Төрдүс төгүлэ бастакы Библия үһүйээнэ этэринэн үлэ суоҕа иллэҥ сылдьыы эбитэ үһү аан маҥнайгы киһи аньыыга киириэн иннинээҕи олоҕун дьиҥнээх абырала. Аньыыга киирэн да баран киһи иллэҥ сылдьарын таптыыра уурайбатах буолан баран биһиги аһыырбытын сирэйбит көлөһүнүнэн буларбыт эрэ быһыытынан буолбатах, сиэр-майгы да өртүнэн биһиги иллэҥ, холку буоларбыт сатамматын быһыытынан киһи үрдүнэн таҥара кырыыһа сабардаан турар. Биһиги иллэҥмит иһин буруйданыах тустаахпыт диир кистэлэҥ куолас. Киһи иллэҥ буолан баран туһалаах, бэйэтин иэһин толорон сылдьар курдук сананар кыаҕа булунара эбитэ буоллар, маҥнайгы киһи абыралын биир өттүн кини булуо этэ. Оннук аналлаах уонна омнуоламмат иллэҥинэн бүтүн сословие дьон туһанан сылдьаллар байыаннайдар сословиелара. Ити аналлаах уонна омнуоламмат иллэҥ олох буолар этэ уонна буолуоҕа даҕаны байыаннай сулууспа сүрүн умсулҕана. Николай Ростов 1807 сыл кэнниттэн Павлоградскай полкаҕа салгыы сулууспалыы сылдьан ол абыралы билбитэ. Кини онно Денисовтан тутан эскадрону командалыыр киһи буолуохсубута, Ростов модорооҥсуйбут эр бэрдэ буолбута. Кинини Москватааҕы билсиилээхтэрэ арыый солуута суох туһу буолбут диэхтэрэ эбитэ буолуо гынан баран, табаарыстара киниэхэ бас бэринээччилэр уонна кини начальниктара бары кинини таптыыллар, ытыктыыллар. Бэйэтэ да олорор олоҕун бэркэ сөбүлүүр. Кэнники кэмҥэ ол аата 1809 сыллаахха дьиэтиттэн кэлэр суруктарга ийэтэ сотору-сотору муҥатыйар буолан истэ. Дьиэ олоҕо үп-ас өртүнэн улам сатарыйан иһэр үһү. Кини дьиэтигэр кэлэн кырдьаҕас ийэлээх аҕатын үөрдэр уонна уоскутар кэмэ уолдьаспыт үһү. Ол суруктары аахтаҕына олох бары бутумахтарыттан тэйэн чуумпутук, холкутук олоро үөрэммит эйгэбиттэн матараары гынар буоллахтара диэн кини дьулайа саныыр. Хаһан эрэ хайаан да эмиэ олох чүөмпэтигэр түһүөм, хаһаайыстыба дьыалата сатарыйыыта уонна эмиэ өрүһүллүүтэ сири-уоту дьаһайааччылар отчуоттара этиһии, нөҥүөлэһии Билсии, обществоҕа сыһыан, Соня таптала, кинини эрэннэрии барыта баар буолуох бэйэтэ буоллаҕа дии саныыр кини. Итини барытын кини олус ыарахан, олус булкуурдаах курдук өйдүүр, ийэтин суруктарыгар тымныытык сиэр быһыытынан эрэ хоруйдаан «Ийэккэм барахсан» диэн саҕалаан «Эн бас бэринимтиэ уолуҥ» диэн бүтэрэн суруйталыыр. Дьиэтигэр хаһан барар барар санаалааҕын туһунан тугу да ахтыбат. Наташа Болконскайдыын холбоһорго кэпсэтиилэрэ буолбутун уонна сыбаайбалара кырдьаҕас кинээс сөбүлэспэккэ аны биир сылынан эрэ буолуохтааҕын туһунан суругу кини 1810 сыллаахха ылар. Ол сурук кинини хомотор уонна өһүргэтэр. Бииринэн, дьиэтин кэргэттэриттэн саамай ордук таптыыр киһитэ Наташа барар буолтун аһынар. Иккиһинэн, кини гусаардыы өйдөбүлүнэн ол кэпсэтиигэ суох буолбут буолтун хомойор, баар эбитэ буоллар ол Болконскайдарын кытта уруурҕаһарын оччолоох улахан чиэскэ аахпатын киниэхэ көрдөрүөхтээх этэ уонна Наташаны Болконскай кырдьык таптыыр буоллаҕына оччо өйө-төйө суох аҕатыттан көҥүллэппэккэ да эрэ холбоһуохтааҕын туһунан этиэхтээх этэ. Кэргэннээх хотун буолаары сылдьар Наташаны көрөн кэлээри уоппускаҕа уоппуска көрдөһөрүм дуу диэн саараамахтаан ылла да, маневрдар ыҥат кэллилэр, Соня туһунан булкуурдар тустарынан аттара санаата, онон Николай эмиэ ону тохтотто. Оттон ол саас ийэтэ графтан кистээн суруйбут суруга кэлбитигэр дьэ итэҕэйэн барарга сорунна. Дьиэҕэр эргиллэҥҥин дьыаланы бэйэҥ ылымматтаргын эрэ сирбит-уоппут бүтүннүү туорга барар, биһиги бары эстэр дьон буоллубут диэн суруйбут эбит ийэтэ. Граф наһаа мөлтөөтө бүтүннүү митинкаҕа эрэ өйөнөн хаалар буолла. Олус көнөтө бэрт буолан кинини ким барыта албынныыр, дьыалабыт улам ордук куһаҕан буолан иһэр. Миигин уонна дьиэҥ кэргэнин бүтүннүү муҥҥа-сорго анньыаххын баҕарбат буоллаххына, таҥара туһугар кэлэ оҕус, үҥэн-сүктэн көрдөһөбүн диэн суруйаахтаабыт графиня. Ол суругу Николай дьэ ылынар. Хайдах гынарга сөбүн көрдөрө охсон биэрэр ылбычча киһи судургу өйдөбүлэ киниэхэ баар этэ. Аны байыаннайтан уурайан буолбатаҕына уоппускаланан дьиэтигэр барыахтаах буолан хаалбыта. Тоҕо барыахтааҕын кини билбэт. Ол эрээри эбиэт кэнниттэн утуйан тураат Марс диэн мииниллибэтэҕи быданнаабыт олус киҥнээх көгөччөр атыыры ыҥырдатан күүгэннирдэ тиритиннэрэн аҕалан баран лаврушкаҕа Денисов лакейа Ростовка хаалбыта уонна киэһэ кэлбит офицердарга уоппуска ылан дьиэлиир буолбутун туһунан этэр. Барар буолан тиһэх маневрдар иһин ротмистр буоларын дуу эбэтэр Анна уордьанын ыларын дуу штабтан билбэккэ хааларын туһунан саныыра. Ону билиэн кини олус баҕарар этэ. Төһө да ыараханын дьиибэтин иһин польскай граф Голуховскай атыылаһаары гынар Ростов бэйэтэ 2000-ҕа атыылыырга сакылааттаспыт Торойка сиэр аттарын атыылаабакка барарын саныыра төһө да дьиибэтин иһин Панни Боржозовская чиэһигэр баал тэрийэр уланнары кыһытан гусардар Панни Пшаздецкая чиэһигэр тэрийэр баалларыгар кини суох буолара төһө да киһи сатаан өйдөөбөт суола буоларын үрдүнэн бу чуолкай үчүгэй олохтон ханна эрэ онно барыта солуута суох булкуур олоххо барар буолан хаалбытын кини билэр. Биир нэдиэлэнэн кини уоппуска ылар, Гусардар полк үрдүнэн эрэ буолбат, биригээдэнэн даҕаны табаарыстара киһи баһыттан 15-тии сүөһү хомуйаннар Ростовка эбиэт тэрийэллэр, икки музыка оонньуур, ырыаһыттар икки хуордары ыллыыллар. Ростов майор Басовы кытта трепак үҥкүүнүн үҥкүүлүүр, итирбит офицердар Ростову өрүтэ анньаллар, кууһаллар, сууллараллар, үһүс эскадрон саллааттара өссө биирдэ өрүтэ аанньаллар, ураа хаһыытаһаллар. хаһыытыыллар. Онтон Ростову сыарҕаҕа сытыараннар маҥнайгы дьаамҥа тиэрдэн биэрэллэр. Мэлдьи буолар үгэһинэн айанын суолун ортотугар диэри Кременчуктан Киевка диэри Ростов өйө-санаата бүтүннүү кэннигэр хаалбыт эскадронугар буола истэ. Оттон суолун аҥарын ааһа Торойка көгөччөрдөрүн уонна вахмистрын Дожовейканы умнуталаан барда, отраднайга тиийэн тугу-ханныгы көрөрүн туһунан долгуйа саныыр буолан хаалла. Чугаһаата, чугаһаан истэҕин аайы кини улам күүскэ, быдан ордук күүскэ дьиэтин туһунан саныыр буолан истэ. Киһи сиэрин-майгытын иэйиитэ барар сир квадрата аҕыйаатаҕын аайы ордук күүһүрэрин туһунан сокуоҥҥа сөп түбэһэрин курдук буолла. Отраднай иннинээҕи тиһэх дьаамҥа кини дьаамсыкка үс сүүһү туттаран кэбистэ уонна кыра уол курдук аҕалаабытынан дьиэтигэр киирэр кирилиэһи өрө сүүрэн таҕыста. Көрсүһүү үөрүүтүн кэнниттэн көрсүһүүттэн көппүтүҥ ситэ туолбакка барыта уруккутунан эбит дии, туохха мин бачча тиэтэйбит тиэтэйбитим эбитэй диэн астымматах дьиибэ иэйии кэнниттэн Николай дьиэтин уруккуттан билэр олоҕор киирбитинэн барда. Аҕалаах ийэтэ уруккуларынан эбиттэр, кыралаан кырдьыбыттар эрэ, уруккуттан атыннара диэн туох эрэ дьиксинии баар буолбут. Ардыгар тыл-тылларыгар киирсибэт буолуталаан ылаллар, онтукалара хаһаайыстыбаларын дьыалалара мөлтөҕүттэн буоларын Николай сотору биллэ. Соня сүүрбэтигэр бара охсубут, кини төлөһүйэрэ тохтообут, аны мантан ордубат буолбут чэ, билиҥҥитэ да сөп эбит. Николай кэлиэҕиттэн ыла кини дьолунан уонна тапталынан өрө көтөҕүллэн сылдьар. Бу кыыс оҕо эрэллээхтик, халбаҥнаабаттык таптыырыттан Николай үөрэ саныыр. Барыларыттан ордук Петя уонна Наташа кинини соһуттулар. Петя 13 саастаах, үчүгэй дьүһүннээх, көрдөөхтүк өйдөөхтүк оонньуур улахан уол буолбут, куолаһа бэлиэр хойдон эрэр киһи, оттон Наташаттан кини өргө диэри дьиибэргии күлэ сырытта. «Букатын уларыйан хаалбыккын» диир кини. «Куһаҕан буолбуппун дуо?» «Суох, доҕор, хата хайда эрэ ордук түспэтийбик Кин княгина диэн сибигинэйэр Николай балтыгар «Да, да, да» диэмэхтии Наташа үөрэ-көтө. Наташа кинээс Андрейы кытта билсибитин, кини отраднайга кэлэ сылдьыбытын кэпсиир, кини кэнники суругун көрдөрөр. «Чэ эрэ, итиннэ эн үөрбэккин дуо, билигин мин олус холкутуйан дьоллонон сылдьабын» диир Наташа. «Олус үөрэбин» диир Николай. Кини үтүөкэннээх киһи, дьэ олус таптыыгын дуу? Хайдах этиэххэ, мин Бориһы учууталы Денисовы таптаталаан сылдьыбытым да бу букатын атын буолла. Билигин холкутук, кытаанахтык сананабын, киниттэн ордук киһи суох дии саныыбын, олус холку, үчүгэй, билигин миэхэ урукку курдук буолбатах. Сыбаайба бүтүн биир сылга хойутуурун сөбүлээбэтин этэр Николай. Онуоха Наташа убайын үрдүгэр түспүтүнэн барар. Оннук буоллаҕына эрэ табыллар. Аҕа тылын утаран туран кини дьиэтигэр киирэр сатаммат, хойутатарга мин бэйэм баҕарбытым. Эн букатын, букатын өйдөөбөккүн диир кини. Николай кинини кытта сөбүлэһэн саҥата суох барар. Убайа кинини көрө-көрө үгүстүк дьиктиргиир, олус таптыыр, кэргэн тахсар киһитин ахтылҕаныгар сылдьар кыыска кини өрүү маарыннаабат. Кини дэхси, холку букатын уруккутун курдук үөрэ-көтө сылдьар. Николай ону бэккиһиир. Өссө Болконскай кэпсэтиитин итэҕэйбэт да буолуталаан ылар. Кинээс Андрей Наташаны кытта бииргэ сылдьарын көрбөтөх буолан, кини балтын дьылҕата быһаарыллыбытын толору итэҕэйбэт. Ол кэпсэтиигэ туох эрэ табыгаһа суох суол баарын курдук кини өйдүүр. Тоҕо хойутаппыттарай, тоҕо илии охсуһуута суоҕуй дии саныыр кини. Ийэтин кытта кэпсэтэн көрбүтэ, аны ийэтэ даҕаны тууһатын түгэҕэр ити кэпсэтиини арыт оччо итэҕэйбэт буолан кинини соһутта. Ити иһигэр сөбүлэттэ даҕаны. Бу суруйар дии диэн баран кини ийэлэр кыыстара кэргэннэнэр дьолугар оччо үөрбэттик туттар быһыыларынан туттан олорон уолугар кинээс Андрей суругун биэрэр. Ахсынньы иннинэ тиийиэм суоҕа диэбит. Туох дьыалата кинини оччо тардыбыта буолла? Бука ыарыыта буолуо. Доруобуйата олус мөлтөх. Наташаҕа этимэ. Ити үөрбүтүн-көппүтүн көрүмэ, кыыс оҕо кэмин бүтэн эрдэҕинэ дии, кини суругун ыллар эрэ хайдах буоларын мин көрө сылдьабын. Ити иһигэр баҕар таҥара биэриэ барыта үчүгэй буолуо, кини үтүөкэннээх киһи эбээт диэн мэлдьи түмүктээн кэбиһэр графиня. Иккис Николай маҥнай кэллэҕин утаата түспэтийэ туттар өссө тэһийбэт курдук буолар этэ. Хаһаайыстыба Акаары дьыалаларыгар орооһуох тустааҕын абааһы көрөн муҥнанар, ийэтэ ол туһугар кинини ыҥыран ылбыта дии. Ол ыар баттык буолбут суолтан босхолоно охсоору кэлбитин үһүс күнүгэр ханна барарын Наташа ыйыппытыгар кини саҥарбакка эрэ кыыһыран, хааһын түрдэччи туттан кэтэх дьиэҕэ тахсан, Митинкаттан бар бары ахсааны бүтүннүү көрдөрөргө эттэ. Бары ахсаан диэн тугун куттаммыт, соһуйбут Митинка билбэт. Николай бэйэтин оннооҕор өссө ордук билбэт. Митинканы кытта кэпсэтии учуоттааһын кылгас буолла. Староста, выборнай уонна земскэй кэтэх дьиэ аан хоһугар кэтэһэн олороннор дьулайа даҕаны, астына даҕаны истибиттэрэ. Эдэр граф саҥата улам ньиргийэн өрүтэ хабыллаталаан барда, онтон үрүт үрдүгэр үөҕэр ынырык тыллар кутулла түстүлэр. Түөкүн, махталы билбэт үөн Маннык ыты саабыланан быһыта кэрдэн кэбиһиэм, аҕабыттан атыннык туттуом, уоруйах, чиччик. Ол кэнниттэн дьон сөбүлүү даҕаны, дьулайа даҕаны көрбүттэрэ баар. Кып-кыһыл буолан хаалбыт эдэр граф икки харан кытарчы көрбүтүнэн Митинка сордооҕу саҕатыттан харбаан таһааран саҥарарын быыһыгар бэрт сөпкө түбэһиннэрэн атаҕынан уонна тобугунан олус имигэстик кэннигэ тэбэн кэби кэбиһэн баран кээр буол хара түөкүн аны эн сытыҥ да манна суох буоллун диэн хаһытыы хаалар. Митинка кирилиэс алта үктэлин биирдэ көтөн кэбиһэр да бөлөх сибэкки быыһыгар түһэн хаалар. Бөлөх сибэкки быыһыгар түһэн хаалар. Отраднайга ити бөлөх сибэкки бары буруйдаахтар быыһанар сирдэрэ этэ. Митинка бэйэтэ куораттан итирик таҕыстаҕына итиннэ саһар буолара. Аны Отраднай үгүс олохтоохторо Митинкаттан саһар күннэрэ кэллэҕинэ ити сир абыралын эмиэ бэркэ билэр этилэр. Митинка кэргэнэ балыстарыныын куттаммыт дьүһүннэнэн аан хоһу быган көрдүлэр, хосторун иһигэр сылабаардара оргуйан күдээрийбит таҥас бытархайынан аттарын Аттарын тигиллибит сириэһиннээх суорҕан сабыылаах үрдүк орон таҥаһа хомуллан турар. Эдэр граф өрүтэ тыыммахтаан бөтүөхтээбитинэн кинилэргэ кыһаммакка аттыларынан тибир тибиргэйдээн тахсан дьиэтигэр баран хаалла. Графиня кэтэх дьиэ айдаанын кыргыттартан истэн баран мантан ыла үппүт-аспыт дьыалата тупсар буоллаҕа диэн биир өттүнэн уоскуйа санаата буолан баран, итинтэн аны уолум илистиэҕэ диэн эмиэ да дьиксинэ санаата, кини хаста да атаҕын тумсунан үктэнэн уолун хоһунан ааныгар тиийэн иһиллээбитэ уола үрүт үрдүгэр хамсатын тарда олорор быһыылааҕа. Нөҥүө күнүгэр кырдьаҕас граф уолун туора ыҥыран таһааран баран килбиктик сонньуйбутунан этэр: «Иһит эрэ доҕоруом, эн дьоҕойон омуннурбуккун, Митинка миэхэ барытын кэпсээтэ. Бу акаары дьыалаҕа мин хаһан да тугу да өйдүөм суоҕа диэн билбитим эбээт дии саныыр Николай. Били сэттэ мөһөөҕү суруйбакка хаалларбыт диэн кыыһырбыккын дии. Ону кини транспорынан суруйбут эбит. Эн буоллаҕына нөҥүө сирэйи көрө барбатаххын. Папенька, кини түөкүн, уоруйах, оҥорбутун оҥорон бүтэрдээ дии. Эн сөбүлээбэт буоллаххына мин киниэхэ тугу да саҥарыам суоҕа. Суох доҕоруом, граф эмиэ симиттэр. Эмээхсинин сирин уотун куһаҕаннык дьаһайарын, онон оҕолоругар буруйдааҕын кини билэр буолан баран, ону хайдах көннөрүнүөҕүн билбэт. Суох дьыаланы эн дьаһай дьаһайыс, диэн мин эйигиттэн көрдөөбүн. Мин кырыйдым эбээт, мин суох папенька эйиэхэ табыгаһа суоҕу оҥорбут буоллахпына миигин бырастыы гын, мин эйигиннээҕэр сатаабаппын. Улахан сиэтин бааһынайдары харчылары кумааҕыга суруллуохтаах транспордары баҕастары бука барытын дии саныыр кини. Муннуктан алта кушкаҕа диэрини хаһан эрэ өссө өйдүүр буоларым, оттон кумааҕынан хаама сылдьар транспорт диэни букатын сатаан өйдөөбөппүн дии санаан кэбиһэн баран, итинтэн ыла кини дьыалаҕа киирсибэт буолан хаалар. Арай биирдэ эрэ графиня уолун ыҥыран ылан Анна Михайловна икки тыһыынчалаах иэһин векселэ миэхэ баар, ону эн хайыырга сөп дии саныыгын диэн ыйытар. Ону маннык диир Николай: «Ол миигиттэн тутулуктаах диэтиҥ дии, мин Анна Михайловнаны сөбүлээбэппин, Бориһы да сөбүлээбэппин буолан баран кинилэр биһиэхэ үчүгэйдик үчүгэйдии этилэр уонна дьадаҥылар. Онон маннык буоллун». Николай вексели ылан хайыта тыытан кэбиһэр, кырдьаҕас графиня онтон олус үөрэн ытаабытынан барар. Ити кэнниттэн эдэр Ростов туох да дьыалаҕа кыттыбат буолар, хата кырдьаҕас граф улаханнык тэриммит суолугар ытынан бултуурга, бэйэтигэр саҥа дьыалаҕа олус үлүһүйэн кыттыбытынан барар. Үһүс Хаһыҥныыр буола оҕуста, күһүҥҥү ардахха илийбит сир сарсыардааҥҥы тымныыга тортуйа тоҥуталыыр буолла, күөх кэнчээри боолдьохтоһон күрэҥсийэн көстөр, сүөһү тэпсибит күһүҥҥү ыһыы бурдук уонна гречиха кыһыл ардайдаах сырдык кугас дьүһүннээх сааскы ыһыы бурдук хадьамалларын кэлимсэлэриттэн ордук сытыы күөх буолан көһүннэ. Кырдал сирдэр уонна тыалар атырдьах ыйын бүтүүтэ күһүҥҥү хомуллубут бурдук хара буолактарын быыстарыгар күөх арыылар буолан көстөр этилэр. Аны туран күһүҥҥү ыһыы сытыы күөх кэнчээритин ортотуттан кыһыл көмүстүү кылбалдьыгас араҕас уонна сытыы кыһыл арыылар буолан көһүннүлэр. Куобах аҥарыгар диэри аалынна, түүлээтэ. Саһыл оҕолоро тарҕаһан бардылар, бөрө оҕолоро ыттааҕар улахан буоллулар. Сааланар кэм бэрдэ буолла. Омуннаах эдэр булчут Ростов ыттары бултуур кэмнэрэ күүстэрэ сиппитин ааһан баайыылара да бүтэн булчуттар уопсай сүбэлэрэ ыттары үс хонукка сынньатан баран балаҕан ыйын 16 күнүгэр оҕолоох үөр бөрө баар дууптаах ойууртан саҕалаан тараан барарга быһаарар. Балаҕан ыйын 14 күнүгэр дьыала итинник этэ. Ити күнү быһа дьиэҕэ булт кэпсэтиитэ буолбута, тымныы, чэлгиэннээх күн буолан баран киэһэнэн былытыран сылыйбыта. Балаҕан ыйын 15 күнүгэр эдэр Ростов халаатынан туран түннүгүнэн көрбүтэ, бултуурга саамай үчүгэй күн буолбут этэ. Халлаан уулан ууллан, чуумпуран сир диэки налыйан түһэн эрэр курдук. Салгын хамсааһына диэн арай тумарык дуу, туман дуу сиигин олус бытархай таммахтары үөһэттэн таҥнары дьалкыҥнаһаллар. Суйдаммыт лабааларга дьэҥкир таммахтар хатаммыттара сиргэ тэлгэммитинэн сэбирдэхтэргэ түһэллэр. Оҕуруот сирэ мак курдук ньалҕарыйа харааран сытар уонна чугас тиийэн туман тунаархай сиин кытта холбоһон симэлийэр. Николай киһи атаҕа киртиппит инчэҕэй кирилиэскэ тахсыбыта хагдарыйан эрэр тыа уонна ыттар сыттара биллибит дьыл дьаҕыллаах хара кэтит самыылаах тыһы ыт Милка иччитин көрөн ойон туран тыыллаҥнаан баран кумуччу туттан төттөрү сытта. Онтон эмискэ ойон туран кинини муруннарын Муруннары бытыктары биирдэ салаан ньалып гыннаран кэбистэ. Атын сүүрүк боруода булчут ыт иччитин сибэкки ыллыгыттан көрө охсон сиһин бөгдьөппүтүнэн кирилиэскэ ойон кэлэн кутуругунан күөрэччи тутан баран Николай атаҕар сигэммитинэн барда. «Оо, хой!» диэн олус дириҥник бөөҕүнүүрү да олус сытыытык тыҥкыныыры да бииргэ холбообут сатаан да үтүктүллүбэт сааһыт эрэ кыланан ылар ордоото ити кэмҥэ иһиллэ түстэ. Муннук улаҕатыттан ыттары көрөөччү уонна бултууру салайааччы Данилов тахсан кэллэ. Кини украиналыы кэлтэччи кыргыылаах баттахтаах, мыччырыстыбыт сирэйдээх, маҥан баттахтаах киһи аҥар илиитигэр өҕүлүннэри туппут арапник кымньыылаах уонна арай булчуттар эрэ туттар үгэстэринэн аан дойдуну бүтүннүүтүн сэнээбиттик соҕотох бэйэтин эрэ билинэрдик туттунан кэбиспит. Тойонугар чугаһаат Черкесскэй бэргэһэтин уста биэрдэ буолан баран кини диэки сэниирдик көрөн кэбистэ. Ол сэнээһинтэн тойоно өһүргэммэтэ. Бу тойонун сэниир уонна кимтэн да улаханнык сананар Данила кини киһитэ, кини булчута буоларын Николай бэркэ өйдүүр. Бултуурга үтүө күн буолбутун уонна бу ыттары көрөн мин булчут киһим син биир тапталга ылларбыт киһи таптыыр дьахтара баарына тугу барытын умнан кэбиһэрин кэриэтэ бултуур үлүскэҥҥэ толору баһыйтаран хааллаҕа дии Николай симиттэх санаата. «Данила» диэтэ. «Тугу соруйаҕын ваше сиятельство?» Данила ыттары киксэрэн күөмэйэ бүппүт куолаһынан бөөҕүнээтэ уонна ситэ саҥарбакка хаалбыт тойонун диэки икки хара хараҕынан дьүккүччү көрөн килбэҥнэтэн кэбистэ. «Хайа, тулуйумаары гынныҥ дуо?» дииргэ дылы гыннылар ол харахтар. «Үтүө күн буолбата дуо? Сойуолааһын даҕаны аттарынан эккирэтии даҕаны ээ диэтэ Николай Милка кулгаахтарын кэннин тарбыы туран. Данила саҥата суох чыпчылыҥныы турда. Уварканы халлаан сырдыыта иһиллэтэ ыыппытым отраднай тыытыгар тыатыгар көһөрбүт үһү, онно улуйбуттар диэн бөөҕүнээтэ кини саҥарбакка тура түһэн баран. Ол аата иккиэн билэр бөрөлөрө оҕолорун илдьэ отраднай тыатыгар сир уларыйбыт. Дьиэттэн икки биэрэстэ кыра быстах сир. Оттон барыахха буолбат дуо? диэтэ Николай. Уваркалыы миэхэ кэл эрэ. Хайдах соруйаргынан Аһатаргын тохтот эбээт, истэбин. 5 мүнүүтэнэн Данила Уваркалыын Николай киэҥ кабинетыгар киирэн турдулар. Данила уҥуоҕунан кыра эрээри хос иһигэр көрдөххө томорооннук көстөр киһи этэ. Аты эбэтэр эһэни дьиэ тэриэбэтин быыһыгар киһи олорор дьиэтигэр көрбүккэ маарынныыр этэ. Данила ону бэйэтэ да билэр буолан ааҥҥа туран аргыый саҥарара, алҕас тойоттор дьиэлэрин туох эмэ малын алдьатан кэбиһиэм диэн хамсаабакка тура сатыыр буолара. Наадатын түргэнник этэн кэбиһэн кэбиһээт, намыһах өрүттээх хос иһиттэн үрдүк халлаан анныгар киэҥ сиргэ тахса охсорго дьулуһара. Ыйыталаспахтаан, Данила ыттара бултуурга бэлэм буолбуттара дии саныырын билэн баран, Николай атын ыҥырдыырга соруйда, Данила бэйэтэ да барыан баҕара сылдьар. Аны Данила тахсан эрдэҕинэ хоско Наташа ойон киирдэ. Үчүгэйдик таҥныбатах, баттаҕын тараамматах, ньээньэтин кэтит былаатын бүрүнэ быраҕаммыт, кинини кытта Петя сүүрэн кииристэ. «Эн баран эрэҕин дуу?» диэтэ Наташа. «Барара буолуо диэбитим ээ. Соня барбат, барбаттар диэбитэ. Маннык күҥҥэ хайаан да барыахха наада диибин мин. Барабыт, диэтэ Николай сөбүлээбэтэх быһыынан. Кини бүгүн бөрөлөрү боччумнаахтык бултуур санаалаах буолан Наташалаах Петяны илдьэ барыан баҕарбат. Барабыт да биһиги бөрөлөрү бултуу барабыт, эн тэһийиэҥ суоҕа. Мин ону олус улаханнык сөбүлүүбүн эбээт, дии оҕустана Наташа. Ити куһаҕан Бэйэтэ барар, атын ыҥырдатар уонна биһиэхэ тугу да эппэт. Нууччалары туох да тохтоппот, бардыбыт диэн чаҕаарыйа түһэр Петя. Эн барарыҥ сатаммат эбээт, мааминка эйиэхэ сатаммат диэбитэ диир Николай Наташаҕа. Суох, мин барабын, хайаан да барабын дии охсор Наташа. Данила, биһиги аттарбытын ыҥырдат уонна Михайла Мин ыттарбын ылан эмиэ бултаһа барыстым диэн диэтэ бултууру салайааччыта. Данила кабинекка турарын да ыарырҕата сиэрэ суох быһыынан ааҕына саныы турбут киһи аны тойоттор кыыстарыгар туох эмэ сыһыаннаах кэпсэтии киирсэрин букатын табыгаһа суох суол курдук өйдөөтө. Кини хараҕын умса көрөн кэбистэ уонна Наташаҕа алҕас туох эмэ сыысхал оҥорботорбун диэбиттии туттан ити кэпсэтиигэ бэйэтэ хайдах да таарыллыбат киһи быһыытынан хостон тахсыбытынан барда. Төрдүс. Кырдьаҕас граф мэлдьи сүүнэ бултааны тутан олорбут киһи билигин булт дьыалатын бүтүннүү уолугар биэрэн кэбиһэн баран бүгүн балаҕан ыйын 15 күнүгэр ордук көнньүөрэн бэйэтэ эмиэ бултаһа барардыы тэриннэ. Биир чааһынан булчуттар бары дьиэ ааныгар муһуннулар. Николай билигин ол-бу кыра аайы кыһаммат буола дьэбирсийбит уонна боччумурбут дьүһүннэнэн, киниэхэ тугу эрэ кэпсии сатыыр Наташаны уонна Петяны аттыларынан ааһан хаалла. Булт тэрилин бары өртүн көрдө, күрэтин сиригэр үөр ыты уонна сааһыттары урут ыытта, бэйэтэ кугас Донской атын миинэн сиэтии ыттарыгар иһирбэхтээн кэбиһэ-кэбиһэ бурдук астыыр сири туораан отраднай бобуулаах тыатын диэки хонуунан айанныы турда. Кырдьаҕас граф атын Вифлянка диэн сырдык сиэллээх кутуруктаах кугас соноҕоһу ат көрөөччү сиэтэн барда. Граф бэйэтэ турар аналлаах ыллыгар чэпчэки тэлиэскэнэн тиийэр буолла. Барыта 54 сонордьу ыт таҕыста. Аат элбэх. Ол ыттары алта киһи дьаһайар буолла, 40-тан тахса сойуоһут боруода, бөрөһүт ыттары дьаһайарга тойоттортон ураты аҕыс киһи буолла. Онон тойоттор биирдии баайыы ыттарынаан 130-ча ыт уонна 20 аттаах саат булка туруннулар. Хас биирдии ыт иччитин уонна бэйэтин аатын билэр, хас биирдии булчут бэйэтин миэстэтин, аналын уонна тугу гыныахтааҕын билэр. Олбуортан тахсаат, туох да айдаана, кэпсэтиитэ суох биир күрүстүк, холкутук хонуу суолунан субуһан Отраднай тыатын диэки бара турдулар. Түү көбүөр курдук хонуу устун аттар бардылар, дөрүн-дөрүн суоллары туораатахтарына аттар туйахтара уулаах бадарааны кэспэхтээн чаллырҕатан ааһаллар. Туманнаах халлаан биллибэтинэн сырыынньа сиргэ налыйан иһэр, салгын чуумпу, сылаас, им-дьим, дөрүн-дөрүн булчут киһи иһиирэ түһэрэ, ат тыбыыра тыбыырара, кымньыы тыаһа эбэтэр аналлаах сириттэн туораабыт ыт ыйылаан ылара иһиллэр. Биэс биэрэстэ Кэригин барбыттарын кэннэ Ростовтар дьоннорун иннилэригэр биэс аттаах, хас да ыттаах дьон туман иһиттэн тахсан кэллилэр. Бэрт чэбдик көрүҥнээх, кэрэ дьүһүннээх маҥхайбыт улахан бытыктаах оҕонньор иннилэригэр иһэр. «Дорообо, абаҕаа», диэтэ Николай ол оҕонньор ыкса хаамтаран кэлбитигэр. «Ыраас дьыала, марш, ол иһин сэрэйбитим эбээт, тулуйан олоруо суоҕа дии санаабытым», диэмэхтээтэ абаҕа оҕонньор. Кини Ростовтар ырааҕынан уруулара уонна улахан баайа суох ыаллара этэ. «Ыраас дьыала, марш, Кини итинник саҥара үөрэнэн хаалбыт киһи. Бобуулаах сиргин ыла оҕус, Корникаҕа Илагиннар, Илагиннар бултаан эрэллэр диэн мин гирчигин биллэрдэ. Кинилэр ыраас дьыала, марш, эн бөрөҥ урдуһун муннуҥ анныттан сулбу тардан ылыахтара. Оттон мин онно баран иһэбин, эбээт, ыттары холбооттуохха дуу, диэтэ Николай. Холбооттоон кэбиһэн баран, Сойуоһут ыттары бииргэ холбоотулар уонна Николай абаҕалыын кэккэлэһэн айаннаатылар. Наташа тууна бааммыт былааттарын аннынан күлүмүрдэтэ көрбөхтөөн, бэркэ сэргэхсийбит дьүһүннэнэн кинилэргэ ойутан кэллэ. Киниттэн хаалсыбакка сылдьыһар Петя уонна Наташаны көрөргө-истэргэ анаммыт сааһыт аты айааһааччы Михайла кинини кытта бииргэ сүүрдэн кэллилэр. Петя тоҕо эрэ күлбүтүнэн сылдьан быыстала суох атын кымньыылыыр, илгиэлиир Наташа бэрт сыстаҕастык эрэллээхтик мииммит Арапчик диэн хара атын бэрт хомоҕойдук холкутук чугута тардан кэбистэ. Абаҕа оҕонньор Наташалаах Петя кэлбиттэрин сөбүлээбэттик көрөн ылла. Булт боччумнаах дьыалатыгар күлүү-оонньуу булкуһарын кини сөбүлээбэт. «Дорообо, абаҕаа, биһиги эмиэ сылдьыһабыт» диэн чаҕаарыйда Петя. «Дорооботун дорообо буолан баран ыттары эрэ тэбистэримэҥ» диэтэ оҕонньор тыйыс соҕустук. «Николенька, Трунила үтүөкэннээх ыт эбээт, миигин билэ оҕуста диэтэ Наташа бэйэтэ олус сөбүлүүр сойуоһут ытын туһунан. Трунила бииринэн тыһы буолбатах, атыыр сойуоһут дии санаабытынан бу мүнүүтэҕэ балта киниэхэ ырааҕынан тиийбэтин биллэрэн, Николай кини диэки тыйыстык көрөн кэбистэ. Наташа ону өйдүү оҕуста. Абаҕа эн биһигини кимиэхэ да Кимиэхэ эмэ мэһэйдиэхтэрэ дии санаама, биһиги оннубутугар туруохпут уонна кыратык да хамсыахпыт суоҕа диэтэ Наташа. Бэрт сөп, графинечка, диэтэ абаҕа оҕонньор. Хата аккытын аккыттан охтума, оччоҕо ыраас дьыала, марш! Тутунар сириҥ суох эбээт. Отраднай арыыламмыт бобуулаах сирэ сүүсчэкэ саһаан эрэ хаалла, ыттаахтар онно тиийэн эрэллэр Ростов абаҕаны кытта сүбэлэһэн Сойуоһуттары ханан ыытыытары букатыннаахтык быһааран баран Наташаны туох да кэлбэт сиригэр турарга ыйда уонна бэйэтэ аппа үрдүнэн күрэтэр сиргэ барда. Дьэ доҕоччуок, бэйэ бөрө кэлэр сиригэр тураҕын, кытаата мүччү туттумаар эрэ диэтэ абаҕа. Хайдах буолабыт диэтэ Ростов. Карай, сэрэн диэн абаҕаҕа хоруйдаан ытын киксэрэн биэрдэ. Карай диэн буоппал дьүһүннээх кырдьаҕас ыттарын аата, ол ыт аарыма бөрөлөрү соҕотоҕун тутан кэбиһэр буолара, бары оннуларыгар туруннулар. Кырдьаҕас граф уола булка муннааҕын билэр буолан тиэтэйбитэ, ыттаахтар бултуур сиргэ өссө да тиийэ иликтэринэ, Илья Андреевич чэпчэки тэлиэскэҕэ тиэйиллэн үөрэн-көтөн сирэйэ тэтэрэн, иэдэстэри ибирдээн күһүҥҥү ыһыы бурдук кэнчээритин устун хара аттарынан сиэллэрин киниэхэ аналлаах ыллыкка кэлэ оҕуста. Сонун нэлэккэйдэнэн баран булт тэриэбэтин иилинэн кэбистэ да, бэйэтин курдук маҥхайбыт эмис тот сымнаҕас уонна үтүө майгыннаах Вифлянска диэн атын иили мииннэ. Тэлиэскэлээх аттары ыытан кэбистилэр граф Илья Андреевич дууһатынан оччо булчута суох эрээри бултуур үгэһи үчүгэйдик билэр буолан талах саҕатыгар киирэн атын тохтотто, тэһиинин бэрийдэ, ыҥыырыгар олоҕун булунна уонна бэлэм буолбут киһи быһыытынан мичээрдээбитинэн эргиччи көрүөлээтэ. Кини аттыгар командирдара булка сылдьыбыта ырааппыт буолан баран сааһыран ыараабыт киһи Семен Чикмарь турда. Чикмарь үс бэрт сэргэх буолан баран иччилэрин уонна кини атын курдук эмис бөрөһүт ыттары быалаан турар. Икки өйдөөх кырдьаҕас ыт быата суох босхо сыттылар, онтон сүүсчэкэ хаамыы сиргэ тыа саҕатыгар граф атын көрөөччү Митька аты миинэргэ, бултуурга аатырбыт киһи турда. Граф былыргыттан үгэһинэн бултуон иннинэ биир көмүс чаарка сааһыт запеканка арыгытын түһэрбитэ, сокуускалаабыта уонна бытыылка аҥара тапталлаах бордо арыгытын иһэн кэбиспитэ. Илья Андреевич арыгытыттан уонна айаныттан кыралаан кытарбыт, сиигирбит харахта туспатык килбэҥнэспиттэр, кылгас сону сөрөнөн баран ыҥыырга олорор, күүлэйдии тахсаары гыммыт кыра оҕоҕо маһарынныыр көрүҥнээх. Иэдэстэрэ уостубут, көтөх чикмарь бэлэмин бүтэрэн баран 30 сыл устата бэркэ астыныһан сылдьар тойонун диэки көрбөхтөөн кэбиһэр. Тойонун санаата көнньүөрбүтүн көрөн эйэҕэс кэпсэтиини кэтэһэр. Өссө үһүс киһи сэрэнэ хаамтаран кэлэн граф кэннигэр тохтоото. Бултаһа үөрэммит киһи быһыылаах. Бу маҥан бытыктаах дьахтар кэтэр сонноох Дьахтар кэтэр сонноох үрдүк халпаактаах оҕонньор этэ. Бу көччүтээччи Настасья Ивановна этэ. Дьэ, Настасья Ивановна кыылы куоттаран көрөөр эрэ, Данила тоскун биэриэҕэ диэн ботугураан баран граф хараҕынан имнэнэн кэбистэ. Мин бэйэм да балыктаммыт киһибин, ыбытыктаммыт киһибин, диэтэ Анастасия Ивановна. Шш диэн граф кинини буойан кэбиһэн баран Семеҥҥа эргилиннэ. Наталья Ильиничнаны көрдүҥ дуо? Кини ханнаный? диэн Сементон ыйытта. Кини Петр Ильичтиин Жаровтар эрбэһиннэригэр турбуттара. Хотун буолан баран бултуурун таптыыр эбээт, диир Семен сонньуйа туттубутунан. Кини аты мииннэрэ миинэрэ бэрдин, эн сөҕөр инигин Семен ээ, диир граф оҕонньор. Эр киһиттэн ордук дии. Сөҕөн буолбакка доҕоор, Хорсунуун, имигэһиин, оттон Николашабыт ханнаный? Лядовскай тумул үрдүгэр дуо? диэн граф ботугураан ыйытар. Онно буолбакка дьэ хата турарын билэр киһи. Аты миин эрэ бэрдин Данила биһикки арыт сөҕөн кэбиһэбит эбээт диир Семен тойонун санаатын тугунан ордук табарын билэр киһи быһыытынан. Үчүгэйдик миинэр буолбат дуо? Миинэн иһэрин көрөргө хайдаҕый аа? Хартыына суруйуохха сөптөөх. Үнүрүүн Заверзиннэр эрбэһиннэриттэн саһылы туруорбутун көрүөҥ этэ. Саһылы Саһылын үрдүнэн ааһыталаата эбээ, дьэ сүрдээх олус ата тыһыынчалаах ат, оттон миинээччитэ сыаната биллибэт киһи. Даа, итинник эр бэрдин көрдөөмөхтөөн баран буларым буолуо. Көрдөөмөхтөөн баран, диир граф киһитэ саҥаран тохтообутугар хомойбут быһыынан. Көрдөөмөхтөөн, диир кини уонна сонун тиэрэ тардынан холтуунун хостонор. Үнүрүүн чыынын толору кэппитинэн таҥара дьиэтиттэн тахсан кэллэ эбээт. Кини онуоха туран Михаил Сидорович Семен ситэ кэпсээбэккэ хаалла, икки дуу, үс дуу сойуоһу ыттар улуйбахтаан ыла-ыла үрэн маргыйбыттарын чуумпу салгыҥҥа кини чуолкайдык истэ оҕуста. Төбөтүн кыҥначчы туттан иһиллээмэхтээн баран тойонун диэки сөмүйэтин чөчөҥнөтөн кэбистэ. Ийэ ууһун буллулар, Лядовскай тумулга чуо салайдылар диэн ботугураата. Граф табаҕын сыллаабакка, холтуунун илиитигэр туппутунан мичээрдээбитинэн мичээрдээбитин кубулуппакка, тыа ыраас дьураатын одуулаһан олордо. Ыттар үрэллэрин кэнниттэн Данила бөрөнү биллэрэн муоһу үрэн бааҕынаппыта иһилиннэ. Маҥнайгы үс ыкка үөр ыт холбоһо оҕуста быһыылаах бөрөнү үүрэр үгэстэринэн улуйбахтаан ыла-ыла биир күрүс орулаан куугунатан халылдьытан бардылар. Ыттаахтар сонордотор саҥалара уурайан аны киксэрэр хаһыылара ньиргийдэ. Барыларыттан ордук Даниила арыт хойуутук бааҕыныыр, арыт сытыытык часкыйталыыр саҥата иһиллэр. Кини хаһыыта тыаны толорон баран тыа улаҕатыгар таһымнаан тахсан ыраахха диэри толоонунан халыйан баран эрэр курдук иһиллэр. Иһиллии түһэр граф уонна кини ат көрөөччүтэ сойуоһу ыттар икки үөргэ хайдыспыттарын биллилэр. Биирэ улахан өттө ордук омуннаахтык орулааччыта тэйэн барда. Иккиһэ тыаны кэрийэ сүүрэн граф аттынан ааһар буолла. Данила киксэрэр айдаана бу үөрү кытта иһэрэ билиннэ. Икки айдаан холбоһон, булкуһан иһэл иһиллэллэр буолан баран иккиэн улам тэйсэн эрэллэр. Семен үөһэ тыынан кэбистэ уонна биир эдэр ыт быатыгар сөрөммүтүн көннөрөөрү төҥкөйдө. Граф эмиэ үөһэ тыынан баран тутан олорор холтуунун дьэ өйдөөн аһа баттаан мэлиир табаҕы кымаахтаан ылла. «Тохтоо!» диэн Семен быатын туора Быаттан туораабыт ыкка хаһыытаата. Граф дьигис гынан холтунун сиргэ мүччү тутан кэбистэ. Настасья Ивановна холтуну ылан биэрээри атыттан түһэн нүксүҥнээтэ. Графтаах Семен кинини одууластылар. Булка үгүстүк буоларын курдук күрэх айдаана эмискэччи чугаһыы охсон кэллэ, ыттары үрэллэрэ, Данила киксэрэр саҥата барыта сувениргэ түстэ. Граф уҥа өртүн хайыһан көрбүтэ, Митька киин диэки, кини диэки быччаччы көрөн кэбиспит бэргэһэтин өрө уунан иннин хоту атын сири ыйан турар эбит. Кытаат диэн кылана түстэ кини ити тыл этээри бэрт өртөн эрэйдэммит киһи быһыытынан. Онтон ыттарын ыытан кэбиһээт граф диэки ыстаннарда. Граф уонна Семен тыа саҕатыттан мүлчү ойутан тахсаннар хаҥас өртүлэригэр бөрөнү көрдүлэр. Бөрө имигэстик хайбараҥнаан наҕыллык төкөөлөөн сибилигин кинилэр турбут сирдэрин диэки баран эрэр эбит. Ыксаабыт ыттары ыйылаһа түстүлэр, быаларыттан мүлчүрүтэ түһэн аттары аттыларынан бөрө диэки субуруҥнастылар. Бөрө сүүрэн иһэн чугурус Чугус гынна, моонньу ыалдьыбыт курдук көнтөрүктүк маччаҕар сүүстээх төбөтүнэн ыттар диэки хайыһан көрдө уонна эмиэ имигэстик хайбараҥнаамахтаан иһэн биирдэ иккитэ ойуолаат кутуругунан туора сапсыйан кэбиһээт тыа саҕатыгар киирэн мэлис гынан хаалла. Ити кэмҥэ утары тыа саҕатыттан ытаан эрэрдии орулаабытынан биир ыт саараабыт курдук ойон таҕыста, кэнниттэн иккис, үһүс ыт таҕыста да үөр бүтүннүү тахсан бөрө ааспыт сиринэн хонуу устун дохсун сүүрүк курдук кутуллубутунан барда. Ыттар кэннилэриттэн болбукта талах арылла түстэ да үрүҥ күрүҥ эрээри харааран хаалыар диэри тириппит ат көстө түстэ. Ол ат уһун сиһигэр кыракый чөмөх курдук түүрүллэн баран иннин диэки дьүккүйэн Данила олорор, бэргэһэтэ мэлигир сирэйэ тиритэн кып-кыһыл буолбут маҥан баттаҕа бураллан хаалбыт. «Улүлүү, улүлүү!» диэн хаһыытаамахтыыр кини. Граф оҕонньор турарын көрөөт Данила харахтара чаҕылхан чаҕылларга дылы гынар. «Һэм!» диэн үөгүлүү түһээт кини өрө ууммут тыа быа кымньыытынан граф оҕонньор диэки дугдуруйбахтаан ылар. «Бөрөҕүтүн таан кэбиспиккиттии булчуттар уонна кыбыстыбыт куттаммыт граф оҕонньору кытта салгыы кэпсэтэн да абырыан баҕарбат быһыынан графка абарбытын бүтүннүү атыттан иэстэһэн көрөҥ атын тириппит халбыйбыт биилин кымньыынан быһа биэрдэ да ыттар кэннилэриттэн ойута турда Буруйдаммыт граф түбэһэн хаалан баран Семеҥҥа аһыннараары ол-бу диэки көрбөхтүү-көрбөхтүү мичээрдээбитэ буолан ымаҥнаата. Семена буоллаҕына мэлис гынан хаалбыт. Кини болбукта талахтарын быыстарынан сүүрдэн, кэрдиллибит куруҥа хойуурун кэтэҕинэн бөрөнү күөйэ көтүтэ турда. Бөрөһүт ыттар бөрөнү икки ардыларыгар хаайан ылаары утарыта сүүрэн субуруҥнастылар. Бөрөлөрө буоллаҕына болбукта быыһынан туора бургуйан тахсан барбыт, биир да сааһыт кинини таба харбаабакка хаалбыт. Бэһис, ити кэмҥэ Николай Ростов бэйэтин аналлаах сиригэр бөрөнү көһүтэн турбута, күрэх чугаһаан кэлэринэн уонна ыраатан барарынан билэр ыттара үрэр дорҕооннорунан ыттаахтар саҥалара чугаһыырынан, ыраатарынан, үрдүүрүнэн сабаҕалаан арыы тыаҕа туох буоларын барытын сэрэйэ турбута. Ол тыаҕа эбиилик, быйылгы төрүөх да, аарыма кырдьаҕас да бөрөлөр баалларын кини билэр. Сойуо ыттара икки аҥы хайдыһан барбыттарын ханна эрэ бөрөнү эккирэтэн эрэллэрин уонна туох эрэ табыллыбатах быһыы баарын билэр. Кини сибилигин бөрө сүүрэн кэлиэ диэн кэтэһэр. Бөрө хайа диэкиттэн хайдах кэлэрин туһунан, ону кини хайдах сойуолатар, сойуолатарын туһунан тыһыынча төгүл араастаан саныы турар. Эмиэ да эрэнэр, эмиэ да мэлийбиккэ холунан ыксыыр, бөрө миэхэ сүүрэн таҕыстын диэн Хаста да таҥараттан көрдөстө, өрүү дуона суох суолтан долгуйар дьон олус омуннурар уонна кыбыстар иэйиилэринэн кини таҥараттан көрдөһөн «Миэхэ ону оҥорон биэрэриҥ эйиэхэ туох улахан буолуой?» диир кини таҥаратыгар. «Улуу таҥара эйигиттэн итини көрдөһөр аньыы буоларын мин билэбин, ол эрээри таҥара туһугар эн миэхэ биир аарыма бөрөнү таһааран кулу эрэ, онно турар абаҕа оҕонньор оол онтон көрөн турдаҕына мин караайым ол бөрө хабарҕатын харбаатын эрэ. Ити чаас аҥара кэм устатыгар Ростов тыалар саҕаларын таһыынча төгүл дьиппинийэ сирдиргии кэритэ көрбөхтүүр тэтиҥ мас хайыҥнаах икки убаҕас дууп турар, кытыыта сириттибит аппа баар, уҥа диэки талах кэннигэр абаҕа оҕонньор бэргэһэтэ арыычча көстөр. Суох, миэхэ ол диэки дьол тиксиэ суох дии саныыр Ростов. Дөбөҥ да буолуо этэ буолан баран тиксиэ суоҕа. Хаартыга даҕаны, сэриигэ даҕаны, туохха барытыгар мин табыллыбыт Табыллыбытым диэн суох эбээт. Аустерилиц уонна Долохов чуолкайдык уонна түргэнник солбуспахтаан кини өйүгэр элэҥнэһэн иһэллэр. Сааспар биирдэ эрэ да аарыма бөрөнү туттарарым эбитэ буоллар, онтон ордук баҕарбаппын эбээт дии саныы туран кулгааҕын хараҕын дьиппинитэн уҥа-хаҥас диэки кэрийэ көрүөлүүр, күрэх кыра ымпыктарын. кыһанан иһиллиир. Онтон уҥа диэки хайыспыта кураанах хонуунан туох эрэ кини диэки сүүрэн иһэр эбит. Суох ити атын буолуо дии саныыр кини уонна өртөн көһөппүт суолун дьэ көрбүт киһи быһыытынан дьиппиэнник өрө тыынан кэбиһэр. Улуукан дьол буолла эбээт! Бэрт судургутук айдаана суохтук дирбиэнэ-дарбаана суохтук. Ростов хараҕа көрөрүн бэйэтэ итэҕэйбэтэ ол курдук сөкүүндэттэн ордук мунааран турда, бөрө сүүрэн иһэр. Ханнык эрэ хаспаҕа көллөттүгэстик үрдүнэн ойон ааста, кырдьаҕас бөрө кырымахтаах көҕүстээх, сырымтыбыт түүлээх кыһыллыҥы өрөҕөлөөх, бөрө ким да көрбөт дии саныыр быһыылаах холкутук сиэрэн иһэр. Ростов тыыммакка туран ыттарын диэки көрдө, ыттар сорохторо сытар, сорохторо турар, бөрөнү көрбөттөр, тугу да билбэттэр. Кырдьаҕас караай төбөтүн сөрүөһүннэри туттан араҕастыйбыт тиистэрин ырдьатан хаҥас буутун былахылаан лаһырҕата турар. «Улүлүлүү» диэн ботугуруур Ростов уоһун чорбоччу туттан баран ыттар дьигис гыннылар да, кулгаахтарын чөрбөтө охсон баран ойон турдулар. Караай буутун саланан иһэн эмиэ ойон турда, чөрбөс гынна болдьохтоспут түүлээх кутуругун куйбас гыннарда. Ыттары ыытыахха дуу, суох дуу дии саныыр Николай онтон бөрөтө улам тыаттан тэйэн, улам киниэхэ чугаһаан иһэр, ол иһэн бөрө туттунуута эмискэччи уларыйан хаалла, кинини супту одуулаһан турар киһи хараҕын Кини арааһа аан маҥнай көрдөөх буолуо, соҕотохто дьигиһис гынан баран иннин диэки барарын дуу, төттөрү ыстанарын дуу билбэккэ тохтуу түстэ. Эй, синэ биир инники барыахха диэбит курдук туора хайыспакка чэпчэкитик, киэҥник, көҥүллүк үктээмэхтээн иннин диэки булгуччу түһүнэн кэбистэ. Улюлю диэн кылана түспүтүн Николай бэйэтэ да билбэккэ хаалла, үтүөкэн ата барахсан сыыр аннын диэки ыстанан кэбистэ да, аҥхалаат сирдэри үрдүлэринэн ойуталаан бөрөнү супту туһаайан сүүрдэ. Ыттар аты ситэн ааһаннар инники субуруҥнастылар. Николай хаһытыырын бэйэтэ истибэт, атын муҥунан көтүтэн иһэрин билбэт. Ыттары даҕаны атын сүүрдэн иһэр сирин даҕаны көрбөт, кини бөрөнү эрэ супту одуулаан иһэр. Бөрө түргэтээтэ. Барбыт тосхолун кубулуппакка, хотоол сир устун сүүрэр. Милка диэн кэтит самыылаах хара эриэн ыт бастаан баран бөрөҕө улам чугаһаан истэ. Чугаһаатар чугаһаан истэ, онтон ситэ баттаан ылла бөрөтө кини диэки эргиллэн көрдө Милка куолутунан түргэтээн биэриэхтээх этэ да, бу сырыыга кутуругун өрө тутан баран икки илин атаҕынан тирэнэн кэбистэ. Улюлю диэн кыламмахтыы иһэр Николай Любим диэн кытархай дьүһүннээх ыт Милка кэнниттэн ойон тахсан бөрө такымыгар түһэн баран куттанан туора ойон кэбистэ, бөрө чохчос гына түһээт тииһин тыаһа лас гыныар диэри хабан ылла уонна ойон туран иннин диэки ыстанан кэбистэ. Ыттар биир арсыын кэриҥинэн эрэ хаалан эмиэ эккирэтиспитинэн бардылар. Куотта, суох, ол сатаммат дии санаабытынан Николай бүтэн хаалбыт күөмэйинэн кылымах тыыр «Карай улюлю!» диэн хаһытаабытынан баар эрэ эрэлин кырдьаҕас атын көрүөлүүр. Карай кырдьыбыт, күүһүн бүтүннүү түмүнэн, төһө кыалларынан тыыллан бөрөнү көрдө көрбүтүнэн кинини күөйэн ылаары ойоҕоско ыараханнык ойуолаан маҕайыктанан эрэр эбит. Бөрө ойоро түргэнинэн, ыт ойоро бытаанынан көрдөххө Карай алҕас санаммыт. Бөрө урут тиийдэр эрэ чахчы куотан хаалар тыата чугаһаата. Итикки ардыгар хас да ыттаах сааһыт киһи утары ойутан тахсыбыта көһүннэ. Дьэ, итини эриниэххэ сөп этэ. Атын киһи ытын үөрэт, үөрүттэн биир уһун синньигэс күрэҥ кугас эдэр ыт утары ыстанан кэлэн бөрөнү түҥнэри көтөн кэбиһэ сыста. Онуоха бөрө киһи сөҕөр түргэнинэн өндөйө охсон күрэҥ кугаска ыстанан тиийэн биирдэ хабан ылла да ыт часкыйа түстэ, тэлэ таттарбыт ойоҕоһуттан хаана ыһыллыбытынан төбөтүнэн сиргэ охсуллан түстэ. Караайым барахсан, «Аҕаккаа!» диэн ытамньыйа кылламмахтаан ылла Николай. Ити тохтобул буолбут кэмигэр кырдьаҕас ыт бууттарын боолдьохтоспут түүтэ илбириҥнээбитинэн быһалыы сүүрэн бөрөттөн биэс хаамыы сиргэ баар буола түстэ, бөрө дьулайбыт курдук көрө түһээт кутуругун кыпчыйан ылла да иннин хоту түһүнэн кэбистэ. Ити кэмҥэ Николай көрдөҕүнэ Карай хайдах эрэ бөрө үрдүгэр баар буола оҕуста да ыттаах бөрө иккиэн сир аҥхалаатыгар үҥкүрүс гынан хааллылар. Сир аҥхалаатыгар ыттар бөрөнү кытта булумахтаһан эрэллэрин көрбүт мүнүүтэтэ Николай олоҕун саамай дьоллоох мүнүүтэтэ буолбута. Ыттар быыстарынан сур бөрө көҕөччөр түүтэлэҥниир чиркэччи тэппит икки кэлин атаҕа ньылаччы туттубут кулгаахтаах уолуйбут бохторбут төбөтө көстүтэлиир. Караай бөрөнү хабарҕатыттан харбаабыт. Николай ойон түһээри ыҥыырын хоҥсуоччутун харбаан эрдэҕинэ бөрө ыттар быыстарыттан төбөтүн ньолос гыннаран таһаарда да икки илин атаҕынан сир аҥхалаатын кытыытыттан харбаан ылла. Бөрө тииһинэн лас гыннаран кэбистэ, Караай бөрө хабарҕатын ыһыктан кэбистэ. кэбиспит. Уонна өрө ыстанан таҕыста да кутуругун кумуччу туттан охсоот ойбутунан барда. Карай дөйбүт дуу, бааһырбыт дуу быһыылаах түүтэ адаарыйан аҥхалааттан арыычча таҕыста. «Айыым таҥарам тугум иһин?» диэн Николай ыксаан кыланан ылла. Абаҕа оҕонньор булчута киһи бөрөнү нөҥүө өртүнэн быһалаан сүүрдэн иһэр эбит. Кини ыттара бөрөнү тохтоттулар, эмиэ төгүрүү буолла. Николай кини атын көрөөччү киһи абаҕа оҕонньор уонна кини булчута буоланнар бөрөнү тула эргичиҥнэһэллэр, ыттары киксэрэллэр, хаһыытаһаллар, бөрө олоро түстэр эрэ ойон түһээри гыналлар, бөрө дьигиһийэ түһээт быыһанар ойуурун диэки ыстаннар эрэ киниттэн ойуп кэнниттэн ойуппутунан бараллар. Данила ити сойуолаһыыны хара маннайгыттан истэн тыа саҕатыгар ойутан тахсыбыта. Карай бөрөҕө тиийбитин көрөн туттаҕа диэн кини атын тохтотон кэбиспитэ, онтон булчуттар аттарыттан түспэттэр, бөрө илгистэн кэбиһээт эмиэ куотарда Данила көрүҥ атын бөрө диэки ыыппакка ойуур саҕатынан быһа салайан караай курдук бөрөнү күөйэ барар. Онон кини абаҕа оҕонньор ыттара бөрөнү иккис тохтотууларыгар сүүрдэн тиийэр. Данила хаҥас илиитигэр сыгынньах кынчаалы туппутунан атын хапсыгыр биирин тирии кымньыынан быыстала суох охсон куһурҕата-куһурҕата ойутан тиийэр. Көрүҥ ат ыардык тыынан өрүтэ мэҥийбэхтээн аттынан ааһыар диэри Николай Даниловы өйдөөн көрбөккө истибэккэ испитэ, онтон сууллан түспүт тыаһы истэн баран көрбүтэ Данила ыттар ортолоругар бөрөнү самыытыттан баттаан сытан кулгаахтарын харбыалаан эрэр эбит. Барыта манан дьэ бүппүтүн ыттар да, булчуттар да бөрө бэйэтэ даҕаны өйдөөтүлэр. Бөрө куттанан кулгаахтарын ньылыччы туттунан баран тура сатыырын ыттар саба түһэн кэбиспиттэр. Данила өндөйөн сыҕарыс гынан баран сынньаныан баҕарбыт курдук бөрө үрдүгэр туох баар күүһүнэн лигиччи түһүнэн кэбистэ да кулгаахтарыттан харбаан ылла. Николай бөрөнү кынчаалынан тобулу саайаары гыммытыгар Данила кэбис кэлгийиэхпит диэн ботугураата уонна оннун уларытан бөрө моонньун үктээтэ. Бөрөҕө Маһы туора хаптаран бараннар ыт быатынан томторуктуу баайан кэбистилэр, атахтарын түүрэ баайдылар уонна Данила иккитэ хаста үҥкүрүҥнэтэн көрдө. Аарыма бөрөнү тыыннаахтык көтөҕөн ыланнар сиргэнэн мөхсө тыбыырбахтыы турар акка биллэҕэ бырахтылар уонна дьолломмут илистибит дьүһүннээх дьоннор бөрөнү көрө-көрө ыйыласпахтаан ылар ыттарынан доҕуһуолланан булчуттар бары мунньустар сирдэрин диэки бара турдулар. Сойууһут ыттар икки оҕо бөрөнү туппуттар бөрөһүт ыттар үһү булчуттар бултарын уонна кэпсээннэрин илдьэ килитэлээн истилэр кэлбит киһи бары аарыма бөрөнү көрөр истэр бөрө маһы туора ытырбытынан маччаҕар сүүстээх төбөтүн санньылыччы түһэрэн сытан аттыгар үөмэхтэһэ сылдьар ыттар уонна дьоннору түннүк тааһыныы килбэҥнэспит киэҥ харахтарынан одуулаһар кинини таарыйдахтарына баайылаах атахтарынан дьигис гынан ылар уонна барыларын кыыллыы ону тэҥинэн судургутук көрүтэлиир Граф Илья Андреевич кэлэн баран эмиэ бөрөнү таарыйан көрдө. «Оо, аарыма да бөрө эбит доҕоор» диэтэ кини. «Аарыма күтүр эбит буолбат дуо?» диэн ыйытта аттыгар турар Данилаттан. «Дьэ кырдьык аарыма бөрө, ваше сиятельство» диэн хоруйдаабытынан Данила бэргэһэтин уста оҕуста. Граф бөрөнү куоттаран Данилаттан мөҕүллүбүтүн өйдөөн ылла. «Оттон эн киҥнээх соҕус киһигин дии, доҕоор» диэтэ граф. Онуоха Данила туох да саҥата суох оҕолуу килбиктик, сымнаҕастык мичээрдээн эрэ кэбистэ. Алтыс. Кырдьаҕас граф дьиэлээтэ. Наташа Петялыын бэрт сотору тиийиэх буолан булка хааллылар. Күн эрдэ буолан өссө бултуур буоллулар. Күн ортотугар сойууһут ыттары ойуур тыанан саба үүммүт аппаҕа ыыттылар. Николай быһыллыбыт бурдук сиригэр тахсан булчуттары барыларын көрөн турда. Николай утарытыгар күһүн ыһыллыбыт бурдук кэнчээритэ көҕөрөн сытар, онно кини сааһыта соҕотоҕун болбукта тумус улаҕатыгар баар аппаҕа киирэн турар. Сойууһут ыттары ыыталларын эрэ кытта Николай билэр ыта Волторун сойуолаан иһэн сэдэхтик үрэр саҥата иһилиннэ. Атын ыттар киниэхэ холбоһоннор ах баран ыла-ыла эмиэ үрүтэлээн бардылар. Мүнүүтэ буолаат арыы тыа иһигэр ыттар саһылы үрэллэрэ иһилиннэ. Онтон үөр ыт бүтүннүү холбоһон Николайтан тэйэн бурдук кэнчээритин тусхолунан баран эрэллэрэ иһилиннэ. Аппа тыатын саҕатынан сүүрдэн эрэр ыттаах булчуттар кыһыл бэргэһэлэрэ элэҥниирин өссө ардыгар ыттары даҕаны барытын кини көрөр уонна сибилигин бурдук кэнчээритигэр саһыл ойон тахсарын кэтэһэн турар. Аппаҕа турар булчут хамсана түһээт ыттарын ыыталаан кэбистэ да намыһах дьиибэ кыһыл саһыл кутуругун мөлбөччү туттубутунан кэнчээри устун сүүрэн субуруйан таҕыста. Ыттар ситэн бардылар, бу ыксалаһа түстүлэр. Саһыл кинилэр быыстарынан бугуйталаата көп түүлээх кутуругунан тулатын уҥатын эргитэ тардыммахтаан бутуйталаан ылара улам элбээн истэ. Онтон ким эрэ маҥан ыта ойоҕостон ойон кэллэ, кини кэнниттэн аны хара ыт баар буола түстэ да бары булкуллан хаалан бараннар кэлин атахтарынан аччаччы үктэнэн аргыый биэтэҥнэһэн кэбиһэ-кэбиһэ төгүрүччү отохтоон турдулар. Ыттарга икки булчут сүүрдэн кэллилэр, биирдэрэ кыһыл бэргэһэлээх, биирдэрэ күөх хаптааннаах туспа киһи. Бу тугуй, бу хантан кэлбит сааһытый? Абаҕа оҕонньор булчут да буолбатах, дии саныы турда Николай. Сааһыттар саһылы ылан бараннар төргүүлэммэккэ өргө диэри аттары мииммэккэ турдулар. Кинилэр аттыларыгар көнтөстөрө ыҥыыр хоҥсуоччутугар баайыллыбыт аттар тураллар уонна ыттар сыталлар. Булчуттар илиилэринэн далбаатыыллар, саһылы хайыыллар эрэ, онтон аны охсуһуу буолбут бэлиэтин биллэрэн муоһу үрэн бооҕунаттылар. Ити Илагиннар булчуттара биһиги Иваммытын кытта тоҕо эрэ иирсэн эрэллэр диэтэ Николай атын көрөөччү киһи. Ол киһини Николай балтын уонна Петяны ыҥыртара ыытта уонна бэйэтэ ыттары дьаһайааччылар сойууһут ыттары бэрийэн эрэр сирдэригэр хаамтаран барда. Хас да булчут охсуһуу баар сирин диэки ойуу Ойуттулар Николай атыттан түһэн сойууһут ыттар уонна тиийэн кэлбит Наташалаах Петя аттыларыгар тохтоон көһүтэн турда. Тыа саҕатыттан охсуспут булчут саһылы төргүүлэнэн тахсан эдэр тойоҥҥо чуо хаамтаран кэллэ. Кини ыраахтан бэргэһэтин устан ытыктабыллаахтык саҥара сатыыр буолан баран сирэйэ кубарыйбыт, аҕылыыр, чахчы кыйахаммыт көрүҥнээх, аҥар хараҕа испит да, ону бэйэтэ билбэт быһыылаах. Онно эһиги туох буоллугут диэтэ Николай. Биһиги ыттарбыт сойуулаабыт бултарын кини былдьаан ылыа үһү. Мин сур ытым туппута дии. Бар сууттас саһылы харбаан ылла. Дьэ мин кинини саһылынан сабаатым эбээт. Бу баар. Оттон маны ылыаххын баҕарбаккын дуо эн диэн баран булчут кынчаалын ыйан кэбиһэр. Билигин да өстөөҕүн кытта кэпсэтэн эрэ курдук сананар киһи быһыылаах. Николай булчуту кытта кэпсэппэккэ эрэ балтын уонна Петяны манна көһөтүн диир уонна бэйэтэ Илагиннар бултаабыт сирдэригэр барар. Кыайыылаах булчут атын булчуттар ортолоругар киирэн бэйэтэ олус ньургуннук туттубутун туһунан кэпсээн бэркэ кэрэхсэтэн сөбүлэтэн барар. Ростовтар тапсыбатах суутунан үҥсэр Илагиннара уруккуттан Ростовтар бултуур үгэстээх сирдэригэр бултаабыт эбит уонна бүгүн Ростовтар бултуу сылдьар арыы тыаларга булчуттарын соруйан аҕалан атын дьон ыттары сойуолаан иһэр булдун былдьаан ыларга дьонугар көҥүллээбит курдук буолан тахсар эбит. Николай хаһан да Илагины көрбөтөх эрээри тугу да ортотунан соҕус барыллаан өйдүүрү саныыры билбэт киһи буолан ол помещига араастаан бэрдимсийэр, киэбирэр диэн истибитинэн эрэ олус өһүөннүү саныыр, улахан өстөөҕүнэн ааҕар этэ. Билигин кини ол өстөөҕүн утары ханнык баҕарар дьулааннаахтык, булгуччулаахтык туттунарга толору бэлэм буолан, быа кымньыытын илиитигэр ыгыта туппахтыы-туппахтыы дьиппинийэн долгуйан иһэр. Тумус тыаны ааһаат көрбүтэ үтүөкэннээх хара атын миинэн икки киһи арыалдьыттанан буобура хортууһу кэтэн биир суон баҕайы тойон киниэхэ уун утары айаннаан иһэр эбит. Илайгын өстөөх буолуохтааҕар бэрт боччумнаах, бэрт эйэҕэс тойон буолан биэрдэ. Эдэр грабы кытта билсиһэн олус баҕарар буолан көрсөөрү иһэр эбит. Ростову көрсөөт Илагин буобура хортууһун күөрэччи анньан кэбиһэн баран солуута суох тахсан хаалбыт быһыыттан хомойорун туһунан эттэ. Атын дьон ыттара сойуолаабыт саһылын былдьаспыт киһини буруйдуох буолла, билсиһэргэ кини бултуур сирдэригэр сылдьар буоларга көрдөстө. Наташа убайым аны туох эмэ алдьархайы оҥороро буолуо диэн куттанан тэйиччи соҕус хаалан испитэ. Өстөөхтөр эйэлээхтик сүгүрүйэн көрсүспүттэрин көрөн кини ыкса тиийэн кэллэ. Елагин буобара хортууһун Наташа өссө үрдүктүк күөрэччи тутан кэбистэ уонна эйэҕэстик мичээрдээбитинэн графиня бултууру таптыырынан даҕаны үгүстүк иһиллэр кэрэ дьүһүнүнэн даҕаны дьиҥнээх булт таҥарата Диана буолар диэтэ кини. Бэйэтин булчутун буруйун мүлүрүтээри мантан биэрэстэлээх сиргэ бэйэтин хайатын анныгар сорунан туран ыҥырда. Ол сири кини бэйэтигэр хаһаанан турар үһү, онно дьэ куобах бөҕө мунньустубут сирэ үһү. Николай сөбүлэнэн бултааһын өссө төгүл өссө икки төгүл улаатан онно бардылар. Илагин хайатын анныгар бурдук сиринэн барыллар эбит. Сааттар наардастылар, тойоттор бииргэ бардылар. Абаҕа Ростов, Илагин кистии саба атын дьон ыттарын диэки көрбөхтүү кинилэр ыттарын кытта күрэстэһиэх ытыы таайа сатыы истилэр. Илагин ыттарыттан уһулуччу кэрэтинэн биир ыкка Ростов хараҕа хатанна. Кыра, хатыҥыр эрээри ыстаал былчыҥнардаах бөлтөрүспүт хара харахтаах, синньигэс хоҥоруулаах кыһыл эриэн Ыраас боруода тыһы ыт. Илайын ыттара олус кытыгырастарын туһунан кини истэр буолара. Кини Милкатыгар бука ити ыт сөптөөх күрэстэһээччи буолара буолуо. Быйылгы от бурдук туһунан Илагин саҕалаабыт боччумнаах кэпсэтиитин ортотугар Ростов киниэхэ ол кыһыл эриэн ыты ыйда. Бу бэрт ыт эбит эбээт. диэтэ кини оччо сэҥээрбэтэх быһыынан. Атаҕынан үчүгэй дуу? Ити дуо? Даа, ити үчүгэй ыт син тутар, диэн кэбистэ Елагин аахайбатахтык. Ити Ирза диэн кыһыл эриэн ыты Елагин былырыын ыалыттан үс дьиэ кэргэн бааһынайдарга атастаһан ылбыта. Онон быйыл эһиэхэ даҕаны оччо үүммэтэх эбиттии граф диэн кини саҕалаабыт кэпсэтиитин салҕаабытынан барда. Онтон эдэр граф кэрэхсээбитин болҕойдоххо сатанар дии санаан Ростов ыттарын кэриччи көрбөхтөөн баран самыыта олус кэтитин бэлиэтии көрөн Милканы талла. «Эйиэнэ хара эриэниҥ үчүгэй эбит, тупсаҕай» диэтэ кини. «Дьэ син сүүрэр» диэтэ Николай. «Оттон бэйэ куобах сүүрэрэ буоллар мин эйиэхэ ити ыт хайдаҕын көрдөрүөм этэ эбээт» дии санаан баран бэйэтин киһитигэр хайыһан сытар куобаҕы булбут киһиэхэ солкуобайы биэриэм диэтэ. Ити сорох булчуттар атын киһи булдугар уонна кини ыттарыгар ымсыыралларын мин сатаан да санаабаппын. Оттон бэйэм туспунан буоллаҕына граф булка сылдьар бэйэтин олус сөбүлүүбүн. Холобур, ол сылдьан маннык булчуттары көрсөртөн ордук туох баар буолуой? Наташаҕа туһаайан буобура хортуһун эмиэ уһулла. Оттон ити булт тириитин ахсаана төһөнү аҕалбытын синэ биир. Оннук буолбакка. Эбэтэр атын киһи ыта тутан миэнэ мэрийэн хомойбуппун билбэппин, туталларын көрөр, көрөрбүн эрэ сөбүлүүбүн, оннук буолбат да граф уонна мин маннык саныыбын. Тут эрэ диэн ордоотоон эҥээриттэ тохтуу түспүт ыттаах булчуттартан биирдэстэрэ. Бурдук хадьымалын кыра булгунньаҕын үрдүгэр быа кымньыыны өрө тутан туран ол киһи иккиһин эҥээрийдэ. Тут эрэ кинини сытар куобаҕы көрбүт киһи кымньыыны өрө тутан баран ити курдук хаһыытыахтаах. Аа, көрдө эбээт, бадаҕа диэн кэбистэ Елагин оччо сэҥээрбэт быһыынан. Туттаран көрөрбүт дуу, граф? Чугаһыы түһүөххэ наада уонна хайдах бииргэ, бииргэ дуо диэн баран Николай Елагин Ирзатын уонна абаҕа кыһыл Ругаин диэки көрбөхтөөтө. Ити икки уһулуччулаах ыттарыгы кытта кини бэйэтин ыттарын биирдэ да күрэхтэһиннэрин көрө илик. Аны мин Милкабын куотан хомотоллоро буолуо дии саныыр ити Елагины уонна абаҕатын кытта кэккэлэһэ хаамтаран аргыый куобахха сыҕарыйан иһэн «Аарыма дуу?» диир Елагин куобаҕы көрөн турар киһиэхэ уонна оччо холкута суохтук эргиччи көрбөхтүүр. Ерзатыгар аргыый иһийбэхтээн ылар. «Оттон эн, Михаил Никанорович?» диир кини абаҕа оҕонньорго. Оҕонньор түрдэччи туттан иһэр. «Мин тоҕо булкустахпыный, эһиэннэрэ ыраас дьыала марш, биирдии кытыгар биирдии дэриэбинэни төлүүгүт, тыһыынчалаах ыттар эһиэннэрэ. Эһиги ыттаргытын сырыһыннарыҥ, оттон мин көрүөм. Ругай, мэ-мэ диэн ыҥырбахтыыр кини. Ругаюшка ити курдук нарыннык салгыы ааттаан кини ити кыһыл атыыр ытын ордук таптыырын кинини эрэнэ саныырын көрдөрөр. Ити икки оҕонньор Уонна убайа кистии сатыыр долгуйуулара Наташаҕа эмиэ тиийэр, бэйэтэ эмиэ долгуйар. Булчут киһи быа кымньыыны өрө туппутунан томторго турар тойоттор кини диэки хаамтаран иһэллэр, ыраах кытылга иһэр сойуоһут ыттар куобахтан тэйэн бараллар, тойоттортон атын булчуттар эмиэ тэйэллэр, били аргыый аҕай боччумнук хамсаналлар. Төбөтө хайа диэкиний? диир Николай куобаҕы көрөн турар булчукка сүүсчэкэ хаамыы хаалбытын кэннэ. Булчут саҥарыан иннинэ сарсыҥҥы сарсыарда тымныы буоларын билэн сытар куобах ойон турар. Сойуоһут ыттар үөрдэрэ соһуччу орулуу түһээт, куобах диэки ыстанна, босхо экчириһэн испит сүүрүк боруода ыттар ол кэнниттэн түһүстүлэр, аргыый хаамтаран испит сойуоһут ыттаах булчуттар тохтоо диэн хаһытаабытынан ыттары түҥнэритэ көтүтэ-көтүтэ түһүстүлэр. Сүүрүк боруода ыттаахтар туут диэн хаһытаспытынан ойуттулар. Холкуй Илагин, Николай, Наташа уонна абаҕа оҕонньор ханна хайдах баралларын да билбэккэ, иннилэрин хоту көтүппүтүнэн бардылар. Ыттары уонна куобаҕы эрэ көрөллөр, куобаҕы эккирэтиини чыпчылыы да устата сыыһа көрбөт эрэ баҕалаахтар. Олус аарыма, сылбырҕа куобах буолан биэрдэ. Ойон тураат, ыстанан хаалбакка эргиччи аймана түспүт хаһыыны-ыһыыны, тыаһы-ууһу иһиллээн кулгаахтарын тэриҥнэппэхтээн ылла, уончата бытаан соҕустук ойуталаан, ыттары чугаһатан кутталы билэн, тосхолу булунан баран кулгаахтарын сыһыара туппутунан туттунан кэбиһээт, дьэ буута быстарынан ыстанна эбээт. Кини бурду Күнү бурдук хадьымалыгар сыппыта, иннигэр күһүҥҥү ыһыы бадарааннаах кэнчээритэ баара, маҥнай көрбүт булчут икки ыты барыларыттан чугас буоланнар куобах кэнниттэн урут түспүттэрэ да кыайан чугаһаабакка истэхтэринэ кэннилэриттэн Илагин кыһыл эриэн Ирзата мүччү көтөн тахсан ыт устата чугаһыы охсоот куобах кутуругун туһаайан наһаа түргэнник ыстанан кэбиһэн баран. Туппукка холунан сиргэ төкүнүйэ түстэ. Куобах сиһин кэдэччи туттан кэбиһээт өссө түргэтээн биэрдэ. Ирза кэнниттэн кэтит самыылаах хара эриэн Милка мүлчү көтөн тахсан куобахха чугаһаабытынан барда. «Милушка, ийэккээм!» диэн Николай өрөгөйдүүр хаһыыта иһилиннэ. Милка сибилигин куобаҕы хабан ылыах курдук буолан иһэн ситэн баран ааһа көтөн хаалла. Куобах олоро түһэн ылла. Кэрэ Ирза эмиэ түһүспүтүнэн барда. Аны иккиһин алҕаһатымаары кэлин буутуттан бэргэнник хабан ыларга бэлэмнэр быһыынан төбөтүн куобах кутуругун үрдүнэн ньолбоччу тутан истэ. «Ерзынка, балтыкаам!» диэн Илайын ытамньыйбыт саҥата туоратык иһилиннэ. Ирзаҕа кинини көрдөһүүтэ тиийбэтэ. Ирза хабыахча буолан эрдэҕинэ куобаҕа бугуйан биэрдэ да Хадьымал уонна Кэнчээрикки ардынааҕы ырааска ойон таҕыста. Аны Ирзалаах Милка сыарҕа икки ураҕаһын курдук тэбис тэҥҥэ эккирэттилэр, ырааска куоба ордук чэпчэкитик сүүрдэ, ыттар оччо дөбөҥнүк чугаһаабатылар. «Ругай, ругаюшка, ыраас дьыала, марш!» диэн өссө биир саҥа хаһыы доргуйарын кытта абаҕа оҕонньор кыһыл түүлээх өкчөгөр ыта Ругай сиһэ кэдэйбитинэн ууммахтаан кэбистэ да, икки ыты кытта тэҥҥэ барбахтаан иһэн иннилэригэр ойон киирээт ынырык ыраахха ыстанан куобаҕы үрдүттэн өҥөйө түһэн баран быыс сиртэн кэнчээригэ туора садьыйан таһаарда уонна бадарааннаах кэнчээригэ батарыта түһүтэлээн хаста да ойбохтоон иһэн хабан ылбыт куобаҕыныын бииргэ үҥкүрүйэн бадарааннаах көхсө хараарыҥнаан хаалла. Ыттар төгүрүйэн кэбистилэр, биир мүнүүтэнэн дьон бары онно чуоҕустулар. Дьолго тиксибит абаҕа оҕонньор эрэ соҕотоҕун атыттан түһэн куобах биир атаҕын быһа баттаан ылла. Куобах хаанын сүүрдээри илгиэлээмэхтии туран илиитин атаҕын көнтөрүктүк туттубутунан хараҕын сүүрэлэҥнэтэн быһаарыыта суох ол-бу диэки көрбөхтүү туран кимиэхэ тугу этэрин бэйэтэ да билбэккэ эрэ саҥарбахтыыр дьэ бу баар марш бу буолар ыт барыларыттан ордон таҕыста эбээт тыһыынча да биир солкуобайда сыаналаах ыттары барыларын хотто дии ыраас дьыала марш диэмэхтии-диэмэхтии аҕылаамахтыыр уонна дьону барытын мөҕөн эрэр курдук киҥнээхтик хайыспахтыыр хайдах эрэ дьон бары киниэхэ өһөрөн кинини атаҕастаан сырыттахтарына кырдьыгын дьэ бу булуммут киһи курдук тутунна тыһыынчалаахтаргыт ити бааллар ыраас дьыала марш ругайме быһа баттаан ылбыт бадарааннаах куобаҕын атаҕын ытыгар быраҕан биэрдэ эрэйгинэн ыллыҥ сиэн кэбис ыраас дьыала марш Миэнэ сылайан хаалбыт, бүгүн үһүс сүүрүүтэ эбээт, диир Николай бэйэтэ да кими да истибэккэ, атыттар да кинини истэллэригэр истибэттэригэр кыһаллыбакка эрэ. Ити күөйэн ылла дии кини, диир Илагин атын көрөөччү. Бэйэтэ чугуруйан биэрбити ыт эрэ тутаа ини, доҕоор, диир кытаран хаалбыт Илагин. Атынан сүүрдэн уонна бэйэтэ долгуйан арыычча тыын ылан бөтүөхтүү туран. Оттон Наташа олус үөрэн умсугуйан быыстала суох киһи кулгааҕа дыыгыныар диэри сүр хатаннык ыйылаамахтыыр. Ол ыйылаан кини син биир атын булчуттар бары тэҥҥэ саҥаран айдааралларын курдук бүттүүн өрүкүйүүгэ кыттар. Атын кэмҥэ эбитэ буоллар ол ыйылыырыттан кини бэйэтэ да кыбыстыа этэ, туора дьон да бары толоостук истэн омнуолуохтар этэ. Абаҕа оҕонньор куобаҕы төргүүлэнэн атын самыытыгар сымсатык имигэстик туора быраҕан кэбистэ уонна атын дьону барыларын хомнообут, кими да кытта кэпсэтиэн баҕарбат курдук туттан, тураҕас атын миинэн туора хаамтарбытынан барда. Атыттар бары хомойбут, хоргуппут дьүһүннэнэн тарҕастылар уонна өргө диэри уруккуларын курдук сымыйанан туохха да кыһамматтыы тутуттуна охсон биэрбэтилэр. Өргө диэри кыһыл уругаай диэки көрбөхтүү истилэр, онтукалара буоллаҕына улахан кыайыыны ситиспит быһыынан бадарааннаах көхсүн бөгдьөччү туттан баайыллар тимиринэн кылырдаан кэбиһэ-кэбиһэ иччитин атын кэнниттэн холку баҕайытык нэмириҥнии истэ. Николай санаатыгар бултаабыт кэмҥэ мин да син бары ыттар курдук ыт буоллаҕым дии, оттон бултуур кэллэҕинэ дьэ атын буолабын доҕоор диэбит курдук туттан иһэргэ дылы бу ыт Николай көрдөҕүнэ. Онтон балачча өр буолан баран абаҕа оҕонньор Николайы кытта кэпсэтэн барда. Николай онуоха ити барыта буолбутун кэннэ кини миигин кытта өссө син кэпсэтэр эбээт диэн үөрэ санаата. Сэттис. Киэһэлик Илагин быраһаайдаспытыгар Николай өйдөөбүтэ кинилэр дьиэлэриттэн наһаа ыраатан хаалбыттар эбит. Дьиэлэриттэн. Онон абаҕа оҕонньор бултууру ууратан Михайловка дэриэбинэҕэ баран хонуҥ диэбитин кини ылынна. Миэхэ сырыттаххытына ыраас дьыала марш диир абаҕа. Өссө ордук буолуо этэ, сиигирдэ дии. Сынньаныаххыт этэ уонна графиничканы чэпчэки тэлиэскэнэн ыытыаххыт этэ. Абаҕа оҕонньор этэрин ылынан тэлиэскэ аҕалтара Отраднайга биир булчуту ыыттылар. Николай, Наташа уонна Петя абаҕаларыгар бардылар. Кыралыын улаханныын олбуор иһинээҕи биэс хас бааһынайдар тойоннорун көрсө кылаабынай аан кирилиэһигэр ойон таҕыстылар. Уонунан дьахталлар эмээхситтэр кыра кыргыттар булчуттары көрөөрү кэтэх аан кирилиэһинэн быгыаластылар. Наташа дьахтар киһи хотун аты миинэн кэлбитин бааһынай дьахталлара сонурҕаабыттара олус буолан киниттэн өрүү кыбыстыбакка ыкса кэлэннэр сирэйин-хараҕын одуулаһан өҥөҥнүүллэр тугу да истибэт уонна өйдөөбөт туох эрэ киһиттэн атын көрдөрүүтэ туруоруллубут дьикти курдук бэйэтэ сулбу баара субу баарына кини туһунан араастаан саҥаран ньамаарыһаллар ньамаарыһаллар Аринка, көр эрэ ойоҕоһунан олорор дии, бэйэтэ олорор таҥаһа туора охсулла сылдьар, көр өссө булчут муоһун иилиммит. Тыйкаамыын, аны быһахтаах эбит, татаар дьахтара дии. Бэйэҥ хайдах сууллан түспэккин мантан диэн саамай харса суохтара Наташаттан бэйэтиттэн ыйытар. Абаҕа оҕонньор саат саат мас мастара саба үүнэн кэбиспит мас дьиэтин иннигэр кэлэн атыттан түһэн дьоннорун эргиччи көрбөхтөөн баран наадата суохтар мантан барыҥ уонна ыалдьыттарга булка барытын бэлэм оҥоруҥ диэн дьаһайан хаһыытаата. Бары сырсан хааллылар. Абаҕа Наташаны атыттан түһэрэн баран кирилиэс эйэҥнэс үктэллэринэн илиититтэн сиэтэн дьиэҕэ киллэрдэ. Штукатурката суох дүлүҥ эркиннэрдээх дьиэһэ олус ырааһа суох Манна олорор дьон дьиэ иһэ күлүмүрдэс буоларыгар кыһаналлара көстүбэт буолан баран, чанчарык быһыы эмиэ биллибэт, аан хоско үктэммитинэн мас отонун сыта биллэр, бөрө уонна саһыл тириилэрэ тиириллэн тураллар, аан хостон абаҕа ыалдьыттарын хомуллар остуоллаах уонна кыһыл олоппостордоох кыра саалаҕа, онтон хатыҥ маһынан оҥоһуллубут төгүрүк остуоллаах уонна дьыбааннаах гостинайга киллэрдэ, онтон хайыттыбыт бүрүөһүннээх дьыбааннаах, элэйбит көбүөрдээх Суворов мэтириэтэ дьиэлээх тойон ийэлээх аҕатын уонна кини бэйэтэ байыаннай мундирдаах мэтириэттэрэ баар кабинетыгар киллэрдэ. Кабинекка табах уонна ыт сыта улаханнык биллэр. Кабинеттарга ыалдьыттарын олорорго уонна бэйэлэрин дьиэлэрин курдук туттунарга көрдөһөн баран абаҕа тахсан барда. Кабинекка уругай бадараан буолбут систиин баҕастын киирэн дьыбааҥҥа сытынан кэбистэ уонна тииһинэн тылынан ыраастанан мүлүкү чүүбүтүнэн барда. Кабинеттан көрүдүөр барар эбит, онно хайыттыбыт быыстардаах ширма эркиннэр көстөллөр. Ширмалар улаҕаларыгар дьахталлар күлсэллэрэ уонна тугу эрэ ботугураһаллара иһиллэр. Наташа, Николай, Петя сыгынньахтанан дьыбааҥҥа олордулар. Петя сыҥаах баттанан баран олорбутунан утуйа охсон хаалла. Наташалаах Николай саҥата суох олордулар, сирэйдэрэ умайар олус аччыктаабыттар уонна олус сэргэхсийбиттэр. Утарыта одуулаһан олордулар. Бултуур бүтэн хос иһигэр Николай эр киһи быһыытынан балтыттан ордуктук туттунарын наадалааҕынан аахпат буолбут. Наташа убайыгар хараҕынан имнэнэн кэбистэ да, кинилэр өр туттумматылар, күлэр сылтахтарын өйдүү охсубукка эрэ күлсэн чачыгыраһа түстүлэр. Сотору буолаат, абаҕа көхсө иҥээһиннээх кылгас казакин бултууну күөх панталон, кылгас бүрүүкэни, кылгас саппыкыны таҥнан киирдэ. Кини отраднайга ити курдук таҥнан кэллэҕинэ Наташа урут дьиибэргии күлэ саныыр буолара. Оттон манна көрдөххө ол таҥаһа сюртуктан уонна фрактан туох да итэҕэһэ суох эбит. Абаҕа эмиэ бэркэ сэргэхсийэн сылдьар, убайдыы-балыстыы күлэллэриттэн өһүргэниэхтээҕэр буолар буолуох кинилэр туох да сылтаҕа суох күлэллэригэр бэйэтэ холбоһон бииргэ күлсүбүтүнэн барда. Мин олорор быһыыбын сиилээн күлэллэр буолаарай диэн кини санаан да көрбөтө. Дьэ онон эдэр графиня ыраас дьыала марш атын маннык кыыһы мин көрбөтөҕүм диэбитинэн кини уһун чуубуктаах чубууктаах хамсаны Ростовка туттаран кэбистэ бэйэтэ сарбыллыбыт кылгас чубуктааҕы ылан сүр дьоҕустук үс тарбаҕын быыһыгар кыбытынан охсон кэбистэ. Күнү быһа эр киһиттэн итэҕэһэ суох көтүтэ сылдьан баран туох да буолбатах. Абаҕа кэнниттэн сотору хаамар тыаһынан сэрэйдэххэ атах сыгынньах быһыылаах кыыс ааны аһа баттаата да тэтэркэй имнээх моҕохтоох моойдоох тэтэрбит этиргэн уостордоох түөрт уонча саастаах кэрэ дьүһүннээх толуу дьахтар толору иһиттээх бодунууһу көтөхпүтүнэн киирэн кэллэ. Хас хамсаныытыгар хараҕын көрүүтүгэр барытыгар кини боччумнаахтык, ис киирбэхтик эйэҕэстийбитэ биллэн туран ыалдьыттары кэриччи көрөн баран сылаас мичээринэн кинилэргэ ытыктабыллаахтык сүгүрүйэн кэбистэ. Арыый Суон буолан түөһүн уонна иһин өтөтөн, төбөтүн ньылаччы туттан сылдьар эрээри бу дьахтар абаҕа дьиэтин-уотун көрөөччү, наһаа чэпчэкитик хаамар. Остуолга тиийэн бодунуоһу уурда да, толору эттээх маҥан илиилэринэн бэрт дьоҕустук туттан-хабан, тутан-хабан бытыылкалары, сокуускалары аһы-үөлү остуолга туруортуу охсон кэбистэ. Ону бүтэрэн баран ааҥҥа тиийэн мичээрдээбитинэн турунан кэбистэ. «Дьэ, мин бу баарбын, билигин эн абаҕаҕын өйдөөтүҥ дуо?» диэн өйдөөтө Ростов бу дьахтар кэлбитин. Хайдах өйдөммөт буолуой, Ростов эрэ буолбат, Наташа эн абаҕатын Наташа да абаҕатын өйдөөтө. Анисия Федоровна киирэн истэҕинэ түрдэччи туттуммут хаастар, уостарын арынды күмүрүтэ түспүт дьоллоох, астыктаах мичээр суолталарын иккиэн өйдөөтүлэр. Бодунуоска от сүмэтэ травник уонна отон уута наливка арыгылар бытархай тэллэй, уйаттан субаҕай ылыллыбыт ыҥырыа мүөтэ, буһарыллыбыт сыынас мүөт, юрагаалаах хара бурдук кыракый лэппиэскэлэрэ, Мас отоно, үргэммитинэн хатарбыт эриэхэ уонна мүөккэ буспут эриэхэ. Онтон Анисия Федоровна мүөттээх уонна саахардаах барыанньаны ыыһаммыт сибиинньэ этин сибилигин ыһаарыламмыт кууруссаны аҕалла. Итини барытын Анисия Федоровна бэйэтэ тэрийэр астыыр-үөллүүр эбит, сыттыын, сылаастыын, амтанныын итиннэ барытыгар Анисия Федоровна туппутунан туппута хаппыта, кини астаабыта биллэр. Сииктиин, симэһинниин, ыраастыын, маҥанныын, ис киирбэх мичээрдиин барыта киһи үөрүөн-көтүөх курдук. «Аһаа, графинюшка барахсан» диир Наташаҕа ол-бу аһыы уунан биэрэ-биэрэ. Наташа аһаан иһэр, маннык минньигэс юрагаалаах лэппиэскэлэри мүөттээх эриэхэни уонна маннык кууруссаны кини ханна да көрбөтөх, хаһан да амсайбатах курдук сананар. Анисия Федоровна тахсан барда, Ростов абаҕалыын аһыы олорон вишня отонунан оҥорбут наливканы иһэллэр уонна урукку да, аныгы да бултарын туһунан, Илайын ыттарын уонна Ругай туһунан кэпсэтэллэр. Наташа дьыбааҥҥа сэгэйэн олорон хараҕа уоттана-уоттана кинилэри истэр. Петяны аһата түһээри хаста да уһугуннара сатаата да уол тугу эрэ баллыгырыыр буолан баран уһуктубат. Наташа олус үөрэн-көтөн бу саҥа дьиэҕэ-уокка олус санаата көнөн олорор буолан Кинини дьиэтигэр илдьэ бараары чэпчэки тэлиэскэ олус сотору кэлэ охсуох бэйэтэ буоллаҕа диэн эрэ куттана саныыр. Билсэр дьоннорун бэйэлэрин дьиэлэригэр аан маҥнай сырытыннарар уонна мэлдьи кэриэтэ буолар үгэһинэн абаҕа оҕонньор тоҕо эрэ саҥата суох олоро түһэн баран ыалдьыттара санаан олорор санааларыгар хоруйдаабыт курдук эттэ: «Дьэ мин олохпун бу курдук түмүктээн эрэбин бо. Өлүөҥ да ыраас ыраас дьыаламаар туох да хаалыа суоҕа уонна тугу аньыыга киириллиэй даҕаны. Ити саҥарарыгар абаҕа дьүһүнэ-бодото өссө боччумурда, өссө кэрэтийдэ даҕаны, онуоха Ростов аҕатыттан уонна ыалларыттан бу киһи туһунан туох да үчүгэй истибитин бүтүннүү өйдөөн кэллэ. Губерния бу эҥэригэр бүтүннүүтүгэр абаҕа оҕонньоро саамай үтүө сүрэхтээх, саамай көнө дьикти киһи диэн ааттыыр этилэр. Дьиэ кэргэн дьыалатын киниэхэ дьүүллэтэр, кэриэстэри кэриэстэрэ туолуутун киниэхэ итэҕэйэр, кистэлэҥ санааларын киниэхэ этэр буолаллара. Кинини судьуйаҕа да, атын дуоһунастарга да тала сатыыр этилэр буолан баран, кини общество сулууспатыттан мэлдьи аккаастанан иһэр этэ. Күһүн-саас тураҕас атын миинэн бултуу сылдьара, кыһын дьиэтигэр олороро, сайын хойуу мастаах оттоох саадыгар тахсан сытара. Эн тоҕо сулууспалаабаккын абаҕа Абаҕа, сулууспалыы ыдьыбытым да бырахпытым, сатаабаппын, ыраас дьыаламар, тугу быһааран да өйдөөбөппүн. Ол ол эһиги дьыалаҕыт мин өйүм онуоха тиийбэт. Бултуур дьэ ол атын дьыала, ол ыраас дьыаламар. Ити ааны аһыҥ эрэ, тоҕо сабан кэбиһэҕит диэн хаһыытаата. Көрүдүөр уһугунааҕы аанынан сулумах дьоҥҥо булчуттарга булчуттарга киирэллэр, онно булчуттар олорор сирдэрэ Абаҕа көрүдүөр диэн ааттыыр. Аан кэннигэр сыгынньах атах тыаһа иһиллэ түстэ да булчуттар ааннара тэлэччи аһылла охсон хаалла, онно хайа эрэ балалайкаҕа маастар киһи быһыылаах оонньоон дьэргэтин эрэрэ чуолкайдык иһиллэ түстэ. Наташа ол тыаһы иһиллии сатыы олорбут эбит, өссө үчүгэйдик истээри көрүдүөргэ таҕыста. Ити мин куучарым Митка, үчүгэй балалайканы атыылаһан биэрбитим, таптыыбын, диэтэ абаҕа оҕонньор. Абаҕа бултаан кэллэҕинэ сулумах булчуттары хосторугар Митка балалайканан оонньуур үгэстээх эбит, кини ол музыканы таптыыр эбит. Үчүгэй баҕайы, кырдьык бэт, диэн Николай кыралаан сэниирдии, Ити дорҕооннору мин сөбүлүү истэбин диириттэн хайдах эрэ кыбыста саныырдыы эҕэлээхтик саҥарда. Хайдах үчүгэй эрэ, диэн дьорҕойо түстэ Наташа, убайа эппит тылын эҕэтин сэрэйэ охсон. Ити үчүгэй эрэ буолбата, ити уһулуччу кэрэ буолар. Абаҕа тэллэйдэрэ, мүөтэ уонна утаҕа барыта киниэхэ аан дойдуга бастыҥнарынан көстүбүттэрин курдук ити балалайка тыаһын даҕаны бу мүнүүтэҕэ кини музыка кэрэтин саамай чыпчаалын курдук санаата. Өссө баһаалыста өссө, диэтэ Наташа аанынан балалайка тыаһа тохтуу түһэрин кытары. Митка балалайкатын сөхсүтүнэ оҕуста да «Барыня, хотун дьахтар» диэн эмиэ оонньоон тайаарыта куоттарбахтаан тохтото чугуппахтаан киирэн барда эбээт, абаҕа төбөтүн арыы кыҥнатан баран кыралаан сонньуйа туттубутунан иһиллээн олордо. Баарыня Батыыба сүүстэ хат-хат оонньонно быһыылаах балалайканы хаста да сөхсүтэн биэрдилэр уонна эмиэ биллэр биир дорҕооннор тайаарыһан түһэллэр, онтон ким да салгыбат, өссө-өссө истиэхтэрин баҕаран иһэллэр. Анисия Федоровна этиргэн бэйэтэ аан холуодатыгар өйөнөн турда. «Истэҕин дуо?» диэтэ кини Наташаҕа уонна үүт-үкчү абаҕа курдук мичээрдээн кэбистэ. «Дьэ, ити биһиги киһибит ааттаахтык оонньуур киһи. Субу сүһүөххэ кини сыыһар» диэбитинэн абаҕа оҕонньор эрчимнээхтик хамсаммахтаан ылла. «Итиннэ ыһан кэбиһиэххэ наада, ыраас дьыала, марш, ыһан кэбиһиэххэ. Эн сатаан оонньуугун дуо?» диэтэ Наташа абаҕа саҥата суох сонньуйан кэбистэ. «Көр эрэ, Анисьюшка, били гитарам кыллара бүтүннэрэ эбитэ дуу, илиибэр туппатаҕым ыраатта, ыраас дьыала марш, букатын бырахтым дии. Анисия Федоровна тойонун сорудаҕынан толоро сүр чэпчэкитик дэгэлдьийэн хаалла да гитараны аҕала охсон биэрдэ. Абаҕа ким да диэки көрбөккө эрэ гитара куоппаһын үрдэ уҥуох тарбахтарын төбөтүнэн гитара хаппаҕын оҕуста, гитаратын бэлэмнээтэ, бэйэтэ кириэһилэҕэ олоҕун булунна, хаҥас илиитин тоҕоноҕун туора туппутунан баран арыый соруйан соҕус хамсанан гитара моонньоҕун арыый үөһэ өттүнэн тутта уонна Анисия Федоровнаҕа хараҕынан имнэнэн кэбиһэн баран баарыняны буолбатах аккорд соҕотох чуор ыраас дорҕоонун дуораһыта тарта. Онтон дэхсити холкутук эрээри кытаанахтык бэрт наҕыл тэтиминэн «Муосталаммыт уулуссанан» диэн биллэр ырыаны оонньоон сэгэлдьитэн киирэн барда, ону кытта бииргэ тэҥҥэ сэргэстэһэн боччумнана көрүлээн Анисия Федоровна бүтүннүү бэйэтэ долгуйа үөрэн сылдьарын курдук бу ырыа матыыба Николайдаах Наташа дууһаларын үөрүүнэн долгута ыллаабытынан барда. Анисия Федоровна тэтэрэ кыыспыт сирэйин кыракый былаатынан саба туттубутунан күлэ-күлэ тахсан барда. Абаҕа оҕонньор сибилигин Анисия Федоровна турбут сирин диэки уларыйбыт, үөрүүнэн өрүкүйбүт хараҕынан одууласпытынан ыраастык, кыһамньылаахтык чахчы кичэйэн ырыаны дэгэлдьитэ оонньуу олордо. Маҥан бытыгын аннынан биир өттүнэн кини сирэйигэр туох эрэ биллэ-биллибэттик мичээрдиир, ырыа ордук кэҥии тинийтэлээн дэгэтэ түргэтээн ылаталыыр кэмигэр аһары көтөн туох эрэ быһыттарга дылы гынар сирдэригэр ордук мичээрдээн ылаталыыр. Олус да олус кэрэ олус да кэрэ буолар эбит абаҕаам өссө өссө биирдэ диэн хаһыытаабытынан барда Наташа кини тохтуурун кытта уонна ойон тиийэн абаҕатын кууһа түһээт уураан ылла Николенька Николенька диэмэхтээтэ кини убайын диэки хайыһа түһээт бу тугун бэрдэй диэбит курдук туттан турда туран абаҕа оонньуурун Николай да олус сөбүлээтэ абаҕалара ырыаны иккиһин оонньоото ааҥҥа Анисия Федоровна күлэн мычылыйбыт сирэйэ көһүннэ кини кэннигэр атын дьон сирэйдэрэ элэҥнэстэ сөрүүн ууну баһа барбыт кыыс оҕо тохтоо диэтэ диэн оонньоон баран оҕонньор сымсатык аһары харбыы оҕуста уонна дорҕоонун быһан кэбиһээт саннын хамнатан ылла Чэ-чэ, чыычааҕым, абаҕам оҕото Наташа тыыннаах буолара буолбата манан быһаарылларын курдук ааттаһан көрдөһөн аймана түстэ. Абаҕа туран кэллэ уонна биир бэйэтэ икки киһи курдук буола түстэ. Биирдэрэ көрүдьүөс киһини сөҕөн боччумнаахтык сонньуйан кэбистэ, иккиһэ көрүдьүөһэ үҥкүүлээри туран судургутук, тупсаҕайдык туттуммахтаан ылла. «Чэрэ оҕоккоом» диэн ордоотуу түһээт оҕонньор аккорд дорҕоонун быһа тардыбыт илиитинэн Наташа диэки өрө далбаатаан кэбистэ. Наташа санныгар саба ууруммут былаатын сулбу тардан бырахта. кытта Абаҕа иннигэр көтөн түстэ, өттүк баттан охсоот, саннынан хамсанан баран турунан кэбистэ. Бу дойдутуттан сириттэн арахсыбыт француз дьахтарыгар иитиллибит графиня кыысчаан тыынан сылдьар нууччатын салгыныттан ханна, хайдах хаһан бэйэтигэр иҥэринэ охсубута эбитэ буолла. Французтуу быһыы-майгы үтүрүйэн таһаарбыта ырааппыт буолуон сөптөөх нууччалыы тыыны, нууччалыы ньымалары кини хантан ыла охсубута эбитэ буолла, ханныгын да иһин толору абаҕа көһүппүтүн курдук Наташа тыына уонна ньымалара бүтүннүү үтүктүүттэн даҕаны, үөрэтииттэн даҕаны атын дьиҥнээх нууччалыы буолан таҕыстылар. Кини тохтоон туран үөрүүлээхтик, хотоойутук, саталлаах, көрдөөхтүк мичээрдиирин кытары Николай уонна атыттар бары салаҥнык туттунуо диэн куттаммыттара ааһа охсон кинини кэрэхсии одууластылар. Маннык түгэҥҥэ Оҥоруоҕу барытын Наташа үүт-үкчү оҥорон бүтүннүү толору сөптүк туттан, Анисия Федоровна киниэхэ үҥкүүтүгэр наадалаах былааты ууну охсон биэрдэ. Бу киниэхэ ханан да сыһыана суох хатыҥыр, имигэс солкоҕо уонна баархахха улааппыт графини кыыһы киниэхэ, кини аҕатыгар, кини саҥаһыгар, кини ийэтигэр уонна ханнык да нуучча киһитигэр барытыгар иҥэн сылдьар истиҥ иэйии Ни таба өйдөөбүт кыыһы одууласпытынан күлэ туран Анисия Федоровна хараҕа ууланан барда. «Дьэ, графинюшка, ыраас дьыала, марш!» диэн абаҕа оҕонньор үҥкүүлээн бүтээт үөрүүлээхтик күлбүтүнэн «Ай да бу ооккобун көрүҥ, аны эйиэхэ сөптөөх кэргэн буолуох эр бэрдин буларбыт эрэ хаалар эбээт, ыраас дьыала, марш!» Көстөн бүтэн турар диэтэ Николай сонньуйа түһээт «Оо!» дии түстэ абаҕа оҕонньор. Наташаттан ыйытардыы көрөн туран Наташа дьолломмуттук мичээрдээт, бигэргэтэн төбөтүн кэҕис гыннарда. «Өссө хайдахтаах киһиний?» диэтэ кини. Инньэ диирин кытта атын саҥа санаалар уонна иэйиилэр кэккэлэрэ Кини өйүгэр-сүрэҕэр өрө көбөн таҕыстылар Николай ити көстөн бүтэн турар дииригэр тоҕо сонньуйа түспүтэ буолуой, онно кини үөрэрэ эбитэ дуу, суоҕа дуу, биһиги үөрүүбүтүн мин Болконскайым сөбүлүө суоҕа этэ дии саныыр курдук дуу, кини суох кини барытын өйдүө этэ, билигин кини ханна эрэ сылдьара буолла дии санаан баран Наташа дьүһүнэ боччумура түстэ. Хата ону кини тута аһаара аһарына оҕуста, санаамыахха ол туһунан өрүү санаамыахха дии санаан кэбистэ уонна мичээрдээбитинэн абаҕатын аттыгар олорунан кэбиһээт эмиэ туохта эмэтэ оонньоо эрэ диэн көрдөстө. Оҕонньор биир ырыаны уонна вальсы оонньоото. Онтон олоро түһээт күөмэйин оҥоһунна уонна таптаан ыллыыр булчутун ырыатын ыллаан барда. Киэһэттэн кыратык кыраһа кыыдамнаан түспүтэ. Абаҕа оҕонньор норуот ыллыырын курдук ыллыыр, кини судургутук, быһатык саныырынан, ырыа суолтата тылынан эрэ буолар, матыып ырыаҕа бэйэтэ кэлэн биэрэр, тылтан туспа матыып диэн суох, кини ырыаны сааһылыырга эрэ наадалаах, онон өйдөөн, санаан оҥоһуллубатах матыып, чыычаах ырыатын матыыбын курдук, абаҕа ырыатыгар олус үчүгэйдик тахсар. Абаҕа ырыатын Наташа олус умсугуйан иһиттэ. Аны кини арфаҕа үөрэнэрин ууратан гитараҕа эрэ оонньуох буолла. Кини оҕонньортон гитаратын көрдөөн ылан ырыаҕа аккордары сүүмэрдии охсон кэбистэ. 9 чаас ааспытын кэннэ Наташалаах Петяҕа уһун линейка тэлиэгэ, чэпчэки тэлиэскэ уонна Ростовтар оҕолорун көлөтө ыыппыт үс ыҥыыр аттаах дьонноро тиийэн кэллилэр. Граф уонна графиня оҕолоро ханна баалларын билбэккэ улаханнык куттанан олороллор үһү. Петяны линейкаҕа өлбүт киһи курдук көтөҕөн таһааран сытыардылар. Наташаны абаҕа таҥаһынан үллүйдэ уонна кинини кытта букатын саҥатык сылаанньыйан быраһаайдаста. Муостаны оломунан тумнан туоруур сиргэ диэри сатыы атааран биэрдэ уонна ыҥыр аттаах сааһыттары суола суолу банаар уотунан сырдатан инники айанныырга соруйда. «Быраһаай, күндү оҕоккоом» диэн кини хараҥаҕа хаһыытаан хаалбыт саҥа тэһилиннэ. Наташа уруккуттан билэр куолаһым буолбатах, киэһэттэн кыралаан кыраһа диэн ыллаабыт куолаһынан хаһыытаан хаалла абаҕа оҕонньор. Туораан эрэр дэриэбинэлэригэр кыһыл уоттары кылахачыһаллар, буруо сыта сэргэхситэр. Абаҕа олус да үтүө киһи диэтэ Наташа улахан суолга тахсан баран. «Даа, оннук. Диэтэ Николай. Тоҥмоккун дуо? Суох, миэхэ үчүгэй, олус үчүгэй, миэхэ олус бэрт, диэтэ Наташа өссө бэркиһиир быһыылаахтык, онтон өр саҥата суох айаннаатылар. Хараҥа силбик түүн, аттар көстүбэттэр, арай көстүбэт бадарааны кэһэр тыастара иһиллэр. Олох бары араас өртүлэрин олус хомоҕойдук хаба тардан ылан иҥэринэ охсорго бэлэм оҕолуу ылыныгас дууһа хайдах буоларый, онно барыта хайдах сааһыланан иһэрий, ханныгын да иһин Наташа олус дьоллоохтук сананна. Дьиэтигэр ыкса кэлэн баран кини эмискэччи киэһэттэн кыралаан кыраһа матыыбын ыллаан барда. Ол матыыбы суолу быһа санаатыгар таһаара сатыы испитэ. Манна кэлэн дьэ таһаарда. Дьэ таһаардыҥ дуу диэтэ Николай. Эн билигин тугу саныы испиккиний, Николенька? диэн ыйытта Наташа. Кинилэр бэйэ-бэйэлэриттэн итинник ыйыталаһалларын таптыыр этилэр. Мин доо, диэтэ Николай уонна тугу санаабытын өйдөөбүтүнэн барда. Көрө, мин маҥнай уругай абаҕата абаҕа бэйэтигэр маарынныыр дии санаабытым. Кини киһитэ эбитэ буоллар, абаҕаны араарбакка бэйэтин кытта илдьэ сылдьыа этэ. Сүүрүгүн иһин буолбатаҕына, сатаатар сымнаҕаһын иһин илдьэ сылдьыа этэ. Сымнаҕас да киһи эбээт, абаҕа. Оннук буолбат дуо? Оттон эн? Мин дуо? Тохтоо, тохтоо эрэ. Дьэ, бу биһиги баран иһэбит. Дьиэбитигэр баран иһэбит дии саныыбыт. Онтукабыт бу хараҥаҕа ханна баран иһэрбитин таҥара билэр. Аны тиийэн баран көрбүппүт, отраднай буолбатах, аптаах саарыстыба буолан хааллын арай диэн маҥнай санаабытым. Ол кэнниттэн өссө мин санаабытым, Суох уонна тугу да санаабатаҕым. Билэбин уонна эн кини туһунан санаабытыҥ буолуо диэн, диэтэ Николай куолаһыттан сэрэйдэххэ кини сонньуйан баран саҥарда. Суох диэн кэбистэ Наташа, дьиҥэ кырдьык князь Андрей эмиэ санаабыт, абаҕа оҕонньору кини бэркэ сөбүлүөх этэ дии санаабыт эрээри, өссө мин биири санаабытым, Анисьюшка олус да үчүгэйдик туттунар эбээт, олус үчүгэй диэн суолу быһа саныы истим, диэтэ Наташа уонна кини сылтаҕа суохтук дьоллоохтук күлэн лыҥкынатан кэбиспит саҥата иһилиннэ. Иһит эрэ уонна хаһан да мин маннык дьоллоох, маннык холку буолуом суоҕа дии саныыбын. Солуута суоҕа акаары сымыйа санаа буолар ол дии түстэ Николай уонна Наташа барахсан үчүгэй да киһи буоллаҕа эбээт. Кини курдук дьиҥнээх доҕор миэхэ суох, баар да буолуо суоҕа. Тоҕо да кини кэргэҥҥэ тахсара эбитэ буолла, мэлдьи маннык бииргэ сылдьыахпыт этэ буоллаҕа дии. Дьэ бу Николай кэрэ да киһи эбээт дии саныы истэ Наташа. Аа, гостиной хос билигин да уоттаах диэбитинэн Наташа сииктээх, баархат хараҥа түүҥҥэ кэрэтик килбэҥнэһэн көстөр түннүктэри ыйда. Ахсыс. Граф Илья Андреевич дворяннары дьаһайар дуоһунаһыттан тахсыбытын төрдө, ол дуоһунас олус ороскуоттаах этэ. Оттон кини үбүн баайын дьыалата көнөн биэрбэтэҕэ. Наташалаах Николай ийэлээх аҕалара бэркэ өрүкүйбүт кистэлэҥ кэпсэтиилэрин Москва чугаһынааҕы сирдэрин уонна Ростовтар төрүт уус саҕаттан улахан дьиэлэрин атыылыыр туһунан сүбэлэһэллэрин элбэхтик истэр этилэр. Ол дуоһунастан уурайбыт кэннэ улаханнык ыалдьыттат ыалдьыттатар кыһалҕа суох буолбута, атыраатынай олоҕо урукку сыллардааҕар быданнык чуумпурбута, ол эрээри сүүнэ улахан дьиэ уонна олбуор иһинээҕи кэтэх дьиэлэр толору дьонноох этилэр. Остуолга син биир сүүрбэттэн тахса киһи аһаан турар этэ, ол бары манна дьиэтийбит бэйэ дьоно, дьиэ кэргэнин иһинээҕи кэриэтэ дьон эбэтэр граф дьиэтигэр олороллоро наадалаах курдук дьон. Оннук дьоннор буолаллар Диммлер музыкант киһи кэргэниниин Фогель үҥкүү учуутала дьиэ кэргэнниин бу дьиэ олорбута ырааппыт кыыһынаан кырдьыбыт эмээхсин Белова уонна да элбэх атын дьоннор Петя учууталлара кыргыттар урукку губернанткалара уонна араас көннөрү граф дьиэтигэр олороллорун ордорор дуу, барыстааҕынан ааҕар дуу дьоннор урукку курдук элбэх ыалдьыт сылдьыбат этэ буолан баран, олорор быһыы син уруккутуттан хаалбыта. Граф графинятыныын онтон атын олоҕу билиммэт этилэр. Бултууру Николай уруккутааҕар өссө улаатыннарбыта, уруккутунан 50 аттаах, 15 кучердаах төрөөбүт күннэргэ уруккутунан күндү бэлэхтэр уонна уйес үрдүнэн биллэр үөрүүлээх эбиэттэр, уруккутунан граф бастон уонна вист оонньуутугар ыалларыгар түҥэтэн биэрбит хаартыларынан күн аайы мөһөөхтүүнэн сүүйтэриэх тустаах граф Илья Андреевиһы кытта оонньуур бырааптарын ыаллара саамай барыыстаах куортам курдук саныыллар. Граф дьыалатыгар олус сөрөнөн хаалан баран, ол сөрөммүтүн итэҕэйбэтэҕэ буола сатыыр, хас хардыытын аайы улам ордук бутуллан иһэр, ол ситими кини хайыта тыытар даҕаны аргыый аҕайдык, сэрэхтээхтик өһүлэр даҕаны күүһэ суоҕун билинэр. Графиня таптыыр таптыыр сүрэҕинэн барытын билэн сылдьар оҕолоро үбэ-баайа суох буолан эрэллэр. Граф онно буруйа суох, кини хайдах да бэйэтиттэн атын киһи буолан хаалыан сатаммат, бэйэтэ уонна оҕолоро үбүнэн эстэн эрэллэриттэн кини бэйэтэ да санаарҕаан муҥнанан эрдэҕэ дии, төһө да ону кистии сатаатар. Онон графиня киниэхэ көмөлөһөр ньымалара көрдүү сатыыр. Графиня дьахтар киһи быһыытынан итиннэ биир эрэ дьиҥнээх ньыманы булар. Николай баай кыыһы кытта холбоһуох тустаах. Кини санаатыгар ол эрэ баар, киһи эрэниэн сөптөөх суола. Оннук кыыһы кини билэр эбээт. Дьэ, Николай ол кыыска сөбүлэммэтэр эрэ Үп, баай дьыалатын өрүһүйэр кыах чахчы мэлийэр буоллаҕа дии. Жюли Карагина үтүөкэннээх көнө сүрэхтээх ийэ, аҕа оҕолоро, оҕо эрдэҕиттэн Ростовтар билэр кыыстара, билигин бүтэһик быраата өлөн, баай бөҕөнү соҕотоҕун бас билэр буолбут, кэргэннэнэр сааһа сиппит кыыс. Графиня Москваҕа олорор Карагина эмээхсин кыыһын Бэйэтин уолугар холбуур туһунан судургутук суруйан сөбүлэһэрдиҥи хоруйу ылан турар. Мин бэйэм чааһым сөбүлүүбүн кыыһым хайдах хабааннааҕа быһаарыы этэ буоллаҕа диэбитэ Карагина уонна Николайы Москваҕа ыҥырбыта. Графиня хараҕа уутуйан баран уолугар хаста да сорунан туран этэр: «Кыргыттарым иккиэн олохторун булуннулар, аны эн кэргэннэммиккин көрөрүм эбитэ буоллар диэн соҕотох эрэ баҕарар баҕалаахпын. Ол туолар эбитэ буоллар мин хоруоппар холкутук сытыныам этэ» диир кини. Киниэхэ биир үтүөкэннээх кыыс оҕо баарын этэр уонна кэргэннэнэр туһунан уола туох дии саныырын билэ сатыыр. Атын кэпсэтиигэ кини Жюлины хайгыыр, бырааһынньыкка Москваҕа баран көччүйэ түһэн кэл диэн уолугар сүбэлиир. Николай ийэтин кэпсэтиитэ туохха туһаайарын сэрэйэр уонна биир оннук кэпсэтиигэ кинини сирэйинэн саҥарарга тиэрдэр. Ол аата мин баайа суох кыыһы таптыырым эбитэ буоллар, эн миигин баай туһугар тапталгын уонна чиэскин ууран биэр диэн күһэйиҥ эбитэ буоллаҕа дуу, мама? диир кини ийэтигэр ити ыйытыыта олус дьэбирин өйдүү барбакка бэйэтин үтүө быһыытын майгытын көрдөрөр эрэ санааттан суох эн миигин өйдөөбөтөххүн диэтэ диэн ийэтэ хайа сатанарынан кырдьыгын таһаарына сатаабытынан барар эн миигин өйдөөбөтүҥ Николенька эн дьоллоох буоларгар эрэ мин баҕарабын диэн баран Графиня сымыйаны саҥарбытын, буккуллан хаалбытын бэйэтэ да өйдүүр. Кини ытаан барар: «Маменька, ытаамай, мин маннык буолуор баҕарабын» диэн эрэ эн миэхэ эт. Эн хомойботуҥ туһугар мин олохпун бүтүннүү да ууран биэрэрбин кэрэйбэппин. Тугу да кэрэйбэппин. Эн билэҕин эбээт, диир Николай. Эн тускар мин тугу да харыстыам суоҕа. Тапталым буоллун, баҕар. Графиня буоллаҕына кэпсэтиини ити хүннүнэн ыытыан баҕарбат, уола кини туһугар эрэйи көрүөн баҕарбат, кини бэйэтин бэйэтэ уолун туһугар эрэйдэниэн баҕарар. Суох, миһин эн өйдөөбөтүҥ, биһиги тохтуохха диир кини уонна хараҕын уутун соттунар. Баар кырдьык мин дьадаҥы кыыһы таптыырым буолуо, ол тапталбын уонна чиэспин баай туһугар түһэн биэриэх тустаах үһүбүн дуо дии саныыр Николай. Маменькам хайдах ити курдук саҥарарын сөҕөбүн. Соня дьадаҥытын иһин кини Мин кинини таптыа суох тустаахпын дуо? Кини халбаҥнаабат көнө тапталыттан киэр этиниэх тустаахпын дуо? Ханнык эмэ Жюли куукуланы кытта буолуохтааҕар кинини кытта ордук дьоллоох буолаа инибин. Мин тапталым иэйиитин уларытан кэбиһэр кыаҕым суох дии саныыр кини. Мин Соняны таптыыр буоллахпына, ол иэйиим миэхэ туохтааҕар да күүстээх, туохтааҕар да үрдүк. Николай Москваҕа барбата. Графиня кэргэнинии туһунан кэпсэтиини ууратта. Уола уонна туох да энньэтэ суох Соня улам-улам ордук чугасаһан иһэллэриттэн кини хомойор, ардыгар кыйаханан да кэлитэлиир буолар. Ол туһугар бэйэтин сэмэлэнэ саныыр буолан баран Соняны саҥарбат. Итиниэхэ киниэхэ бириинчиктээбэт буолбат. Кинини элбэхтик тохтотон кэбиһэр. Кинини эһиги уонна биэбэккэм диэн ыҥырар. Бу ыас харанан көрбүт кыыс оҕо эрэйдээх олус көрсүө, наһаа үтүө майгыннаах, иитиллибит үтүө сүрэхтээх дьонугар уһулуччу ис сүрэҕинэн бэринэ махтанар. Николайы дэгиттэр чахчытык, халбаҥнаабаттык бэйэтин умуннарар умнунардык таптыыра бэрт буолан, тугунан эмэ хомуруйарга ханнык да дьиэгэ киллэрбэтиттэн үтүө графиня киниэхэ өссө ордук кыйаханар. Николай уоппуската бүтэн эрэр князь Андрей Римтэн ыыппыт төрдүс суругар Россияҕа айаннаабытым ырааппыт буолуох этэ да, аны манна сылаас дойдуга эмискэ бааһым аһыллан хаалла, онон кэлэр дьыл саҕаланыан иннинэ сатаан барбат буоллум диэн суруйбут. Наташа уруккутунан кинини таптыыр, бэйэтин ол тапталынан уоскутунар уонна уруккутунан олох бары үөрүүлэрин үөрбүтүнэн барарга бэлэмник туттан сылдьар. Онтон князь Андрей барбыта төрдүс ыйа ааһыыта Наташа санньыйталаан ылаталыыр буолан барар, ону кини улам кыайан утары турууласпат буолан иһэр. Бу тухары кини таптыыр даҕаны, таптанар даҕаны чахчы кыахтаах киһи курдук сананан сылдьыбыта. Аны улам бэйэтин аһынар, бачча уһун кэм устатыгар кимиэхэ да кэрэхсэбилэ суох мээнэҕэ олорон хаалбытын хомойо саныыр буолан барбыта. Ростовтар дьиэлэригэр санньыар быһыы баар буолбута. Тохсус Ороһуостуба уонна Кириһиэнньэ икки ардыларынааҕы сибээткэ бырааһынньыгын күннэрэ кэллилэр да таҥара дьиэтин эбиэдинньэтигэр сылдьартан атын ыаллар уонна олбуор иһинээҕилэр дарбааннаах уонна улук эҕэрдэлэриттэн атын дьон бары саҥа таҥастаммытыттан атын сибээткэни бэлиэтиир туох да уһулуччулаах сонун быһыы суох буолла. Оттон тыала суох 20 кыраадыс тымныыга, чаҕылхай күлүмүрдэс күннээх күнүскү кэмнэргэ, сырдык ыйдаҥалаах кыһыҥҥы түүннэргэ бу кэми бэлиэтиир туох эмэ сонун быһыы баар буоларыгар киһи баҕарар эбээт. Бырааһынньык үһүс күнүгэр эбиэт кэнниттэн дьиэлээхтэр бары бэйэлэрин хосторугар тарҕаһан хааллылар, күн саамай чуҥкук кэмэ буолла. Николай сарсыарда ыалларга сылдьан кэлэн баран Дьыбааннаах хоско киирэн утуйан хаалла, кырдьаҕас граф бэйэтин кабинетыгар сынньанар, Соня гостиной хос төгүрүк остуолугар олорон оһуор ойуутун устар, графиня хаартыны тарҕатар, Настасья Ивановна көрүдьүөс киһи, икки эмээхсини кытта түннүк анныгар туохтан эрэ хомойбут дьүһүннэнэн олорор. Наташа киирэн Соня аттыгар тохтоон кини тугу гынарын көрөн турбахтаата, онтон ийэтигэр тиийэн саҥата суох турда. Хайдах мээнэ сылдьаҕын, туох нааданый диэтиҥ этэ. Миэхэ кини наада, кини миэхэ сип-сибилигин наада диэтэ Наташа мичээрдээбэккэ эрэ килбэҥнэтэ көрбүтүнэн. Графиня төбөтүн өндөтөн кыыһын одуулаһан олордо. Одуулаһыма, маама, одуулаһыма миигин, сибилигин ытаан барыаҕым. Олор миигин кытта олоро түс манна диэтэ графиня. Маама, миэхэ кини наада, туох иһин мин муҥнанабыный, маама? Наташа куолаһа кэхтэн хаалла, хараҕын уута саккырыы түстэ, кини ону көрдөрүмээри түҥнэри эргиллэ түстэ да тахсан барда. Дьыбааннаах хоско тахсан санньыйан турбахтаат, кыргыттар хосторугар барда. Онно кырдьаҕас горничнай олбуор иһинээҕи дьонтон тымныыга бөтүөхтээн киирбит эдэр кыыһы мөҕөн боллурҕуу олорор эбит. Эн оонньуургун уурат туох барыта туһааннаах кэмнээх буолар, диир эмээхсин. Ыыт кинини Кондратьевна, бар Мавруша, бар, диир Наташа. Маврушаны таһааран кэбиһэн баран сааланы туораан Наташа аан хоско киирэр. Оҕонньор уонна икки эдэр лакей уолаттар хаарты оонньуу олороллор эбит. Оонньууларын тохтотон туран кэллилэр. Кинилэри хайыырбыный дии санаата Наташа. Да, Никита, эн бар эрэ баһаалыста, бэйи ханна ыытарбыный? Да, олбуор дьонугар бараҥҥын аҕал эрэ баһаалыста биир бөтүүгү, оттон эн, Миша, эбиэс эбиэстэ аҕал. Кыраны аҕалабын дуу? диэн дии охсор Миша бэрт сэргэхтик улгумнук. Бар, бар түргэнник диэн кэбиһэр оҕонньор. Федор, оттон эн мээ миэлдэ булан кулу эрэ миэхэ. Буфет аттынан ааһан иһэн букатын тоҕооһо суох кэмҥэ сылабаар оргутан аҕаларга соруйда. Буфет киһитэ Фока Фока бу дьиэ саамай куһаҕан киҥнээх киһитэ этэ. Наташа киниэхэ былааһын көрдөрөрүн сөбүлүүр. Фока Наташаны итэҕэйбэккэ сылабаар туһунан ыйыталаһа барда. Бу кыыс хотун даҕаны диэн Фока Наташаҕа сымыйанан кыыһырбыта буолан түрдэччи туттан кэбиһэр. Бу дьиэҕэ ким даҕаны Наташа курдук дьону онно-манна ыыталаабат, кини курдук элбэхтик соруйбат. Кини дьоно көрөн баран ханна эмэ ыыппатаҕына сатаммат, кими эмэ кыыһыран, кыыһырдан түрдэһиннэрин көрүөн баҕарар курдук да хата дьоно ким да сорудаҕын киниэнин курдук үөрүүнэн толорботтор. Өссө тугу гынарбыный, ханна барарбыный дии саныыр кини көрүдүөрүнэн баран иһэн Настасья Ивановна миигиттэн туох төрүөҕэй диир кини сэлиэччиктээх көрүдьүөс киһи утары иһэрин көрсө түһээт былахыт эмэлдьигэн аһыҥа диэмэхтээн ааһар анарааҥыта айыым таҥарам айыым таҥарам барыта мэлдьи биир аах ханна барыах бэйэбиний бэйэбин хайыырбыный түргэн түргэнник атаҕынан тоһугуран бахтаан, кирилиэһи өрө сүүрэн кэргэн кэргэниниин иккис мэндиэмэҥҥэ олорор Фогельга сүүрэн тахсар. Фогель Фогель икки гувернантка киирэн олороллор эбит, остуолга изюмнаах грецкэй уонна миндальнай эриэхэлэрдээх тэриэлкэлэр тураллар. Гувернанткалар Москвалаах Одессаттан хайаларыгар олорор чэпчэкитин туһунан кэпсэтэллэр эбит. Наташа олорон олоро түһэн кинилэр кэпсэтиилэрин боччумнаан иһиллээмэхтээн баран туран кэллэ. Мадагаскар арыы диэтэ кини Мадагаскар диэн сүһүөхтэринэн дэгиттээн чуолкайдык этэн кэбистэ уонна биир гувернантка тугу саҥараҕын диэн ыйыппытыгар кыһаммакка эрэ тахсан баран хаалла. Быраата Петя эмиэ үөһэ сылдьар эбит түүн ыытаары бэйэтин аналлаах хамначчыт киһитин кытта фейерверк уотун оҥорон букунаһаллар. «Петя, Петька!» диэн хаһыытыыр Наташа киниэхэ. «Миигин аллара түһэр эрэ!» Петя сүүрэн кэлэн көхсүн тоһуйан биэрэн Наташа киниэхэ сүктэрэн баран моонньуттан куоһа охсор уол өрүтэ ыстаммахтыыр сүкпүтүнэн аллара диэки сүүрэр. «Суох, кэбис, Мадагаскар арыы!» диэбитинэн Наташа уолтан ойон түһэн аллараа диэки хаама турар. Бэйэтин саарыстыбатын кэрийэн, былааһын холонон көрбүт курдук буолбута бары киниэхэ бас бэринэр эбиттэр буолан баран Наташа чуҥкуйбута син биир ааспата. Онтон саалаҕа киирэн гитараны ылан кыра ыскаап улаҕатыгар хараҥа муннукка олорунан баран князь Андрейдыын Петербурга сылдьыбыт операларыттан өйдөөн хаалбыт биир музыкальнай фра фразатын гитараҕа хойуу дорҕоону струнатынан таһаара сатаата. Атын дьон истиилэригэр гитараҕа туох да быһаарыта суох дорҕооннор тахсаллар, оттон кини ол дорҕооннорунан сиэттэрэн араас өйдөөһүннэри көбүтүнэр. Ыскаап күлүгэр буфет анныттан түһэр кэлим сырдыгы суптуордуу уласпытынан бэйэтин иһиллии уонна ааспыты өйдүү-саныы олорор. Кини ааспыты өйдөөһүнүнэн үлүһүйэн хаалла. Соня үрүүмкэни туппутунан сааланы туораан буфекка тиийдэ. Наташа буфет аанын быыһынан кинини көрдө уонна буфет аанын быыһынан сырдык түһэрин саха Соня үрүүмкэлээх иһэрин ааспыт суолу өйдүүр курдук сананна. «Даа, ол даҕаны үүт-үкчү итинник этэ эбээт» дии санаата Наташа. «Соня, бу тугуй?» диэн хаһыытаата Наташа тарбахтарынан суон струнаны тарда-тарда. «Аах, эн манна баар эбиккин дуу?» дии оҕуста Соня дьигис гына түһээт уонна чугаһаан кэлэн иһил Иһиллээтэ, билбэтим ээ, буурҕа дуо диэтэ кини алҕаһыам диэн симик соҕустук. Чэ ити онно эмиэ кини үүт-үкчү ити курдук дьигис гыммыта уонна тиийэн кэлэн килбиктик мичээрдээбитэ, онно мин эмиэ үүт-үкчү бу курдук кини э, туоҕа эрэ итэҕэс эбээт дии санаабытым. Суох бу водонос операттан хор истэҕин дуо? Уонна Соняҕа өйдөтөөрү хор матыыбын бүтэһигин ыллаата. «Эн ханна сырыттыҥ?» диэтэ Наташа. «Үрүүмкэ уутун уларытабын, билигин оһуорбун ойуулаан бүтэриэм. Эн мэлдьи тугу эмэ гына сылдьаҕын, оттон мин ону сатаабаппын. Николенька ханнаный? Утуйда быһыылаах. Соня баран уһугуннар эрэ кинини» диэтэ Наташа. «Ырыаҕа ыҥырар дии миигин. Тоҕо тугу барытын урут буолбут курдук саныыр буоллахпыный диэн саныы олордо. Онтон тоҕо оннук буолбутун сатаан быһаарбакка гынан баран, онтон кыратык да хомойбокко эрэ эмиэ кинини кытта бииргэ сылдьыбыт кини таптыы хараҕынан одуулаһан сылдьар кэмин өйдөбүлүгэр баран хаалла. Ах, кини сотору тиийэн кэлбэт баҕас эбээт. Кини кэлбититтэн мин олус да Кэлби, кэлбэтиттэн мин олус да куттанабын. Кырдьаары гынным эбээт, ол баар. Билиҥҥим курдук аны буолуом суоҕа. Баҕар кини бүгүн кэлиэ, сибилигин тиийэн кэлиэ, баҕар кэлэ охсон гостиная хоско олороро буолуо, баҕар кини бэҕэһээ кэлбитэ буолуо. Ону мин умнан кэбиспитим буолуо. Кини ойон туран гитаратын уураат гостинайга барда. Дьиэлээхтэр бары учууталлар, гувернанткалар, ыалдьыттар чэйдээн эрэллэр эбит. Остуолу тула дьоннор турбуттар. Арай кинээс Андрей суох, барыта уруккутунан уруккутунан олох. Ээ, бу кэллэ дии түстэ Илья Андреевич Наташа киирбитин көрөөт, кэл, мин аттыбар олор, Наташа ийэтин аттыгар тохтоон ким эрэ көрдүүр курдук тула көрбөхтөөтө. Мама, аҕал миэхэ кинини, аҕал! Мама, түргэнник, түргэнник аҕала оҕус диэмэхтээтэ кини ытыырын арыычча туттунан туран. Остуолга олорон дьон кэпсэтэрин эмиэ остуолга кэлэн олорбут Николай тугу саҥарарын иһиллээтэ. Айыым таҥарам, айыым таҥарам барыта урукку дьүһүннэр, урукку кэпсэтиилэр, аҕам да уруккутун курдук чааскытын тутар чэйин үрэр дии саныыр Наташа. Дьоно бары уруккуларын курдуктарыттан кэлэйэ саныыра бэрдиттэн бэйэтэ да дьулайар. Чэй кэнниттэн Николай, Соня, Наташа буоланнар дьыбааннаах хоско кинилэр саамай истиҥ кэпсэтиилэри мэлдьи саҕалыыр муннуктарыгар бардылар. Онус. Дьыбааннаах хоско киирэн олорбуттарын кэннэ Наташа убайыттан ыйытта: «Аны туох даҕаны сонун баар буолуо суоҕа, туох да суох буолуо, туох даҕаны бары үчүгэй барыта буолан ааспыта диэх курдук саныыр буолаҕын дуо эн? Онтон тэһийбэт буолары ааһан хомойор буолаҕын дуо?» Буолан бөҕө дии түстэ онуоха Николай, барыта үчүгэй, бары сэргэхсийэллэр, оттон ардыгар мин төбөбөр барытыттан салҕар уонна биһиги бары өлүөх тустаахпыт диэн санаа көтөн түһэр. Биирдэ пол күүлэйигэр барбатаҕым, оттон онно музыка оонньоон ньиргийбитэ, онно мин ол курдук олус тэһийбэтэҕим баара. Аах, мин ону билэбин, билэбин, билэбин дии оҕуста Наташа. Мин өссө кыра эрдэхпинэ маннык баара. Биирдэ миигин Слива отон туһугар буруйдаабыттара, эһигин күлэ сылдьар этигит, оттон мин кылаас хоско ытыы олорбутум, хаһан да умнуом суоҕа, ону мин хоргуппутум уонна дьоммун барытын аһыммытым, бэйэбин эмиэ уонна дьоммун барытын барытын аһыммытым, дьиҥэ мин онно буруйа суох этим эбээт, диэтэ Наташа. Өйдүүгүн дуо? Өйдүүбүн, диэтэ Николай. Мин кэнники кэлбитим дии, онно эйиэхэ уоскутар санаалаах этим уонна кыбыстан хаалбытым. Олус киһи күлүөх дьоно этибит биһиги. Оччоҕо мин акаарычаан диэн оонньуурдаах этим. Ону эйиэхэ биэрээри гыммытым ээ. Эн өйдүүгүн дуо? Оттон эн өйдүүгүн дуо? диэтэ Наташа санньыардык сонньуйбутунан. Сүрдээх, сүрдээх өрдөөҕүтэ биһиги букатын кыра эрдэхпитинэ абаҕа биһигини өссө эргэ дьиэтигэр, бэйэтин кабинетыгар ыҥырбыта. Хараҥа этэ, онно киирбиппит турар эбит этэ эбээт, онно «Араап» диэн кэбистэ Николай үөрэ мичээрбитинэн. Хайдах өйдүөм суоҕай, мин ону билигин да билбэппин. Араап эбитэ дуу, эбэтэр биһиги түһээн көрбүппүт дуу, эбэтэр биһиэхэ кэпсээбиттэрэ эбитэ дуу. Бороҥ дьүһүннээх, үп-үрүҥ тиистээх биһигини одуулаһа турар. «Эн өйдүүгүн да, Соня?» диир Николай. «Да-да, мин эмиэ өйдүүбүн туох эрэ оннугу» диир Соня килбиктик. «Ол араап туһунан мин паапаттан да, мааматтан да ыйытар этим, ханнык да араап суоҕа диир этилэр. Оттон эн өйдүүгүн дуу ону?» диир Наташа. «Өйдөөмүнэ субу курдук өйдүүбүн кини тииһин. Тугун дьиибэтэй ити түһээн көрбүт курдук мин Итини сөбүлүүбүн. Оттон эн өйдүүгүн дуу, саалаҕа сымыыттары үҥкүрүҥнэтэ оонньуу сырыттахпытына икки эмээхсин баар буола охсоннор көбүөргэ үҥкүрүйэ сылдьыбыттарын, оннук баара дуу, суоҕа дуу, үчүгэй да этэ дии өйдүүгүн дуо? Ээ, оттон папа аан кирилиэһигэр күөх сонноох тахсан саанан ыппытын өйдүүгүн дуу, кинилэр мичээрдэспитинэн үөрэ-көтө араас өйдөөһүннэрин сыымайдыыллар, кырдьаҕастар киэннэрин курдук санньыар буолбатах, эдэрдии сэргэх ол өйдөөһүннэрэ, ааспыта букатын ырааппыт суоллары түүлү уонна дьиҥнээх түбэлтэлэри бииргэ булкуйан өйдүү-өйдүүлэр, кини туохха эрэ үөрэн оргууй күлсэ олорсоллор. Соня мэлдьи буолар үгэһинэн өйдүүр суоллара барыларыгар сыһыаннаах да кини хаалан иһэр. Соня кинилэр өйдүүллэриттэн үксүн өйдөөбөт, оттон өйдүүр өттүгэр буоллаҕына кинилэр курдук кэрэ иэйиинэн өрүкүйбэт. Кинилэр үөрэллэриттэн эрэ кини үөрэр, кинилэргэ эрэ сөп түбэһэ сатыыр. Соня Ростовтарга аан маҥнай кэлбитин өйдүүллэригэр эрэ кытынна кини. Ол кэмҥэ Николай кэтэ сылдьар курточка соно тиһилик быалардаах эбит. Няня буоллаҕына эйигин эмиэ ити курдук быаларынан бүүрү тигиэхтэрэ диэн оонньоон этэн Николайтан хайдах куттаммытын Соня кэпсээтэ. Оттон миэхэ эйигин хаппыыста анныгар төрөөбүт кыыс диэбиттэрин өйдүүбүн, ону итэҕэйбэппин диэхпин кэрэйбитим да, оннук буолбатаҕын билэр буоламмын олус да быыһа суохтук санаммытым, диэтэ Наташа. Ити кэпсэтии кэмигэр Дьыбааннаах хос кэтэх аанынан горничнай кыыс төбөтө быга түстэ. Наташа бөтүүгү аҕаллылар диэтэ сибигинэйэн ол кыыс. Наадата суох. Поля төттөрү илдьэн кэбистиннэр, диэтэ Наташа. Кэпсэтии ортотугар Димлер киирэн муннукка турар арфаҕа барда. Арфаттан сукуна сабыыны устан эрдэҕинэ арфата толоостук дьоо дооҕунуу тыаһаата. Эдуард Карлович, баһаалыста оонньоо эрэ Мосье Фильд ноктюрнун мин ону олус сөбүлүүбүн диэтэ кырдьаҕас графиня саҥата гостинай хостон. Димилер аккорду туораһы тардан кэбистэ. Наташа, Николай уонна Соня диэки көрөн баран эттэ. Ыччаттар намбааччы олороллор. Да, биһиги философтаан кэпсэтэбит диэтэ Наташа хайыһа түһэн уонна кэпсэтиини салҕаабытынан барда. Аны түүл туһунан кэпсэтии буолла. Димлер Арфаҕа оонньоон барда Наташа атаҕын тумсунан тыаһа суохтук тэммэхтээн тиийэн остуолга турар чүмэчини ылан таһаарда, киирэн оннугар төттөрү олорунан кэбистэ. Хос иһигэр ордук кинилэр олорор дьыбааннарыгар хараҥа оттон киэҥ түннүктэринэн муостаҕа толору ый үрүҥ көмүс сырдыгы түһэ түһэн турар Димир оонньоон бүтэн баран итинэн уурайан дуу эбэтэр туох эмэ саҥаны саҕалыырын дуу быһаарбакка быһыылаах аргыый аҕай струналары бэрийэн таарыйталыы олордоҕуна Наташа Николаевдаах Соня диэки сырдык сыҕарыс гынна уонна аргыый ботугураан эттэ Көр эрэ, мин санаабар ааспыты барытын өйдүү, өйдүү мэлдьи өйдүү сырыттаххына, төрүү да иликкинэ буолбут суолу өйдөөн барыах курдуккун эбээт. Ол метампсихоза диэн буолар диэтэ Соня мэлдьи үчүгэйдик үөрэнэр уонна хаһан туох буолбутун барытын өйдүү сылдьар киһи. Биһиги дууһаларбыт урут атын харамайдар дууһалара этэ уонна эмиэ ол харамайдарыгар төннүөхтэрэ диэн Египет дьоно итэҕэйэр этилэр. Суох иһит эрэ биһиги дууһабыт харамайдар истэригэр сылдьыбыта буолуо диэн мин итэҕэйбэппин. Наташа музыка уурайбытын үрдүнэн сибигинэйэн сибигинэйэн эттэ биһиги онно ханна эрэ уонна манна аанньаллар эбиппит буолуо диэн мин чахчы эрэнэбин ол иһин тугу барытын өйдүүрбүт буолуо мин эһиэхэ кыттарым син дуо диэтэ Димилер аргыый чугаһаан кэлэн уонна бииргэ олорунан кэбистэ урут аанньаллар эбит буоллахпытына туох буруйбутугар намтаан хаалабыт ээ Суох, оннук буолуон сатаммат диэтэ Николай. Намтаан буолбат, намтаан диэн ким эйиэхэ эттэ? Урут мин туох эбиппин тугунан билиэхпиний диэн эрэллээхтик эттэ Наташа. Дууһа өлбөт үйэлээх буоллаҕа дии. Оччоҕо мин мэлдьи тыыннаах буолуохтаах эбит буоллахпына, урут да мэлдьи баар эбитим буолуо дии, муҥура суох кэмҥэ баар эбитим буолуо. Чэ, ол эрээри муҥура суох кэм диэни биһиги өйдүүрбүтүгэр кытаанах диэтэ Димлер. Кини эдэр дьоҥҥо сымнаҕастык сэнии сонньуйан кэлбитэ буолан баран билигин син кинилэр курдук намырыйан уонна боччумнаан саҥарар. Ону өйдүүр тоҕо кытаанах буолуой буолуоҕай дии түстэ Наташа. Бүгүн буолуо, сарсын буолуо, мэлдьи буолуо уонна бэҕэһээ буолта, үс хонуктааҕыта буолта. Наташа, аны эн үөр уочаратыҥ, ыллаа эрэ миэхэ тугу эмэ кистээн сүбэлэһэр дьон курдугу сүбэлэһэр дьон курдук итиннэ олорон хааллыгыт. Мама, мин ыллыахпын баҕарбаппын эбээт диэтэ буолан баран Наташа туран кэллэ. Бары оннооҕор сааһырбыт диэмилэр кэпсэтиилэрин ууратан дьыбааннаах мунньуктан арахсыахтарын баҕарбаттар буолан баран Наташа турбутугар Николай Эмиэ туран клавикордаҕа тиийэн олорунна, Наташа куолутунан саала ортотугар туран куолаһын дорҕооно тарҕанарыгар саамай табыгастаах сири булунан баран ийэтэ таптыыр ырыатын ыллаата. Наташа ыллыахпын баҕарбаппын диэбитэ буолан баран бу киэһэ ыллаабытын курдук урут даҕаны, кэнники даҕаны өргө диэри ыллаабатаҕа. Граф Илья Андреевич кабинетыгар Митеньканы кытта кэпсэтэ олорон Наташа ырыатын истэн уруогуттан бүтэн оонньуу бара охсоору гыммыт оскуола оҕотун курдук сыыһа-халты саҥартаан управляющайыгар сорудах биэртэлээн баран уһугар тиийэн букатын тохтоон хаалла. Миитингэ буоллаҕына эмиэ ырыаны иһиллээн мичээрбитинэн граф иннигэр саҥата суох турар. Николай хараҕын балтыттан араарбакка олорон кинини кытта тэҥҥэ тыынар, Соня иһиллии олорон доҕорун уонна кини икки ардылара олус да ырааҕын туһунан кини хайдах да кыратык эмэтик Наташа курдук кэрэ буолар кыаҕа суоҕун туһунан саныыр. Кырдьаҕас графиня хараҕа уутуйан баран дьоллоох санньыар мичилинэн дөрүн-дөрүн төбөтүн хамсаппахтыыр. Кини Наташа да бэйэтэ эдэр кэмин да тустарынан уонна Наташа кинээс Андрейдыын холбоһоллоругар туох эрэ табыгаһа суох, дьулааннаах быһыы баарын туһунан саныыр. Димилер графиня аттыгар кэлэн хараҕын быһа симэн олорунан олорон иһиллиир. Суох графиня диэтэ кини онтон. Бу европалыы талаан буолар, кини үөрэнэрэ наадата суох, маннык намчы, нарын күүстээх. Аах, кини туһугар мин олус олус куттанабын эбээт диэтэ графиня кими кытта кэпсэтэрин өйдөөбөккө олорон. Наташаҕа туох эрэ олус наһаа дэлэйдик баар буолбут киһитэ кини онтон Кини онтон дьоллоох буолуо суоҕа диэн, дьоллоох буолуо суоҕа диэн ийэ сүрэҕэ таайар. Наташа ыллаан бүтэ илигинэ олус үөрбүт 14 саастаах Петя омуннуран киирэн маскарааттаабыт дьон кэлбиттэрин маскарааттаабыт дьон кэлбиттэрин эттэ. Наташа эмискэччи тохтуу түстэ. Аккаары диэн кыланна уонна кыланна кини уонна олоппоско ыстанан тиийэн олоро түстэ да ытаан марылаан баран өргө диэри кыайан уоскуйбата. Туох буолуой маама кырдьык туох туох буолуой маама кырдьык туох буолуой Петяттан соһуйдум диир кини мичээрдээбитэ буола сатыы-сатыы хараҕын уутун буоллаҕына тохтообот өрүтэ мэҥийбэхтээн хабарҕата бобута туппахтыыр. Маскарааттаабыт олбуор дьоно эһэлэр, туурактар, трактир тутааччылар, хотуттар дьулаан уонна көрүдьүөс араас дьоннор тымныыны уонна көрү илдьэ кэлэннэр маҥнай килбигийэн аан хоско симистилэр, онтон күлүктэригэр сасыһа-сасыһа саалаҕа саалаҕа ыксан киирдилэр. Маҥнай килбиктик, онтон улам көрдөөхтүк, дэхситик ыллаан, үҥкүүлээн, хороводтаан оонньоон бардылар. Графиня дьоннорун билэтэлээн Дьоннорун билитэлээн, таҥныбыттара көрүдьүөһүттэн күлбэхтээн баран гостинайга таҕыста. Граф Илья Андреевич оонньууларын оонньуулларын сөбүлээн саалаҕа мичээринэн күлүмнүү олордо. Ыччаттар ханна эрэ мэлис гынан хааллылар. Онтон чаас аҥарынан маскарааттыыр дьон ортолоругар аны үс өртүттэн киэҥ иинэн айхаарыччы тэнийбит фижма дьууппалаах кырдьаҕас хотун баар буола түстэ, ол Николай этэ. Туурай дьахтара Петя «Панц, эпаяц, паяц» диимлэр гусар Наташа уонна Черкес бытык уонна хаас оҥостуммут Соня баар буоллулар. Маскарааттаабатах дьон өртүттэн соруйан соһуйуу, билбэтэҕэ буолуу, хайҕал бөҕө буолбутун кэнниттэн ыччаттар олус табыгастаахтык таҥныбыт аатыраннар өссө кимиэхэ эрэ көстүөхтэрин баҕардылар. Николай торуойкатын көлүйэн үтүө суолунан көтүтэн дьону Көрүлэтиэн баҕаран олбуор дьонуттан уонна маскарааттыыр дьону ылан абаҕа оҕонньорго барарга эттэ. Кэбис ол оҕонньору аймаамаҥ кини дьиэтэ да кыраҕаһа бэрт, барар буоллахха Милюковтарга барар сөп этэ, диир графиня. Милюкова Ростов Ростовтартан түөрт биэрэстэ олорор, бары гувернанткалаах, Гувернердаах улахан кыра элбэх оҕолордоох огдообо хотун. Дьэ, доҕоччуок, өйдөөх тыл биир диэн кырдьаҕас граф өрө мөхсө түстэ. Сибилигин маскарааттыы таҥна охсон мин эһигини кытта барыстаҕым. Пашетаны мин сэргэхситэрим буолуо. Граф оҕонньору графиня ыыппат буолла. Кини атаҕа ыалдьыбыта хас да хоммут эбит, Илья Андреевич барара сатаммат диэтилэр, онтон Луиза Ивановна барсар буоллаҕына кыргыттар Милюковаҕа барыахтарын син үһү. Мэлдьи кэлбит кыбыстымтыа Соня Луиза Ивановнаны барыс диэн кимнээҕэр да ордук көрдөстө. Соня таҥныбыта барыларыттан ордук табыллыбыт, бэйэтигэр олус сөптөөх үөһээ бытыгы, хааһы оҥостуммут, кини олус үчүгэйин бүгүн дьиктитик уларыйа сэргэхсийэн эрчимирэн сылдьарын туһунан бары киниэхэ этэллэр. Кини бэйэтэ да мин олоҕум дьылҕата бүтүн быһаар бүгүн быһаарыллыахтаах, бүгүҥҥү күнү аһардарбын эрэ букатын табыллыам суоҕа диэх курдук сананар уонна эр киһилии таҥнан букатын атын киһи буолан хаалбыт курдук. Луиза Ивановна барсар буолла. Чаас аҥарынан түөрт торуойка хоболоох чуорааннаах аттар тоҥ хаарга сыарҕаларын ыллыга кыычыгыраан иһиирбэхтээн дьиэ иннигэр баар буола түстүлэр. Бырааһынньык көрөн ара аан маҥнай Наташаттан саҕаланан баран киһиттэн киһиэхэ салҕанан улам күүһүрэн иһэр, бары тымныыга тахсаннар саҥаран иҥэрэн ыҥырсан күлэн-салан хаһыытаһа сыарҕаларга тарҕаһыҥ тарҕаһан олортуур кэмнэригэр ол көр-нар ордук муҥутаата. Икки торуойка дьиэ араас наадатыгар сылдьар аттар, үс торуойка кырдьаҕас граф бэйэтэ сылдьар Орловскай сэлиик төрүттэрдээх аттар, төрдүс Николай бас билэр намыһах уһун түүлээх хара ат төрүттүүрдээх төрүт түүрдээх торуйката Николай эмээхсинин эмээхсиннии таҥныбытын үрдүнэн гусар плаһын кэтэн баран курданан сыарҕа сыарҕанан сыарҕатын ортотугар тахсан муоһатын тиккэччи тардан турар. Аан чарапчытын анныгар аймана турар дьонтон тэһииркээбит аттар харахтара уонна көлүүр малын киэргэллэрэ ыйдаҥа сырдыгар килбэҥнэһэллэрин Николай көрөн турар. Николай сыарҕатыгар Наташа, Соня, Луиза Ивановна уонна икки кыыс олордулар. Кырдьаҕас граф сыарҕатыгар Димлер кэргэниниин уонна Петя олордулар. Анараа икки торуйка маскарааттыы таҥныбыт олбуор дьону олордулар. Бастаан бар, бастаан бар, Захар, диэн хаһыытаата Николай аҕатын куучарыгар аара ситэн куотар тоҕоостоноору. Диимилэрдээх олорбут сыарҕаларын сыҥаахтара хаарга сыста тоҥоору гыммыт курдук ыйылаһа, чуорааннар тыастара лыҥкынаһа түстүлэр да кырдьаҕас граф торуойката айаннаан күпсүйбүтүнэн барда. Маҥнайгы торуойка кэнниттэн Николай хоҥунна, кэннигэр атыттар куугунуу ыйылыы түстүлэр. Маҥнай кыараҕас суолунан бытааннык айаннаатылар, саат кытыытынан баран истэхтэринэ суйдаммыт мастар күлүктэрэ суолу туора түһэннэр ый чаҕылхай сырдыгын хаххалыыр этилэр, онтон аҕараада таһыгар тахсыбыттара күөхтүҥү толбоннордоох алмаастыҥы күлүмүрдүүр хаарынан бүрүммүт киэҥ көнө хонуу бүтүннүү ый сырдыгынан налыйа сыдьаайан эргиччи арыллан нэлэһийэ түстэ. Маҥнайгы сыарҕалар сир куоһаҕар биирдиитэ дьүккүлдьүһэн аастылар, үүрүкчү ол курдук кэнники сыарҕалар дьүккүс-дьүккүс гыныталаан ыллылар уонна дьэ буруйун бүрүйэн турар бүтэй чуумпуну дьорҕооттук аймаан сыарҕалар утуу-субуу субуһан бардылар. «Куобах суола! Суол элбэх эбит!» диэн тымныыга ыгыллан турар бүтэй салгыҥҥа Наташа саҥата чаҕаарыйан иһилиннэ. «Көстүүлээх даҕаны, Николас!» диэтэ Соня саҥата. Николас эргиллэн баран Соня сирэйин үчүгэйдик көрөөрү кини диэки көрүйдэ. Хайда эрэ букатын атын ордук кэрэ сирэйи кини көрдө. Хара хаастаах, хара бытыктаах кэрэ киһи сирэйэ сон киис саҕатыттан ый сырдыгар чугаһыы түһээт эмиэ ыраатан көһүннэ. Ити урут Соня этэ дии санаата Николай. Кини сирэйин эмиэ Соняҕа чугаһата тутан баран мичээрдии түстэ. «Тугуй, Николас?» «Суох», диэн баран Николай эмиэ аттарыгар эргилиннэ. Ый сырдыгар көрдөххө сыарҕа сыҥаҕа килэриппит уонна ат боккуоҕун хатыыта тоҥообут улахан айан суолугар киирээт аттар бэйэлэрин муоһаларын чиркэттилэр, айаннара сыыдамсыйда, хаҥас ойоҕоско иһэр ат төбөтүн токуччу туттан баран өкөчөҥнөөн тардар быатын чиркэҥнэтэр, төрүт ат кулгааҕын чөрөҥнөтөр, дьалкылдьыйбахтаан ылыталыыр, ойобун дуо эбэтэр өссө да эрдэ дуу диэн ыйытар курдук туттунар. Инники ыраах куотан иһэр Захар хара торуойката маҥан хаарга чуолкайдык көстөр хойуу дорҕоонноох чуораанын тыаһа улам тэйэн бүтэҥинэн бүтэҥитийэн иһэр. Кини сыарҕатыттан маскараат дьоно хаһытыыр, күлсэр айдааннара иһиллэр. «Чэ эрэ, эһиги атастарын барахсаттаар» диэн ордоотуу түһээт Николай аҥар илиитинэн муоһаны илгиэлээтэ, аҥарынан кымньыыны туора далайан кэбистэ уонна утары тыал күүһүрбүтүнэн ойоҕос аттар быалара чиркэйбитинэн ойоллоро сыыдамсыйбытынан эрэ торуойка күүскэ көппүтэ көппүтүн биллэ. Николай кэннин хайыһан көрдө, кыланан, кыбдьырынан, кымньыынан, далбаатанан төрүт аты өрө көтүтэн, атын торуойкалар эмиэ түргэтии түстүлэр. Төрүт ат холкутук дьалкылдьыйар наада буоллаҕына өссө да, өссө да эбэн биэрэр кыахтааҕын көрдөрөр. Николай маҥнайгы торуойканы ситэн ылла, ханнык эрэ халдьаайыны түһэн үрэх үрдүнээҕи хонуу устун барар киэҥ айан суолугар киирдилэр. Бу ханна кэллибит дии санаата Николай. Кэлтэгэй хонуу буоллаҕа буолуо, суох мин хаһан да көрбөтөх саҥа сирим буолла дии. Бу кэлтэгэй хонуу да Дюмин томторо да буолбатах, атын хайа сирбит эбит буоллаҕай, туох эрэ саҥа дьикти сир буолла бу. Чэ, ханнык да буоллун, аттарыгар кыланан кэбистэ да маҥнайгы тройканы ойоҕолообутунан барда. Захар аттарын тарта хаастарыгар диэри кырыа буолбут сирэйинэн Николайдаах диэки хайыста. Николай аттарын өссө түргэтитэн биэрдэ, Захар икки илиитин иннин диэки суптуу ууммутунан чыпчырыйан кэбиһэн баран аттарын муҥунан түһэрдэ. Дьэ кытаат, тойон диэн кэбистэ кини. Икки торуйа өссө түргэтээн кэккэлэһэ түстүлэр, тарайа сэлиинэн атаралаан иһэр аттара атахтара адаарыҥнас буолла. Николай инники түһүөх курдук буолан барда, Захар утары ууммутунан ууммутун уларыппакка өрө эрэ муоһалаах илиитин күөрэччи тутта. Сымыйанан буолуо, тойон диэн кыланан кэбистэ кини Николайга. Николай аттарын биирдэ дьүккүтэн кэбистэ да Захар иннигэр көтүтэн киирдэ. Аттар туйахтара дьон сирэйин хаарынан ыстылар, куоттарбыт торуйка чуорааннара лыҥкырдыы, атахтара уонна күлүктэрэ элэҥнэһэ хааллылар. Онтон-мантан сыарҕалар хаарга сырылыыр тыастара дьахталлар кыламак кыламмахтыыр саҥалара иһиллэр. Николай аттарын тохтотон эргиччи көрүөлээтэ. Барыта ый сырдыгын иҥэриммит тырымнас сулустарынан ыһыллыбыт киэҥ көнө хонуу тунаарыйан сытар. Захар хаҥас диэки бар диэн хаһытыыр тоҕо хаҥас диэки дии саныыр Николай. Биһиги Милюковтарга баран иһэбит дуо? Бу Милюковкаҕа кэллибит дуо? Ханна иһэрбитин таҥара билэр, туох буолан эрэрбитин таҥара билэр олус да дьиибэ, олус да үчүгэй эбээт бу барыта эмиэ сыарҕатыгар олорор дьону көрүөлээтэ. Көрөрө бытыга кыламаннара маҥхайан хаалбыттар барыта маап-маҥаан диэтэ бу олорон иһэр синньигэс бытыктаах хаастаах дьиибэ үчүгэйкээн туора дьонтон биирдэстэрэ. Бу бадаҕа Наташа этэ дии саныыр Николай. Оттон бу Луиза Ивановна атын да эбитэ дуу, онтон бу бытыктаах чиркииһи кимин билбэппин да мин кинини таптыыбын эбээт. Тоҥмотугут доо диэн ыйытар кини. Дьону онуоха саҥарбакка эрэ күлсэ түстүлэр. Диимилэр кэнники сыарҕаттан тугу эрэ хаһыытыыр да тугу да тугу да хаһытыыра хаһытыыра иһиллибэт. Сөпсө дэһэ-дэһэ күлэр саҥалар иһиллэллэр. Ол эрээри аны бу хараҥа күлүктэрдээх алмааһынан тырымнаабыт дьикти тыа биир буолан хаалла дии мырааммар таас үктэллэр оҕо кэккэлэһэн таҕыстылар туох эрэ дьикти дьиэлэр үрүҥ көмүс үрүттэрэ көстөр ханнык эрэ дьиибэ кыыллар ыйылаһар саҥалара иһиллэр оттон бу кырдьык Мелюковка эбит буоллаҕына биһиги ким да билбэт сиринэн айаннаан бараммыт Мелюковкаҕа кэлэн хаалбыппыт өссө ордук дьиибэ дии саныыр Николай кырдьык Мелюковка эбит дьиэттэн чүмэчилэри туппут үөрбүт-көппүт дьүһүннээх кыргыттар уонна лакейдар сырсан таҕыстылар. Кимнээхтэрий дииллэр аантан. Граф дьоно маскарааттаан кэлбиттэр, аттарынан биллим диир саҥалар иһиллэллэр. 11 Пелагея Даниловна Мелюкова ачыкылаах нэлэгэйдэммит халааттаах эрчимнээхтик туттубут кэтит киэн киэптээх таһаалаах дьахтар кыргыттарын сааратан гостинайга ортолоругар киирэн олорор. Кинилэр уулбут буосканы аргыый аҕай ууга кута-кута хайдах киэптээх фигуралаах тахсалларын көрө-истэ олордохторуна аан хоско киирбит дьон тыастара-уустара саҥалара куугунуу түһэр. Гусардар, хотуттар, хаптаах дьахталлар паяцтар эһэлэр аан хоско күөмэйдэрин оҥостон өтөллө-өтөллө сирэйдэрин кырыатын соттуммахтыы охсоот чүмэчилэри уматалаан букунаһан эрэр саалаларыгар кутуллан киирдилэр. Паяц диимилэр уонна хотун дьахтар Николай буоланнар үҥкүүнү астылар. Аймаммытынан тула көтө сылдьар оҕолорго кыһаммакка маскарааттыыр дьон сирэйдэрин саба туттан, куоластарын уларытан бараннар дьиэлээх хотуҥҥа тиийэн сүгүрүс гына-гына туораан тахсан туруталаан истилэр. Аах, киһи билиэ суох доҕор. Бу Наташа дии, көр эрэ ким курдугуй? Чахчы ким эрэ курдук эбээт. Эдуард Карлыч үчүгэйиин, билбэтим дии. Бу үҥкүүлүүр үчүгэйиин. Ок, аны Черкес бар. Сонюшкаҕа саамай табыгастаах. Оттон бу кимий? Дьэ, сэргэхситтии доҕор, остуоллары саҕыраталаа Никита, Ваня, чуҥкуйан олорор этибит эбээт. Ха-ха-ха, гусар да гусар, үкчү уол атахтарын көр, тулуйан көрүө суохпун, дэһэр саҥалар бааллар. Наташа Милюковтар оҕо өртүлэрэ бары таптыыр киһилэрэ кинилэри кытта түгэх хосторго киирэн мэлис гынна. Ол хосторго олороннор уокка кэриэрдэн, хоруотанан хоруотунан хаас бытык оҥостунаары бытыылка бүөтүн уонна маскараакка кэтэр араас халааттары, эр дьон таҥастарын көрдөөтүлэр. Ону лакей илдьэ илдьэн биэрдэҕин аайы хос иһиттэн кыыс оҕо сыгынньах илиилэрэ аанынан быган харбаталаан ылан истэ. Уонча мүнүүтэнэн Милюковтарга Милюковтар ыччаттара маскарааттыы таҥнан Ростовтар дьонноругар холбостулар. Пелагея Даниловна ыалдьыттарга олорор миэстэлэри тойотторго уонна олбуор дьонугар күндүлүүр аһы бэлэмнииргэ дьаһайан баран, ачыкытын кэппитинэн туттуна соҕус мичээрдии-мичээрдии маскарааттыы дьону кэрийэ сылдьан сирэйдэрин өҥөйөн көрүтэлиир да кими да билбэт. Ростовтары уонна Димилэри эрэ буолбат, сатаатар бэйэтин кыргыттарын да билбэт, өлбүт кэргэнин халааттарын уонна мундирдарын кыргыттара кэппиттэрин да билбэт. Оту киммитий диэн гувернанткатыттан ыйытар Казань татаара буолбут бэйэтин кыыһын сирэйин одуулаһа туран Ростовтар киһилэрэ дии бадаҕа оттон эн тойон гусар хайа полка сулууспалыыгын диэн кини Наташаттан ыйытар туркаа туркаа пастилата бар биэр пастиланы кинилэр сокуоннара буойбат эбээт диир кини аһы тарҕата сылдьар буфетчик киһиэхэ маскарадтыы таҥнаннар биһигини Ким да билиэ суоҕа диэн булгуччу эрэнэн кэбиспит дьон симиттибэккэ, үҥкүүлүү сылдьаннар араас дьиибэ көрүдьүөстүк тутуннахтарына Пелагея Даниловна ардыгар сирэйин былаатынан саба туттан баран эмээхсин киһи эйэҕэс күлүүтүнэн күлэн этиргэн бэйэтэ бүтүннүү дьигиһийэ олорор. Сашинеты көр, мин сашинеп Тын диэмэхтээн ылар кини. Нуучча үҥкүүлэрэ уонна хоробуоттар кэннилэриттэн Пелагея Даниловна олбуор дьонун уонна тойоттору хотутта барыларын бииргэ холбоон киэҥник төгүрүччү туруорда, биһилэх, кыра быа, солкуобайдаах көмүс манньыат аҕаланнар уопсай оонньуулары тэрийдилэр. Биир чааһынан маскарааттарын таҥастара барыта имиллэн, үрэллэн хааллылар, бүө хоруотунан сотуммут бытыктара хаастара барыта тириппит тэтэр тэтэрбит, үөрбүт-көппүт сирэйдэригэр ньаҕайданан хааллылар. Пелагея Даниловна дьону билэтэлиир буолла, таҥныбыттара симэммиттэрэ үчүгэйин, ордук хотун кыргыттар наһаа сөптүк таҥныбыттар. Таҥныбыттарын олус биһирээтэ уонна киниэхэ кэлэн бэркэ сэргэхсиппиттэригэр махтанна, баһыыбалаата. Ыалдьыттары гостиной хоско тардыллыбыт остуолга киирэргэ көрдөстүлэр, олбуор дьонун буоллаҕына саалаҕа аһыырга дьаһайдылар. Суох, баанньыкка билгэлиир баар дьулааннаах суол диир Мелюковтарга олорор биир сааһырбыт кыыс аһыы олорон. Ол тоҕо диир Мелюковтар улахан кыыстара. Онно эһиги дьулайа дьулайыаххыт, онно кытаанах сүрэх наада. Мин дьулайыам суох этэ, диир Соня. Кэпсээ эрэ биир кыыс хотун хайдах буолбутун диир Милюкова иккис кыыһа. Дьэ оттон биир кыыс хотун барбыт эбээт, диир сааһырбыт кыыс. Бөтүүгү кытта икки наадалаах тэриэбэни ылбыт уонна дьоһуннанан олорунан кэбиспит. Олорбохтообутун кэннэ арай сыарҕалаах атайаннаан иһэр тыаһа иһиллэ түспүт, чуорааннардаах хобордоох үһү, кэлэн таһырдьа тохтообут, онтон киһи атаҕын тыаһа иһиллибит, букатын киһи киһинэн киирэн кэлбит, офицер киһи кэлэн кэккэлэһэ олорунан кэбиспит. Аа диэн Наташа улуйан икки хараҕын тиэрэ көрбүтүнэн кылына түһэр. Хайда ол кини саҥарар үһү дуо? Оттон киһи киһинэн саҥарар үһү эбээт. Барыта үүт-үкчү, тылыгар киллэрээри саҥардар саҥаран Саҥаран барбыт, оттон кыыс кинини бөтүүк хаһыытыар диэри сааратан кэпсэтэ олоруо эбитэ үһү. Ону баара тулуйбакка икки илиитинэн сирин саба туттан кэбиспит, киһитэ буоллаҕына кинини харбаан ылбыт. Хата ол кэмҥэ кыргыттар сырсан кэлбиттэр үһү эбээт. «Оҕолору тоһуттуун» диир Пелагея Даниловна. «Мамаша, эн бэйэҥ да билгэлииритиҥ дии» диэтэ биир кыыһа. «Оттон ампаарга хайдах билгэлииллэрий?» диир Соня. «Оттон билигин даҕаны ампаарга киирэн иһиллиир буоллахтара дии тугу истэргинэн тугу эрэ саайар, тоҥсуйар буоллахтарына куһаҕан бит, оттон бурдугу кутан куугунатар буоллахтарына ол үчүгэйгэ. Арыт маннык эмиэ буолааччы. Мама ампаарга буолбуту кэпсиэҥ этэ дуо? Пелагея Даниловна сонньуйан кэбистэ. Ээ, мин ону умнан кэбиспиппин. Ким да эһигиттэн онно син барыа суоҕа, диир ийэлэрэ эмээхсин. Суох, мин барыам этэ, Пелагея Даниловна, миигин ыыт, мин барыам этэ. Чэ, оттон куттаммат буоллаххына. Луиза Ивановна, мин барабын дуо, диир Соня. Чэ, оттон куттаммат буоллаххына. Чэ, оттон куттаммат буоллаххына. Луиза Ивановна мин барабын дуо диир Соня. Биһилэҕинэн оонньууллар дуу, быанан, манньыатынан дуу эбэтэр бу курдук кэпсэтэллэр эрэ дуу. Барытыгар Николай Соня аттыттан арахсыбат, букатын саҥа хараҕынан кинини одуулаһа сылдьар. Бытыылка бүөтүн хоруотунан оҥоһуллубут бытыктаммытыгар эрэ кини Соняны аан маҥнай толору билбит курдук сананна. Кырдьык даҕаны бу киэһэ курдук Соня үөрбүтүн-көппүтүн, сэргэхсийбитин, тупсубутун Николай урут хаһан да көрө илик этэ. Кини маннык эбит дии, оттон мин акаары дии саныыр кини. Соня тырымнаспыт харахтарын уонна бытыктаммыт уоһун тэниччи туттан иэдэстэрэ үмүрүйтэлээн ыла-ыла дьолломмут, үөрбүт, көппүт мичээрин көрө-көрө Соня маннык мичээрдиирин кини урут көрө илик этэ эбээт. Мин туохтан да куттаммаппын, сибилигин барабын дуо диэбитинэн Соня туран кэллэ. Соняҕа Ампаар ханна баарын ыйдылар, онно тиийэн хайдах имниим иһиллээн туруохтааҕын эттилэр, сонун ылан биэрдилэр. Кини сонун төбөтүгэр бүрүнэ быраҕынан баран Николай диэки көрөн ылла. Үчүгэйкээн да кыыс эбээт, аныаха диэри тугу санаан сылдьыбытым буолуой дии санаата Николай. Соня ампаарга бараары көрүдүөргэ таҕыста. Николай итииргээтим диэн үрүҥ аан кирилиэһигэр ойон таҕыста. Дьон мунньустан дьиэ иһэ кырдьык да олус итии итии этэ. Таһырдьа уруккутунан чуумпу, тымныы, уруккутунан ыйдаҥа буолан баран өссө ордук сырдаабыт. Наһаа сырдык уонна хаар үрдүгэр ыһыллыбыт сулустар наһаа хойуу буоланнар киһи халлааны көрүөн да баҕарбат да буолбут, дьиҥнээх сулустар бааллара биллибэт да буолбуттар, халлаан хараҥарбыт, кэрэхсэбилэ мэлийбит, сир ордук сэргэхсийбит. Акаарыбын мин, акаарыбын, аныаха диэри тугу күүтэн сылдьыбытым буолуой дии саныыр Николай уонна кирилиэһи таҥнары сүүрэн түһэн кэтэх ааҥҥа тиэрдэр ыллыгынан дьиэ муннугун эргийэ барар. Соня манан барыахтааҕын кини билэр. Суол аҥарыгар үрдүлэрэ хаардаах саһааннаммыт мастар тураллар, кинилэртэн күлүктэр түспүттэр, кинилэри үрдүлэринэн туораан, ойоҕосторунан таарыйан суйдаммыт кырдьаҕас липа мастар күлүктэрэ хаарга ыллык суолга түһэн таар таарбайыллан сыталлар. Ыллык суол ампаарга тиэрдэр. Ампаар бэрэбинэ эркинэ уонна хаардаах үрдэ туох эрэ күндү таастаны суоруллан оҥоһуллубут курдук ый сырдыгар килбэҥнэһэ тураллар. Саат иһигэр мас хайдыбыт тыаһа иһиллэн баран им-ньим буолан хаалла. Киһи түөһэ салгынынан буолбакка туох эрэ мэлдьи эдэр эрчиминэн үөрүүнэн тыынан эрэргэ дылы. Кыргыттар кирилиэстэрин үктэллэригэр атах тыбыгыраата, хаардаах бүтэһик үктэлгэ сытыытык кыычыр гынан тыаһаата уонна сааһырбыт кыыс саҥата эттэ: «Көнөтүк, бу суолунан бар, кытаатан кэннигин эрэ хайыһан көрүмэ». «Суох, мин куттаммаппын», диэтэ Соня саҥата уонна ыллык суолунан Николай диэки иһэр Соня синньигэс башмактары кэппит имигэс атахтарын тыаһа хаарга кыычырҕастылар, чыбырҕастылар. Соня сону бүрүнэн иһэр. Кини икки хаамыы кэлэн эрэ баран дьэ көрдө. Кини эмиэ уруккуттан билэр кыралаан мэлдьи дьулахаччыйа саныыр киһититтэн Николайы билигин атыннык көрдө. Дьахтардыы таҥныбыт, үрэллибит баттахтаах Николай дьолломмуттук Соняҕа сонуннук мичээрдии турар эбит. Соня түргэнник сүүрэн тиийдэ. Букатын атын буолан баран кини бэйэтэ эбээт дии санаата Николай ыйдаҥаҕа сырдаабыт Соня сирэйин одуулаһан туран, онтон икки илиитин утары уунан Соня төбөтүн бүрүммүт сонун аннынан кууһан бэйэтигэр сыһыары тардынан баран умайбыт бүө сыттаах бытык ойууламмыт уоһуттан уураан ылла. Соня кинини эмиэ уоһун ортотуттан уураан баран кыракый илиилэрин босхолуу охсон кинини икки иэдэһиттэн күөйэ тутта. «Соня, Николас!» дэстилэр эрэ кинилэр. Ампаарга сүүрэн тиийэн бараннар төннө охсоннор, бэйэ-бэйэлэрин ааннарынан киирдилэр. 12. Наташа куруук барыны бары көрө, бэлиэтии сылдьар үгэстээх буолан Пелагея Даниловнаттан төннөллөрүгэр бэйэтэ Луиза Ивановналыын Димлер сыарҕатыгар олорор, оттон Соня Николайы уонна кыргыттары кытта барар гына дьаһайан кэбистэ. Николай төннөрүгэр куоталаспакка аргыый айаннатан иһэр. Кини Соняттан аны хаһан да арахсыам суоҕа диэн быһаарынна уонна ый сырдыгар кинини одуулуур, тугу барытын уларытан көрдөрөр ыйдаҥаҕа оҥоһуу хаас, бытык анныттан урукку уонна билиҥҥи Соняны арааран көрө сатыыр. Кини Соня эмиэ да уруккутун, эмиэ да уларыйбытын көрөр уонна били бүө сыта уураабыт иэйииттэн илиитин кытта холбоспутун өйдүү биэрэр, тымныы салгыны эҕирийэн ылар уонна элэҥнээн иһэр сири, сырдык халлааны одууластаҕына эмиэ остуоруйа дойдутугар баарга дылы буолан ылыталыыр. Соня үчүгэй дуо диэн дөрүн-дөрүн ыйытар. Үчүгэй диир Соня. Оттон эйиэхэ? Суолун ортолоон баран Николай аттарын куучарга туттарда уонна Наташаҕа сүүрэн тиийэн сыарҕатын сыҥааҕар турда. Наташа диэтэ кини сибигинэйэн французтуу. Иһит эрэ, мин Соня туһунан быһаарынным. Киниэхэ эттиҥ дуо? диэтэ Наташа үөрэн бүтүннүү сырдыы түһээт. Оо, бытыктаммытыҥ, хаастаммытыҥ дьиибэ даҕаны Наташа, эн үөрдүҥ дуо? Оо, үөрдүм да үөрдүм. Мин эйиэхэ кыыһырбытым, мин эйиэхэ эппэтэҕим да, эн киниэхэ куһаҕаннык туттунар этиҥ. Кини үтүөкэннээх сүрэх, Николас, мин олус үөрэбин. Мин наһаа куһаҕан буолуталыыбын да, соҕотоҕун Сонята суох дьоллоохпуттан кыбыстар этим, диэтэ Наташа. Дьэ, мин олус үөрдүм. Чэ, сүүр киниэхэ. Бэйи, бэйи тохтоо, олус даҕаны киһи күлүөх буолбуккун, диэтэ Николай балтын одуулаһа-одуулаһа. Балта бу курдук уларыйбытын наһаа кэрэ буолбутун урут көрө илигэ. Наташа олус да үчүгэй эбээт, ээ? Даа, диир киһитэ. Эн олус үчүгэйдик санаммыккын. Кини сибилиҥҥитин курдугун урут көрбүтүм буоллар мин тугу оҥорорбун киниттэн ыйыппытым өр буолуох этэ уонна тугу да этэр толору тугу да эттэр толоруом оччоҕо барыта бэрт буолуо этэ дии санаата Николай. Онон эн үөрдүҥ, мин сөпкө ананным дуо? Оо, сөп бөҕө, мин соторутааҕыта итинтэн сылтаан мамашаны кытта саҥарсан турардаахпын. Маамам Кини эйигин бэйэтигэр тарда сатыыр диэбитэ, инньэ диир сөп үһү дуо? Мин маамалыын этиһэ сыспытым. Кимиэхэ даҕаны хаһан даҕаны кини туһунан туох да куһаҕаны этитиэм дии этитиэм да, санатыам да суоҕа. Кини наар үчүгэй эрэ киһи. Онон үчүгэй дуо диэтэ Николай кырдьык оннук дуо диэн балтын сирэйин одуулаһан баран сыарҕаттан ойон кэбиһээт, бэйэтин сыарҕатыгар сүүрэн саппыкыта кыычырҕаан хаалла. Онно эмиэ баран Онно эмиэ бытыктаах, килбэҥнэс харахтаах чиркиэс киис бэргэһэ аннынан көрөн дьоллоохтук мичээрдии олорор ол чиркиэс Соня этэ. Уонна ол Соня кэнники кинини таптыыр дьоллоох кэргэн буолуоҕа. Дьиэлэригэр кэлэн Милюковтаахха хайдах сылдьыбыттарын кэпсээн баран кыргыттар бэйэлэрин хосторугар киирдилэр, сыгынньахтаннылар, ол эрээри оҥостуммут бытыктарын соттуммакка эрэ өр олорон дьоллорун туһунан кэпсэттилэр. Эргэ таҕыстахтарына хайдах олоруохтарын, кинилэр кэргэттэрэ хайдах курдук эйэлээх уонна дьоллоох буолуохтарын туһунан кэпсэтэллэр. Наташа остуолугар Дуняша киэһээҥҥиттэн бэлэмнээбит сиэркилэтэ турар. Ол эрээри ити хаһан буолуой? Мин хаһан да буолуо суоҕа диэн куттанабын. Ол олус наһаа үчүгэй буолуох этэ, диэтэ Наташа туран сиэркилэҕэ баран иһэн. Наташа, олор баҕар кинини көрүөҥ, диэтэ Соня. Наташа чүмэчи уматан баран олордо. Ханнык эрэ бытыктаах киһини көрөбүн, диэтэ Наташа бэйэтин сирэйин көрөн. Күлэр хатаммат хотун кыыс, диэтэ Дуняша. Соня уонна горничнай көмөлөрүнэн Наташа сиэркилэни сөпкө туруорда, сирэйэ боччумурда, бэйэтэ аах барда. Баҕар кэпсииллэрин курдук хоруобу көрүөм, баҕар кинини князь Андрейи көрүөм диэн сиэркилэҕэ чүмэчилэр болоорхойдук тыкпыттарын өр одуулаһан олордо. Тугу барытын даҕаны киһи эбэтэр хоруоп курдук диэн көрөргө төһө да бэлэмин иһин тугу да көрбөтө. Кини чыпчылыйбахтаан барда уонна сиэркилэттэн тэйдэ. Атыттар тоҕо көрөллөр, оттон мин тоҕо тугу да көрбөппүн диэтэ. Чэ, Соня, эн олор, эйиэхэ билигин хайаан да көрөрүҥ наада, диэтэ кини. Арай мин туспар, мин олус куттанабын. Соня сиэркилэҕэ олордо, көннөрөн баран одууластам. Хата Софья Александровна хайаан да көрүөҕэ, оттон эн куруук күлэҕин. Соня ити тыллары иһиттэ уонна Наташа сибигинэйэн, мин эмиэ билэбин кини көрүөҕэ, кини былырыын да көрбүтэ, диэбитин иһиттэ. Үс мүнүүтэ холобурдаах саҥата суох олордулар. Хайаатар даҕаны диэн Наташа сибигинэйдэ уонна ах баран хаалла. Соня тутан олорор сиэркилэтин эмискэ киэр аста уонна хараҕын саба тутунна. «Ах, Наташа!» диэтэ кини. «Көрдүҥ дуо, көрдүҥ дуо? Тугу көрдүҥ?» диэн Наташа аймана түстэ, сиэркилэни өйүү тутта. Соня тугу да көрбөтөҕө уонна чыпчылыйыан, туруон баҕаран иһэн Наташа хайаатар даҕаны диэбити, диэбитин истэ биэрбитэ. Кини Дуняшаны да, Наташаны да албынныан баҕарбатаҕа уонна өссө олоруон эмиэ саллыбыта. Тоҕо хаһытаабытын уонна хараҕын саба туттубутун бэйэтэ да билбэккэ хаалбыта. Кинини көрдүҥ дуо диэбитинэн Наташа кинини илиититтэн харбаан ылбыта. Да, тохтоо, мин кинини көрдүм диэн кэбистэ Соня. Кини диэн Наташа кими эппитин кинини Николайы дуу, кинини Андрейы дуу ааттаабытын билбэккэ да эрэ. Көрдүм диирим тоҕо хатамматый, атыттар көрөллөр дии, көрдө, көрбөтө диэн ким мин сымыйабын булуой, буту. тутуой диэн санаа Соняҕа киирэн ааста. Да, мин кинини көрдүм диэтэ. Хайдаҕый, хайдаҕый, турар дуу, сытар дуу? Суох, мин көрдүм. Бастаан туох да суоҕа, онтон көрдөхпүнэ сытар эбит. Андрей сытар дуо, ыалдьыбыт дуо? Куттанан тонолуппакка одуулаан туран Наташа ыйытар. Суох, хата үөрбүт дьүһүнэ уонна мин диэки хайыста, диэн этэригэр кини кырдьык ону көрбүт курдук санаата. Дьэ онтон Соня, онтон быһааран көрбөтөм туох эрэ күөх уонна кыһыл баара. Соня, кини хаһан кэлиэҕэй, кинини хаһан эрэ көрөбүн, айыым таҥарам. Олус да куттанабын, кини мин бары хайда эрэ буоларбыт буолла диэтэ Наташа уонна Соня саатата сатаабытыгар тугу да диэбэккэ эрэ сытан кэбистэ уонна чүмэчини умулларбыттарын кэннэ тоҥ түннүк нөҥүө тымныы ыйдаҥаны одуулаһан өр баайа хамсаабакка сытта. 13. Сибээткэ ааһарын кытта Николай Соняны таптыырын уонна кинини кытта холбоһорго кытаанахтык быһаарыммытын ийэтигэр эппитэ. Графиня Николай уонна Соня сыһыаннарын өртөн бэлиэтии санаан итинник кэпсэтиини күүтэ сылдьыбыта уонна билигин саҥарбакка истэн баран кими да кытта холбоһорун көҥүлүҥ, ол эрээри мин да аҕаҥ да ити холбоһууну сөбүлээн алгыспытын биэриэхпит суоҕа диэтэ. Николай ийэм миигин дьэ биирдэ сөбүлээбэтэ уонна төһө да таптаабытын иһин мин тылбын ылыныа суоҕа дии санаата. Ийэтэ уолуттан киэр хайыһан туран оҕонньорун ыһыттарда, оҕонньоро кэлбитигэр Николай истэн турдаҕына туох буолбутун холкутук уонна кылгастык кэпсиэх санаалааҕа да тулуйбата, ытыы түһээт хостон тахсан барда. Кырдьаҕас граф Николайы аат эрэ харата сэмэлээтэ уонна ити санаатыттан аккаастанарга көрдөстө. Николай тылбын кыайан төннөрбөппүн, диэбитигэр аҕата үөһэ тыынна уонна симиттибит быһыыланан саҥата суох барда графиняҕа киирдэ. Граф уолун кытта тапсыбатар эрэ хаһаайыстыбабыт сатарыйбытыгар кини иннигэр мин буруйдаахпын диэн санаа көтөн түһэрэ. Онон баай кыыһы ылбакка энньэтэ суох Соняны ылаары гынарыгар сатаан кыыһырбат этэ уонна дьадайбатахпыт буоллар Николайга Соняттан ордук кэргэни киһи баҕарыа да суох этэ. Дьадайбыппыт буруйа миэхэ уонна Митинкаҕа мин олус дэлэмсийиибэр дии саныыра. Аҕалаах ийэтэ уолларыгар ити туһунан тугу даҕаны саҥарбатахтара. Ол эрээри хас да хонон баран графиня Соняны ыҥыран ылан махтанарыҥ оннугар уолбун кучуйан эрэҕин диэн сэмэлээбитэ. Итинник кырыктаах сэмэни кинилэр иккиэн да күүппэтэх суоллара этэ. Соня умса туттан туран графиня кырыктаах тылларын истибитэ уонна киниттэн тугу модьуйалларын өйдөөбөтөҕө. Үтүөлэрин иһин кини тугу да харыстаабат санаалааҕа. Бэйэни сиэртибэлээһин кини тапталлаах санаата этэ. Оттон бу сырыыга кини кимиэхэ уонна тугу сиэртибэлиэхтээҕин сатаан өйдөөбөтөҕө. Кин Кини графиняны Ростовтары барыларын таптаабат кыаҕа суох этэ. Ол эрээри Николайы таптаабат. Николай дьоло ити тапталтан тутулуктааҕын өйдөөбөт буолар кыаҕа эмиэ суох этэ. Кини саҥарбат, санааргыыр, тугу да хардарбат буолбута. Николай бу быһыыны тулуйарыттан ааспыкка холунан ийэтин кытта быһаарса киирдэ. Николай миигин уонна Соняны бырастыы гын уонна холбоһорбутугар сөбүлэс диэн ийэтиттэн көрдөһөн да көрдө, Соняны кыһарыйар буоллаххытына ылыам да кистээн холбоһон кэбиһиэм диэн куттаан да көрдө. Графиня хаһааҥҥытааҕар да тоҥуйдук эн сааскын сиппит киһигин, князь Андрей аҕата сөбүлээбэтэҕин үрдүнэн кэргэннэнэн эрэр, эн даҕаны оннук гыныаххын сөп, ол эрээри ити кубулҕаты мин хаһан даҕаны кыыспынан ааҕыам суоҕа диэбитэ. Николай кубулҕат диэнтэн дэлби ыстанан ийэтигэр улахан баҕайытык миигин иэйиибинэн эргиннэрэ сатыаҕа диэн эйигин хаһан да санаабат этим. Итинник буоллаҕына мин эйиэхэ букатыннаахтык тылбын этэбин диэбитигэр ийэтэ кини сирэйэ-хараҕа турбута бэрдиттэн хайабыт да умнубат тылларын этээри гынна диэн дьулайан күүтэн турда. Николай ситэ этэ илигинэ Наташа иһиллээн турбут аанын аһа баттаан, бэркэ ыксаан хоско киирэн кэллэ. «Николенька, эн мээнэ саҥараҕын, саҥарыма, саҥарыма диибин ээ» диэн кини тугу этэрин иһитиннэримээри хаһыытыы былаан эттэ. «Мама, сигариэм ити онтон буолбатах муҥнааҕым сыыһа диэтэ ийэтигэр. Оттон ийэтэ бурайсарга тиийдибит диэн уолуйан уолун одуулуу турара да өсөһөн уонна хатыһан хаалан чугуйуон баҕарбат да, кыайбат да буолан турара. Николенька мин эйиэхэ өйдөөтүөм, эн мантан бар, Мама, сэгэртэйиэм, эн иһит эрэ, диэмэхтиир Наташа. Наташа тыллара туох да быһаарыта суоҕа этилэр да, кинилэр Наташа сыалын ситиспиттэрэ. Графиня ытаан бахсырайбытынан кыыһын түөһүгэр бүк түспүтэ, онтон Николай туран төбөтүн хам туттубутунан тахсан барбыта. Наташа кыһанан-мүһэнэн дьоннорун эйэлэһиннэрэргэ соруммута. Николай ийэтиттэн Соняны кыһарыйыам суоҕа диэн тылын ылбыта, оттон бэйэтэ төрөппүттэриттэн кистээн тугу оҥоруо суох буолан Тугу да оҥоруо суох буолан тылын биэрбитэ. Николай төрөппүттэрин кытта тапсыбакка, ол эрээри күүскэ таптаабакка холунан полкатааҕы дьыалаларын дьыалаларбын быһааран баран отставкаҕа тахсыам уонна Соняны кытта холбоһуом диэн долгуйбут уонна дьоһумсуйбут быһыытынан тохсунньу саҥатыгар полкатыгар барбыта. Николай барыаҕыттан Ростовтар дьиэлэрэ хаһааҥҥытааҕар да ордук чуҥкуйда. Графиня олус долгуйан ыалдьан хаалла. Соня Николайы кытта арахсан уонна графиня киниэхэ кырыгырбытыттан санааргыыр буолла, граф дьыалата сатайбытыттан уонна быһаарыылаах дьаһалы ылыахтааҕыттан ыгылыйар. Москватааҕы уонна Москва таһынааҕы дьиэтин атыылыахтаах, онон Москваҕа барыахтаах этэ. Онтугата графиня ыалдьан күнтэн күн тардыллан иһэр. Наташа кэпсэтиилээх киһитэ барбытын маҥнай чэпчэкитик өссө көрдөөхтүк тулуйбута да билигин күнтэн күн улам ордук долгуйан ыгылыйан истэ. Кинини таптыыр үтүө кэмим таах хаалан эрэр диэн санаа арахпакка муҥнуур буолла князь Андрей суруктарыттан кини үксүгэр кыыһырар. Мин саныыр санаам барыта кини эрэ, онтон кини буоллаҕына көҥүл сылдьан саҥа сирдэри, саҥа дьону көрөр, кинилэри кэрэхсиир диэн өһүргэнэ саныыр. Кини суруктара төһө сонуннаахтарый да соччонон кыһыйан иһэр. Оттон бэйэтин суруктара кинини аралдьыппаттар, салгыппыт эбээһинэс курдуктар. Кини саҥатынан, мичээринэн, көрөрүнэн биллэрэ үөрэммитин суругунан кыратык да сатаан кырдьыктаахтык биэрбэт буолан табан суруйбат даҕаны. Кини суруктарын бэйэтэ туохха да холуйбат этэ, барыта биир хоһоонноох киһини долгуппат буолан тахсаллара, онтукаларын харатыгар орфографическай алҕастары графиня көннөртөөн биэрэр этэ. Графиня ыалдьара ааспат, ол эрээри Москваҕа барары тохтотор сатаммат буолла. Энньэ тэрийиэххэ наада, дьиэни атыылаһыахха наада, ону таһынан князь Николай Андреевич быйыл кыһын Москваҕа олорор буолан, князь Андрей бастаан онно кэлиэх тустааҕа, онон Наташа кинини хайыы үйэҕэ кэлбитэ буолуо дии саныыра. Графиня дэриэбинэҕэ хаалбыта, оттон граф Сонялаах Наташаны илдьэ тохсунньу саҥатыгар Москвалаабыта. Бэһис төгүлэ Бастакы Князь Андрей Наташаны кэпсэтиэҕиттэн ыла Пьергэ туох да көстөн турар төрүөтэ суох эрээри, аны олохпун уларыттахпына сатаныыһы диэн санаа көтөн түстэ. Били үтүөнү оҥоруохсута киниэхэ кырдьыгы арыйан биэрбитин төһө да итэҕэйдэр бастаан бэйэтин тупсарыныынан, төһө да үөрүүнэн үлүһүйдэр князь Андрей Наташаны кэпсэппитин кэннэ ону кытта тэҥҥэ кэриэтэ Иосиф Алексеевич өлбүтүн истээт кини урукку олоҕун букатын сэҥээрбэт буолла. Олоҕун барыла эрэ хаалла. Биир улахан тойону кытта билсэр үтүө дьоһуннаах ойоҕо Петербуру бүтүннүүтүн кытта билсии уонна киһи тэһийбэт аатыгар эрэ сулууспа Пьергэ урукку олоҕо эмискэ сидьиҥ буолан көһүннэ. Кини күннээҕи олоҕун да суруйбат буолла, бырааттарын обществотын тумнар эмиэ кулуупка сылдьар Эмиэ олус иһэр, эмиэ сулумах дьон компанияларыгар кыттар буолан графиня Елена Васильевна кинини кытаанахтык сэмэлээтэ. Пьер кини кырдьыгы этэрдии санаата уонна хотунун аатын алдьатымаары Москвалаата. Москваҕа били хатан хаалбыт уонна хатан эрэр княжналардаах үгүс баҕайы олбуор дьонноох баһаам улахан дьиэтигэр кэлээт куоракка айаннаан иһэн Иверскэй чочуобуна кыһыл көмүс киэргэллээх таҥаралар иннилэригэр ахсаана биллибэт чүмэчилэр умайалларын, тэпсиллибэтэх хаардаах Кремлевскай болуоссаты ити оспуоччуктары уонна Сивцев Сивцев вражек хаарбах дьиэлэрин көрөөт туохха да дьулуспакка, ханна да тиэтэйбэккэ, үйэлэрин моҥоон эрэр Москва оҕонньотторун көрөөт эмээхситтэри, Москва хотуттарын, Москва баалларын, Москва английскай кулуубун көрөөт Дьэ, дьиэбин чуумпу олохпун буллум диэн нус-хас буолла. Москваҕа кини уоскуйда, ирдэ, манна барыта үөрэнэн хаалбыт эргэ халаат курдук кирдээх уонна холку. Москва дьоно булка баран эмээхситтэртэн оҕолоругар диэри Пьери уруккуттан көһөппүт ыалдьыттарын курдук үөрэ-көтө көрүстүлэр. Москва үтүөлэрэ кинини сымнаҕас үтүө санаалаах, өйдөөх, көрдөөх-нардаах, тугу да оччо улахаҥҥа уурбат ыһыллаҕас уонна эйэҕэс дьиҥнээх нуучча былыргылыы быһыылаах тойон курдук көрөллөр. Кини көһүлүөгэ кимиэхэ барытыгар аһаҕас буолан, куруутун кураанах. Бенефистэр, барбах хартыыналар, статуялар, сиэртибэ хомуйар обществолар, цыганнар, оскуолалар, Көмө оҥорорго харчы хомуйар эбиэттэр, арыгылааһын, масоннар, таҥара дьиэлэрэ, кинигэлэр, кини кимиэхэ да тугу да аккаастаабат, хата барытын бары ыһан кэбиһиэҕин икки доҕоро киниттэн үгүс харчыны иэс ыланнар кинини көрөн-харайан бохсуйбуттара. Кулуупка кинитэ суох биир да эбиэт, биэчэр барбат буолла. Дьыбааҥҥа бэйэтин миэстэтигэр налыйдар эрэ икки бытыыкка Марго кураанахтанарын кытта кинини тула кэпсэтии, мөккүөр көр-нар буолан барар. Этиһии буоллаҕына кини эйэҕэстик мичээрдээн, бэрт хомоҕойдук тугу эмэ оонньоон этэн тупсартаан кэбиһэр. Масоннар ложалара кини суох буоллаҕына кэри-куруу буола түһэр. Сулумах дьон ужиннарын кэнниттэн дэлби хаайдахтарына үчүгэй баайытык мичээрдээн кинилэри кытта барсаары тардар эрэ, эдэр дьон үөрүүлээх хаһыылара иһиллэр. Баалга кавалер тиийбэтэҕинэ кинин күүлэһэр, эдэр даамалар баарысыналар кими да кытта куодарыспатын, ордук ужин кэнниттэн бары барыларыгар тэҥҥэ эйэҕэһин иһин кинини таптыыллар. Оҕону кытта оҕо, дьахтары кытта дьахтар, кэрэ киһи аатырар кини. Пьер Москваҕа сүүһүнэн ахсааннаах отставкаҕа тахсыбыт үтүө санаалаах үйэлэрин моҥоон эрэр камергердартан биирдэстэрэ этэ. Кини сэттэ сыллааҕыта омук сириттэн кэлэрин кытта ким эмэ эн тугу да көрдөөмө санаама, олоҕун суола солонон бүтүннүү үйэҥ тухары быһаарыллан турар, хайдах да мөҕүстэргин син биир эн эн курдуктартан туох да атыныҥ суох буолуо диэбитэ буоллар кини улаханнык соһуйуо этэ. Дьэ ону кини итэҕэйиэ суох этэ. Арыт Россияҕа республиканы тэрийэр тэрийэргэ арыт бэйэтэ Наполеон, арыт философ, арыт Наполеону кыайар тактик буолуон кини ис сүрэҕинэн баҕарбат этэ дуо? Киһи аймаҕы бүтүннүүтүн тупсарар, бэйэтэ туох да эҥкилэ суох сүүнэ киһи буолар кыахтаахпын диэн кини онуоха ис-иһиттэн оскуолалары уонна балыыһалары туттарар бааһынайдарын босхолуур кини буолбатах этэ дуо? Хата ол оннугар бэйэтэ билигин кини албын ойох Баай кэргэнэ отставкаҕа тахсыбыт камергер аһыырын иһэрин таптыыр уонна тимэҕин сүөрүнэн олорон правительствоны кыралаан мөҕөр Москва английскай кулуубун чилиэнэ, Москва обществота бүтүннүү таптыыр чилиэнэ. Сэттэ сыллааҕыта кини отставкаҕа тахсыбыт Москва камергердарын наһаа сиилиир этэ да билигин бэйэтэ оннук буолан хаалбытыттан өргө диэри харааста сылдьыбыта. Арыт кини ити мээнэ быстах кэмҥэ эрэ маннык олохтоохпун диэн саататына саныыр этэ. Онтон кини курдук мээнэ быстах кэмҥэ хас киһи эмиэ толору тиистээх уонна баттахтаах маннык олоххо бу кулуупка киирэн бараннар биир да тииһэ баттаҕа суох буолан мантан тахсаллар диэн санаа кинини дьулатар этэ. Дуоспуруннаммыт мүнүүтэлэригэр урут кэлэйэр Камергердарыттан букатын атын туспа киһи курдук сананара. Кинилэр мара уонна акаары бэйэлэрин балаһыанньаларынан дуоһуйбут дьон, оттон мин билигин даҕаны астыммаппын, куруук киһи аймахха тугу эмэни оҥоруохпун баҕарабын дии саныыра ити мүнүүтэлэргэ. Оттон сэмэйэ киирбит мүнүүтэлэригэр баҕар мин табаарыстарым эмиэ мин курдук Олоххо эмиэ ханна ханнык эрэ саҥа, бэйэлэрин суолларын көрдүү сатаабыттара буолуо уонна эмиэ мин курдук олох модьуйуутунан общество биис төрүт күүһүнэн киһи кыайан уларыппат күүһүгэр баттатан мин кэлбит суолбар кэлбиттэрэ буолуо диэн санаан кэлэрэ, онтон Москваҕа балачча олорон баран бэйэтин дьылҕатын курдук дьылҕалаах табаарыстары сиилээбэт, син бэйэтин курдук таптыыр, ытыктыыр уонна аһынар буолан барбыта. Пьер уруккутун курдук ыксаан, санаарҕаан, олохтон салҕан кэлэрэ ааста. Ол эрээри ити ыарыыта урут эмискэ ыган кэлитэлиирин оннугар өссө иһирдьэ дириҥээн ааспакка-арахпакка аалар буолан хаалла. Олох туох сыаллааҕын тобулу сатаан мунааран күҥҥэ хаста эмэтэ туох туһугар, тоҕо, Аан дойдуга туох буолла диэн ыйытар ити боппуруостарга харда суоҕун бэйэтинэн билбит буолан, кинилэртэн куота сатыыр. Кинигэ ааҕар эбэтэр кулуубугар эбэтэр куоракка тарҕанар ол-бу сурахтар тустарынан сэһэргэһэри Аполлон Николаевичка тиийэр. Бэйэтин этиттэн-сииниттэн атын тугу даҕаны таптаабыт, аан дойду саамай акаары дьахтарын Елена Васильевнаны дьон саамай өйдөөх уонна нарын киһи диэн сүгүрүйэллэр дии саныыр Пьер. Наполеон Бонапарды улуу эрдэҕинэ бары абааһы көрөллөрө, Оттон киһи аатыттан ааспытын кэннэ Франц император бэйэтин кыыһын киниэхэ сокуоннайа суох ойох биэрэ сатыыр. Испанецтар от ыйын 14 күнүгэр французтары кыайбыппыт диэн католическай духовенствонан сирэйдэнэн таҥараҕа махтаналлар. Оттон французтар буоллаҕына от ыйын 14 күнүгэр испанецтары кыайбыппыт диэн эмиэ ол католическай духовенствоҕа ванан сирэйдэнэн таҥараҕа махтаналлар. Мин масон бырааттарым чугас тааҕыбыт туһугар туохпутун барытын сиэртибэлэргэ бэлэммит диэн хааннарынан андаҕайаллар да дьадаҥылар тустарыгар соҕотох да солкуобайы төлөөбөттөр. Астрии манна көрдөөччүлэргэ утары туруораллар дьиҥнээх шотландскай көбүөргэ уонна суруйбут киһи бэйэтэ да өйдөөбөт кимиэхэ да наадата суох Аактаҕа умсугуйаллар, атаҕастабылы бырастыы гынар уонна чугастааҕыны таптыыр туһунан христианскай сокуону тутуһабыт. Ити сокуон быһыытынан Москваҕа 40 төгүл 40 таҥара дьиэтин туттубут, оттон күн бэҕэһээ биир күрүөйэх киһини кымньыынан таһыйдылар, били таптал уонна бырастыы гыныы сокуонун сулууспаһыта аҕабыт сууттанан өлөргө ууруллубут саллаакка кириэһи уураппыта. Пьер ити курдук саныыр уонна ити бүттүүн бары ылыммыт сымыйаларыгар төһө да үөрэннэр кинини куруук туох эрэ саҥа курдук көрөр уонна куруук ону дьиибэргиир. Мин ити сымыйаны уонна булкуру өйдүүбүн да, ол өйдүүрбүн барытын хайдах гынан кинилэргэ кинилэргэ иһитиннэрэбин дии саныыр. Мин тургутан көрдөхпүнэ кинилэр ис-истэригэр эмиэ мин курдук өйдүүллэр. Даа, кинини көрбөт буолан сатыылларын билэбин. Онон оннук наада буолар буоллаҕа. Оччоҕо мин ханна барабыный? дии саныыр Пьер. Үгүстэр, ордук нуучча дьоно биир сордоох куолулаахтар, үтүө быһыы уонна кырдьык баар буолар кыахтааҕын билэллэр уонна итэҕэйэллэр. Уонна олох дьайын, сымыйатын олус дьэҥкэтик көрөллөр, ол иһин олоххо дьиҥнээхтик кыттар сэниэлэрэ суох. Кини көрөрүгэр үлэ хайа да салаата өһөх санааҕа, албыҥҥа холбоһон иһэр. Кини туох да буолан көрдөҕүнэ Тугу да гыннаҕына барытыгар өһөх санаа, сымыйа мэһэйдии кинини бохсо тураллар. Оттон олоруохха, тугу эмэни гыныаххын эмиэ наада. Олох ити быһаарыллыбат боппуруостарыгар хам баттатан сылдьар онус олус ынырык буолан кини ону умнаары хайа түбэһэр аралдьыйа сатыыр. Арай обществоҕа сылдьар үгүстүк иһэр хартыыналары атыылаһар, ону-маны тутар, оттон кылаабынайа ааҕар. Кини илиитигэр түбэспити барытын ааҕар, дьиэтигэр кэллэҕинэ лакейдара сыгынньахтаан эрдэхтэринэ хайы-үйэҕэ кинигэтин ыла охсон аахпытынан барар. Ол ааҕан баран утуйар, утуйан баран гостинайдарга ол ааҕа баран кулууптарга аахсыйда аахсыйса барар лахсыыртан көрүөлээһиҥҥэ уонна дьахталларга тиийэр көрүлээһин иһинтэн эмиэ лахсыырга ааҕыыга уонна арыгыга барар Арыгыны иһэргэ эттиин-хаанныын, өйдүүн-санаалыын улам ордук таттаран барда. Манна модороон киһи арыгыны иһэрин кутталлаах диэн луохтуурдар эттэхтэринэ үрдүнэн кини олус үгүһү иһэр. Кини хас да ыстакаан арыгыны хайдах иһэрин өйдөөбөккө да эрэ киэҥ айаҕар кутуннаҕына. Ордук кэҥиир, оччоҕо этэ-сиинэ сылыйар чугастааҕыларыгар барыларыгар сылаанньыйан кэлэр, өйө ону-маны дириҥник ырыта барбат, санаата чэпчиир. Биир-икки бытыылка арыгыны истэҕинэ эрэ, олох ынырык булкууруттан ыарыыттан дьулайар, мөлтүүр, ол барыта киниэхэ оччо ынырыга суох буолан көстөр. Төбөтүн куугунаатаҕына, ону төбөтө куугунаатаҕына, ону-маны силээрдэҕинэ, кэпсэтиини иһитиннэҕинэ эбэтэр эбиэт уонна ужин кэнниттэн аахтаҕына, кини олох да ыйыл ыйыллааҕаһын хайдах эрэ туораттан көрөр курдук буолар. Арыгыны эрэ истэҕинэ кини саныыр, чэ буоллун, ырытыам да быһаарыы миэхэ бэлэм буолуо, билигин соло суох, итини барытын кэнники толкуйдуохха. Ол эрээри ол кэнники кэми хаһан да кэлэн биэрбэт. Аччык эрдэҕинэ сарсыарда били уруккуну урукку боппуруостарга эмиэ кыайан быһаарыллыбат ынырык буолаллар, онон Пьер эмиэ кини кинигэ үрдүгэр түһэр уонна уонна ким эмэ кэллэҕинэ үөрэ түһэр. Аччык эрдэҕинэ сарсыарда били урукку боппуруостара эмиэ кыайан быһаарыллыбат ынырык буолаллар, онон Пьер эмиэ кинигэ үрдүгэр түһэр уонна ким эмэ кэллэҕинэ үөрэ көрсөр. Пьер сэриигэ өстөөх ытыалыыр кэмигэр саллааттар бүгүн олороннор тугу да гыналлара суох. Суох буоллаҕына, кутталларын чэпчэтэ сатаан, ону-маны гыммыта буолаллар уонна диэн кини кэпсээни истибэттик арыт өйдөнөн кэлэр, кэпсээни истибитин арыт өйдөөн кэлэр. Пьер санаатыгар дьон бары ол саллааттар курдук олохтон быыһана сатыыллар, сорох улахамсыйыытынан, сорох хааттынан, сорох сокуону суруйуунан, сорох дьахталларынан, сорох оонньуурунан, сорох атынан, сорох политиканан, сорох бултуурунан, сорох арыгынан, сорох государственнай дьыалаларынан күдээринэ даҕаны, күттүөннээх даҕаны диэн суох барыта биир, хайа сатыырбынан киниттэн эрэ быыһаннарбын. Кинини, ити ынырык кинини эрэ көрбөтөрбүн дии саныыр Пьер. Иккис. Кыһын буолан эрдэҕинэ князь Николай Андреевич Волконскай кыыһыныын Москваҕа көһөн кэллэ. Москваҕа ити кэмҥэ император Александр ыраахтааҕылыырын өрө күүрэн уруйдааһын мөлтөөн, французтары утары патриотическай өй-санаа күүһүрбүт кэмэ буолан москвичтар Князь Николай Андреевиһы уруккуттан санаан өйүн уонна уратытын иһин наһаа ытыктаан көрүстүлэр уонна правительствоҕа утары оппозиция киинэ оҥоһуннулар. Князь быйыл наһаа кырдьыбыт. Кини кырдьыбыт бэлиэтэ чахчы биллэр буолбут. Эмискэ утуйан барар, бэрт соторутааҕыны умна охсор уонна өрдөөҕүнү өйдүү сылдьар московскай оппозиция баһылыга буоларынан оҕо курдук дэбдэйэр. Ордук киэһэ оҕонньор сонун уонна куударалаах паригын кэтэн чэйгэ тахсан ким эмэ кэпсээнин салҕаан урукку туһунан быһыта-орута кэпсиирин, билиҥҥи туһунан өссө ордук быһыта-орута уонна кырыктаахтык сэмэлиирин ыалдьыттара бары сүрдээхтик ытыктаан истэллэр. Бу сүүнэ баҕайы сиэркилэлээх, революция иннинээҕи миэбэллээх, пуудараламмыт лакейдардаах былыргы дьиэни, оттон бэйэтэ киниэхэ сүгүрүйэр сымнаҕас кыыстаах, үчүгэйкээн француженкалаах, ааспыт үйэ киһитин кырыктаах уонна өйдөөх оҕонньору кинилэр бэркэ кэрэхсээн ытыктыыллар. Ол эрээри ыалдьыттар дьиэлээхтэри 2-3 чаас көрөллөрүттэн ураты бу дьиэ суутка 22 чааһыгар дьиэ ис олоҕо хайдаҕын билбэттэрин туһунан кинилэр санаабаттар. Москваҕа кэлбит кэннэ ити ис олох княжна Марияҕа олус ыарахан буолла. Кини саамай үөрүүтэ таҥара дьонун кытта кэпсэтэрэ уонна халтаҥ хайаҕа соҕотоҕун олороро көхсүн кэҥэтэриттэн Москваҕа Матта столицаҕа Москваҕа батта столицаҕа олоруу барыыһа уонна үөрүүтэ диэн киниэхэ суох буолла. Кини үтүөлэргэ сылдьыбат, оҕонньор кыыһын соҕотохтуу ханна да ыыппат, бэйэтэ буоллаҕына ыарытыйан дьиэтиттэн ханна да барбат диэн бары билэллэр, онон эбиэттэргэ уонна биэчэрдэргэ ыҥырбат буоллулар. Эргэ тахсар эрэли княжна Мария букатын хаалларда. Кини дьиэтигэр кэргэн буолуохха айылаах эдэр дьон сырыттахтарына, Николай Андреевич олус тоҥуйдук уонна хаҕыстык көрсөн утаарарын кини көрөр. Княжна Марияҕа доҕор диэн суох. Москваҕа бу кэлиитигэр кини икки саамай чугас доҕотторуттан хомойдо. Буруйун кыыһы кини урут даҕаны оччо эрэммэт этэ. Билигин сөбүлээбэт буолла уонна сорох өттүнэн төрүөттээх да буолан киниттэн тэйэн барда. Москваҕа олорор Жюлины кытта княжна Мария 5 сылы быһа суруйсубута. Онтон билигин сирэй көрсүбүттэрэ киниттэн букатын туспа киһи буолан таҕыста. Жюли бырааттара өлөннөр кини ити кэмҥэ Москва саамай баай кийиитэ буолуохтаахтар ахсааннарыгар киирэн үтүөлэрдии көрүн-аары эккирэтэр. Кини тула эдэр дьон мунньусталлар, ону миигин дьэ сыаналаатылар дии саныыр. Кини сааһыран эрэр мааны баарысына эргэ тахсар тиһэх кэмэ кэлбитин дьылҕата сибилигин быһаарыллыбатаҕына хаһан да быһаарыллыбатын билэр. Чэппиэр күн кэллэҕинэ княжна Мария Жюли манна баар кинини нэдиэлэ аайы төрүөт Төрүт үөрбэккэ көрсөбүн, онон суруйар киһим аны суох диэн санньыардык сонньуйан кэбиһэр. Хас эмэ сыл тухары киэһэ аайы ыалдьыттаабыт хотунун ойох ылартан аккаастаммыт кырдьаҕас эмигрант курдук кини Жюли манна баар буолан кимиэхэ да суруйара суоҕуттан хомуйар. Княжна Мария Москваҕа кэпсэтэр киһитэ эрэйин муҥатыйар киһитэ суох, оттон эрэйэ буоллаҕына элбээтэ. Кинээс Андрей төннөр уонна кэргэнинэр болдьоҕо чугаһаан иһэр, аҕабын онно бэлэмнээ диэн соруйбута туолбатаҕын ааһан, дьыала өссө ордук буортуйда, графиня Ростова туһунан аҕыннах аайы кырдьаҕас кинээс онто да суох үксүгэр санаата табыллыбакка сылдьар буолан, кини өссө ордук холлор, княжна Мария алталаах сиэнин үөрэтэрэ кэнники кэмҥэ кини биир саҥа муҥа буолла. Николушканы кытта сыһыаныттан көрдөҕүнэ аҕам курдук киҥнээх эбиппин диэн сүрдээҕин хараастар. Сиэммин үөрэтэрбэр долгуйа суохтаахпын диэн куруук саныыр да, французскай азбуканы ылан олордор эрэ бэйэтэ билэрин оҕоҕо бэрт түргэнник уонна чэпчэкитик биллэрэ охсуон баҕаран эдьиийим Сибилигин кыыһырыа диэн бэйэтэ да куттаммыт оҕо кыратык да аралдьыйдаҕына дьик гына түһэр, тиэтэйэр, омуннурар, саҥата улаатар, арыт илиитинэн кииртэлиир муннукка туруорар. Муннукка туруоран баран бу майгыным куһаҕанын диэн бэйэтэ ытаан барар. Оччоон Николушката кытта ытаһар, муннугуттан көҥүллэтиитэ суох кэлэн кини Илийбит илиитин сирэйиттэн ыраара тардар уонна саарата сатыыр. Ол эрээри оҕонньор киҥэ холлуутун туката куруук кыыһыгар утары туһаайыллара кэнники кэмҥэ кини улам ордук кырыгыран иһиитэ княжна саамай улахан муҥа ол этэ. Аҕата кинини түүнү быһа бокулуон уурдарара, баҕар кырбыыра, маас уу тастарара буоллар ону кини эрэйдэнним дии саныа да суох этэ. Ону баар ити таптыыр муҥнааччы, таптыыр буолан Кинини да, бэйэтин да ордук эрэйдиир, соруйан сатаан атаҕастыырын намтатарын ааһан, барытыгар княжна бэйэтэ буруйдааҕын сатаан дакаастыыр. Кэнники кэмҥэ саҥа майгыламмыта, кини буруйан кыыска олус чугаһаабыта, ол княжна Марияны туохтааҕар да ордук муҥнуур. Уола ойох ылаары гынарын истээт, Андрей ойох ыллаҕына оччоҕо мин буруйаны ойох ылыам диэн көтөн түспүт көрдөөх санаатын кырдьык сөбүлээн барда быһыылаах. Онон кэнники кэмҥэ княжна Мария санаатыгар Ордук кыһанан туран кыыһын атаҕастаары Буриен кыыска иҥээнниир уонна Буриены таптыырын көрдөрөн кыыһын сөбүлээбэтин биллэрэр буолла. Москваҕа биирдэ княжна Мария баарыгар кини санаатыгар соруйан, кырдьаҕас князь Буриен кыыс илиитин уураабыта уонна ыга тарданынан кууспута. Княжна Мария кытар гына түһээт хостон ойон тахсыбыта, Сотору буолаат Буруйан кыыс княжна Марияҕа кэрэ куолаһынан көрдөөх баайдык тугу эрэ саҥарбытынан киирэн кэлбитэ. Княжна Мария хараҕын уутун соттоот Буруйаҥҥа супту хааман кэлбитэ уонна арааһа бэйэтэ да билбэккэ быһыылаах француженканы көбүөлээн барбыта. Ити куһаҕан, сидьиҥ быһыы киһи мөлтөҕүнэн туһанан кини ситэппэтэҕэ. Киэр бар, мин хоспуттан диэн хаһытаат ытаан барбыта. Сарсыныгар кинээс кыыһыгар биир да тылы эппэтэҕэ. Ол эрээри кини аһы аны бастаан буруйан кыыска аҕалар буолуҥ диэн бирикээстээбитин кыыһа бэлиэтээн истэн кэбиспитэ. Эбиэт бүтүүтүгэр буфетчик урукку үөрэммитинэн кофены бастаан княжнаҕа аҕалбытыттан князь эмискэ ыгылла түһээт Филиби тайаҕынан бырахпыта уонна кинини саллаакка биэрэргэ дьаһай охсубута. Истибэттэр, икки төгүл эттим, истибэттэр, бу дьиэҕэ кини Бастыҥ киһи, кини мин бастым доҕорум, диэн хаһытаата князь. Уонна эн, диэтэ княжнаҕа туһаайан, эн киниэхэ бэҕэһээ быһыыламмытын курдук быһыылана Холоотоххуна, оччоҕо мин бу дьиэҕэ ким баһылыгын эйиэхэ көрдөрүөм. Кээр буол, харахпар көстүмэ, киниттэн бырастыы гынарыгар көрдөс. Княжна Мария Амалия Евгеньевнаттан бырастыы гынарыгар көрдөстө, Филипп буфетчик көмүскэс диэбитин ылынан бэйэтин уонна кини туһугар аҕатыттан көрдөстө. Маннык мүнүүтэлэргэ княжна Мария сүрэҕэр сиэртибэ буолабын диэн дуоһуйууга маарынныыр иэйии үөскүүр. Уонна эмискэ сити мүнүүтэлэргэ били сэмэлии саныыр аҕата кини баарына ачыкытын көрбөккө көрдөөн сыыһа-халты харбыалыыр эбэтэр субу буолбуту умнан кэбиһэр эбэтэр тэмтээкэйдээн баран аны мөлтөөбүппүн ким эмэ көрбүтэ буолуо диэн ол-бу диэки көрүтэлиир эбэтэр туохтан да куһаҕана эбиэттии олорон сэрэгэхситэр ыалдьыттар суох буоллахтарына эмискэ утуктаан барар салфеткатын түһэрэр уонна төбөтө салҕалаан тэриэккэтин үрдүгэр бүк түһэр Кырыйда, буорайда, ону баара сиилиибин ээ диэн кини итинник мүнүүтэлэргэ бэйэтиттэн кэлэнэр. Үһүс. Москваҕа 1911 сыллаахха Метивье диэн француз луохтуур аатыра сылдьыбыта. Бу сүрдээх бөдөҥ үчүгэй дьүһүннээх француһун быһыытынан эйэҕэс киһини Москваҕа бары сатамматах үтүө эмчит дииллэрэ. Москва маанылара кинини луохтуурун ааһын тэҥнээхтэрин курдук сырытыннарар буолбуттара. Князь Николай Андреевич медицинаны күлүү гынар бэйэтэ Буриен кыыс сүбэтинэн кэнники кэмҥэ булуохтууру сырытыннарар буолан устунан киниэхэ үөрэнэн барда. Князька Митивие нэдиэлэҕэ иккитэ сылдьар буолла. Ньукуолун күн князь аатыгар Москва бүтүннүү кини дьиэтин тэлгэһэтигэр мунньуһунна да киһилэрэ кими да киллэримэҥ диэн дьаһайбыт. Бэрт аҕыйах киһини испиэһэктээн баран эбиэккэ ыҥырарга княжна Марияҕа соруйбут. Метивия сарсыарда эҕэрдэлии кэлэн княжна Мария луохтуур быһыытынан бирикээһи күүспүтүнэн кэһэбин диэн кинээскэ киирэн хаалбыт. Бу аатын күнүгэр кинээс кини саамай холлубут кэмэ буолбут, сарсыарда быһа сылайар диэри дьиэтин кэрийэн, барыга барытыгар баайсан тугу да этиллэрин өйдөөбөппүн, миигин да ким да өйдөөбөт диэн ааттаан аҕала сатаан тэбииһи тэбиэһирэ сылдьыбыт. Княжна Мария кини ити үгэһин бэркэ билэр, бастаан ботур итир сэмэлии сылдьыахтаах, дьонтон кыыһыран дэлби ыстаныахтаах. Ол иһин сомуога туруоруллубут саа хайаан дэстэрин курдук ити сарсыарданы быһа ол дэлби ыстанарын күүтэ сырытта. Луохтуур кэлиэр диэри сарсыарда этэҥҥэ буолла. Княжна Мария луохтууру аһаран баран кабинекка туох буолара барыта иһиллэр аанын таһыгар гостинайга кинигэ ааҕа олордо. Бастаан Митивия саҥата, онтон аҕатын саҥата иһилиннэ, онтон иккиэн тэҥҥэ саҥардылар, онтон аан аһылла түстэ да Митивия сүр куттаммыт хара көҕүллээх дьүһүнэ көһүннэ. Кэнниттэн князь халаатын уонна халпааҕын кэппитинэн дьүһүнэ бодотун ырыктыйан баран быган көһүннэ. Өйдөөбөппүн даа, князь хаһытыыр. Оттон мин өйдүүбүн, Франция үспүйүөнэ, Бонапарт кулута, үспүйүөн бу дьиэттэн кэр буол диэбитинэн аанын сабан лап гыннарда. Митивия ыгдах гынна чугас хостон буруйан кыыс сүүрэн кэлбитигэр тиийдэ. Кинээс соччо доруобайа суох, үөһэ туолбут уонна төбөтүн үөһэ туолбут уонна төбөтүн хаана ыкпыт, ыксааман сарсын кэлэ сылдьыам диэн баран Митивия табаҕын уоһугар сыһыары туттубутунан түргэнник тахсан барда. Аан нөҥүө түүппүлэлээх киһи атаҕын тыаһа уонна хаһыы иһиллэр. Үспүйүөннэр, таҥнарааччылар, эргиччи таҥнарааччылар бэйэм дьиэбэр да сүгүн олордубат буоллулар. Митивия барбытын кэннэ кырдьаҕас кинээс кыыһын ыҥыран ылла уонна кыыһырбытын бүтүннүү кининэн таһаарда. Үспүйүөн киирбитигэр кини буруйдаах үһү. Эппитэ эппитэ испииһэктэ оҥор уонна испииһэккэ суохтары киллэримэ диэн. Ити чах чиччиги тоҕо киллэрдэ, барыта кыыһыттан, кини баарына биир да мүнүүтэ сынньаммат, холкутук өлөр да кыаҕа суох буолбут аатырда. Суох, матушка, арахсабыт, арахсабыт, эн ону бил, бил, мин тулуйарбын аастым диэн баран хостон тахсан барда. Уонна ити уонна аны тугунан эмэ аралдьыйыан диэн куттаммыт курдук төннөн кэлэн холкутуйа сатыы-сатыы эбэн эттэ. Кыыһырбычча эттэ дии санаама. Мин холкубун быһааран баран эттим, эппитим курдук барар сиргин булун диэтэ да кыайан туттуммата таптыыр эрэ киһи киҥэ холлорунан бэйэтэ ыксаан сутуругунан далбааты-далбааты хаһыытаата. Муҥ саатар кинини ханнык эмэ акаары ойох ыллаҕа баҕас дуу аанын хайа бырахта. Бурия кыыһы ыҥыран ылла уонна кабинетыгар киирэн ах баран хаалла. Икки чааска эбиэккэ талыллан ыҥырыллыбыт алта киһи. кэллэ. Ыалдьыттар биллэр граф Ростопчик, князь Лопухин сиэниниин, генерал Чатров князь кырдьаҕас бойобуой табаарыһа, эдэрдэртэн Пьер уонна Борис Друбецкой гостинайга күүтэ олордулар. Борис аҕыйах хонуктааҕыта уоппускатыгар Москваҕа кэлэн баран князь Николай Андреевиһы көрсө охсон киниэхэ олус сөбүлэтэн киһитэ эрэ суумах дьоннору чугаһаан бэйэтэ кинини ыҥырбыта. Князь дьиэтэ үтүөлэр сылдьар сирдэрэ буолбатах, куоракка сураҕырбат буолан баран бэрт аҕыйах киһини кытта манна ыҥырыллан улахан чиэһинэн ааҕыллар. Итини Борис ааспыт нэдиэлэҕэ граф Ростопчины икки кини баарына кылаабынай командующай Ньукуолун күн миэхэ эбиэттии кэлээр диэн ыҥырбытын анарааҥҥыта ылымматаҕын ылымматаҕыттан өйдөөбүтэ. Ити күн мин куруук князь Николай Андреевич хаппыт уҥуоҕар сүгүрүйээччибин. Арба оннук үһү дуу диэн кылаабынай командующай. Ол киһи хайдаҕый? Былыргыны эрэ былыргылыы эрэ миэбэллээх үрүҥ төс тостоҥ үрдүк гостинайга мунньустубут аҕыйах киһи аар дархан суут мунньустубутун курдук этэ. Бары саҥарбаттар, саҥардахтарына да бэрт аргыый саҥараллар. Князь Николай Андреевич буоччумура туттан саҥата суох тахсан кэллэ. Княжна Мария көннөрү күннээҕэр өссө ордук намыын уонна муҥкук буолбукка дылы, кэпсэтиигэ кыайан кыттыа суоҕун көрөн ыалдьыттар киниэхэ оччо сыһыаннаспаттар даҕаны. Арыт куорат сонуннарын, арыт политическай сокуоннара сэһэргээн кэпсэтиини граф Ростовчик эрэ эрэ сэргэхситэр. Лопухин уонна кырдьаҕас генерал кэпсэтиигэ бэрт сэдэхтик кытталлар. Князь Николай Андреевич үрдүкү судьуйа киниэхэ оҥорор дакылааттары истэрин уонна болҕомтотугар ыларын саҥата суох дуу, биир эмэ тылынан эрэ дуу биллэрэрин курдук туттан олорон ыалдьыттарын кэпсэтиитин истэр. Кэпсэтии быһыытыттан иһиттэххэ, бара турар политиканы хайалара да сөбүлээбэт эбит, барыта улам куһаҕан буолан иһэри көрдөрөр чахчылары кэпсииллэр. Ол эрээри хас кэлээччигин кэпсэ Кэпсээннэрин уонна сыаналааһыннарын аайы биир дьиибэ баар. Ыраахтааҕыны бэйэтин таарыйыахха айылаах буоллар эрэ кэпсээччи бэйэтэ тохтоон хаалар, хаалар эбэтэр кинини тохтотон кэбиһэллэр. Эбиэттии олорон тиһэх политическай сонуҥҥа тиийдилэр. Наполеон герцог Ольденбургскай сирин-уотун былдьаабыт, онуоха нууччалар Наполеоҥҥа өстөөх нуотаны өстөөх нуотаны Европа ыраахтааҕыларыгар барыларыгар тиэрдибиттэр. Бонапарт Европаны ороспуонньук былдьаабыт аалыгар дьаабыланарын курдук талбытынан тутар, диэтэ граф Ростовчук урут хаста да эппитин эмиэ хатылаан. Государдар тулуйалларын эбэтэр көрбөттөрүн киһи сөҕөр. Аны билигин Дьыала паапаҕа тиийдэ. Бонапарт католическай религия баһылыгын сирэйэ-хараҕа суоҕа хараҕа суох суулларыан баҕарар, онуоха ким да тыл көтөхпөт. Герцог Ольденбургскай сирин-уотун былдьаабытын утары соҕотох биһиги ыраахтааҕыбыт эрэ тыл көтөхтө. Онуоха даҕаны граф Ростовчик буойуулаах Росточин Ростопчин буойуулаах кэрдиигэ тиийэн баран тохтоон хаалла. Ольденбург герцогствотын оннугар атын сирдэри ыларыгар эппиттэр, диэтэ князь Николай Андреевич. Герцогтары кини мин бааһынайдары халтаҥ хайаттан Бакучароваҕа уонна Рязанскайдарга көһөртүүрүм курдук тутар хабар. Герцог Ольденбургскай ити сору бэрт кытаанахтык уонна холкутук тулуйар, диэн Борис бэрт сэмэйдик кэпсэтиигэ кытынна. Кини Петербургтан кэлэригэр герцогы кытта көрсүһэр чиэскэ тиксибит буолан, Ити тылы кыбыппыта. Онуоха князь Николай Андреевич тугу эрэ саҥарыах курдук эдэр киһи диэки көрөн баран, эдэрэ бэрт дии санаан саҥарбата. Мин Ольденбургскай дьыала туһунан биһиги бырачыаспытын аахпытым уонна ити нуота редакцията куһаҕанын бэккиһээбитим, диэтэ граф Ростопчин. Үчүгэйдик билэр дьыалатын этэр киһи быһыытынан оччо сэҥээрбэттик. Пьер ол нуота куһаҕаннык редакцияланаҕын аайы эмиэ тоҕо долгуйар буоллаай диэн өс киирбэхтик муодарҕаан Ростопчин диэки өрө көрө түстэ. Ис хоһооно күүстээх буолла да, нота хайдах да суруллубута син биир буолбат дуо, граф? диэтэ кини. Доҕоччуок 500 тыһыынча саллаат баарына хомоҕойдук да суруйуохха сөп этэ, диэтэ граф Ростопчин. Нота редакцията граф Ростопчины тоҕо долгутарын Пьер дьэ өйдөөтө. Суруксут олус элбээтэ быһыылаах диэтэ кырдьаҕас кинээс. Онно Петербурга бары суруйаллар, ноталары эрэ буолбатах, бары саҥа сокуоннары суруйаллар. Мин Андрюшам Россияҕа анаан бүтүн том сокуону суруйбут. Билигин бары суруйаллар диэн баран холурдук күлэн кэбистэ. Кэпсэтии мүнүүтэ кэриҥэ тохтоото, кырдьаҕас генерал болҕомтону ылаары көхсүн этиттэ. Кэнники Петербурга буолбут парадка хайдах буолбутун истибиккит дуо? Саҥа французскай посланниктар хайдах курдук бэйэлэрин көрдөрбүттэрий? Туох да? Ээ, тугу эрэ истибитим баара, ыраахтааҕы истэн турдаҕына тугу эрэ толоостук саҥарбыт. Ыраахтааҕы киниэхэ гренадерскай дивизияны уонна церемониальнай маршы көрдөрбүт, диэн салгыы эттэ генерал. Онуоха посланник төрүт кыһамматах уонна биһиэхэ Францияҕа ити аайы кыһаммаппыт диэбит курдук Государь туох да диэбэтэх. Иккис парадка государь кини диэки биирдэ да хайыспатах үһү. Бары ах бардылар ити чахчы ыраахтааҕыны бэйэтин чуо таарыйарын быһыытынан кинини хайдах да сыаналыыр табыллыбат. Чобоолор, диэтэ князь. Митивиены билэҕит дуо? Мин бүгүн үүрэн таһаардым. Кэлэ сырытта. Кинини ким Кими да киллэримэҥ диэбитим үрдүнэн миэхэ киллэрэ сырыттылар, диэтэ князь кыыһын диэки киҥнээхтик көрөн баран. Уонна француз луохтууру кытта хайдах кэпсэппитин барытын туохтан төрүөттээн Митивияны кини үспүйүөнүнэн ааҕарын кэпсээтэ. Төрүөттэрэ да диэн олус дубуктарын быһаарыта суохтарын үрдүнэн ким да утарбата. Соккой кэнниттэн шампанское кэллэ. Ыалдьыттар сүһүөхтэригэр туран кырдьаҕас кинээһи эҕэрдэлээтилэр. Княжна Мария эмиэ кини аттыгар тиийдэ. Кини кыыһын тымныы кырыктаах баайытык көрдө уонна чаччыйбыт, хоруммут иэдэһин тоһуйан биэрдэ. Сарсыардаан кэпсэтиини умнубатым, быһаарыым сиилэтигэр хаалар билигин ыалдьыттар эрэ баар буоланнар ону эппэппин диирдии туттар. Кофе иһэ гостинайга тахсыбыттарыгар оҕонньоттор бииргэ олордулар. Князь Николай Андреевич арыый сэргэхсийдэ уонна буолаары турар сэрии туһунан санаатын эттэ. Кини немецтэри кытта союзтаһа сатыырбыт уонна Тильзитскэй тупсууга таттараммыт Европа дьыалатыгар орооһорбут тухары биһиги Бонапарт утары сэриибит барыта табыллыа суоҕа этэ. Австрия диэки даҕаны, Австрияны утары даҕаны сэриилэһиэ суох баара. Биһиги политика бүтүннүү илин бар, оттон Бонапарт чааһынан буоллаҕына биир наада. Кыраныыссаны сэбилиэххэ, бөҕөргөтүөххэ уонна кытаанах политикаланыахха, оччоҕо кини били сэттис сыллааҕы курдук хаһан да нуучча кыраныыссатын кэһэн көрүө суох этэ. «Князь, биһиги хаһан кэлэн французтары кытта сэриилэһиэхпитин?» диэтэ граф Ростопчин. «Учууталларбытын уонна таҥараларбытын утары барыахпыт дуо? Биһиги ыччаппытын көрүҥ, хотуттарбытын көрүҥ, Биһиги таҥараларбыт французтар, биһиги ырайбыт Париж, бары иһиттиннэр диэтэ быһыылаах улаханнык саҥаран барда. Көстүүммүт французскай, санаабыт французскай, иэйиибит французскай. Митивия француһун уонна иннэгэйин иһин эн кинини үүрэн таһаарбыккын, оттон биһиги хотуттарбыт кини кэнниттэн быардарынан сыылла сылдьаллар. Мин бэҕэһээ биэсэргэ ыһырыттым, онно биэс хотунтан үстэрэ католичкалар баскыһанньаҕан папа көҥүллээһининэн ойуу тигэллэр, оттон бэйэлэрэ буоллаҕына баанньык вывескатын курдук букатын сыгынньахтарын кэриэтэ. Эх, князь, биһиги ыччаппытын көрдөхпүнэ, кунсткамераттан Петр Великэй эргэ сүрүгэһин ылан кинилэри ойоҕосторун нууччалыы кумалаан биэрдэр, өйдөнүөх этилэр дии саныыбын. Бары аах бардылар. Кырдьаҕас кинээс Ростопчин диэки көрөн мичээрдиир уонна сөбүлээн төбөтүн хоһуҥнатар. Чэ, быраһаай, ваше сиятельство, ыалдьыма, диэтэ Ростопчин куолутунан түргэнник ойон туран илиитин уунан иһэн. Быраһаай, доҕоччуок, гусля курдук гусля курдук кинини иһиттэр истэн олоруохпун баҕарабын диэтэ кырдьаҕас кинээс илиититтэн тутан туран ууратаары иэдэһин тоһуйан баран Ростопчин кэнниттэн бары туруталаатылар. Төрдүс. Княжна Мария гостинайга олорон оҕонньоттор ити ыаһахтарын истэр да, ол истибититтэн тугу да өйдөөбөт, санаата эрэ аҕам миэхэ уордайыытын ыалдьыттар билбиттэрэ буолуо диэн. Бэл үһүс төгүлүн кинилэр дьиэлэригэр ыалдьыттаабыт Друбецкой эбиэт устатын тухары киниэхэ наһаа болҕойон бэрт буола сатаабытын кини бэлиэтии көрбөккө аһарда. Ыалдьыттар барбыттарын Князь тахсыбытын кэннэ Пьер гостинайга иккиэйэҕин хаалан баран сэлээппэтин туппутунан мичээрдээбитинэн чугаһаан кэлбитигэр княжна Мария аа-дьуо кини диэки ыйытардыы көрөн кэбистэ. «Өссө олоро түһүөххэ сөп дуо?» диэтэ. Княжна Мария аттыгар кириэһилэҕэ суон бэйэтэ олороору ыадастан иһэн «Аах, сөп» диэтэ киһитэ. «Тугу эмэни эн бэлиэтии көрбүтүҥ буолаарай?» диэн ыйыталлар Кини харахтара Пьер эбиэт кэнниттэн санаата табыллан, иннин туһаайан көрөр уонна аргыый мичээрдиир. «Княжна, ити эдэр киһини төһө өртөн билэҕин?» диэтэ. «Хайаларын?» «Друбецкойу, суох соторутааҕыттан. Эн кинини сөбүлүүгүн дуо?» «Да, ис киирбэх эдэр киһи. Ону миигиттэн тоҕо ыйытаҕын?» диэтэ княжна Мария сарсыарда аҕатын кытта кэпсэппитин өйдөөбүтүнэн олорон. «Ээ, мин биир суолу биллим. Эдэр киһи уоппускатыгар Петербург Тан Москваҕа баай кыыһы кытта холбоһоору эрэ кэлэр эбит. Эн ону сылыктаан биллиҥ дуо? диэтэ княжна Мария. Да, диэтэ Пьер мичээрдии-мичээрдии. Ити да эдэр киһи ханна баай кыыс баарый да, онно кини баар буолар. Мин кинини кинигэни ааҕар курдук курдаттыы көрөбүн. Кини билигин эйигин дуу, Жюли Карагинаны дуу хайаҕатыгар ыган киирэрин билбэккэ саараан сылдьар. Кини Жюлига олус болҕомтотун уурар. Кинилэргэ сылдьар дуо? Даа, бэрт үгүстүк. Чугасаһыы саҥа биэскитин Эн билэҕин дуо? диэтэ Пьер мичээрдээбитинэн. Кини куолутунан эмиэ сымнаҕастык элэктии санаата киирэн кэллэ быһыылаах, ол туһугар күннээҕи олоҕун бэлиэтииригэр кини бэйэтин үгүстүк сэмэлэнэр буолара. Суох, диэтэ княжна Мария. Билигин Москва кыргыттарыгар сөбүлэтиэҕи баҕардахха санаарҕаабыта буолуохха наада. Каратина баарыгар кини бэркэ санаарҕаабыт көрүҥнэнэр. Кырдьык дуо? диэтэ княжна Мария. Пьер эйэҕэс сирэйин көрө-көрө бэйэтин муҥун саныырын тохтоппокко олорон кимиэхэ эмэ эрэйбин барытын кэпсээтэрбин мин чэпчиэм этэ, чуолаан Пьергэ барытын кэпсиэм этэ, кини үтүө сүрэхтээх, үтүө майгыннаах киһи оччоҕо мин чэпчиэм этэ, кини миэхэ сүбэлиэх этэ дии саныыр. Эн киниэхэ кэргэн тахсыҥ этэ дуо диэтэ Пьер. Аахай таҥарам, граф, кимиэхэ баҕарар да тахсыах курдук буолуталаан ылабын эбээт, диэтэ эмискэччи ытамньыйбыт куолаһынан княжна Мария. Таптыыр чугас киһитигэр киһигэр муҥтан атыны тугу да оҥороруҥ суох уонна ону хайдах да кыайан уларыппат баар ыарахан быһыы. Кини саҥата титирэстээн барда. Оччоҕо мантан барыахха наада. Оттон мин Ханна барыыһыбыный? Тыый, хайдах буоллун княжна? Оттон княжната ситэ саҥарбакка ытаан барда. Хайдах буолбуппун бэйэм билбэппин, миигин истимэ тугу эпиппинэн умнан кэбис. Пьер үөрбүтэ-көппүтэ мэлис гынан хаалла. Кини княжнаны барытын кэпсээ, эрэйгин-муҥҥун миэхэ итэҕэй диэбитигэр княжна тугу эппиппин умун, тугу-тугу эппиппин бэйэм билбэтим муҥум диэн арай князь Андрей кэргэннэннэҕинэ аҕатын кытта кыыһырсара буолуо. Ростовтаах тустарынан истибитиҥ дуо диэн княжна ыйытта. Кэпсэтиини уларытаары. Сотору кэлиэхтэрэ үһү дииллэр, Андрейы эмиэ күн аайы күүтэбин. Мин кинилэр манна көрсүһүөхтэрин баҕарабын. Оттон кини билигин ити дьыаланы хайдах көрөр диэн Пьер ыйытта. Кини диэн кырдьаҕас княһы аатта. Княжна Мария илгистэн кэбистэ. Хайыахпыный, сыл буолар аҕыйах ый хаалла, оннук буолуон сатаммат. Мин барыах, мин бырааппын бастакы мүнүүтэлэртэн быыһыахпын эрэ баҕарыах этим. Кинилэр түргэнник кэлиэхтэрин баҕарыам этэ. Кини биһиккини сөбүлэһиэхпит этэ диэн эрэнэбин. Эн кинилэри өртөн билэҕин, диэтэ княжна Мария, ис сүрэххиттэн дьиҥнээх кырдьыгынан этэрэ. Ити туох кыыһый, хайдаҕый, кырдьыгы толору эт, бэйэҥ да өйдүүгүн. Андрей аҕатын санаатын утары баран туран холбоһоро киниэхэ да манан буолбат, онон мин билиэхпин баҕарабын эбээт. Княжна Мария кырдьыгы толору эт диэн үрүт үрдүгэр көрдөһөрүттэн буоллаҕына, кийиит буолуохтаах кыыһы княжна оччо ахсарбатын уонна князь Андрей холбоһоору гынарын кини сөбүлээбэт буолуон баҕарарын Пьер сүрэҕинэн таайа санаата. Ол эрээри Пьер оччо толкуйдуу барбата. Ити ыйытыыгар хайда эппиэттиэхпин билбэппин ээ диэтэ туохтан кытарбытын бэйэтэ да билбэккэ эрэ. Кини хайдах кыыһын букатын билбэппин, кинини хайдах да сатаан быһаарбаппын. Кини наһаа ис киирбэх, тоҕо оннугун билбэппин. Кини туһунан этэрим итинэн бүтэр. Княжна Мария үөһээ тыынна уонна дьэ итинник буолуо диэн бэйэм да куттанарым дии. санаабыт киһи дьүһүнэ дьүһүннэннэ. «Өйдөөх дуу?» диэтэ княжна Мария. Пьер саараата суох дии саныыбын диэтэ Пьер. Ол эрээри өйдөөх, кини өйдөөх буола сатаабат. Ээ, суох кини олус ис киирбэх, онтон атын туох да суох. Княжна Мария эмиэ сөбүлээбэттии илгистэн кэбистэ. Аах, мин кинини таптыахпын наһаа баҕарабын ээ, мин иннибинэ көрүстэххинэ инньэ диэн этээр. Бу күннэргэ кэлэллэр үһү диэн истибитим, диэтэ Пьер. Княжна Мария Ростовтар кэлэллэр эрэ кэллэллэр эрэ киһитэ буолуохтааҕын кытта чугасыһар уонна кырдьаҕас князь атыгыраабытын ситиһэ сатыыр былаанын Пьергэ кэпсээтэ. Бэһис Борис Петербурга баар кыыһы ылара табыллыбакка Москваҕа кэлбитэ. Москваҕа Борис икки саамай баай кыргыттартан Жюли уонна княжна Мария иккиттэн хайаларын да сатаан талбакка олус мунаахсыйбыта. Княжна Марияны кырасыабайа да суоҕун үрдүнэн Жюлитааҕар ис киирбэх дии саныыр да, Болконскайы кытта куодарыһан тоҕо эрэ тоҕоллор. Кинини кытта кэнники кырдьаҕас кинээс аатын күнүгэр көрсүһүүлэригэр таптал иэйиитин туһунан ону-маны этэ сатаабытыгар кыыһа көнтөрүктүк хардарара оччо истибэт да быһыылааҕа. Оттон Жюли буоллаҕына төттөрү кини иҥээннэһэригэр төһө да туспатык туттуннар бэрт хамаҕатык ылынар. Жюли 20 сэттэтэ. Бырааттара өлбүттэрин кэннэ сүрдээх баай кыыс кини буолан хаалбыта. Кини билигин олус барбах дьүһүннэннэ буолан баран, уруккум курдук үчүгэйбин өссө ордук тубустум дии саныыра. Ити алҕаһа икки суол төрүттээх этэ. Бииринэн сүрдээх баай кыыс буолла, иккиһинэн кини төһөнөн сааһырар да, соччонон эр дьоҥҥо куттала мөлтөөн иһэр. Эр дьон соччону киниэхэ судургутук сыһыаннаһаллара, туох да эбэһээтэлистибэни ылыммакка эрэ, кини ужиныгар, биэчэрдэригэр уонна киниэхэ мунньустар көрдөөх обществоҕа сылдьар буолан иһэллэр. 10 сыллааҕыта 17 саастаах кыыс оҕо баар дьиэтигэр күн аайы сылдьан кини Аатын түһэриэн уонна бэйэм да бааллан хаалыам диэн куттанар эр киһи билигин киниэхэ чобооттук күн аайы сылдьар уонна киниэхэ баарысынаны кытта сыһыаннаһар курдук сыһыаннаспат, кыыһын уолун араара барбакка көннөрү билсэр киһитин курдук туттар. Москваҕа ол кыһын Карагиннар дьиэлэрэ саамай амарах, саамай ыалдьытымсах дьон буолбута. Ыҥырыылаах биэчэрдэртэн уонна эбиэттэртэн ураты Карагиннарга күн аайы үгүс дьон үрдүк түүн ордук түүн уонна икки чааска ужинныыр уонна сарсыардааҥы үс чааска диэри олорор эр дьоннор мусталлара. Жюли биир да Баалы, дьаарбайыыны, театры көтүппэт Жюли таҥаһа куруук саамай муотунай, ол үрдүнэн кини барытын бары санаата түспүтэ буола сатыыр, доҕордоһууну даҕаны, тапталы даҕаны, олох ханнык эмэ үөрүүтүн даҕаны итэҕэйбэппин, арай ол дойдуга эрэ сынньанарым буолуо дии саныыбын диир. Кини үрдээх улаханнык хоргуппут, тапталлаах киһитин сүтэрбит дуу, киниэхэ наһаа албыннаппыт дуу кыыс курдук туттар. Ити барыта төрүт онно суох этэ да, кинини итинник курдук көрөллөр уонна бэл бэйэтэ да олоххо улаханнык эрэйдэммит киһи курдук сананар. Ол санаарҕааһыны кини көрүлүүрүн мэһэйдээбэт, киниэхэ ыалдьыттыыр эдэр дьон бириэмэлэрин үчүгэйдик атааралларын мэһэйдээбэт. Хас кэлбит ыалдьыт хаһаайка санньыйыытыгар кыттаат, онтон ылбыт уһунан сэлээриигэ да, үҥкүүгэ да араас толкуйдааһыннаах оонньууга да Карагиннар дьиэлэригэр ити кэмҥэ биһирэммит Буримия диэн оонньуу турнирыгар да кыттыбытынан барар. Арай аҕыйах эдэр дьоннор эрэ, олору кытта Борис, Жюли санаарҕааһыныгар олохтоон кытта сатыыллара. Кини эдэр дьоннору кытта буолуох бүтүннүүтэ албынынан буолуох дьон албынын туһунан сирэй көрсөн олорон уһуннук кэпсэтэр, кинилэргэ санаарҕаһыннаах ойуулары, этиилэри, хоһооннору киллэртээбит Киллэртэрбит альбомнарын көрдөрөрө. Жюли Бориска ордук манньыйбыта. Кини олохтон олус эрдэ хомойбутун аһынар, олохтон бэйэм олус эрэйдэммит киһи арай доҕордуу буолуох эрэ диэн эйигин саататар кыахтаахпын диэн баран альбомун арыйан биэрбитэ. Борис ити альбомҥа икки маһы ойуулаан баран дэриэбинэ мастара эһиги хара хараҥа. Мутуктаргытыттан эһиэ миэхэ хара санааны, мунчаарыыны таҥнары сахсыйа тураҕыт диэн суруйбута. Атын сиргэ хоруобу ойуулаан баран суруйбута: Өлөр баар быыһаныы, өлөр баар сынньаныы, оо, эрэйтэн атын куотар сир суох. Жюли итини олус бэрт диэбитэ. Санньыйыы мичээригэр туох эрэ муҥура суох абылыыр күндү баар диэбитэ кини Бориска. Кинигэҕэ суруллубут тыллары чопчу үтүктэн. Ити хараҥаҕа сырдык тыһыыта, санаарҕааһын уонна ыксал икки ардынааҕы кирбии кини уоскуйар кыах баарын ыйар. Итиниэхэ Борис маннык хоһоонунан хардарбыта: «Олус нарын дууһа дьааттаах аһа, эйигинэ суох дьоллонорбун аастым, нарын санньыар кэл, миигин саатат, кэл соҕотоҕун муҥнарбын чэп муҥнанарбын чэпчэт уонна хараҕым уутун кистээн минньитэн абыраа». Жюли Бориска саамай санаарҕабыллаахтык арфаҕа оонньоото. Борис киниэхэ Лиза эрэйдээҕи ааҕан иһитиннэрэр уонна долгуйан бөтүтэлээн ылар. Жюли уонна Борис улахан обществоҕа туохха да кыһаммат иккиэйэх бэйэлэрин эрэ өйдөһөр дьон курдук көрсөн кэбиһэллэр. Анна Михайловна Карагиннарга үгүстүк сылдьар, ийэлэрин кытта бииргэ туттар, ол быыһыгар Жюли энньэтин туһунан сураһар. Пензатааҕы икки именияны Нижегородскай тыаны биэриэхтээхтэр эбит. Анна Михайловна таҥара ыйааҕар бүк бэринэр уонна уолун нарын санньыйыыта кинини баай Жюлины кытта холбууруну эйэҕэстик сөбүлүүр. Жюли барахсан куруук кэрэҕин уонна санньыаргын диир кини кыыска. Борис эһиги дьиэҕитигэр дууһам сынньанар диир, кини олус хомойбут, олус нарын сүрэхтээх киһи диир Жюли ийэтигэр. Ах, доҕоччуок, кэлин Жюлига олус ыллардым, этиэхпин тылы булбаппын диир уолугар кинини ама ким таптаабат буолуой сиргэ үөскээбэтэх барахсанаах Борис Борис мүнүүтэ холобурдаах хаах барар онтон эмиэ салгыр маама тэрэйдээҕи аһынабын ээ диэн салгыы этэр кини бүгүн Пензаттан кэлбит отчуоттары уонна суруктары көрдөрдө онно сүрдээх улахан имениялаахтар имиэниэлээхтэр бука барытыгар соҕотоҕун мөхсөр, кинини олус албынныыллар. Борис ийэтин кэпсээнин истэ-истэ биллэ-биллибэттик мичээрдиир, кини көстөн турар албыныттан ымайар, ол эрээри Пензатааҕы уонна Нижегородской имениялар тустарынан иһиллиир уонна арыт болҕомтолоохтук ыйыталаһар. Жюли Санньер умсугуйааччыта холбоһорго тыл көтөҕөрүн күүппүтэ ыраатта, ону ылынарга бэлэм, оттон Борис киниттэн Кини соруйан ол-бу буоларыттан, эргэ барыан олус баҕарарыттан иһигэр сиргэнэр уонна баҕар дьиҥнээх тапталы буларыттан аккаастаныан дьулайан тардынар. Кини уоппускатын болдьоҕо бүтэн эрэр, күнү-күннүктээн Карагиннарга сылдьар уонна иһигэр дьиэ сарсын тыл көтөҕүөм дии саныыр. Оттон Жюли баарына кини кыһыл сирэйин куруук кэриэтэ пуудараламмыт сэҥийэтин ууламмыт харахтарын уонна санньыйбыта буола сылдьан эргэ тахсыар Тахсар дьолунан үлүһүйбүтүнэн барарга куруук бэлэм сылдьарын көрдөр эрэ, Борис били Пензаҕа уонна Нижегородскайга бар имениялары бас билбит курдук сананан, кинилэр дохуоттарын хайдах туттарын быһаарыммыта ырааппыт киһи эрээри бүтэһиктээх тылын кыайан эппэккэ хаалан иһэр. Жюли Борис тээгэлэрин тээгэлиирин көрөр уонна миигин сирэр диэн санаа арыт киниэхэ киирэн кэлэр. Ол эрээри дьахтар киһи быһыытынан бэйэтин үрдэтэ саныырынан сааратынар уонна Бориһы таптыыр буолан килбигийэргэ холуйар. Санааргыырыттан салҕан киҥэ холлон барда уонна Борис барара чугаһаабытыгар быһаарыылаах былаан ылынна. Борис уоппуската субу бүтэн эрдэҕинэ Москваҕа уонна биллэн турар Карагиннар гостиницаларыгар Анатолий Курагин баар буола түстэ. Жюли буоллаҕына били санааргыырын быраҕа охсон күлэн-салан Курагиҥҥа бэрт буола оҕуста. «Доҕоччугуом» диэтэ Анна Михайловна уолугар, «князь Василий уолун Жюлини ойох ыллараары ыыппыт үһү диэн бэрт итэҕэллээх сиртэн иһиттим. Мин Жюлини олус таптыыбын, онон кинини аһыйыам этэ. Доҕорум, эн туох дии саныыгын?» Ытыһын соттон хааларыттан ыйы быһа Жюлига сулууспалаан санаарҕаабыта буолан босхоҕо муҥнаммытыттан били Пензатааҕы имиэниэлэриттэн ылан санаатыгар туттан уонна тарҕатан кэбиспит дохуот аатын киһи илиитигэр буолаары буолан акаары Анатолий илиитигэр киирэриттэн Борис улаханнык өһүргэннэ. Кини холбоһуох диэн этэргэ кытаанахтык быһаарынан Карагиннарга барда. Жюли кинини үөрбүт-көппүт дьүһүннээх көрүстэ. Бэҕэһээ балта олус бэркэ көрүлээтим диэн бэрт холкутук кэпсээтэ уонна хаһан эрэ хаһан баран эрэрин ыйытта. Борис тапталым туһунан этиэм, онон сыстаҕас буолуом диэн быһаарынан кэлбит эрээри кыйаханан дьахтар аймаҕа олус уларыйым тыатын туһунан саҥаран барда. Дьахталлар санньыар санааттан үөрүүгэ олус түргэнник уларыйа охсоллор. Кинилэр санаалара кинилэргэ ким. иҥэннэһэриттэн тутулуктаах буолар диэтэ. Жюли өһүргэннэ уонна ити кырдьык дьахтар саатыыра наада наар биир буолан иһэрэ киһини салгытар диэтэ. Борис кыһыылаах тыл этээри, оннук буоллаҕына мин сүбэлиэм этэ диэн иһэн сыалбын сиппэккэ эрэйим барыта таах хаалан, кини хаһан даҕаны туохха даҕаны эрэйин таах хаалларбат идэлээх, Москваттан төннөрбөр тиийдим диэн саныы түстэ. Онон тохтуу оҕуста уонна кыыс кыыһырбыт уонна толлубут сирэйин көрүмээри бүк түһэн туран эттэммин манна этиһээри кэлбэтэҕим. Хата төттөрү уонна салгыы саҥарыахха сөбүн сөбө суоҕун билээри кыыс диэки көрдө. Жюли кыыһырбыта ааһа охсубут сүр көрдөһөрдүү күүппүттүү кини диэки көрөн турар эбит. Мин кинини аҕыйахтык көрөр гына дьаһаныахпын сөп дии саныыр Борис. Оттон дьыала саҕаланна да оҥоһуллуох тустаах. Кытаран хаалла уонна кини диэки көрөн туран эттэ: «Мин эйигин хайдах саныырбын билэҕин, итинтэн эбэн этэр наадата суох этэ». Жюли үөрбүтэ уонна дуоһуйбут дьүһүнүттэн көстөн турара, ол эрээри кини Бориһы манна түбэлтэлэргэ туох этиллиэхтээҕин барытын этэргэ тиэрдибитэ. «Эйигин эрэ таптыыбын уонна биир да дьахтары хаһан даҕаны эйигиттэн ордук таптыыр иликпин» дэппитэ. Кини Пензенскэй имениелар уонна Нижегородскай тыа иһин итини модьуйар кыахтааҕын билэрэ уонна ол модьуйуутун ситиспитэ. Кэргэннэһээччилэр били хараҥаны уонна сонньуйууну таҥнары сатыылатар мастары ахтыбат буоллулар, Петербурга ааттаах дьиэлэнэр былааннарын оҥостоллор, ыаллара ыалларга сылдьыталыыллар уонна киэҥ далааһыннаах сыбаайбаҕа бэлэмнэнэллэр. Алтыс Граф Илья Андреевич Наташалаах Соняны илдьэ тохсунньу эргэтигэр Москваҕа кэллэ. Графиня өссө да үтүөрэ илик буолан кэлсибэтэҕэ, оттон кинини күүтэр эмиэ сатаммат этэ. Кинээс Андрей Москваҕа субу күннэргэ кэлиэхтээҕэ, ону таһынан энньэни атыылаһыахха наада, Москва таһынааҕы именияны атыылыахха наада уонна кырдьаҕас кинээс Москваҕа баар эрдэҕинэ киниэхэ кийиитэ буолаары сылдьар кыыһы билиһиннэрэр наада этэ. Ростовтар Москватааҕы дьиэлэрэ оттуллубакка турара. Онуоха эбии графинята суох, быстахха кэллилэр, онон Илья Андреевич Мария Дмитриевна Ахрасимова тохтуур гына быһаарынна. Кини ыҥырбыта ыраатта. Киэһэ хойут баайы Ростовтар түөрт сыарҕалара Мария Дмитриевна Старый конюшеннайга баар олбуоругар киирдилэр. Мария Дмитриевна соҕотоҕун олорор кыыһын эргэ биэрбитэ, уолаттара сулууспаҕа сылдьаллар. Кини куолутунан сүр дьоһуннук туттан сылдьар кимиэхэ барытыгар бэйэтин санаатын туруоруу, булгуччу этэр уонна атын дьон мөлтөхтөрүн, кыдьыктарын, онуоха-маныаха өлүһүүлэрин сэмэлиир. Оннук итэҕэстэр суох буолуохтаахтар диир курдук дьүһүннээҕэ. Хаса да эрдэ истээх кылгас куоптатын кэтэн дьиэтин көрөр, онтон бырааһынньыктарга эбиэтинэҕэ эбиэтинэттэн остуруоктарга, түрмэлэргэ сылдьар, кини онно кимиэхэ да эппэт дьыалалардаах буолар, көннөрү күннэргэ таҥнан дьиэтигэр араас көрдөһүүлээх дьоннору көрсөр, ол кэнниттэн эбиэттиир. Тотоойу уонна минньигэс эбиэтигэр мэлдьи үс-түөрт ыалдьыттаах буолар. Эбиэт кэнниттэн бостуон оонньуур түүнүгэр хаһыаттары уонна саҥа кинигэлэри аахтаран истэр, бэйэтэ таҥас өрөр. Бэрт аҕыйахтык ыалдьыттыы барар, куорат саамай толуу дьонноругар эрэ ыалдьыттыыр идэлээх. Ростовтаах кэлэннэр блоктаах ааны хаахынатан хамначчыттарыныын киирэллэригэр кини сыта илигэ. Мария Дмитриевна ачыкытын муннугар түһэрэн саалатын ааныттан киирэн иһэр дьону кытаанахтык кыыһырбыт курдук одуулаан ханталлан турда. Кини ыалдьыттары кытта ыалдьыттары уонна кинилэр малларын ханна илдьитэлиир туһунан дьоннорун суруйталыы, суруйталыы турбатаҕа буоллар, киһи кинини ыалдьыттарын сөбүлээбэтэ уонна үүрэн таһаарара буолуо диэх курдук дьүһүннээҕэ. Граф киэннэрэ дуо? Манна аҕал, диир кими да кытта дорооболоспука эрэ чымыдаан ыйар. Баарысыналар манна хаҥас диэки кэлин, чэ тугу ньалыҥнаатыгыт диэн кыргыттары дьарыйар. Сылабаары сылыта охсун, эттэммит эттэммит, тупсубут диир тымныыттан кытарбыт Наташаны бэргэһэтиттэн бэйэтигэр ыксары тардан ылаат, «Ыччаа, тымныытыан, чэ, сыгынньахтана оҕус» диэн хаһыытаата граф. Кини илиитин уураары хамсаан эрдэҕинэ тоҥмутум буолуо, чэйгэ оруомна аҕалыҥ, Сонюшка дорообо диэтэ французтуу ол французтуу эҕэрдэтин Соня Соняны кыралаан аанньа ахтыбатын уонна сөбүлүүрүн биллэрэн. Бары сыгынньахтанан суолтан нам-нум буолан чэйдии кэлбиттэрин Мария Дмитриевна барыларын уураан ылаттаата. Кэлбиккитигэр уонна миэхэ тохтообуккутугар улаханнык үөрдүм. Хайыы үйэҕэ кэлиэх этигит диэтэ уонна Наташа диэки ис санаалаахтык көрөн кэбистэ. Оҕонньор манна баар, уола субу кэлиэхтээх, кинини кытта билсиэххэ наада. Чэ, ол туһунан кэнники кэпсэтиэхпит диэтэ. Кини баарыгар ити туһунан. Кэпсэтиэхпин баҕарбаппын диэн Соня диэки көрөн кэбиһэн баран, билигин иһит диэтэ графка. Сарсын тугу гыныахтааххыный? Кимнээҕи ыҥыттараҕын? Шиншини дуо? Биир тарбаан бүк тутта. Ытанньах Анна Михайловнаны икки кини манна уолунуун сылдьар уолу ойох ылан эрэр. Уонна Безухову да кини өйө ойоҕунаан эмиэ манна кэлэр. Пьер киниттэн куоппут, онтуката эккирэтэн кэлбит. Пьер сэрэдэҕэ миэхэ эбиэттээбитэ, оттон бараары кини баарысыналарын ыйда. Сарсын Иверскэйгэ илдьиэҕим, онтон Обершальмеҕа таарыйыахпыт барыта саҥаны оҥотторор инигит миигин үтүктүмэн билигин сиэх бу манна буолла. Үнүрүүн эдэр княжна Ирина Васильевна кэлэ сылдьыбыта. Көрөртөн сүрдээх сиэхэ диэн баҕайы икки буочуканы илиигэ кэтэппит курдук. Билигин аны күн аайы саҥа муода. Оттон эн бэйэҥ дьыалаҥ хайдаҕай? диэн графтан кытаанахтык ыйытта. Барыта биирдэ ыган кэллэ диэтэ граф. Тришка атыылаһыахтаах этим, онтукам Москва таһынааҕы имениебин уонна дьиэбин атыылаһар киһи баар буолан хаалбыта. Сөбүлүүрүҥ буоллар кыысчааннарбын эйиэхэ Эйиэхэ хаалларан баран быыс булан Мариинскайга баран кэлиэм этэ. Сөп-сөп миэхэ туох да буолуохтара суоҕа. Мин манна опекунскай советтан итэҕэһэ суох. Мин кинилэри наадалаах сиргэ дьиэм сөбүлээн сөбүлээн мөҕүөм хайдах хайгыам диэн баран Мария Дмитриевна улахан баҕайы илиитинэн тапталлаах уонна сүрэхтээбит кыыһын Наташан иэдэһин таарыйда. Харсыада Мария Дмитриевна баарысыналары Иверскэйгэ уонна хотун Обершельмаҕа илдьэ сырытта. Хотун Обершельме кэнниттэн сүрдүк куттанар уонна түргэнник бара оҕустун эрэ диэн күндү таҥаһы куруук бэйэтэ ону туран туран биэрээччи. Мария Дмитриевна сүктэр таҥаһы барытын кэриэтэ сакаастаата. Дьиэҕэ кэлэн баран Наташаттан ураты барыларын хостон үүрэн таһаарда уонна кинини тапталлааҕын кириэслэҕэ ыҥыран ыҥыран ылла. Дьэ билигин кэпсэтиэх, киһилэммиккинэн эҕэрдэлиибин, эр бэрдин буллуҥ, эн тускар үөрэбин, кинини да баччатыттан билэбин Сиртэн Арсыын холобурдааҕы көрдөрдө. Наташа үөрэн тэтэрдэ. Мин кинини да, кини кэргэттэрин да таптыыбын. Билигин иһит. Князь Николай уола кэргэннэрин букатын сөбүлээбэтин эн билэҕин. Хаҕыс оҕонньор. Кырдьык, князь Андрей да оҕо буолбатах кинитэ да суох быһаарыныан сөп ол эрээри баҕар баттарын үрдүнэн ыалга киирэр куһаҕан. Сөбүлэн, сөбүлэтэн, эйэнэн киириэххэ наада. Эн өй-хаат киһини эн өй-хааты киһигин сатыаҕыҥ, эн сымнаҕастык, өйдөөхтүк тутун, оччоҕо барыта үчүгэй буолуо. Наташа саҥарбатаҕа, ону Мария Дмитриевна кыбыһыннаҕа дии санаабыта. Оттон дьиҥэр буоллаҕына кини князь Андрейы кимтэн да туспатык таптыыр, кини санаатыгар ону ким да сатаан өйдөөбөт, онон Ити дьыалаҕа орооһоллорун Наташа сөбүлээбэт. Кини соҕотох князь Андрейы таптыыр уонна билэр, князь Андрей кинини таптыыр уонна сотору кэлэн кинини кытта холбоһуох тустаах. Онтон ордук киниэхэ туох да наадата суох. Истэҕин дуо, мин кинини өртөн билэбин уонна Машеньканы эн киһиҥ эдьиийиҥ таптыыбын. Эдьиийдэр сутуруктарын сүгэ сылдьааччылар. Оттон кини сахсырҕаны да атаҕастыа суоҕа. Кини эйигин кытта билиһиннэр диэбитэ миигин. Харсын аҕаҕын кытта киниэхэ тиийэҥ уонна өрө сала көт. Эн кинитээҕэр балыскын. Киһиҥ кэллэҕинэ хайа үөҕэ эдьиийин уонна аҕатын кытта билсии буола тоһуйуоҥ. Онон эйигин таптыахтара. Оннук буолбат дуо? Ити ордук буолбат дуо? Ордук, диэтэ Наташа аат эрэ харата. Сэттис. Хасыада Мария Дмитриевна сүбэтинэн граф Илья Андреевич Наташалыын князь Николай Андреевичка бардылар. Граф бу сылдьыыттан үтүөнү күүппэт этэ, иһигэр олус дьулуйара. Урут ополчение саҕана граф эбиэккэ ыҥырбытыгар анарааҥҥыта дьону биэрбэтиҥ диэн мөхпүтүн Илья Андреевич умнубат. Наташа буоллаҕына саамай күндү таҥаһын таҥнаан, хата, наһаа көтөҕүллүбүт этэ. Миигин таптаабат буоллахтарын буолуохтарын сатаммат дии саныыр кини. Миигин куруук дьонно бары таптыыллар. Мин кинилэргэ тугу барытын оҥорорго бэлэммин, биирдэрин кини аҕата буоларын иһин, биирдэрин кини эдьиийэ буоларын иһин таптыырга бэлэммин. Туох иһин миигин кинилэр таптаабат буолуохтарай? Вздвиженкаҕа эргэ барыйбыт дьиэҕэ тиийэн күүлэҕэ киирдилэр. Чэ, таҥара былаҕастабыы гын диэтэ граф оонньуу икки кырдьык икки ардынан ол эрээри кини инники хоско киирэригэр ыгылыйбытын уонна князь уонна княжна дьиэлэригэр бааллар дуо диэн толлон аргыый ыйыппытын Наташа бэлиэтии санаата кинилэр кэлбиттэрин туһунан иһитиннэрии кэнниттэн князь хамначчыттара мух-мах бардылар кинилэр тустарынан дакылааттыы сүүрбүт лакейы саалаҕа атын лакейы тохтотто уонна тугу эрэ сибигинэстилэр саалаҕа горничнай кыыс сүүрэн тахсан княжна туһунан ыгылыйан туга эрэ эттэ тиһэҕэр биир кырдьаҕас кыыһырбыт дьүһүннээх лакей тахсан князь көрсөр кыаҕа суох оттон княжна киирэригэр көрдөһөр диэн Ростовтарга эттэ. Ыалдьыттарга бастакынан буруйан кыыс утары таҕыста. Кини аҕалаах кыыһы бэркэ ытыктаан көрүстэ уонна княжнаҕа илтэ. Княжна долгуйбут куттаммыт кытаран хаалбыт эрээри холку өрүс сала көппүтэ буолан сатаан ыараханнык үктэммэхтээн таҕыста. Княжна Мария Наташаны көрөөт сөбүлээбэтэ. Кинини олус мааны, чэпчэки бэһиэлэй уонна улахамсык курдук көрдө. Княжна Мария кийиит буолаары сылдьар кыыһы дьүһүнэ кэрэтин, эдэрин уонна дьолун ордук санаан уонна кинини быраата таптыырыгар күнүүлээн көрөр иһиттэн сөбүлээбэт бэйэтэ билбэт этэ. Княжна Мария кинини итинниктэринэн абааһы көрөрүн таһынан, эбиитин Ростовтар кэлбиттэрин туһунан дакылааттаабыттарыгар князь мин кини кинилэргэ наадыйбаппын, баҕарар буоллаҕына княжна Мария бэйэтэ көрүстүн, кинилэр миэхэ киллэримэҥ диэн хаһыытаабытыттан долгуйбут мүнүүтэтэ этэ. Княжна Мария Ростовтары сырытыннарарга быһаарыммыта да князь Ростовтар кэлбиттэриттэн олус долгуйбут курдугун иһин аны тугу эмэ оҥоруо диэн быыстала суох куттанар этэ. Дьэ, княжна доҕоччуок, бу ырыаһыт чыычаахпын аҕаллым диэтэ граф. Аны князь киирэн кэлиэ диэн куттаммыт быһыынан ол-бу диэки көрбөхтүү. Эһиги билсибиккитигэр мин олус үөрэбин. Куһаҕан доҕор князь ыалдьан хаалбыта уонна эмиэ буолара буолбата саҥаран баран турда. Чэ, княжна көҥүллүүр буоллаххына чаас чиэппэрэ Наташабын эһиэхэ хаалларым саманна чугас ыт площадкатыгар Анна Семеновнаҕа бара сылдьыахтаахпын. Онтон кэлэммин ылыам. Илья Андреевич княжна Мария кинитэ буолаары сылдьар Наташаны кытта иккиэйэҕин кэпсэттиннэр диэн уонна киниэхэ көрсүм диэн дьулайбыта. Кэнники кини кыыһыгар итинник эппитэ. Кини итини билигин кыыһыгар эппэтэҕэ, ол эрээри Наташа аҕата куттаммытын толлубутун өйдөөн, оттон өһүргэнэ санаабыта. Кини аҕатын инниттэн кытаран хаалан баран, онтон өссө ордук кыыһыран кимтэн да куттамматын биллэрэ гына княжнаны өтөрү көрбүтэ. Княжна графка мин бэркэ үөрэбин хата Анна Семеновнаҕа өр буола сатаа диэбитэ. Онон Илья Андреевич барбыта. Буруйан кыыс княжна Мария Наташаны кытта иккиэйэҕин кэпсэтиэн баҕарарын өйдөттөөрү кини диэки көрбөхтөөбүтүн үрдүнэн хостон тахсыбакка Москва көрүн-нарын театрдарын туһунан кэпсэтиини салайа турбута. Наташа хоско били сүпсүнүү сүпсүнүһүү буолбутуттан аҕата мух-мах барбытыттан уонна княжна толоостук туттарыттан абыраан миигин көрсөр быһыылаах диэн санаан өһүргэммитэ. Онон киниэхэ барыта түктэри буолан көстүбүтэ. Княжна Марияны кини сөбүлээбэтэҕэ. Дьүһүнэ наһаа бүрүкүтэ суох, кубулҕат уонна тоҥуйа бэрт дии санаабыта. Наташа эмискэ хаҕыс санаата киирэн кэлэн кэллэ, онон аанньа ахтыбатын туттан кэбистэ, онтуката княжна Марияны өссө ордук тэйиттэ. 5 мүнүүтэ холобурдаах көтөрүктүк Көнтөрүктүк аҕала сатаан кэпсэтэ олордохторуна түргэн баҕайытык хааман иһэр түүппүлэлээх атах тыаһа иһилиннэ. Княжна Мария куттаммыт, дьүһүннэммит, дьүһүннэннэ хос аана аһылынна да, үрүҥ халааты уонна халааты кэппит кыыс киирэн үрүҥ халпаагы уонна халааты кытта халааты кэппит князь киирэн кэллэ. «Ах, сударыня, диэтэ кини, графиня, сударыня, графиня Ростова буоллаҕыҥ дии, алҕаһаатах буоллахпына бааламмай, билбэтэҕим сударыня. Сылдьан чиэстээбиккин билбэтэхпин таҥара көрөн турар, бэйэм кыыспар маннык таҥаһынан киирдим. Баалаабаккар көрдөөбүн, билбэтэхпин таҥара көрөр диэн таҥара диэн тылы субу-субу олус толоостук уонна киһи тириитин таһынан киирэр гына лэбэйбититтэн Княжна Мария аҕатын да диэки Наташа диэки көрбөккө хоҥкуйан турда. Наташа ойон туран баран төттөрү олордо, тугу гыныан эмиэ билбэтэ, арай буруйан кыыс эрэ эйэҕэстик мичээрдиир. Баалаабаккар көрдөһөбүн, баалаабаккар көрдөһөбүн, билбэтэхпин таҥара көрөр диэн оҕонньор ботугураата уонна Наташаны баһыттан атаҕар диэри одуулаан баран тахсан барда. Буруйан кыыс ким хайа иннинэ тыл була охсон, князь ыарытыйарын туһунан кэпсээн барда. Наташа уонна княжна Мария саҥата суох бэйэ-бэйэлэрин одуулаһа олордулар уонна төһө өр этиэхтэрин эппэккэ саҥата суох бэйэлэрин одуулаһаллар да оччонон хардарыта сөбүлэспэт санаалара күүһүрэн истэ. Граф төннөн кэлбитигэр Наташа дьиэлээхтэри өһүргэтэн гына үөрэ түстэ уонна баран тиэтэлигэр туспа бу мүнүүтэҕэ кинини итиччэ толоос балаһыанньа киллэрбитин уонна чаас аҥарын тухары князь Андрей туһунан биир да тылы эппэтэҕин иһин кини бу кырдьыга бу кырдьаҕас хатыҥыр княжнаны адьас абааһы көрө сыста. Ити француженка баарына мин эмиэ кини туһунан хайдах бастаан саҥарыам этэй дии саныыр Наташа. Княжна Мария эмиэ ити курдук санаа муҥнанар. Кини Наташаҕа тугу этиэхтээҕин билэрэ буолан баран, буруйан кыыс мэһэйдиириттэн даҕаны уонна кини холбоһуу туһунан этэрэ тоҕо итиччэ ыарахан бэйэтэ да билбэт буолан эппэтэҕэ. Граф хайы үйэҕэ тахсан эрдэҕинэ Княжна Мария түргэн баҕайытык тиийэн кэллэ. На на тижи на Мария түргэн баҕайытык тиийэн кэллэ. Наташаны илиититтэн ылла уонна дириҥник үөһэ тыынан баран эттэ: «Тохтооҥ эрэ, мин этиэм этэ». Наташа тоҕотун бэйэтэ билбэккэ өрө княжна Мария диэки күлүү гыммытын көрдөрдө. Күлүү гыммыттыы көрдө. Наталья доҕоччуок, диэтэ княжна Мария. Мин быраатым дьолун булбутуттан үөрэбин, сымыйаны этэрин өйдөөн тохтоото. Наташа ити тохтооһуну бэлиэтии көрдө уонна ол туохтан тахсыбытын таайа санаата. Мин санаабар, княжна аны ити туһунан кэпсэтэр табыгаһа суох буолуо, диэтэ Наташа дьоһуннаахтык тымныытык уонна ытаары гыммыттыы гыммытын биллэ. Ити тугу этэн кэбистим, тугу оҥордум дии санаата Наташа хостон түһэн Наташа хостон тахсан иһэн. Ити күн Наташаны эбиэккэ өр күүппүттэрэ. Кини хоһун иһигэр кыра оҕо курдук сыҥсыйа-сыҥсыйа ытаан эппэҥнии олорбута. Соня кини баттаҕын ууруу-ууруу үрдүгэр өҥөйөн турбута. «Наташа, туох буоллуҥ?» диир Соня. «Кинилэртэн тоҕо хомойоҕун, барыта ааһыа, Наташа. Ити хайдахха дылы атаҕастабыллаан билэриҥ буоллар миигин туох курдук Инньэ диэмэ, Наташа, эн буруйуҥ суох да, онон бүтэр буолбат дуо? Миигин уураа, диир Соня. Наташа хантайан дьүөгэтин уоһуттан ууруур уонна инчэҕэй сирэйинэн киниэхэ саба түһэр. Мин сатаан эппэппин, билбэппин, ким да буруйа суох, диир Наташа. Мин буруйдаахпын, ол эрээри абата бэрт, ах, тоҕо кэлэ охсубат. Эбиэккэ хараҕа кытаран таҕыста. Дарья Дмитриевна князь Ростовтара хайдах көрсүбүтүн истибитэ. Наташа долгуйбутун соруйан көрбөтөх буолла уонна грабы да, атын да ыалдьыттары кытта күлэн-салан көбдьүөрэн эбиэттэтэ олордо. Ахсыс. Ити киэһэ Ростовтар Мария Дмитриевна билиэт ылбыт оператыгар бардылар. Наташа барыан баҕарбатаҕа даҕаны Мария Дмитриевна аҥардас киниэхэ эрэ анаан кыһаммытыттан аккаастанар сатаммат этэ. Таҥнан баран аҕатын күүтээри саалаҕа тахсан улахан сиэркилэҕэ бэйэтэ үчүгэйин олус үчүгэйин көрүнээт өссө ордук санаарҕаата. Ол эрээри ити санаарҕааһын киниэхэ минньигэс, аламаҕай буолла. Айыым таҥараам, кини билигин манна баара буоллар уруккум курдук хайдах эрэ кэнэнник килбиктик туттуом суох этэ. Саҥатык, судургутук кууһан ылыам, сыста түһүөм этэ көрдөһөрдүү дьиибэргиирдии көрөр хараҕынан бэйэм диэки көрдөрүөм, харахтары сирэйдэри күллэриэм этэ. Ол харахтары бу баар курдук көрөбүн эбээт дии санаата Наташа. Кини аҕатыгар уонна эдьиийигэр мин кыһаммаппын, мин соҕотох кинини, кинини, кинини эрэ кини сирэйин-хараҕын эр киһи да, оҕо да курдук мичээрин таптыыбын. Суох, кини туһунан санаабат, умнар билигин умна түһэр ордук. Мин бу күүтүүнү тулуйуо суохпун, ытыырбар тиийдим уонна ытаары гыммытын туттуна сатыы-сатыы сиэркилэттэн тэйдэ. Бу Соня Николькинаны Николинканы хайдах итиччэ холкутук таптыыр уонна итиччэ өр тулуйуо, тулуйан күүтэр бэйэтэй дии санаата. Соня эмиэ таҥнан веер туппутунан киирэн иһэрин көрөн суох, кини букатын атын киһи, мин итини кыайбаппын. Наташа ити мүнүүтэҕэ наһаа сымнаата налыйда, онон бэйэтэ таптыырын уонна кинини таптыылларын билэрэ кыра, таптыыр киһитин сибилин кууһуон уонна бэйэтин сүрэҕэ тапталынан туолбутун курдук кинини оччо таптыылларын туһунан тыллары истиэн баҕаран кэллэ. Карета иһигэр аҕатын аттыгар олорон тоҥ түннүгүнэн банаардар уоттара элэҥниирин одуулаһа иһэн өссө ордук таптаабыттыы уонна санаарҕаабыттыы сананна уонна кими, кими кытта ханна баран иһэрин да умунна. Үгүс кареталар быыстарыгар киирэн көлүөһэлэрэ бытааннык кыычырҕаан Ростовтар кареталара театрга тиийдэ. Наташа уонна Соня былаачыйаларын кумуччу туттан ыстанан таҕыстылар. Лакейдарыгар өйөтөн граф таҕыста уонна киирэн иһэр дьахталлар эр дьоннор афиша атыылааччылар быыстарынан үһүөн бенуар көрүдүөрүгэр киирдилэр. Сэгэтиллэн турар аан быыһынан музыка иһиллэр. Наташа баттаххын диэн Соня сибигинэйдэ. Капельдинер хотуттар быыстарынан эйэҕэстик имигэстик сыбыгырайан тиийэн ложа аанын аһа баттаата. Музыка аһаҕас аанынан дьэҥкэтик иһилиннэ. Сыгынньах сарыннаах илиилээх дьахталлар олорор ложалара килбэҥнээтэ уонна партер суугунаан мундирдарынан чаҕылыҥнаата, аттыларынааҕы бенуарга киирэн иһэр хотун дьахтар быһыытынан ордоҕурҕаабыт хараҕынан Наташа диэки хайыһан көрдө. Быыс көтөҕүллэ илик, увертюраны оонньууллар. Наташа былаачыйатын көннөрө-көннөрө сырдык утары ложалары одуулаабытынан Сонялыын ааһан олордо. Сүүһүнэн харахтар кини сыгынньах илиилэрин уонна моонньун одуулаабыттарын билэн ону сөбүлүү да, сүргүлүү да санаата онуоха сөптөөх ахтыы бөҕө баҕа санаа уонна долгуйуу киниэхэ үөскээн барда. Икки наһаа үчүгэй кээн кыргыттар Наташа уонна Соня Москваҕа көстүбүт буолбуттара ырааппыт дьон граф Илья Андреевич үгүс киһи болҕомтотун тартылар. Онуоха эбии Наташаны кытта князь Андрей холбоһор буолбутун, онтон бэттэх Ростовтар дэриэбинэҕэ олороллорун бары үдүк-бадык билэр буоланнар Россия биир бастыҥ күтүөт киһитэ кэпсээ кэпсэппит Кыыһын сэргэҕэлээн одууластылар. Наташа бары киниэхэ этэллэринэн дэриэбинэҕэ тупсубут этэ, онтон бу киэһэ долгуйан өссө ордук киэркэйбит. Кини элэркэйэ уонна кэрэтэ, ону тэҥинэн туох да тулалыырыгар аахайбата дьиктиргэтэр. Кини хара харахтара Кими да көрбөккө, дьону көрөллөр, баархат араампаҕа өйөөбүт тоҥоноҕун үөһээ өттүгэр диэри сыгынньах, синньигэс илиитэ увертюра түһүөҕүн сүһүө увертира увертюра сүһүөҕүн бэйэтэ батыһан афишаны ыгыта туппахтаан ылаталыыр. Көр, Ол Оленина ийэтиниин быһыылаах диир Соня. «Батюшки, Михаил Кирилловичпыт өссө ордук сонообут дии» диир кырдьаҕас граф. «Көрүҥ-көрүҥ, Анна Михайловнабыт туоката хайдах хадылыный?» Карагиннар Жюли уонна кинилэри кытта Борис дьэ холбоһор буолбуттара өтө көстөр. Трубецкой тыл көтөхпүт Үһү, субу саҥа биллим, диэтэ Шеншин Ростовтор ложаларыгар киирэн иһэн. Наташа аҕата одуулаһар сирин диэки хайыһан кыһыл суон моонньугар онтукатын пуударалыырын Наташа билэр, чөмчүүктээх дьолломмут көрүҥнээх Жюли ийэтин кытта олорорун көрдө. Кинилэр кэннилэриттэн Борис мичээрдээн Жюли айаҕар кулгааҕын тоһуйан кыҥнайбыт, ньалҕаарыччы тарааммыт кырасыабай төбөтө көстөр. Кини Ростовтар диэки сүүһүн аннынан көрөн мичээрдээн кыыһыгар тугу эрэ этэр. Биһиги туспутунан, мин туспунан, кинини кытта мин туспунан кэпсэтэллэр дии санаата Наташа. Кыыһа миэхэ күнүүлүүрүн уоскутара буолуо, таах эрэйдэнэллэр, мин хайаларыгар да кыһаммаппын билэр баҕас буоллахтара дуу. Кэннилэригэр күөх туоканы кэппит таҥара көҥүлүгэр бэриммиттии туттан-хаптан, туттан дьолломмут үөрбүт көрүҥнээх Анна Михайловна олорор. Кэргэннэнэр дьон туох буолалларын Наташа бэркэ билэрэ уонна таптыыра. Бористаах ложалара оннук этэ. Кини киэр хайыста уонна били сарсыардааҥҥы сырыытыгар атаҕастаммытын бүтүннүү өйүгэр көтөн түстэ. Тоҕо кини миигин кытта уруурҕаһыан баҕарбатыы, аах ити туһунан санаабатах, кини кэлиэр диэри санаабатах курдук дии санаата уонна партыырга баар билэр, билбэт дьоннорун одууласта. Партыыр иннигэр хабар тутугар долохон турар, будьурхай баттаҕын үллэччи өрө тарааммыт, персидскэй көстүүмнээх, саала бүтүннүү кинини көрөрүн билэр эрээри, холку баҕайытык, бэйэтин хоһугар турарын курдук турар. Кини аттыгар Москва саамай бастыҥ ыччаттара мунньустан тураллар. Барыларын бастаабыттара кини быһыылаах. Граф Илья Андреевич күллэ уонна кытаран эрэр Соняҕа имнэннэ. Кини биһириир киһитин ыйда. «Биллиҥ дуо?» диэн ыйытта. Онтон Шившин диэки хайыһан ыйытта: «Ол киһи хантан көһүннэ, ханна эрэ сүтэ сылдьыбыта буолбат дуо?» «Сүтэ сылдьыбыта» диир Шившин. «Кавказка сылдьыбыт, онтон куотан Персияҕа хайдах эрэ баай князькэ миниистир буолбут Шах быраатын өлөрбүт дииллэр, онон Москва хотуттара аны кининэн киирэн эрэллэр. Персиялаах персианин, то есть Долохов аҕай Персианин Долохов аҕай диэн буолар. Биһиэхэ аны Долохов Долохова суох биир да тыа тыл тиллибэт, кинини андаҕайаллар, кинини көрдөрө диэн хатыыс балыкка ыҥырар курдук ыҥырсаллар диэтэ Шившин. Долохов уонна Анатоль Курагин хотуттарбытын барыларын киирэн эрэллэр. Аттынааҕы бинуарга баай дэлэгэй баттахтаах, олус аһаҕас толору сарыннаах уонна майгын моойдоох, ол моонньутугар икки кэккэ бөдөҥ чөмчүүктэрдээх, үрдүк уҥуохтаах кырасыабай хотун киирэн киирэн халыҥ солко былааччыйата өргө диэри суугунаан олорунан кэбистэ. Наташа ити моойу, сарыннары, чөмчүүктэри уонна бөрүчүөскэни хараҕын араарбакка одуулаһар. Ол сарыннар, ол чөмчүүктэр олус кэрэлэрин сөҕөр. Наташа кинини иккиһин одуулаһан эрдэҕинэ хотун кинилэр диэки хайыһан Илья Андреевичтыын көрсө түһэн хоҥкук гынан баран мичээрдээтэ. Ити графиня Безухова, Пьер хотуна. Кими хайаны барытын билэр. Илья Андреевич кини диэки дьүккүйэн олорон кэпсэттэ. Кэлбитин төһө өр буолла графиня «Барыам, барыам, илиигин ууруом, оттон мин наадабар кэллим уонна кыргыттарбын аҕаллым. Семенова наһаа үчүгэйдик оонньуур дииллэр» диир Илья Андреевич. Граф Петр Кириллович биһигини хаһан да умнубат этэ. Кини манна баар дуу? Да, манна киириэх буолбута, диэтэ Элен уонна Наташаны сыныйан көрдө. Граф Илья Андреевич эмиэ миэстэтигэр олордо. «Үчүгэй буолбат дуо?» диэн Наташаҕа сибигинэйдэ. «Дьикти», диэтэ Наташа. Дьэ киниэхэ ылларыахха сөп. Ситиги кэмҥэ увертюра тиһэх аккордара ньиргийдэ уонна капельмейстер палочката тоһурҕаата. Портьерга хойутаабыт эр дьон миэстэлэригэр тиийдилэр. Онтон быыс аһылынна. Быыс аһылларын кытта ложаларга уонна партерга им-ньим буолла. Эр дьон бары кырдьаҕастар, эдэрдэр, мундирдаахтар, фрактаахтар сыгынньах эттэригэр күндү таастаах хотуттар болҕомтолорун бүтүннүү умсугуйан туран сыанаҕа түмнүлэр. Наташа эмиэ көрө олордо. Тохсус Сыана ортотугар тэҥ хаптаһыннары туруорбуттар, ойоҕосторугар кырааскалаах хортуонунан мастары ойуулаабыттар, түгэххэ болотунаны хаптаһыннарга тиийбиттэр. Сыана ортотугар кыһыл корсажтаах, маҥан дьууппалаах кыргыттар олороллор, маҥан солко былаачыйалаах биир суон кыыс кэннигэр күөх хортуоннаах намыһах аскаамыйаҕа туспа олорор. Кинилэр бары тугу эрэ ыллыыллар, ыллаан бүппүттэрин кэннэ үрүҥ таҥастаах кыыс суфлер буудочкатыгар Чугаһаабытыгар киниэхэ суон атахтаныга туппут солко ыстааннаах, куорсуннаах уонна кынчааллаах киһи тиийэн кэллэ да, илиитин даллаҥната-даллаҥната ыллаан барда. Бастаан кыараҕас ыстааннаах киһи соҕотоҕун ыллаата, онтон кыыс ыллаата, онтон иккиэн ах бардылар. Музыка оонньоото, эр киһи маҥан былаачыйалаах кыыс илиитин туппахтаата, кинини кытта бииргэ ыллаары таак күүтэр быһыылаах, иккиэн ыллаабыттарыгар театр дьоно бары ытыстарын таһыннылар, хаһыытастылар, оттон сыанаҕа таптаһыыны оонньообут дьахтардаах эр киһи мичээрдии-мичээрдии илиилэрин даллаҥнатан тоҥхоҥноотулар. Дэриэбинэттэн кэлбит дьоһуннук туттуммут буолан Наташа итини барытын сөҕө уонна сүөргүлүү көрдө. Кини операҕа болҕомтотун уурбата, музыканы да истибэтэ, арай кырааскалаах хортуоннары, сып-сырдыкка толоостук киэргэммит толоостук хамсанар, саҥарар уонна ыллыыр эр дьону уонна дьахталлары эрэ көрөр. Кини ити барыта тугу көрдөрүөхтэрин билэрэ да, ити барыта наһаа бассыыба, бассыыбайа уонна толооһо бэрт буолан артыыстар оннуларыгар арыт кыбыстар, арыт кинилэртэн күлэр. Мин курдук сиилии уонна муодарҕыы олороллор буолаарай диэн көрөөччүлэри тула одуулаһар, онтуката сыанаҕа туох буоларын бары болҕомтолоохтук көрөллөр уонна Наташа санаатыгар аҕала сатаан олус кэрэхсээбитэ буолаллар. Ити курдук буоллаҕына сатанара буолуо дии саныыр Наташа. Кини арыт ити партерга биир помадалаах төбөлөр кэккэлэригэр көрөр кэккэлэрин көрөр, арыт ложаларга олорор аһаҕастык таҥныбыт дьахталлары, ордук ыалын Элиэни көрүтэлиир. Элиэн таҥаһын аас, суйдаммыт аа-дьуо мичээрдээн сыананы көрөр. Сааланы толорбут сырдыгы, дьонтон итийбит салгыны сөбүлээбит киэптээх Наташа кыра-кыралаан бэрт өрдөөҕүттэн өрдөөҕүтүн курдук таттаран өрүкүйэн барда. Кини бэйэтин ханна баарын, кини иннигэр туох буола турарын умунна. Кини көрө олорон саныыр саамай дьиибэ ойом-сойом санаалар төбөтүгэр эрэҥнэһэллэр. Арыт ыраампаҕа ыстанан тахсан артыыска ыллаабыт аариятын ыллыах санаа көтөн түһэр, арыт чугас олорор оҕонньору вееринэн таарыйан арыт илиитин уунан илиини кычыгылатыан баҕаран кэлэр. Аария саҕаланыытын күүтэн сыанаҕа им-дьим буолбут мүнүүтэтигэр партер Ростовтар ложаларын чугаһынааҕы аана аһыллан кыыкынаата уонна хойутаабыт эр киһи атаҕын тыаһа иһилиннэ. Курагин ити кэллэ диэн шин-шин сибигинэйдэ. Графиня Безухова мичээрдээбитинэн киирэн иһээччи диэки эргилиннэ. Наташа графиня Безухова хайыспыт сирин диэки хайыста уонна кинилэр ложаларын диэки биир наһаа кырасыабай адьютант эмиэ да дьорҕооттук эмиэ да ытыктыырдыы туттан иһэрин көрө биэрдэ. Ити Анатолий Курагин эбит. Наташа кинини Петербург баалыгар өрдөөҕүтэ көрбүтэ уонна бэлиэтээн хаалбыта. Кини бу сырыыга эмиэ эполеттаах, аксельбаннаах, адъютант мундирын кэппит. Кини бэйэтэ итиччэ үчүгэйэ суоҕа буоллар, кэрэ сэбэрэтэ үөрбүт-көппүт курдуга суоҕа буоллар, кини туттуна соҕус эр бэрдинии хааман иһэрин көрөн киһи күлүөх эбит. Оонньуу бара турарын үрдүнэн кини тиэтэйбэккэ шпораларын уонна саабылатын аргыый кылырҕатан духууламмыт кырасыабай төбөтүн аргыый хоноччу туттан көрүдүөр көбүөрүн устун хааман истэ. Наташа диэки көрөөт эдьиийигэр тиийэн тиирэ кэппит перчаткалаах илиитин кини ложатын кырыытыгар уурда, төбөтүн силигири гыннаран баран төҥкөйөн Наташаны ыйа-ыйа тугу эрэ ыйытта. Олус-олус да үчүгэй диэтэ бадаҕа Наташа туһунан. Ону Наташа истибитин истибитинээҕэр ордук уоһа хамсаабытыттан өйдөөтө. Онтон бастакы кэккэҕэ тиийэн Долохов аттыгар олорунан кэбистэ уонна били атыттар өрө салаа көтөр Долоховтарын атастыы киһи быһыытынан бэрт судургутук тоҥонохтоон ылла. Киниэхэ көрдөөхтүк хараҕынан имнэннэ, мичээрдээтэ уонна атаҕынан араампаҕа тирэннэ. «Бырааттаах эдьиий үүт үксүлэр даҕаны» диэтэ граф, үчүгэйдэрэ да бэрт дии. Шин, Шин графка Курагин Москваҕа тугу эрэ дьээбэлэммитин сибигинэйэн кэпсиир, ону Наташа кинини үчүгэй диэбитин эрэ иһин иһиллээтэ. Бастакы акт бүттэ, партерга бары турдулар, киирии-тахсыы булкуу буолла. Ростовтар ложаларыгар Борис кэлэн эҕэрдэлээбиттэрин бэрт судургутук иһиттэ, аатыгар эрэ мичээрдээн Наташа уонна Соняҕа Жюли кинилэри сыбаайбатыгар ыҥырарын биллэрдэ уонна тахсан барда. Наташа кинини кытта көрдөөхтүк уонна тэбэнэттээхтик кэпсэттэ, били урут бэйэтэ таптыыр Бориһын кэргэннэннэрин нэн эҕэрдэлээтэ өрүкүйбүтэ бэрт буолан киниэхэ бары-барыта судургу уонна буолуох суол буолбутун курдук. Сыгынньах Элиэн кини аттыгар олорор уонна барыларыгар биир тэҥник мичээрдиир. Наташа Бориска эмиэ үксүтү курдук мичээрдээтэ. Элиэн ложатын иһигэр уонна таһыгар саамай биллэр уонна өйдөөх эр дьон мунньуһуннулар. Барылара кинини кытта билсэллэрин көрдөрө сатыырга дылылар. Курагин ити антрагы быһа араампа иннигэр Долоховтыын туран Ростовтар ложаларын одуулаан таҕыста. Наташа кини туһунан кэпсэтэллэрин билэр уонна онтун үөрэ саныыр. Ойоҕоспуттан көстөрүм ордук буолуо дии санаан кинилэргэ кырыытынан туттан олордо. Иккис аакыт буолаары турдаҕына партерга Пиер көһүннэ. Ростовтар кэлиэхтэриттэн кинини көрө иликтэрэ. Санаарҕаабыт дьүһүнэ уонна Наташа кэнники көрбүтүттэн өссө ордук сонообут. Кими да көрбөккө эрэ бастакы кэккэлэргэ барда. Анатоль киниэхэ тиийэн Ростовтар ложаларын ыйа-ыйа тугу эрэ саҥарда. Пьер Наташаны көрөөт сырдыы түстэ уонна тиэтэйэ-саарыйа кинилэр ложаларын диэки хаамта. Кинилэргэ кэлэн ложаҕа тайанан туран мичээрдии-мичээрдии Наташаны кытта өр кэпсэттэ. Пьери кытта кэпсэтэ олорон Наташа графиня Безухова ложатыгар эр киһи саҥатын иһиттэ уонна тоҕо эрэ ити Курагин саҥарарын биллэ. Эргилиннэ, кинилэр көрсүһэ түстүлэр. Курагин адьас мичээрдии сыһан кини диэки аан утары наһаа умсугуйбуттуу оччо сымнаҕастык өтөрү көрбүтүттэн киниэхэ бачча чугас итиччэ көрсөн туран сөбүлүүрүн итиччэ билэр эрээри баччааҥҥа диэри кинини кытта билсибэтэҕэ Наташаҕа толооско дылы буолла. Иккис аактаҕа монуменнары көрдөрөр хартыыналар бааллара ыйы көрдөрөөрү болотунаны дьөлө быспыт тара көһүннэ, рампа абажурдан үрдэппиттэр, турбалар уонна контрабастар оонньууллар, уҥаттан-хаҥастан хара мантиялаах үгүс дьон тахсан кэллилэр. Дьон далбаатыыллар уонна илиилэригэр кынчаал курдуктаахтар, онтон ханнык эрэ дьон кэлэннэр урут маҥан билигин күөх таҥастаммыт кыыһы состулар, кинини илдьэ охсубатылар. Бастаан кэнники кытта өр ылластылар, онтон эрэ илтилэр. Ол кэнниттэн кулиса улаҕатыгар үс төгүл туох эрэ тимири оҕустулар уонна бука бары тобуктаан туран мэлииппэ ыллаатылар. Ити оонньуулар хас да төгүл көрөөччүлэр хайгыыр хаһыыларыттан тохтотоллуу сырытта. Ити аак саҕана Наташа партер диэки хайыстар эрэ Анатоль Курагин илиитин кириэһилэ өйөбүлгэр ууран кинини одуулаһа олорорун көрө түһэр. Кини Курагин киниэхэ итиччэ умсугуйбутун сөбүлүү саныыр уонна итиниэхэ туох эмэ толоос быһыы баара буолуо диэн санаа киниэхэ киирбэт. Икки саак бүппүтүн кэннэ графиня Безухова туран кини түһэ букатын аһаҕас этэ. Ростовтар ложаларыгар хайыһан перчаткалаах тарбаҕынан кырдьаҕас грабы ыҥыран ылла уонна бэйэтин ложатыгар киирбит дьоҥҥо кыһаммакка эйэҕэстик мичээрдээн кинини кытта кэпсэтэн барда. «Хайа үчүгэйкээн кыргыттаргын кытта миигин билиһиннэр даа» диэтэ кини. Кинилэр тустарынан куорат бүтүннүү айдаарар, арай мин эрэ билбэппин. Наташа туран кэрэчээн графиняҕа сүгүрүс гынна. Наташа ити бэйэлээх кырасаабысса хайҕаабытыттан үөрэн кытаран хаалла. Мин билигин эмиэ москвичка буолуохпун баҕарабын диэтэ Элен. Маннык бэйэлээхтэр эн туох буолан дэриэбинэ хаайан олордоргуттан кыбыстыбаккын даҕаны. Графиня Безухова сөпкө даҕаны дьахтар үтүөтэ аатырар эбит ээ, эбээт кини букатын санаабатын саҥарарын уонна киһини итэҕэтэр гына олус судургутук хайгыырын бэркэ сатыыра. Суох, күндү граф, эн кыргыттаргын кытта мин бодьуустаһарбын көҥүллээ. Мин билигин манна өр буолбатарбын даҕаны эн эмиэ оннуккун дии. Эйиэннэрин мин көччүтүөм. Мин өссө Петербурга эн тускунан элбэхтик истибитим уонна эйигин билиэхпин баҕарбытым диэтэ Наташаҕа. Мэлдьи биир кэрэтик мичээрдээн, мин эн тускунан Пашпыттан Рубецкойтан истибитим, кини кэргэннэннэрин истибитиҥ дуо? Уонна кэргэним доҕоруттан Балконскайтан, кинээс Андрей Балконскайтан истибитим диэтэ Балконскай Наташаҕа сыһыанын билэрин өйдөтөөрү ордук кичэйэн. Уонна үчүгэйдик билсээри кыргыттартан биирдэскит оонньуу бүтүөр диэри мин ложабар олордун диэн көрдөспүтүгэр Наташа киниэхэ көстө. Үһүс аактаҕыт сыанаҕа үгүс чүмэчилэрдээх уонна сэҥийэ бытыктаах рыцардар ойууламмыт хартыыналардаах дыбарыаһы көрдөрдүлэр. Ортотугар быһыыта ыраахтааҕы уонна сарыысса тураллар. Ыраахтааҕы уҥа илиитинэн далбаатаата уонна килбигийэн буоллаҕа буолуо тугу эрэ бэрт мөлтөхтүк ыллаан баран малиновай троҥҥа олордо. Урут бастаан маҥан, онтон күөх таҥастаах кыыс аны соҕотох ырбаахынан баттаҕа арбайан трон таһыгар турар. Кини сарыысааҕа анаан санаарҕаан тугу эрэ ыллыыр ыраахтааҕы тыйыстык сапсыйан кэбиспитигэр атах сыгынньах эр дьон уонна атах сыгынньах дьахталлар ойоҕостон киирэн кэлэн бары үҥкүүлээн бардылар. Онтон скрипкалар хатаннык көрдөөх баайдык оонньоотулар. Биир суон атахтаах синньигэс баҕайы илиилээх кыыс атыттартан туораан кулиса кэннигэр баран карсаан көннөрүннэ. Онтон ортолоругар киирэн ойуоххалаата, атаҕын атаҕар охсуолаан табыгыратта, партерга бары ытыстарын таһыннылар уонна «Браво!» диэн хаһытастылар. Онтон биир эр киһи муннукка тиийэн турда, оркестрга цимбалалар уонна турбалар оонньууллара улаатан ньиргийэн барда, онуоха ити сыгынньах атахтаах киһи үрдүк баҕайытык ойуоххаланан атаҕын ибигэр эппэхтээтэ. Ити Дюпорт этэ итини сатыырын иһин сылга 60 тыһыынчаны үрүҥ көмүс харчынан ылара. Партерга, ложаларга, райкаҕа бары ытыстарын таһыннылар уонна күүстэрин муҥунан хаһыытастылар. Онуоха киһилэрэ тохтоон мичээрдии-мичээрдии барыларыгар эргичиҥнээн тоххоҥноото. Ол кэнниттэн өссө атыттар сыгынньах атахтаах эр дьон уонна дьахталлар үҥкүүлээтилэр, онтон ыраахтааҕылартан биирдэрэ музыкаҕа доҕуһуоллатан тугу эрэ хаһыытаабытыгар бары ыллаан бардылар. Онтон эмискэ буурҕа өрө ньиргийэ түстэ оркестрга хроматическай гаммалар уонна кылгатыллыбыт сиэмтималар аккордара иһилиннэ бары сүүрэкэлэстилэр уонна биир киһини эмиэ кулисик кэннигэр состулар онтон быыстара түстэ. Көрөөччүлэр эмиэ айдаан бөҕөнү түһэрдилэр, тыас-уус бөҕө буолла уонна бука бары сирэйдэрэ-харахтара туран хаһыытастылар: «Дюпору, дюпору, дюпору» Наташа хайы-үйэҕэ итини дьиибэргээбэт буола охсубут, бэркэ сөбүлээн үөрэн мичээрдээн ол-бу диэки көрбөхтөөтө. «Депорт наһаа бэрт буолбут дуо?» диэтэ Аллен киниэхэ. «О да» диэтэ Наташа. Онус антракка аан аһыллан, Элиэн ложатыгар сөрүүн салгынынан салгын илгийдэ уонна ким кими эмэни таарыйымаары сэрэнэн туттан Анатоль киирдэ. «Бырааппын билиһиннэрэрбин көҥүллээ» диэтэ Ален Наташалаах Анатолий дьиксинэрдии хардарыта көрүтэлээн кэбиһээт, Наташа сыгынньах саннын нөҥүө үчүгэй баҕайы төбөтүнэн кырасыабай киһи диэки эргиллэн мичээрдээтэ. Ыраахтан көстөрүн курдук чугастан да кэрэ көрүҥнээх Анатоль кини аттыгар олордо уонна Нарышкиннар баалларыгар эйигин көрөн абыраммыппын умна иликпин, онтон ыла биһи эйигин көрүөх эйигин көрүөхпүн баҕарар этим диэтэ. Курагин эр дьон обществотынааҕар дьахталлары кытта кэпсэтэригэр быдан өйдөөх уонна судургу буолааччы. Кини туруору уонна судургу саҥа судургу саҥарар, онон Наташа бу киһи туһунан бэрт үгүһү кэпсииллэр да, туох да киһи куттаныаҕа киниэхэ суох, хата төттөрү сүр көнөтүк, көрдөөхтүк уонна ис киирбэхтик мичээрдиир эбит диэн соһуйа уонна кэрэхсии санаата. Курагин спектакль хайдаҕый диэн ыйытта уонна ааспыт спектакльга оонньуу сылдьан Семенова охтубутун туһунан кэпсээтэ. Хата иһит эрэ графиня диэтэ кини, хаһааҥҥыттан эмэттэн билсэр киһи курдук. Биһиэхэ көстүүмнээх карусель буолуоҕа, онно сырыттаргын ньии, көрбөҕө буолуо, бары ар Архаровтарга мунньустуохпут, баһаалыста кэлээр ээ диэтэ. Итини этэригэр кини Наташа сирэйиттэн, моонньуттан, сыгынньах илиититтэн хараҕын араарбата. Анатоль киниэхэ умсугуйарын Наташа чахчы билэр, ону кини сөбүлүүр, ол эрээри Анатоль баарыттан тоҕо эрэ киниэхэ кыараҕас уонна ыарахан буоларга дылы гынна. Наташа кинини көрбөтөҕүнэ киһитэ кини саннын одуулуурун билэр уонна ол кэриэтин харахпын көрдүн диэн утары көрөр. Ол эрээри кини хараҕын көрдөҕүнэ атын эр дьонтон кыбыстарын курдук киниттэн кыбыстыбатыттан куттана саныыр. 5 мүнүүтэ буолаат бу киһиэхэ кини тоҕо эрэ олус чугас курдук буолбутун бэйэтэ да өйдөөбөккө хаалла. Төттөрү хайыстаҕына аны кэннибиттэн сыгынньах илиибиттэн тутан моонньубуттан ууран ылыа диэн куттанар. Кинилэр бэрт дуона суоҕа кэпсэппиттэрэ буолан баран Наташа хайа да эр киһиттэн киниэхэ олус чугаһын билбитэ. Наташа ити хайдаҕый диэн ыйытардыы Элиэн диэки аҕатын диэки көрбөхтүүр оттон Элиэн ханнык эрэ генералы кытта кэпсэтэр буолан кини көрбүтүгэр кыһаммата. Онтон аҕатын хараҕа киниэхэ куолутунан көрдөөх эрэ буоллун оччоҕо мин үөрэбин дииртэн атыны тугу да эппэтэ. Толоостук саҥата суох олоро түспүт кэмнэригэр Анатоль бүлтүгэр бүлтүгэр харахтарынан кинини аа-дьуо супту одуулаан олордоҕуна Наташа саҥата суох олорумаары Москваны кини төһө сөбүлүүрүн ыйытта. Ол ыйытан баран кытаран хаалла. Кинини кытта кэпсэтэрин Наташа куруук туох эрэ кыбыстыылаах курдук саныыр. Анатоль кини санаатын көтөҕөр курдук мичээрдээтэ. Бастаан оччо сөбүлээбэтэҕим, тоҕо диэтэххэ куораты туох киэргэтэрий, үчүгэйкээн дьахталлар, оннук буолбат дуо? Онон билигин Москваны бэркэ сөбүлүүбүн диэтэ уонна сүр дьоһуннаахтык кини диэки көрөн кэбистэ. Карусельга барыаҥ дуо, графиня? Бараар эрэ, диэтэ уонна илиитин кини букетын диэки уунан баран сибигинэйэ соҕус эттэ. Эн онно саамай ордуктара буолуҥ. Бараар эрэ, күндү графиня уонна барыам диэн бу сибэккини миэхэ солуок аҕал. Наташа бэйэтин да курдук кини тугу эппитин өйдөөбөтө буолан баран, ол өйдөммөт тыллар туох эрэ быдьар ис хоһоонноохторун сэрэйдэ. Кини тугу этиэн булбата уонна Анатолий тугу эппитин истибэтэх курдук киэр хайыста. Ол киэр хайыһаат кэн, кэннибэр Анатолий олус чугас олорор диэ диэн саныы оҕуста. Хайаата буолла, кыбыһынна дуо, кыыһырда дуо, көннөрүөххэ наада дуо диэн мунаара санаата. Онтон хайыһан көрбүтүн бэйэтэ билбэккэ хаалла. Утары көрөөт кини чугаһыгар бэйэтин эрэнэр көрүн көрүҥүгэр уонна минньигэс мичээригэр баһыйтарда. Наташа үкчү кини бэйэтин курдук кинини уун-утары көрөн мичээрдээтэ уонна Анатолий икки Кини икки ардыларыгар туох да мэһэй суоҕун эмиэ сүрдээхтик куттанан бэлиэтээтэ. Быыс эмиэ аһылынна. Анатолий Адьо үөрэ-көтө ложаттан тахсан барда. Наташа аҕатын ложатыгар бу эйгэҕэ букатын бас бэринэн төнүннэ, билигин туох буолбута барыта киниэхэ буолуохтаах курдук көһүннэ, кэргэн буолуохтаах киһитин туһунан княжна Мария туһунан, дэриэбинэтээҕи олоҕун туһунан саныыр санаалар биирдэ да кини өйүгэр киирбэтилэр, ити барыта ааспыта быданнаабыт, өрдөөҥү курдук буолла. Төрдүс аактаах ханнык эрэ абааһы тахсан үктэнэн турар хаптаһыннарын ыланнар онно түһүөр диэри далбааты-далбааты ыллаата. Наташа төрдүс аактаттан итини эрэ көрдө, кинини туора долгутар, муҥнуур ол долгуйуутун төрдө Курагин буолла. Наташа наар кинини эрэ одуулаһан олордо. Театртан тахсалларыгар Анатоль кинилэргэ кэлэн кареталарын ыҥыран олордуталаата. Наташаны олордон иһэн тоҥоноҕун үөһэ өттүттэн тута охсон ылла. Наташа долгуйан сирэйэ кытарда, хайыһан көрдө, киһитэ хараҕа уоттанан нарыннык мичээрдээн одуулаһан турда. Наташа дьиэтигэр эрэ кэлэн баран бэйэтэ хайдах буолбутун дьэ дьэҥкэтик толкуйдаата уонна театр кэнниттэн бары чэйдии олордохторуна кинээс Андрейы өйдүү биэрээт сүрдүк куттанна уонна улаханнык саҥаллайаат кытаран хаалла уонна хостон сүүрэн таҕыста ыйым таҥаран өллүм диэтэ иһигэр хайда итинник буоллахпыный дии санаата кытарбыт сирин саба туттан Бэйэтэ хайдах быһыыламмытын туһунан өр баҕайы саныы олордо. Уонна бэйэтэ туох буолбутун даҕаны, ону хайдах сыаналыырын даҕаны сатаан быһаарбата. Барыта хараҥа, бүдүк, бадык, дьулаан курдук буолла. Онно сандаарбыт баһаам киэҥ саала инчэҕэй хаптаһыннарыгар кылабачыгас курточкалаах атах сыгынньах дюпорт музыканан ойуталаан эрдэҕинэ кыргыттар уонна оҕонньоттор аа-дьуо дьоһумсуйан мичээрдиир Элиэнниин бука бары браво диэн өрүкүһэн хаһыытаһалларыгар онно ити элиэн күлүгэр барда дьэҥкэҕэ судургута дылы этэ, оттон билигин соҕотоҕор итини өйдөөбөт ити аата тугуй, мин киниттэн куттанарым ити тугуй, билигин суобаһым муҥнуура ити тугуй дии саныыр. Наташа арай кырдьаҕас графиняҕа эрэ түүн бииргэ сытан тугу саныырын барытын кэпсиэх этэ, көнө туруоруу санаалаах Соня тугу да өйдүө суоҕа эбэтэр кини билиниититтэн наһаа куттаныа этэ. Наташа муҥнаныытын бэйэтэ быһаара сатаата. Князь Андрей аны миигин таптыа дуу, суохтуу диэн ыйытар уонна санаатын көннөрөөрү мичээрдээн бэйэтигэр хардарар. Акаарыбын даҕаны итини тоҕо ыйытабын? Мин хайдах буолбуппунуй? Хайдах буол хайдах да буолбатаҕым, мин тугу даҕаны оҥорботоҕум, кинини тугунан да булбатаҕым. Ким даҕаны билиэ суоҕа, мин кинини аны хаһан даҕаны көрүөм суоҕа эбээт диир бэйэтигэр. Онон буоллаҕына туох да буолбата, кэмсинэрим туох да суох, князь Андрей миигин манныгым да үрдүнэн таптыахтааҕа көстөн турар, маннык диэн ол хайдахпыный? Убайым таҥараам, айым таҥараам, кини манна баар буолбатаҕыан! Наташа кылгастык уоскуйан ылар, ол эрээри ити барыта кырдьык туох да буолбатаҕа буолан баран, князь Андрейга ыраас таптала итинэн бүтүннүү өллө диэн киниэхэ туох эрэ этэр. Онтон Курагины кытта кэпсэтиитин барытын өйдөөн ылар уонна ити кырасыабай, хоодуот киһи илиитин тутарыгар хайдах дьүһүннээҕин, хайдах туттубутун-хаптыбытын кини сымнаҕас мичээрин санаатыгар бу баар курдук көрөн кэлэр. 11 Петербурга олорон сылга сүүрбэлии тыһыынчаттан ордугу ыскайдыырын биир оччону иэс ыларын аҕатыттан көрдүүллэрин иһин аҕата Петербургтан үүрэн Анатолий Курагин Москваҕа олорбута. Аҕата уолугар иэһиҥ аҥарын бэстилиэни төлүүбүн, Эйиэхэ мин кылаабынай командующай адъютанын дуоһунаһын көрдөһөн ыллым. Онон Москвалаа, уонна үчүгэйдик кэргэннэнэн киһилии олор диэбитэ. Уолугар княжна Марияны уонна Жюли Карагинаны ыйбыта. Анатолий сөбүлэһэн Москваҕа баран Пьерга тохтообута. Пьер Анатолу маҥнай бөрүкүтэ суох көрсүбүтэ да кэнникинэн үөрэнэн барбыта. Арыт кини сэлээрэригэр бииргэ барсара уонна иэс диэн ааттаан харчы биэрэрэ. Шиншин сөпкө этэрин курдук Анатоль Москваҕа кэлиэҕиттэн ордук кинилэргэ кыһам кыһамматынаан уонна кинилэрдээҕэр цыганкалары уонна француз актрисаларын чахчы ордорор буолан Москва бары хотуттарын иирдибитэ. Ити актрисалар баһылыктара Мадемуазель Жоржу кытта кини олус чугастыылар дииллэрэ. Кини Дуолахов уонна Москва атын даҕаны көрдөөхтөрүн көрүлээһиннэрин биирдэ да көтүппэт, барыларын баһыйан түүнү быһа иһэр уонна үтүөлэр биэчэрдэригэр баалларыгар барыларыгар сылдьар. Москва хас да хотуттарын кытта иирбэлэспитин уонна баалларга сорохторугар сыстаҥныырын кэпсииллэр. Ол эрээри кыргыттарга ордук үгүстэрэ ис киирбэҕэ суох баай кыргыттарга кини чугаһаабат. Эбиитин икки сыллааҕыта ойох ыла сылдьыбыттааҕын туһунан саамай чугас доҕотторуттан атын ким да билбэт. Икки сыллааҕыта кини полката Польшаҕа турдаҕына баайа суох биир помещик поляк кыһайан туран кыыһын ойох ылларбыта. Анатолий бэрт сотору ойоҕун бырахпыт уонна кылыныгар харчы ыытыах буолан сулумах киһи аатыран быраабы ылбыт. Анатолий бэйэтин балаһыанньатын, бэйэтин уонна атыттары мэлдьи астынар идэлээх. Кини бу олорор буттан атыннык олорорум сатаммат, саам тухары туох да куһаҕаны оҥоро иликпин диэн бигэтик сананар. Кини мин оҥорбутум атыттарга туох сабыдыаллаах буолуой диэн уонна оннугу-манныгы оҥордохпуна онтон туох тахсыаҕай диэн саныыр кыах суох киһитэ. Кини кус ууга сылдьарга айыллыбытын курдук таҥара миигин сылга 30 тыһыынчанан олорорго уонна обществоҕа куруук үрдүк балаһыанньаҕа сылдьарга анаабыта диэн бигэ санаалаах. Кини итини олус итэҕэйэрэ бэрдиттэн атыттар да кинини көрө-көрө итини эмиэ итэҕэйэллэр. Онон киниэхэ үрдүкү балаһыанньаттан да харчыны биэрэртэн да аккаастаабаттар. Оттон кини көрбүт киһитин аайыттан иэс ылан иһэр да төлөөбөт. Анатолий хаартыһыта суох, ханныгын да иһин үсүйүөн хаһан да баҕарбат. Кини улхамсыга суох этэ, кини туһунан хайдах саныылларыгар кини төрүт кыһаммат. Үрдүк дуоһунаска, чиэскэ оннооҕор ордук кыһаммат. Карьератын буорту оҥорон аҕатын хаста да өһүргэппитэ. Бары чиэстээһиннэри күлүү гынара. Кини кэччикэйэ уох ким да көрдөөтөҕүнэ аккаастаабат. Кини таптыыра диэн көр-нар уонна дьахталлар. Кини өйдүүрүн ол умсугуйуутугар туох да омнуолаах суоҕун быһыытынан уонна онтон атын дьоҥҥо туох тахсыан сөбүн ырыта саныыр кыаҕа суох буолан иһигэр бэйэтин эҥкилэ суох киһинэн ааҕара сидьиҥ уонна куһаҕан дьонтон ис сүрэҕиттэн кэлэйэрэ, ыраас суобастаах киһи быһыытынан хоноччу туттан сылдьара. Магдалина дьахталлар бырастыы буолуохпут диэн кистээн истэригэр буруйа суохтук сананалларын курдук, Элээччэх Магдалина эр дьон эмиэ сананааччылар. Ити дьахтар үгүстүк таптаабыта, онон киниэхэ барыта бырастыы буолуо. Ити киһи үгүстүк көрүлээбитэ, онон киниэхэ барыта бырастыы буолуо. Дуолахов үүрүллэн тиийэн Персияҕа көрүлээн баран, быйыл эмиэ Москваҕа баар буолбут хаартылаан дьаарбайан дэлэгэйдик олорон урукку Петербурдааҕы табаарыһын Курайгины кытта чугаһаспыт уонна кинини бэйэтин сыалыгар туһанар буолбут. Анатоль Долоховы өйүн уонна харса суоҕун иһин истиҥник таптыыр, Долохов буоллаҕына Анатоль Курагин аатын биллиитин уонна сибээстэрин хаартыһыттар обществолара баай эдэр дьоннору мунньарыгар мэҥкэ оҥостон бэйэтигэр биллэрбэккэ эрэ туһанара уонна кининэн көччүйэрэ. Анатолий ити курдук туһанарын таһынан Долохов атын дьон талбытынан дьаһайарын олус таптыыра. Ити кини үөрэммит уонна дьулуһар дьыалата. Наташаны Курагин бэркэ сөбүлүү көрбүтэ. Кини театр кэнниттэн киэһэ аһыы олорон Долоховка бэркэ билэр киһи быһыытынан Наташа илиитин саннын атахтарын баттаан хайҕаабыта уонна киниэхэ чугасаһарга санаммытын эппитэ. Ол чугасаһыытын туох тахсыахтааҕын туһунан кини саныы да барбатаҕа, тугу оҥорбута туохха тиэрдэрин санаабат киһи этэ. Дьэ, быраат, үчүгэйини үчүгэй буолан баран биһиэхэ анамматах эбит диир Дуолу онуоха Дуолухап мин эдьиийбэр кинини эбиэккэ ыҥыр диэҕим ээ диир Анатоль. Эн тохтуу түспүтүн ордук буолуоҕа, эргэ тахсыбытын кэннэ. Мин кыргыттары биһириирбин эн билэҕин, сотору сүтэн хаалыа буоллаҕа дии, диир Анатолий. Эн кыыстан биирдэ кэһэйэн тураҕын эбээт диир Дуолҕап кини ойох ыла сылдьыбытын билэр буолан сэрэн эрэ иккиһи сатаммат үһү дуо ээ диэн баран Анатолий кыһалҕата суохтук күлэн кэбиһэр 12 Театрга сылдьыы нөҥүө күнүгэр Ростовтар ханна да барбатылар, кинилэргэ даҕаны ким да кэлбэтэ. Наташаттан кистээн Мария Дмитриевна кини аҕатын кытта тугу эрэ сипсиһэр. Кырдьаҕас кинээс туһунан кэпсэтэллэрин уонна тугу эрэ сүбэлэһэллэрин Наташа сэрэйэр уонна онтон дьиксинэр, өһүргэнэр. Кини кинээс Андрей мүнүүтэ аайы кэтэһэр уонна кини кэлбитин билээри Воздвиженкаҕа олбуор көрөөччүнү күҥҥэ иккилиитэ ыытар, киһитэ кэлэн биэрбэтэ. Наташаҕа бастаан кэлбит күннэринээҕэр билигин ордук ыарахан буолла. Көһүтэригэр уонна санааргыырыгар княжна Марияны уонна кырдьаҕас кинээһэ көрсүбүтүн абааһы көрө саныыра Уону туохтан буоларын билбэт куттаныыта дьиксиниитэ билиннэ. Кини аны букатын кэлиэ суоҕа эбэтэр кэлиэр диэри мин туох эрэ буоларым буолуо диэн куруук саныыр. Наташа уруккутун курдук кини туһунан соҕотоҕун холкутук уонна уһуннук сатаан санаабат буолан хаалла. Кини туһунан санаатар эрэ ол санаатыгар кырдьаҕас кинээс княжна Мария кэнники спектакль уонна Курагин туһунан өйдөөһүннэр холбоһон хаалаллар. Буруйдааҕым буолаарай князь Андрейга биэрбит тылбын кэспитим буолаарай диэн боппуруос субу-субу кэлэ турар. Ол аайы кини кыайан өйдөөбөт, дьулаан иэйиитин үөскэппит киһи хас саҥатын, хас хамсаныытын хайдах көрбүтүн барытын кыра ымпыгар тиийэ барытын өйдөөн иһэр. Дьиэлээхтэр көрөллөрүгэр кини уруккутааҕар ордук сэргэхсийбиккэ дылы этэ да, дьиҥэр уруккутун курдук холку дьоллоох буолбатаҕа. Баскыһыанньаҕа сарсыарда Мария Дмитриевна ыалдьыттарын Могильцаҕа баар бэйэтин Успение диэн таҥаратын дьиэтигэр обедняҕа ыҥырда. Мин ити моднай таҥара дьиэлэрин сөбүлээбэппин диир кини. Быһыыта бэйэтэ талбытынан саныырын өҥнөн. Таҥара ханна да биир биһиэхэ бэртээхэй аҕабыыт баар бэркэ сулууспалыыр. Дьаа Дьаахана эмиэ клироска клироска концерт ыллыылларыттан итэҕэл үрдүүр үһү дуо, итини сөбүлээбэппин барыта көрүнэр эрэ. Мария Дмитриевна баскыһыанньаны таптыыр уонна ол күнү бэртик бырааһынньыктыыр. Кини дьиэ бүтүннүү субуотаҕа сууйуллубут уонна кырааскаламмыт буола кырааскаламмыт буолар, хамначчыттара да бэйэтэ да үлэлээбэттэр, бары киэргэнэллэр, бары эбиэтинэҕэ бараллар. Тойоттор эбиэттэригэр ас эбиллэр, хамначчыттарга арыгы уонна ыһаарыламмыт хаас эбэтэр сибиинньэ оҕото бэриллэр. Ол эрээри бырааһынньык туохтан да ордук Мария Дмитриевна сирэйигэр көстөр. Кини ити күн олус үөрбүт-көппүт дьүһүннэнэр. Обедня кэнниттэн бүрүөлэрэ уһуллубут гостинайга кофе иһэн бүппүттэрин кэннэ Мария Дмитриевнаҕа карета бэлэм диэн биллэрдилэр, онуоха кини тыйыс дьүһүннэннэ ыалдьыттарыгар кэтэр мааны саалын баанна уонна Наташа туһунан быһаарса князь Николай Андреевич Волконскайга барарын биллэрдэ. Мария Дмитриевна барбытын кэннэ Ростовтарга мадам Шельметтан модистка кэллэ, онон Наташа гостиная таһынааҕы хоско хатанан баран бэркэ көнньүөрэн саҥа былааччыйаларын мээрийдэнэн саатаата. Онон манан сабанан иҥиннэриллибит сиэхтэрэ тигиллэ илик лифт таҥаһын кэтэн баран көхсө хайдаҕын көрөөрү сиэркилэҕэ кыҥнайан иһэн гостинайга аҕатын кытта дьахтар саҥатын өрөһөлөммүтүн истэн бытааран хаалла. Ити Эллин саҥата этэ. Наташа мээрэйдээн эрэр таҥаһын устуон икки ардыгар аан аһыллан аан аһылла түстэ да таҥаһын устуон икки ардыгар аан Түстэ да үрдүк саҕалаах, харатыҥы кыһыл баархат былааччыйалаах графиня Безухова сүр эйэҕэстик мичээрдээн күлүмүрдээн киирэн кэллэ. «Ах, барахсаным, олус кэтэҕин» диэтэ кини кытаран барбыт Наташаҕа. «Доҕоччуок, граф бу туохха да сатала суох быһыы дии» диэтэ ити кэнниттэн кини Кини кэнниттэн киирбит Илья Андреевичка Москваҕа кэлэн баран ханна да сылдьыбат диэн тугуй, суох мин эһигиттэн арахсыам суоҕа киэһэ миэхэ мадемуазель Жорж декламациялыыр ол-бу дьон кэлиэхтэрэ уонна эн кинитээҕэр ордук кырасаабыссаларгын илдьэ кэлиэҥ суоҕа да эн биһикки букатын арахсабыт Пьер суох Твергэ барбыта онтон атын эһигини кэминэн киинин э кининэн ыҥыртарыам этэ хайаатар даҕаны адьас кэлээриҥ аҕыс ааспытын кэннэ кинини ытыктыы эҕэрдэлээбит модистка диэки хоҥкус гынна уонна баархат былааччыйатын тохтон иҥэһиктэрин сараадаппытынан сиэркилэ таһыгар олорунан кэбистэ биир Гэм Наташа кэлэрин сөҕөн-махтайан быыстала суох күлэ-сала олордо. Биһиги былааччыйатын көрүт кини былааччыйатын көрүтэлээтэ, барыларын хайҕаата таарыйа бэйэтэ Парижтан ылбыт металлическай гаас былааччыйатын хайҕанна уонна эн мин эн эмиэ манныгы ыл диэн Наташаҕа сүбэлээтэ. Ол эрээри эйиэхэ ханнык барыта барар, доҕоччуок диэтэ. Наташа ону сөбүлээн истэн мэлдьи мичээрдиир. Графиня Безухова курдук урут тоҥкуруҥҥа уонна улаатымсыкка дылы, оттон билигин киниэхэ итиччэ эйэҕэс буолбут хотун хайгыырыттан кини бэйэтин дьоллооҕунан уонна чэчирээн иһэринэн ааҕынна. Наташа бэркэ чэпчээтэ уонна итиччэ кырасыабай үтүө санаалаах дьахтары таптаабыкка дылы буолла. Элиин буоллаҕына Наташаны кырдьык биһирээбитэ уонна үөрдүөн баҕарбыта. Анатоль миигин Наташаны кытта көрсүһүннэрэр диэбитэ. Элиэн Ростовтарга ол иһин кэллэ, быраатын Наташаны кытта көрсүһүннэрэр киниэхэ көрүдьүөсэ. Урут Петербурга киниттэн Бориһы былдьаабытын иһин кини Наташаҕа кыһыйбыта да билигин ол туһунан санаабат даҕаны уонна туһугар ис сүрэҕиттэн киниэхэ үтүөнү баҕарар. Ростовтартан бараары туран Наташа туора ыҥыран ылан сибис гынна. Бэҕэһээ миэхэ быраатым эбиэттээтэ күлэн өлө сыстыбыт, тугу да аһаабат, кэрэчээ нэги бииргэ мэн тускунан өрүтэ уһуутаамахтыыр, кини өйүн сүтэрэр, чахчы өйүн сүтэрэр дии гына. Эйигин таптаабыт, эйигин таптаабыт. Наташа ону истээт кып-кыһыл буолан хаалла. Сэгэртэйиэм олус да кытардыҥ, диэтэ Элен. Сэгэртэйиэм, эн кими эмэ таптыыр да буоллаххына, ол бэйэҕин хаайан кэбиһэргэр күһэйбэт эбээт. Эн холбоһуох буолбут да эбит буоллаххына, киһиҥ эн тэһийбэккэ муҥнанаргынааҕар үтүөлэргэ сылдьаргын ордоруо этэ диэн адьас эрэнэбин. Ити буоллаҕына мин кэргэн буолар кэпсэтиилээхпин билэр эбит, онон буоллаҕына кини эринниин кырдьыксыт Пиэрдиҥи Пиэрдиин ити туһунан Кэпсэтэн көрсүбүт эбит буоллахтара, оччоҕо ити син буоллаҕа дии саныыр уонна элиэн сабыдыалынан урут төһө эмэ ыҥырыкка дылы саныыр суола аны эмиэ бэрт судургу уонна көннөрү курдук көһүннэ. Итинник дьоһун, итинник эйэҕэс хотун миигин быһыыта ис сүрэҕиттэн таптыыр уонна тоҕо даҕаны сэргэхсийбэт буолуохпунуй дии саныыр Наташа, Элиэн диэки дьиибэргээбиттик алаарыччы көрө-көрө. Эбиэккэ Мария Дмитриевна эргиллэн кэллэ, саҥарбат, дьэбин уоһуйбут кырдьаҕас кинээскэ хотторбут быһыылаах. Холкутук кэпсиэҕин ол көрсүһүүттэн долгуйбута өссө да ааһа илигэ. Граф ыйыппытыгар барыта үчүгэй, сарсын кэпсиэм диэтэ. Графиня Безухова сылдьыбытын уонна биэчэргэ ыҥырбытын истэн баран Мария Дмитриевна эттэ: Безухованы кытта куодарыһары сөбүлээбэппин даҕаны, ону сөбүлээбэп ону сөбүлээбэппин даҕаны, чэ ол тыл тылгын биэрбит буоллаххына бардаҕыҥ дии, аралдьыйа түһүөҥ буоллаҕа дии, диэтэ Наташаҕа. 13. Граф Илья Андреевич кыргыттарын графиня Безухова кыргыттарын графиня Безухова илтэ. Биэчэргэ дьон балай да үгүс, ол эрээри Наташа барыларын кэриэтэ билбэт обществота. Бу мустубут общество эр дьону уонна дьахталлары бары олус чэпчэкитик туттуналларын бил билэр дьон эбиттэрин көрөөт граф Илья Андреевич иһигэр сөбүлээбэтэ. Мадемуазель Жорж гостиной муннугар эдэр дьон ортолоругар турар хас да француз паар ол иһигэр бэйэ киһитэ буолбут Мативия баар. Элиэн кэлиэҕиттэн ыла бу дьиэттэн арахпат граф Илья Андреевич хаартыга олорбокко кыргыттарыттан арахпакка сылдьарга уонна Жоржу истээт барар гына быһаарынна. Анатоль Ростовтар киирэллэрин ааҥҥа күүппүт быһыылаах кини грабы кытта дорооболоһоот Наташаҕа кэлэн кинини кытта барыста. Наташа кинини көрөөт эмиэ били театрга буолбутун курдук миигин сөбүлүүр диэн астына санаата уонна кинилэр икки ардыларыгар майгы-сигили өртүнэн мэһэй суоҕуттан дьулайа санаата. Элиэн Наташаны үөрүүнэн көрүстэ уонна кини кэрэтин таҥаһын хайҕаата сотору буолаат Жорж таҥнаары хостон таҕыста. Гостинайга олоппостору туруортаан олоруталаан бардылар. Анатоль Наташаҕа олоппос сыҕарытта уонна кэккэлэһэ олороору гынна. Ону көрөн граф Наташа аттыга олорунан кэбистэ. Анатоль кэннилэригэр олордо. Мадемуазель Жорж оҥхойдордоох суон илиилэрэ сыгынньах кыһыл саалы аҥар санныгар ууруммут уонна кириэсилэлэр ортолоругар киниэхэ хаалларбыт сирдэригэр дьиибэтик туттан турунан кэбистэ. Хайҕаан сибигинэһии иһилиннэ. Мадемуазель Жорж публика диэки кытаанахтык дьиппиэнник көрдө уонна бэйэтин уолун омнуотун таптыырын туһунан ханнык эрэ хоһоону французтуу ааҕан барда. Кини арыт саҥатын улаатыннарар, арыт хотоойутук өрө хантайан сибигинэйэн барар, арыт тохтуур. 12 хараҕын тиэрэ көрөн хардьыгынаан ылаталыыр. Олус бэрт дьикти диэн саҥалар бары өттүттэн иһилиннилэр. Наташа суон Жоржу көрөр да, тугу да истибэт, одууласпат. Манна туох буолан эрэрин төрүт өйдөөбөт. Кини уруккуттан били быдан ыраах эйгэҕэ киһи түлэс-балас сылдьар үчүгэйи куһаҕаны сөбү сыыһаны сатаан араабат дьиибэ эйгэтигэр эмиэ баар буолан хаалла. Кэннигэр Анатолий олорор, онон кини чугаһан билэр уонна тугу эрэ дьулайа күүтэр. Бастакы монолог кэнниттэн бары Жоржу төгүрүйэн туран хайҕал бөҕө буолла. Кини олус да үчүгэй диэтэ Наташа аҕата атыттары кытта артыысткаҕа баран истэҕинэ. Эйигин көрөн олорон мин кинини биһирээбэппин диэтэ Анатолий. Наташа кэнниттэн баран иһэн Наташа кэнниттэн баран иһэн, кини итини Наташа эрэ истэр тоҕооһун булан эттэ: «Эн олус кэрэҕин, эйигин көрүөхпүттэн ыла мин мэлдьи «Барыах, барыах, Наташа», диэтэ граф кыыһын ылаары төннөн кэлэн, «Үчүгэй даҕаны» Наташа тугу да саҥарбакка аҕатыгар кэллэ уонна муодарҕаабыт ыйыппыт курдук кини диэки көрөн турда. Хаста да хоһоон ааҕан баран мадемуазель Жорж барда. Онтон графиня Безухова дьону саалаҕа ыҥырда. Граф бараары гыммытын элиэн баалбын буортулаамаҥ диэн көрдөстө. Онон Ростовтар хааллылар. Анатолий Наташаны вальска ыҥыран үҥкүүлүү сылдьан биирин уонна илиитин ыга тутуталаата олус үчүгэйкээн барахсаҥҥын эбээт мин эйигин таптыыбын диэтэ. ЭКСС-ка эмиэ Курагины кытта үҥкүүлээтэ уонна иккиэйэн хаалбыттарын кэннэ Анатолий тугу да саҥарбакка кинини одуулаһан олордо Наташа кини вальс саҕана эппитин мин түһээбит буоллаҕым дуо диэн саарыы санаата. Бастакы фигура бүрүүтүгэр Анатолий кини илиитин эмиэ ыга тутта. Наташа куттаммыттыы кини диэки көрө түспүтэ. Киһитэ олус холкутук минньигэстик мичээрдээбитин көрөөт этиэх буолбутун эппэккэ хаалла. Кини умсары көрөн кэбистэ. Итинниги аны миэхэ этимэ, мин кэргэн тахсаары тахсарга тылбын биэрбитим, атын киһини таптыыбын диэтэ Наташа сүр түргэнник. Онтон кини диэки көрдө Анатоль кини эппититтэн өрүү долгуйбата уонна хомойбото. Ону эн миэхэ этимэ, миэхэ ол туох буолуой диэтэ кини. Мин эйигин иирбиттик, иирбиттик таптаатым. Эн уһулуччу үчүгэй, үчүгэйим мин буруйум үһү дуо? Биһиги бастыыбыт билигин. Наташа өрүкүйдэ, долгуйда. Дьулайбыт харахтарынан алаарыччы тула көрөр уонна көннөрүтүнээҕэр ордук көччүйбүт курдук туттар. Бу киэһэ туох буолбутун кини өрүү да өйдөөбөт ЭКС-һы уонна Груз ФАТР-ы үҥкүүлээтилэр. Аҕата барыах диэбитин тохтуу түһэргэ көрдөстө, ханна да бардар кимниин да кэпсэттэр. Аҕата батыһа көрөрүн кини билэр, онтон таҥаспын көннөрүнэн тахсыам диэн аҕатыттан көрдөспүтүн Элиэн онуоха кинини батыһан тахсыбытын эрэ кини өйдүүр. Ол тахсан мин быраатым эйигин таптыыр диэн күлэ-күлэ эппитэ. Кыра дьыбааннаах хоско киниэхэ Анатолий эмиэ көрсүһэ түспүтэ, онтон Элиэн ханна эрэ сүтэн хаалбыта. Кинилэр иккиэйэх буола түспүттэрэ да Анатолий кинини илиититтэн ылан баран бэтэйэҕэс куолаһынан эппитэ: «Мин эһиэхэ барарым сатаммат, онон эйигин аны хаһан да көрүөм суоҕа дуу, мин эйигин аһары таптыыбын, кырдьык аны хаһан даҕаны көрүөм суоҕа дуу» диэн суолугар туора турбута, сирэйин кини сирэйигэр чугаһаппыта. Эр киһи улахан килбэҥнэс харахтара кини хараҕар чугастара бэрт буоланнар кини ол харахтартан атыны тугу да көрбөтөҕө. «Натали!» диэн ыйытардыы сибигинэйбитэ Анатолий Натали диэн ыйытардыы сибигинэйбитэ Анатолий саҥата уонна ыалдьыар диэри илиитин ким эрэ хам туппута Натали мин тугу да өйдөөбөппүн тугу да этэрим суох диирдии көрөн кэбиспитэ Наташа сып-сылаас уос кини уоһугар кытаанахтыга сыстыбыта онтон кини соҕотохтуу холкутуу түһэрин кытта Элиэн атаҕын тыаһа таҥаһын суугуна иһиллибитэ Наташа Элиэн диэки хайа түспүтэ онтон сирэйэ кытаран салҕаластаан куттанар ыйытар икки ардынан Анатолий диэки көрөн кэбиһээт ааҥҥа дьулуруйбута. Биир тылы, биир эрэ тылы этиим, таҥара туһугар диир Анатолий. Наташа тохтуу түспүтэ. Кини Анатолий туох буолбутун быһаарар тылын истэн уонна онно хардарын олус баҕарбыта. Наташа биир тылы, биир тылы дии турбута Анатолий үрүт үрдүгэр бадаҕа тугу этиэн билбэккэ, Элиэн кинилэргэ тиийэн кэлиэр диэри. Элиэн Наташалыын эмиэ гостинайга тахсыбыттарга Ростовтар аһылыкка хаалбакка дьиэлээбиттэрэ. Дьиэлэригэр кэлэн Наташа түүнү быһа утуйбата. Кини кими таптыырын быһаарбакка муҥу көрдө. Анатолу дуу, князь Андрей дуу. Князь Андрей кинини таптыыр этэ. Кинини урут хайдах курдук күүскэ таптыырын чахчы өйдүүр. Ол эрээри Анатолу эмиэ таптыыр ити саарбаҕа суох. Онтон атын хайдах итини буолуотай дии саныыр. Ол кэнниттэн быраһаайдаһарбар кини мичээрдээбитэ мичээрдээн хардарбыт онуоха тиийбит буоллахпына ол аата кинини көрөөт таптаабыт эбит буоллаҕым дии ол аата кини үтүө санаалаах көнө кэрэ киһи буоллаҕа ону таптаабат буолар сатаммат эбит буоллаҕа кинини таптыыр уонна атыны эмиэ таптыыр буолуон бараммын мин хайыырым сөбүй дии саныыр Наташа уонна ити дьулааннаах суолу кини сатаан быһаарбат. 14 Эмиэ сарсыардааҥҥы түбүк кыһалҕа саҕаланна. Бары турдулар, кэллилэр, бардылар, эмиэ модисткалар кэллилэр, эмиэ Мария Дмитриевна тахсан чэйгэ ыҥырда, Наташа дьон кинини көрөллөрүн-истэллэрин кэтэһэн хараҕын арылыччы көрөн барыларын одуулаһар уонна уруккутун уруккутуттан букатын уларыйбатах курдук көстө сатыыр. Сарсыардааҥҥы аһылык кэнниттэн Мария Дмитриевна ити кини саамай көнньүөрэр кэмэ кириэһилэтигэр олордо, Наташаны уонна кырдьаҕас граабы ыҥыртаан ылла. Дьэ эрэ доҕотторуом мин барытын толкуйдаатым, онон сүбэм маннык диэн кини саҕалаата. Бэҕэһээ мин кинээс Николайга сылдьыбыппын билэҕит. Дьэ кинини кытта кэпсэттим. Кини хаһыытаан көрдө, ол эрээри миигин саба хаһыытаабатах баайыта ини, мин киниэхэ барытын толору туойан биэрдим. Онно кини хайаата? диэн граф ыйытта. Хайыа баарай, иирээки, истиэн баҕарбат, чэ хааллын. Кыыс эрэйдээх онто да суох наһаа муҥнаатыбыт, диэтэ Мария Дмитриевна. Мин сүбэм. Дьыалаҕытын бүтэрэ охсоҥҥут дьиэҕитигэр отраднайга барыҥ, онно күүтүҥ. Тыы, кэбис, диэн Наташа хаһыытыы түстэ. Суох, барыҥ диэт, Мария Дмитриевна. Онно күүтүн, күтүөт билигин манна кэллэҕинэ иирээн тахсыаҕа. Онон, онон Кини оҕонньордуун бэйэтэ сирэй көрсөн толору кэпсэттин уонна эһиэхэ тиийиэҕэ. Илья Андреевич ити этиини сөптөөҕүн өйдүү охсон сөбүлэстэ оҕонньор сымнаатаҕына оччоҕо ол кэнниттэн киниэхэ Москваҕа дуу, халтаҥ хайаҕа дуу кэлэрэ ордук буолуо. Ол табыллыбатаҕына киниттэн көҥүлэ суох бэргэһэлэнэн кэбиһэр отраднайга эрэ табыллыаҕа. Дьэ ити дьиҥ кырдьык, мин киниэхэ сылдьыбыппын, кыыспын илдьибиппин кэмсинэбин диэтэ кырдьаҕас граф. Суох ол тоҕо кэмсинниҥ манна сылдьан баран кинини таарыйбат сатаммат этэ, сөбүлээбэт буоллаҕына бэйэтин дьыалата, диэтэ Мария Дмитриевна суумачыкатыгар тугу эрэ көрдүү-көрдүү. Энньэ да бэлэм уонна тугу күүтэн олоруоххутуй, оттон туох итэҕэһин мин эһиэхэ ыытыам, арахсыахпын баҕарбаппын да чэ кэбис барбыккыт ордук. Суумачыкатыгар тугу көрдөөбүтүн булан Наташаҕа биэрдэ, онтуката княжна Мария суруга эбит. Эйиэхэ суруйар, эрэйи көрбүт муҥнаах, эйигин таптаабат дии саныаҕа диэн куттанар. Кини миигин кырдьык таптаабат, диэтэ Наташа. Солото суоҕу саҥарыма, диэн Мария Дмитриевна дьорҕойон кэбистэ. Кими даҕаны итэҕэйиэм суоҕа, кини миигин таптаабатын билэбин, диэтэ Наташа дьулайбакка суругу ылан баран. Дьүһүнэ тыйыһырда, киҥэ холунна, онуоха Мария Дмитриевна кинини сыныйан көрөн баран сөбүлээбэттик тутунна. Эн, матушка, ити курдук хардарыма, диэтэ кини. Мин кырдьыга этээччибин, хардата суруй. Наташа саҥарбакка эрэ бэйэтин хоһугар княжна Мария суругун ааҕа барда. Княжна Мария кинини кытта табыгаһа суохтук көрсүбүтүттэн улаханнык хомойорун суруйбут, аҕам санаата хайдаҕын да иһин мин быраатым талбыт киһитэ буоларын быһыытынан уонна быраатым дьолун туһугар Туохпун да харыстаабакка бэлэмим быһыытынан эйигин хайдах да таптаабат буоларын сатаммат сатамматын итэҕэйэргэ көрдөһөбүн диэн суруйбут. Ити иһигэр диэбит суругар аҕам эйиэхэ куһаҕаннык сыһыаннаһарын курдук санаама. Кини ыарыһах кырдьаҕас киһи онон бааланыа суоҕа. Дьиҥэр кини үтүө санаалаах көнө киһи, уолун дьоллуур киһинэн таптыаҕа. Княжна Мария аны кини хаһан көрсөр кэмин этэн кулу диэн Наташаттан көрдөспүт. Наташа суругу ааҕан баран харда суруйаары остуолга олордо, тугу да санаабакка «Күндү княжна» диэн суруйан баран тохтон хаалла. Бэҕэһээ ити курдук буолбутун кэнниттэн кини аны тугу суруйуон сөбүй? Да-да-да, ол барыта буолбута билигин барыта атын буолла дии саныыр саҕалаабыт суругун көрөн олорон. Киһиэхэ аккаастыахха дуу, ол кырдьык наада дуо, ынырык да суол. Уонна ити ыар санааттан аралдьыйаары Соняҕа баран кинини кытта уһуордары ырытта. Эбиэт кэнниттэн Наташа бэйэтин хоһугар баран княжна Мария суругун эмиэ ылла, кырдьык барыта бүтэ оҕуста дуо дии саныыр. Кырдьык ити барыта бачча түргэнник буолан хаалла уонна уруккуну барытын суох гынна оҕуста дуо? Кини князь Андрейы таптыырын уруккутун курдук күүскэ өйдүүр уонна ону тэҥинэн Курагины таптыырын билэр. Кини князь Андрей кэргэнэ буоларын субу курдук көрөр, кинини кытта дьоллоох буолар урукку санааларын субу баар курдук көрөр да, ону тэҥинэн бэҕэһээ Анатолу көрсүбүт түүн ымпыктаан сүрдээҕитик долгуйа саныыр. От ити тоҕо да холбуу буолбатый диэн букатын туймааран санаан кэлэр. Оччоҕо эрэ мин толору дьоллоох буолуом этэ. Оттон билигин талыах тустаахпын уонна кинилэртэн хайалара да суох буоллаҕына сатаан дьолломмоппун. Синэ биир туох буолбутун князь Андрейга этэр да сатаммат, кистиир да сатаммат. Оттон Анатолий чааһыгар туох да буортуламмата. Ол эрээри князь Андрейы бачча өр таптаабыт дьолбуттан ама букатыннаахтык туоруубун дуо? Баарысын аа диэтэ сүр кичиллээхтик сибигинэйэн хоско киирбит кыыс. Маны биир киһи э, маны биир киһи биэр диэтэ. Кыыс сурук киһиэхэ диэн буолла. Кыыс сурук биэрдэ. Хата Киристиэс туһугар диэтэ кыыс. Наташа тугу да өйдөөбөккө эрэ бэчээтин алдьатан Анатоль таптал туһунан суругун ааҕан эрдэҕинэ Наташа биир да тылы өйдөөбөтө, арай биири эрэ өйдөөтө. Бу киниттэн таптыыр киһиттэн кэлбит сурук. Даа, мин кинини таптыыбын, таптаабатым эбитэ ол бу курдук буолуо этэ дуо? Кини тапталлаах суруга мин илиибэр буолуох этэ дуо? Анатольга Долохов суруйан биэрбит ити имэҥнээх суругу, таптал суругун Наташа салҕалас буолбут илиитигэр тутан баран ааҕар уонна бу сурукка кини бэйэтин иэйиитин барытын этиппит курдук сананар. Бэҕэһээ киэһэттэн ыла мин дьылҕам быһаарылынна. Биитэр эн миигин таптыаҥ, биитэр мин өлүөм. Миэхэ онтон атын суол суох диэн саҕаланар ол сурук. Дьонуҥ эйигин миэхэ биэрбэттэрин билэбин, онуоха кистэлэҥ биричиинэлэр бааллар, ону соҕотох эйиэхэ эрэ этиэм этэ. Ол эрээри эн миигин таптыыр буоллаххына сөп дири диириҥ эрэ кэрэх оччоҕо икки атахтаах ханнык да күүһү күүһэ биһиги соргубутун бохсуо суоҕа. Таптал барыны кыайыаҕа. Мин эйигин күрэтэн күрэтэн ыламмын, эн биһиги аан дойду уһугар тиийэ барыахпыт диэн суруллубут. Да-да, мин кинини таптыыбын, дии саныыр Наташа суругу 20 төгүл ааҕа-ааҕа уонна кини хас тылын аайы ураты дириҥ ис хоһоону булуталыыр. Ити киэһэ Мария Дмитриевна Архаровтарга барар буолан кыргыттары миигин кытта барсыҥ диэтэ, Наташа төбөм ыалдьар диэн дьиэтигэр хаалла. 15. Киэһэ хойут кэлэн баран Соня Наташа хоһугар киирэн кини сыгынньахтаммакка эрэ дьыбааҥҥа утуйа сытарын көрөн муодарҕаата. Наташа аттыгар остуолга Анатолий арыллыбыт суруга сытара. Соня ылан аахта. Утуйа сытар Наташаны көрө-көрө аахта уонна тоҕо ити уһуллубутун кини сирэйиттэн сэрэйэ сатаата. Ити тоҕо ити суруллубутун кини сирэйиттэн сэрэйэ сатаата да, тугу да быһаарбата. Наташа холку көрсүө дьолломмут дьүһүннээх Соня тыына хаайтараары гынан сүрэҕин хам тутунна, куттанан уонна долгуйан кубарыйан хаалла уҥуоҕа босхо барда, кириэһилэҕэ олоро түһэн ытаата. Хайдах тугу да көрбөтөхпүнүй, хайдах итинник буолан хааллаҕай, князь Андреяны таптаабат дуо? Курагины кини хайдах итинник быһыыланар Бытай, Курагин албына уонна хара санаалааҕа көстөн турар. Николас хаарыан үтүө Николас итини биллэҕинэ хайдах эрэ буолар. Үс хонуктааҕыта бэҕэһээ уонна бүгүн ити иһин долгуйбут, эрдийбит уонна толоос дьүһүннэммит эбит ээ дии санаата Соня. Ол эрээри Наташа Курагины таптыан сатаммат, бука ким да суруйбутун билбэккэ эрэ арыйдаҕа буолуо, бука өһүргэннэҕэ буолуо, кини итини оҥоруон сатаммат. Соня хараҕын уутун хотунна уонна Наташа аттыгар тиийэн сирэйин одууласта. «Наташа, диэтэ кини иһиллэр иһиллибэттик Наташа уһуктан Соняны көрдө ээ кэлбиккин дуу уһуктубутунан киһи быһыытынан доҕорун эйэҕэстик кууһа охсон ылла онтон Соня симиттибиттик көрөн Наташа кыбыстыбыт уонна уорбалаабыт дьүһүннэннэ Соня эн суругу аахтыҥ дуо да диэтэ Соня аргыый Наташа үөрбүттүү мичээрдээтэ соо Соня, мин тулуйарбын аастым, диэтэ кини. Мин аны эйигиттэн сатаан кистээбэппин, эн билэҕин дуо биһиги бэйэ-бэйэбитин таптыырбытын? Соня чыычааҕым кини суруйар Соня. Соня истибитин итэҕэйбэт курдук. Наташаны тонолуппакка дуласта. Оттон Болконскай диэтэ. Ах, Соня, Соня, хайдах курдук мин дьоллоохпун билэр баҕас буоллаҕыҥ дуо, эн таптал диэн тугун билбэккин эбээт, диэтэ Наташа. Оттон Наташа, уруккуҥ барыта хаалар дуо? Дуу? Наташа Соня тугу ыйытарын өйдөөбөт курдук килэччи көрөн олордо. Онон кинээс Андрейга аккаастыыгын дуу? Аах, эн тугу да өйдөөбөппүн. Эн хаалар суолу саҕарыма Эн иһит, диэтэ Наташа эмискэччи абаланан. Суох, мин итини сатаан итэҕэйбэппин, диир эмиэ Соня. Мин өйдөөбөппүн. Эн бүтүн сылы быһа биир киһини таптаан бараҥҥын дьэ кэлэн, эн Курагины баара эрэ үстэ көрбүтүҥ. Наташа, мин эйигин итэҕэйбэппин. Дьоҕойонуҥ буолуо. Үс күн иһигэр барытын умна охсор уонна итинник диэн. Үс күн, диэтэ Наташа. Мин кинини 100 сыл таптаабыт курдукпун. Мин киниттэн атын кими да хаһан да таптаабатах курдукпун. Эн ону сатаан өйдүөҥ суоҕа. Соня, тохтоо, манна олор, Наташа. Кинини кууһан баран уураан ылла. Миэхэ итинник буолар дииллэрэ. Ону эн эн да истибитиҥ буолуо. Ол эрээри мин чахчылаах тапталы сибилигин эрэ биллим. Ити уруккуттан атын, кинини көрөөт мин Баһылыгым кини буоларын, мин кини кулута буоларбын, кинини таптаабат буолар кыаҕым суоҕун өйдөөбүтүм. Дьэ кулуппун. Кини тугу этэр да ону барытын оҥоруом. Ону эн өйдөөбөккүн. Мин хайыыбын? Мин хайыыбын, Соня, диир Наташа куттаммыт уонна дьоллоох көрүҥнэнэн. Эн хайдах буолбуккун санаан көр, диир Соня. Мин итини мээнэ хаалларбаппар тиийэбин. Ити кистэлэҥ соруктар Кинини хайдах итиниэхэ тиэртиҥ диир кини дьулайбытын уонна кэлэйбитин нэһиилэ туттуна сатыы-сатыы. Мин эйиэхэ этэбин эбээт, мин туттунар кыаҕым суох, ону эн хайдах өйдөөбөккүн, мин кинини таптыыбын эбээт. Мин итини тохтотуом, мин кэпсээн биэриэм, диэн дьорҕойдо Соня хараҕын уутун саккыраппытына. Кэбис туох буоллаххына кэпсээтэххинэ мин өстөөҕүм буолуоҥ, диэтэ Наташа. Эн мин дьоло суох буолуохпун баҕараҕын. Эн биһигини араартыаххын баҕараҕын, Наташа, ити куттаммыттыы көрөн Соня доҕорун туһугар саатан кинини аһынан ытаата. Эһиги туох буоллугут? Эһиги хайдах буоллугут? Кини эйиэхэ тугу эттэ? Тоҕо кэлэ сылдьыбатый? Наташа кини ыйытарыгар хоруйдаабата. Соня таҥара туһугар кимиэхэ да этимэ. Миигин муҥнаама, диэн ааттаста кини. Эн өйдөө, итинник дьыалаҕа орооһор сатаммат. Мин эйиэхэ аһаҕастык эттим. Эһиги тоҕо кистиигит? Кини тоҕо дьиэбитигэр кэлбэтий? диэн ыйытта Соня. Көнөтүнэн тоҕо кэпсэппэтий? Кырдьык, оннук буоллаҕына, кинээс Андрей Эйиэхэ толору көҥүлү биэрбитэ дии. Ол эрээри мин итини итэҕэйбэппин, Наташа, итиниэхэ ханнык кистэлэҥ биричиинэ баар буолуоҕун санаан көрдүҥ дуо? Наташа муодарҕаабыт хараҕынан Соняны көрөр. Арааһа, ити туһунан саҥа өйдөөтө быһыылаах уонна киниэхэ туох диэн хардарыан булбата. Тоҕотун билбэтим биричиинэ баар буоллаа дии. Соня үөһэ тыынан баран итэҕэйбэттик илгистэн кэбистэ. Биричиинэ баар буоллар диэн эрдэҕинэ Наташа кини саарбаҕалыырын сэрэйэн, онтон куттанан быһа түһэн эппэхтээтэ. Соня кинини уорбалыыр сатаммат, сатаммат, сатаммат эн өйдүүгүн дуо? Кини эйигин таптыыр дуо? Өссө таптыыр дуо диир эбээт, диэтэ Наташа доҕоро өйдөөбөтүн бэккиһэн. Эн суругу аахтыҥ, бэйэтин көрбүтүҥ буолбат дуо? Оттон кини арай куһаҕан киһи буоллун? Кини куһаҕан киһи да, кинини билэриҥ эбитэ буоллар, диэтэ Наташа. Үчүгэй киһи буоллаҕына соругун туруору этиэхтээх, соругун туруору этиэхтээх эбэтэр эйигин кытта көрсөргө көрсөрүн ууратыахтаах. Ону Эн оҥоруоххун баҕарбат буоллаххына, мин оҥоруоҕум, мин киниэхэ суруйуом, мин паапаҕар этиэм, диэтэ Соня булгуччу. Мин кинитэ суох сатаан олоруом суоҕа диэн кыланна Наташа. Наташа, мин эйигин өйдөөбөппүн. Тугу тыллаһаҕын? Аҕаҥ туһунан, Николас туһунан санаа. Миэхэ ким да наадата суох, мин киниттэн атын кими да таптаабаппын. Хайдах айаххар батаран кинини куһаҕан киһи диигин? Мин кинини таптыырбын билбэккин дуо, Наташа хаһыытыыр. Соня, киэр бар, мин эйигин кытта этиһиэхпин баҕарбаппын. Таҥара туһугар киэр бар, көрбөккүн дуо, хайдах муҥнанарбын диэн хаһыытыыр Наташа кыыһырбытын туттуна сатыыр эрээри ыксаабыт куолаһынан. Соня ытыы-ытыы хостон сүүрэн таҕыста. Наташа остуолга тиийэн сарсыардааҥы Сарсыарданы быһа кыайан суруйбатах суругун княжна Марияҕа тугу да өйдүү-саныы барбакка суруйан кэбистэ. Кини ол туһугар княжна Марияҕа «Биһиги тапсыбатахпыт барыта бүттэ. Князь Андрей барарыгар миэхэ көҥүл биэрбит үтүө санаатынан туһанаммын, эн тускар буруйдаах буоллахпына барытын умнаргар уонна бырастыы гынаргар көрдөһөбүн. Мин киниэхэ кэргэн буолар кыаҕым суох» диэтэ. Ити мүнүүтэҕэ киниэхэ барыта чэпчэки, судургу уонна чуолкай курдук көһүннэ. Бээтинсэҕэ Ростовтар дэриэбинэҕэ барыахтаахтар. Оттон сэрэдээх граф атыылаһааччытын кытта Москва таһынааҕы дэриэбинэҕэ барда. Граф барар күнүгэр Соня Наташалыын Курагиннарга улахан эбиэккэ ыҥырыллыбытын ыҥырыллыбыт буоланнар Мария Дмитриевна кинилэри онно илтэ. Ити эбиэккэ Наташалаах Курагин эмиэ көрүстүлэр уонна Наташа кинини кытта дьон истибэт гына тугу эрэ кэпсэппитин, эбиэт устатын тухары уруккутунааҕар өссө ордук долгуйбутун Соня бэлиэтии көрдө. Дьиэлэригэр кэлэн баран Соня күүппүт күүппүт быһаарсыытын Наташа бэйэтэ саҕалаата. Дьэ, эн, Соня, кини туһунан араас солуута суоҕу саҥарбытыҥ, диэтэ кини кыра оҕолор хайҕаатаары саҥаралларын курдук көрсүө куолаһынан. Биһиги быһаарыстыбыт. Дьэ тугуй-тугуй? Дьэ кини тугу диэтэ? Наташа, эн миэхэ кыыһырбаккар мин олус үөрэбин. Миэхэ барытын кырдьыгы барытын кэпсээ. Кини туох диэтэ? Наташа толкуйдуу олорбохтоото. Ах, Соня, эн кинини мин билэрим курдук билэриҥ буоллар, кини эттэ. Кини мин Болконскайы кытта хайдах кэпсэтиилээхпин ыйытта, киниэхэ аккаастыырын бэйэбиттэн тутулуктааҕын истэн үөрдэ. Соня хомойон үөһэ тыынна. «Оттон эн Болконскайга аккаастыы иликкин буолбат дуо?» диэтэ кини. «Баҕар аккаастаабытым буолуо, баҕар Болконскай чааһынан барыта бүппүтэ буолуо. Миигин эн тоҕо итиччэ куһаҕаннык саныыгын? Мин тугу да санаабаппын. Мин итини кыайан өйдөөбөппүн эрэ. Тохтоо, Соня, эн барытын өйдүөҥ. Кини хайдах киһитин көрүөҥ, мин да кини тус, туспутун, мин да кини да туспутунан эн куһаҕаны санаама. Мин ким да туһунан куһаҕаны санаабаппын. Мин барытын таптыыбын, барытын аһынабын уонна хайыахпыный? Соня Наташа сымнаҕас тылыгар бэриммэтэ. Наташа дьүһүнэ сымнаан көрдөһөрдүү быһыытыйда, истэҕин быһыытыйан истэҕин аайы Соня дьүһүнэ улам кытаатан тыҥыһыран истэ. Наташа, эн миигин кытта кэпсэтимэ диэбитиҥ. Ол иһин кэпсэппэтэҕим. Оттон билигин бэйэҥ саҕалаатыҥ. Наташа, мин кинини итэҕэйбэппин. Ити туохха кистэлэҥий? Дьиэ эмиэ буолла дии Дьэ эмиэ буолла, дии түстэ Наташа. Наташа, мин эн тускар куттанабын. Туохтан куттанаҕын? Эйигин бэйэтин бэйэтэ самнарыныаҕа диэммин куттанабын диэн Соня булгуччу этэн кэбиһэн баран эппит тылыттан бэйэтэ дьулайда. Наташа эмиэ абарбыт көрүҥнэннэ. Чэ буоллун, буоллун, хайа сатанарынан дөбөҥнүк буоллун. Ол эһиги дьыалаҕыт буолбатах, куһаҕана эһиэхэ буолуо суоҕа, миэхэ бэйэбэр буолуоҕа. Тыытыма, тыытыма эн миигин, мин эйиэхэ өстөнөбүн. Наташа, дии түстэ Соня долгуйан. Өстөнөбүн, өстөнөбүн, аны эн миэхэ сааһым тухары өстөөҕүм буолаҕын. Наташа хостон сүүрэн таҕыста. Наташаны Соняны кытта кэпсэппэт, киниттэн дьалты сылдьар буолла. Кини долгуйа дьиибэргээбит, буруйдаммыт көрүҥнэнэн хостон хос киирэр-тахсар ону-маны гынан иһэн сонно хаалларан иһэр. Төһө да Соняҕа ыараханын иһин кини доҕоруттан хараҕын араарбакка кэтэһэ сырытта. Граф төннүөн иннинээҕи күн Наташа сарсыарданы быһа тугу эрэ күүтэр быһыынан гостинай түннүгүн аттыгар олорбутун уонна ааһан иһэр аттаах байыаннайга туох эрэ бэлиэни биллэрбитин Соня таба көрдө уонна ол байыаннайы Анатоль буоллаа дии санаата. Соня өссө кичэйэн кэтэстэ. Наташа эбиэт саҕана уонна киэһэни быһа хайдах эрэ толоостук туттан сырытта. Тугу эмэни ыйыттахтарына сыыһа-халты хоруйдуур, саҥаран иһэн тохтоон хаалар. Барыттан бары күлэр. Чэй кэнниттэн Соня Наташа ааныгар горничнай кыыс бэркэ килбигийэн көһүтэн турарын көрдө. Кыыһы аһаран баран аан нөҥүө иһиллээн эмиэ сурук кэлбитин биллэ. Бу киэһэ Наташа туох эрэ ынырык суолу оҥосторго ылыммытын Соня чуолкайдык өйдүү оҕуста. Соня ааны тоҥсуйда, Наташа хоһугар киллэрбэтэ. Кинини кытта күрүүрэ буолуо дии санаата Соня кэрээниттэн тахсыбыт, олус илистибит уонна булгуччу соруммут көрүҥнээх. Аҕатын кытта быраһаайдаһарыгар Наташа ытаабытын кини өйдүө, өйдүү биэрдэ. Дьэ, кырдьык, кинини кытта күрээри оҥоһуннаҕа. Оттон мин хайыырбыный дии саныыр Соня, Наташа туох эрэ ынырык былааннааҕын чахчы көрдөрөр бэлиэлэри өйдүү-өйдүү граф бэйэтэ суох хайыырбар сөбүй? Быһаарыы көрдөөн Курагиҥҥа суруйуохха дуу, онуоха кинини ким күһэйэн эппиэттэтиэй? Князь Андрей сатамматах кыыһа. Пиергэ этэр буолаарыҥ диэбитэ, онон Пиергэ суруйуохха дуу? Ол эрээри Болконскайга баҕар кырдьык аккаастаабыта буолуо. Бэҕэһээ княжна Мария сурук ыыппыта: «Граф бэйэтэ баар баҕас буоллаҕа дуу?» Наташаны наһаа итэҕэйэр киһиэхэ Мария Дмитриевнаҕа этэрэ Соня саастааҕар олус дьулаана бэркэ дылы буолла. Хараҥа көрүдүөргэ тахсан туран Соня саныыр: Ханныгын да иһин, мин бу дьиэ кэргэн үтүөлэрин өйдүүрбүн уонна Николаһы таптыырбын бу сырыыга көрдөрбөтөхпүнэ, аны хаһан да көрдөрүөм суоҕа. Суох, мин үс түүн да утуйбакка бу көрүдүөртэн тахсыам суоҕа. Мин кинини күүспүнэн тутуом, кинилэр кэргэттэрин саакка-суукка киллэртэриэм суоҕа. 16. Анатоль кэнники кэмҥэ Долоховка көһөн кэлэн олорор. Ростованы күрэтэн ылар былааны Долохов толкуйдаан таһаарбыта хас да хоммут уонна Соня ааҥҥа иһиллээн баран Наташаны быыһыырга санаммыт күнүгэр ол былаан туолуохтаах эбит. Курагиҥҥа Наташа уон чаас киэһэ кэтэх аанынан тахсыах буолбут. Курагин кинини бэлэм торуойкаҕа олордон Москваттан 60 биэрэстэлээх Каменка дэриэбинэҕэ илдьиэхтээх. Онно бэлэмнэнэн олорор солотуттан уһуллубут аҕабыыт кинилэри бэргэһэлиэхтээх эбит. Каменкаҕа бэлэмнэммит солбуйар аттарынан кинилэр Варшавалыыр суолга тиийэн бараннар, онтон почтанан кыраныысса таһыгар ыстаннарыахтаах эбиттэр. Анатоль паспорт уонна суол суругун булбут, уон тыһыынчаны эдьиийэ биэрбит, уон тыһыынчаны Долохов көмөтүнэн атын дьонтон иэс ылбыт. Икки туоһу, биирдэрэ Хвостиков, уруккута хонтуора кыра үлэһитэ, Долохов хаартылыылларыгар илии-атах оҥостор киһитэ, иккиһэ Махорин диэн отставной гусар, Курагины муҥура суох таптыыр, көнө баҕайы мөлтөх киһи. Кинилэр бастакы хоско чэйдии олороллор. Муостатыттан үрдүгэр диэри персидскэй көбүөрдэринэн, эһэ тириилэринэн уонна араас сааларынан, сиэптэринэн киэргэммит улахан кабинетыгар Долохов суолга таҥнар бешметин, саппыкыларын кэтэн суот уонна Пачка харчылар сытар бюроларын иннигэр олорор. Анатоль мундирин нэлэккэйдэнэн туоһулар олорор хосторуттан тахсан кабинеты туораан француз лакей атыттары көмөлөһүннэрэн суолга барар малы хомуйан эрэр түгэх хосторугар киирэн истэ. Чэ, Хвостиковка икки тыһыынчаны биэриэххэ наада диэтэ Долохов. Биэр эбээт диэтэ диэн кэбистэ Анатоль. Макарка Кинилэр Макарины ити курдук ааттыыллар: «Босхо да эн иннигэр ууга-уокка түһүөҕэ, чэ итинэн бүтэр, оннук буолбат дуо?» диэтэ Долохов суругу көрдөрө-көрдөрө. «Оннук-оннук» диэтэ Анатоль Долохов истибэккэ да эрэ быһыылаах мээнэ мичээрдии-мичээрдии иннин эрэ диэки көрбүтүнэн иһэр иһэн. Долохов бюротун сабан лап гыннарда уонна электиирдии мичээрдээбитинэн Анатольга эттэ: «Истэҕин дуо, бу дьыаланы эн бырах эрэ Акаары дии түстэ онуоха Анатоль, мээнэни лахсайыма, эн билэриҥ эбитэ буоллар, тугун баҕайытай доҕор. Эн кырдьык маны бырах, мин эйиэхэ сүбэ этэбин. Эн ити сөптөөх быһыыны оҥорон эрэбин дии саныыгын дуо? Дьэ эмиэ, эмиэ элэктиигин дуо, киэр бар. Ээ, эн акаары оонньуугун истэр соло манна суох, диэтэ Анатоль уонна түрдэччи тутта түһээт хостон тахсан барда. Анатоль тахсан эрдэҕинэ Долохов кэлэйбиттии уонна аанньа ахтыбаттыы сонньуйан кэбистэ. Эн тохтоо диэтэ кини Анатоль кэнниттэн. Мин оонньообоппун сөпкө этэбин. Кэл, кэл манна. Анатоль төннөн киирдэ уонна бүк бэринэрдии быһыытыйан тугу этэрин өйдүү сатаан Долохову одууласта. Эн миигин иһит, тиһэх этиибин этэбин. Эйигин туох диэн элэктиэхпиний? Мин эйиэхэ хаһан Эмэ утарбытым дуо? Эйиэхэ барытын ким тэрийдэ? Аҕабыыты ким булла? Ким паспорт ылла? Ким харчы булла? Барыта мин. Оттон баһыыба буоллаа дии. Эн миигин махтаммата буолуо диигин дуо? Анатолий үөһээ тыынан баран Долоховы кууста. Мин эйиэхэ көмөлөспүтүм, ол эрэн кырдьыгы этиэх тустаахпын. Ити кутталлаах уонна өйдөөх, өйдөөн көрдөххө акаары дьыала. Чэ, кинини күрэтэн барыаҥ, ону таах хаалларыахтара суоҕа, ойохтооххун билиэхтэрэ, эйигин холуобунай суукка түбэһиннэриэхтэрэ. Ах, акаары, акаары тыллар, диэтэ Анатоль, сирэйин эмиэ мырдыччы туттан кэбиһээт. Мин эйиэхэ быһаарбытым дии, ээ? Уонна Анатоль сыппах өйдөөх дьон бэйэлэрэ ылыммыт санааларын дуомун олус сиэрэ суох көмүскүүр үгэстэринэн Долоховка сүүстэ эппитин эмиэ эттэ. Мин эйиэхэ эппитим ээ, бу курдук быһаардым диэн, бу кэргэннэниим, сокуоннайа суох буоллаҕына диэтэ уонна биир тарбаҕын токуччу баттаата. Мин эппиэттээбэппин, Оттон сокуоннай буоллаҕына, омук сиригэр ону ким да билиэ суоҕа. Оннук буолбат дуо? Ону эн тугу саҥарыма, тугу да саҥарыма, саҥарыма. Кырдьык этэбин, хааллар, бэйэҕин бэйэҥ кэлгинэҕин. Улахан сиэтин эйигин уонна баттаҕын саба туттубутунан атын хоско тахсаат эмиэ төннөн киирдэ, Дуолаха ыксатыгар турар кириэһилэҕэ атаҕын кытта ууран олорунан кэбистэ. Бу туох баҕайыный, ээ? Көр эрэ, хайдах тэбэрий? Дуолаха билиитин ылан Сүрэҕэс саба тутунна: «Доҕоччугум, атах да атах, харах да харах, кыыс таҥара эбээт, ээ?» Дуоха арааһа өссө да элэктии түһээри тымныытык мичээрдээн кырасыабай дьэллик харахтарынан кини диэки чаҕылыччы көрдө: «Дьэ, харчыҥ бүтэн хаалыа, оччоҕо хайдах буолаҕын? Оччоҕо хайдах ээ?» диэтэ Анатолий ол туһунан этиини кырдьык дьиибэргистэн. «Оччоҕо хайдах? Оччоҕо хайыырбын билбэппин. Чэ, солута суоҕа кэпсэтимиэх» чаһыытын көрдө. «Сөп буолла» Анатолий түгэх хоско барда. «Хайа төһөлөөтүгүт бытааҥҥыт бытааҥҥыт тын баҕас» диэтэ үлэһиттэригэр. Дулухов харчыны хомуйда уонна биир киһини ыҥыран ылан айан иннинэ иһэри-аһыыры бэлэмнииргэ соруйда, онтон Хвостиковтаах Макарин олорор хосторугар таҕыста. Анатоль кабинет диваныгар сыҥаах баттанан сытар, аргыый мичээрдии тугу эрэ нарыннык иһигэр сибигинэйэр. «Кэлэн туохта эмэ таһаа, сатаатар ис» диэн киниэхэ Дулухов атын хостон хаһыытаата. «Баҕарбаппын» диэтэ Анатоль мичээрдиирин кубулуппакка сытан. «Кэл, Балаага кэллэ. Анатоль туран остолобуойга таҕыста Балаага диэн торуойка аттардаах дьаамсык Долуховы уонна Анатолу билбитэ 6 сыл буолбут кинилэри торуойкаларынан тиэйээччи киһи. Анатол Анатоль полката Твергэ турдаҕына Твертэн кинини киэһэ тиэйэн халлаан сытыыта Москваҕа тиэрдэрэ уонна сарсыныгар түүн төттөрү илдьэрэ. Дулаховы үгүстүк эккирэтэн иһээччилэртэн куоттарара, иккиэннэрин үгүстүк цыганнары уонна балаага ааттыырынан хотунчааннарын кытта куоракка хатайдыыра. Москваҕа кинилэри тиэйэн иһэн дьону уонна оспуоччуктары үгүстүк тэбистэрбитэ да, кини ааттыырынан тойоттор кинини быыһаан иһэллэрэ. Кинилэргэ сүүрдэн үгүс атын өлөрбүтэ. Кинилэр кинини үгүстүк кырбаабыттара, үгүстүк шампанскайынан уонна таптыыр мадыаратынан итирдэллэрэ. Кинилэр көннөрү киһи Сибииргэ түбэһэр дьыалатын үгүстүк оҥороллорун билэрэ. Арыгылааһыннарыгар балагааны үгүстүк ыҥыраллара, иһэрдэллэрэ уонна цыганнарга үҥкүүлэтэллэрэ. Балаага илиитинэн кинилэр элбэх тыһыынчалары ааспыта. Кинилэргэ үлэлээн сылга сүүрбэтэ өлө сыһара, алдьархайга түбэһэ сыһара, кинилэр үлэлэригэр кинилэр төлөөбүттэринээҕэр элбэх аты өлөрбүтэ. Ол эрээри кинилэри таптыыр, чааскы 18-тыы биэрэстэни иирбиттии көтүтэрин таптыыр, оспуоччугу тиэрэ көтүтэн сатыы киһинэн дөлбү тэбистэрэн баран Москва уулуссаларынан муҥ кыраайын ыстаннарарын таптыыр. Төрүт да туох баарынан ойутан истэххэ, көтүт-көтүт диэн кэннигэр итирик дьон дьиикэй хаһыыларын истэрин таптыыр, бэйэтэ да тыыннаах эрэ киниттэн туора ойон биэрбит киһини моонньуга кымньыыларынан таптыыр. Дьэ бу бааллар дьиҥнээх тойоттор дии саныыр кинилэр. Анатолий уонна Долохов балаҕаны балагааны эмиэ таптыыллара, айана түргэнэ бэрдин иһин уонна кинилэр тугу таптыылларын таптыырын иһин. Атыттары кытта балаага сыаналааһан сыаналаһан тахсааччы. Икки чаас хатайдыырга 25-тии сүүс ылар, атыттары бэйэтэ биирдэ эмэтэ тиэйэр, үксүгэр атын эр бэртэрин ыытар. Оттон кини ааттыырынан бэйэтин тойотторун куруук бэйэтэ тиэйэр уонна үлэтин иһин хаһан даҕаны тугу даҕаны көрдөөбөт. Арай харчылаах бириэмэлэрин камердинердартан билэн баран хас да ыйга биирдэ сарсыарда испэккэ эрэ кэлэн намыһахтык тоҥхоҥноон абырааҥ диэн көрдөһөр. Тойотто кинини куруук олордоллор. «Батюшка Федор Иванович эбэтэр ваше сиятельство абырааҥ» диир кини. «Букатын ата суох хааллым, дьаарбаҥкаҕа барыам этэ, төһө кыалларынан үбүлээҥ». Онуоха Анатолий даҕаны, Долохов даҕаны харчылаах буоллахтарына тыһыынчалыыны, иккилиини даҕаны биэрээччилэр. Балаага чачархай баттахтаах кыһыл сирэйдээх уонна ордук кыһыл суон моойдоох хаптаҕай муруннаах, быыкаан чаҕылыҥнас харахтардаах уонна кыра бытыктаах, лэс курдук 27-лээх киһи. Кылгас барааҥканы таһынан солко таптаах чараас күөх сукуна сону кэтэр, бастакы муннук диэки кириэстэннэ уонна Долоховка тиийэн кыра хара илиитин уунна. «Федор Ивановичка», диэтэ кини тоҥхоҥнуу-тоҥхоҥнуу, «дорообо, быраат, хата кэллиҥ дии, дорообо, ваше сиятельство», диэтэ киирэн иһэр Анатольга уонна эмиэ илиитин уунна. «Мин эйигин эйигиттэн ыйытабын, балага, балага», диэтэ Анатоль, кини санныгар илиитин ууран баран, «Эн миигин таптыыгын дуу, суох дуо, ээ? Билигин туһата туһала. Ханныктарынан кэллиҥ ээ? Ыыппыт киһиҥ эппитин курдук бэйэҥ сыарҕаҥ кыылларгынан, бэйэҥ сырҕаҥ кыылларгынан, диэтэ Балаага. Дьэ иһит эрэ Балаага, торуойкаҕын өлөрөн да тураҥҥын үс чааһынан тиэрт ээ? Өлөрдөхпүнэ туохха тиэллэбит, диэтэ Балаага уонна хараҕын имнэнэн кэбистэ. Сирэйгин дэлбэритиэм, эн оонньоомо, диэн хаһытаата Анатоль хараҕын тиэрэ көрөн баран. Тугу оонньуохпунуй диэтэ күлэ-күлэ Балаага. Бэйэм толойотторбуттан аһыйыам дуо, аттар ойуохтарын ойутуохпут, ойутуохпут Ээ, диэтэ Анатоль, чэ, олор. Олор эрэ, диэтэ Долохов. Тура түһүөм, Федор Иванович, олор, сымыйалаама, ис, диэт Анатоль улахан ыстакааҥҥа толору мадыары кутан биэрдэ. Арыгыга дьаамсык хараҕа сырдыы түстэ, суолтатыгар аккаастанан баран истэ уонна бэргэһэтиттэн кыһыл солко былааты ылан сотунна. Онон хаһан барабыт ваше сиятельство? Оттон бу Анатоль чаһыытын көрдүдэ. Сибилигин бардыбыт сэрэн, балаага, ээ, хойутаабат инигин? Айан табыллара билиэ, тоҕо хойутуохпутуй? диэтэ Балаага. Твергэ сэттэ чаанын тиэрэтибит дии, ваше сиятельство, бука өйдүүрүҥ буолуо. Билэҕин дуо эн биирдэ мин Роһоустуба Роһоустубаҕа Твергэ айаннаабытым диэтэ. Анатолий киниттэн хараҕын араарбакка сүр минньигэстик одуулаһа олорор. Макариҥҥа ааспыты санаан мичээрдии-мичээрдии ити Итэҕэйэҕин дуо, Макарка, тыыммыт хаайтарар, түргэнник көтүппүппүт, обуоска кэтиллэ түһэн икки сыарҕаны үрдүнэн ыстаннарбыппыт ээ, сылгы бөҕөлөр этилэр диэн ол кэпсээни салҕаата Балаага. Мин онно Улааммар эдэрдэри холбуу көлүйбүтүм Дулховка эттэ: «Итэҕэйиэҥ дуо, Федор Иванович, ээ, ол кыыллар 60 биэрэстэни көппүттэрэ, кыайан туппаппын, илиим бөҕүөрэн хаалла, тымныы этэ. Муоһабын ыһыктан кэбистэ, ваше сиятельство, бэйэҥ тут диэтим уонна бэйэм сыарҕабар охтон түстүм. Кымньыылыахтааҕар буолуох, кыайан тохтоон Кыайан тохтооппоккун, үс чааһынан тиэртилэр бу абааһылар, арай хаҥас ойоҕос атым өлбүтэ Уон сэттис Анатоль хостон таҕыста уонна хас даҕаны мүнүүтэ буолан баран үрүҥ көмүс курдаах сонноох эр бэрдинии кыҥначчы кэппитэ кырасыабай сирэйигэр бэркэ барар киис бэргэһэлээх төннөн киирдэ. Сиэркилэҕэ көрүннэ уонна сиэркилэ иннигэр турбутун курдук туртан Долохов иннигэр турда арыгылаах ыстакаан ылла. «Чэ, Федя, быраһаай, барытыгар баһыыба», диэтэ Анатоль. «Чэ, табаарыстарым, доҕотторум толкуйдаан турбахтаата. Эдэр сааһым, доҕотторо быраһаайдарыҥ» диэтэ Макариҥҥа уонна атыттарга. Бары кинини кытта барсалларын үрдүнэн Анатоль бадаҕа табаарыстарыгар туох эрэ эйэҕэс үөрүүлээх тыл этиэн баҕарда быһыылаах кини түөһүн өтөтөн аҥаар атаҕын Иэтэҥнэтэн аргыый дорҕоонноохтук этэр: «Бары ыстакааны ылыҥ, эн, Балаага эмиэ, чэ, табаарыстарым, эдэр саам доҕотторо көрүлээтибит, олорбохтоотубут көрүлээтибит ээ. Аны хаһан көрсөбүт, кыраныысса таһыгар барабын, олорбохтоотубут, быраһаайдарыҥ оҕолоор, доруобай ту, доруобуйа туһугар ура!» диэн диэтэ ыстакаанын иһэн баран үлтү бырахта. «Доруобай буол» диэтэ Балаага ыстакаанын эмиэ истэ былаатын аһытынна. Макарин хараҕын уута таҕыста, Анатолу кууста. «Эх, князь, эйигин кытта арахсарбыттан олус да санаарҕыыбын» диэтэ. «Бардыбыт, бардыбыт» Анатолий хаһытыы. Балаага хостон тахсан истэ. «Суох, тохтоо» диэтэ Анатоль. «Ааны сап, олоро түһүөххэ. Олоро түһүөххэ наада, бу курдук» Ааны саптылар, бары олордулар. «Чэ, билигин марш, оҕолор!» диэтэ Анатоль туран иһэн. Лакей Иосиф Анатольга суумкатын уонна саабылатын биэрдэ уонна бары аан хоско таҕыстылар. «Хайа соммут?» диэтэ Долохов. «Эй, Игнатка, бар Матрена Матвеевнаҕа сону, киис сону көрдөө, хайдах күрэтэн баралларын истэрим», диэтэ Долохов иммэнээт. Кыыс тугу кэппитинэн тыыннаах эрэ ыстанан тахсыаҕа, бэрт кыратык бытаара ытыы соҥуу охсуо, аҕатын ийэтин айдаана буолуо, тоҥмут аатырыа онон төннүө. Оттон эн сону кэтэрдээт сыарҕаҕа илт буоллаҕа дии. Лакей дьахтар саһыл сонун аҕалла, акаары мин кииһи аҕал диэбитим. Эй, матрешка, Кииһи диэн хосторго барыларыгар доргуйар гына Долохов хаһытаата. Килбэҥнэс хара харахтаах, будьурхай күөх толбонноох, хара баттахтаах кыһыл саал былааттаах кырасыабай хатыҥыр кубаҕай цыганка киис сону туппутунан сүүрэн таҕыста. Чэ буоллун, ыл! Мин аһыйбаппын диэтэ тойонуттан саллар уонна сону аһыйар быһыынан. Дуолахап дьахтарга хардарбакка сону ылан матрешкаҕа саба быраҕан суулаан кэбистэ. Бу курдук диэтэ Дуолахап. Уонна бу курдук диэтэ уонна сон саҕатын туруоран сирэйин эрэ аһаҕас хаалларда. Оттон онтон бу курдук көрдүҥ дуо? Диэтэ Анатоль төбөтүн сөп Анатоль уонна Анатоль төбөтүн сон саҕатын быыһынан Матреша мичээрдээн кэлбиэ турарыгар сыһыара аста. «Чэ, быраһаай, Матреша», диэтэ Анатоль уурууру. «Эх, манна көрүлээн бүттүм. Степкаҕа бокулуон, чэ, быраһаай, быраһаай, Матреша, эн миэхэ дьолло баҕар». «Чэ, князь, эйиэхэ таҥара дьолу биэрдин», Матреша цыгаанныы таттаран саҥарда. Кирилиэс аттыгар кини торуойка турар икки эр бэрдэ кинилэри туппуттар Балаага бастакы торуойкаҕа олордо, тоҕоноҕун үөһэ туттан муоһаларын аргыый араарда. Анатолий уонна Долохов киниэхэ олордулар, Макарин, Хвостиков уонна Лакей атын торуойкаҕа олордулар. «Бэлэмҥит дуо?» диэн Балаага ыйытта. «Ыытыҥ!» хаһыытаата илиитигэр муоһатын эрийэ-эрийэ уонна Торуойка Никитскэй буоларынан таҥнары либигирии турда. «Түһэн биэр!» диэн Балаага уонна кинини кытта олорор эрэт хаһыылара эрэ иһиллэр. Арбатскай болуоссакка Торуойка каретата кэтилиннэ, туох эрэ бычыгыраата, Хаһыы иһилиннэ, оттон Торуойка арбаатынан көтүт турда. Потновинскайынан иккитэ ааһан баран балаага бытаарта уонна төннөн кэлэн эргэ конюшеннай муннугар аттары тохтотто. Эрэт ыстанан түһэн аттары тутта. Анатоль Долоховтын тротуарынан бардылар. Олбуор ааныгар тиийэн Долохов иһиирдэ. Киниэхэ эмиэ иһиирдилэр уонна тута горничнай кыыс сүүрэн таҕыста. Олбуорга киирэн бука билигин тахсара буолуо диэтэ кини. Долохов олбуор ааныгар хаалла, Анатоль горничнай кэнниттэн олбуорга киирдэ муннугу эргийэн кирилиэскэ ойон таҕыста. Гаврила Мария Дмитриевна илдьэ сылдьар улахан баҕайы лакейы Анатолий көрүстэ. Хотуҥҥа киирэн абырааҥ, диэн балааҕын аата лакей уонна бүөлүү туран, ааны бүөлүү туран, ханнык хотуҥҥа, бу эн кимҥиний? Анатолий сибигинэйэн эппэҥнээтэ. Киирэн абыраа, биллэрэр Киллэрэргэ бирикээстээбиттэрэ. «Курагин, төнүн!» диэн хаһытыы түстэ Долохов. «Таҥнарыы буолла, төнүн!» Долохов хаалбыт калиткатын таһыгар Анатоль кэнниттэн калитканы хатаары гыммыт дворнигы кытта өрө тустаарытта. Долохов дворнигы нэһиилэ киэр аста, сүүрэн кэлбит Анатолу харбаан ылан калитка таһыгар сулбу тардан таһаарда уонна иккиэн тройкаларыгар төттөрү тэбиннилэр. 13. Мария Дмитриевна көрүдүөргэ Соня ытыы турарын көрөн барытын билиннэрбитэ. Наташа суругун тутан ылан ааҕан Мария Дмитриевна суругу туппутунан Наташаҕа киирбитэ. «Сидьиҥ, саата суох» диэбитэ киниэхэ. «Истиэхпин да баҕарбаппын» Наташа муодарҕаабыт, ол эрээри кураанах хараҕынан кинини одуулаһан эрдэҕинэ, киэр анньаат, анньан кэбиһээт күлүүһүнэн хатаан кэбиспитэ уонна киэһэ кэлэр дьону олбуорга киллэрэн баран таһаарымаар диэн олбуор көрөөччүгэ бирикээстээбитэ. Лакейга ол дьону миэхэ аҕалаар диэн баран күрүтээччилэри күүтэн гостинайга олорбута. Гаврила Мария Дмитриевнаҕа киирэн кэлбит дьон куоттулар диэн иһитиннэрбитигэр кини дьэбидис гынаат турда уонна сис туттан тугу гынарын быһаараары хостон хоско өр хаамыталыы сырытта. Түүн 12 чаас саҕана сиэбигэр күлүүс тылын бигээн көрөн баран Наташа хоһугар барда, Соня көрүдүөргэ ытыы олорор олороро. Мария Дмитриевна миигин таҥара туһугар киниэхэ киллэр диэтэ Соня. Мария Дмитриевна хардарбакка эрэ күлүүһэ аһан киирдэ. Сидьиҥ куһаҕан быһыы, мин дьиэбэр дьаабы кыыс аҕатын эрэ аһынабын дии саныыр Мария Дмитриевна кыыһырбытын уоскутаары. Төһө да ыараханын иһин барыларын саҥарымаҥ диэҕим мин графтан кистиэҕим. Мария Дмитриевна хоско дьулуруччу хааман киирдэ, Наташа дьыбааҥҥа төбөтүн хам туттан хамсаабакка сытар. Мария Дмитриевна маарын тахсарыгар кини эмиэ ити курдук сытан хаалбыта. «Бэркин, олус бэркин» диэтэ Мария Дмитриевна. «Мин дьиэбэр тапталлаахтаргын кытта көрсөргө болдьоһоҕун. Мээнэ кубулунума. Мин саҥардахпына эн иһит, Мария Дмитриевна кыыс илиитин таарыйда. Мин саҥардахпына эн иһит диибин, саамай бас быстар куһаҕан кыыс курдук саакка киирдиҥ. Мин эйигин ол көрдөөбүккүн биэриэм этэ да, аҕаҕын аһынабын. Кистиэҕим буоллаҕа. Наташа сыппытын кубулуппата да ытаан ыҥырҕайдаан бүтүннүү титирэстиир. Мария Дмитриевна Соня диэки хайаан көрдө уонна Наташа аттыгар дьыбааҥҥа олордо. Кини миигиттэн куотан өрүһүннэ, ол эрээри мин кинини булуом эбээт диэтэ хойуу куолаһынан. Истэҕин дуо, тугу этэрбин? Томороон илиитинэн Наташа сирэйин бэйэтин диэки эргитэ тарта. Мария Дмитриевна да, Соня да Наташа сирэйин көрөн соһуйдулар. Харахтара килбэҥнэс уонна кураанах сымыһаҕын быһа турбут иэдэһэ харбыйбыт. «Тыытымаҥ, миэхэ туох, мин өлүөм» диэтэ уонна Мария Дмитриевнаттан холурдук төлө охсон, уруккутун курдук сытынан кэбистэ. «Наталья» диэтэ Мария Дмитриевна, «мин эйиэхэ үтүөнү баҕарабын, эн сыт, чэ итинник сыт, мин эйиэхэ тыытыам суоҕа уонна иһит, эн хайдах курдук улахан буруйдааххын, ким ким да этиэн баҕарбат Эн хайдах курдук улахан буруйдааххын мин этиэм суоҕа, эн ону бэйэҥ билэҕин. Дьэ, сарсын аҕаҥ кэлиэ, оччоҕо мин киниэхэ туох диибин, ээ?» Наташа эмиэ ытаан титиристээтэ. «Чэ, кини билиэ, убайыҥ кэпсэтиилээх киһиҥ билиэхтэрэ. Миэхэ кэпсэтиилээх киһим суох, мин алмааспын Ээ, мин аккаастаабытым, диэн Наташа хаһыытыыр. Син биир, диир Мария Дмитриевна. Чэ, кинилэр билиэхтэрэ уонна таах хаалларыахтара үһү дуо? Оттон аҕаҥ, мин билэбин, кинини дуэлгэ ыҥырдаҕына эн үчүгэй, ол үчүгэй үһү дуо, ээ? Аахтыытыман миигин тоҕо эһиги мэһэйдээтигит? Тоҕо, тоҕо, ким эһигини көрдөспүтэй? Наташа хаһыытаата уонна дьыбааныгар өндөйөн Мария Дмитриевнаны өһүөмньүлээхтик көрдө. Көрөрүм аны, эмиэ долгуйа Мария Дмитриевна хаһыытаата. Эйигин хаайан олорбуппут дуо? Кэлэ сылдьан кинини ким мэһэйдээбитэй? Эйигин тоҕо, ханнык эрэ цыганка курдук күрэтэрий? Чэ, күрэппит буоллун. Оччоҕо кинини булуо суох этилэр дии саныыгын да. Эн аҕаҥ, убайыҥ эбэтэр кэпсэтиилээх киһиҥ. Оттон Анатолий сидьиҥньигий киһи, ол баар. Кини эһигиттэн барыгытыттан ордук, Наташа өндөйөн хаһытаата. Эһиги мэһэйдээбэтэххит буоллар айыым таҥарам бу тугуй, бу тугуй, Соня туох иһин, киэр барыҥ. Ону туора өлүүнү бэйэтинэн оҥорбут буруйдаах киһи быһыытынан наһаа хараастан ытыы сытта. Мария Дмитриевна эмиэ саҥаран барда. Онуоха Наташа хаһытаата. Киэр барыҥ, киэр барыҥ, эһиги миигин бара абааһы көрөҕүт, кэлэйэҕит. Уонна эмиэ дьыбааныгар төттөрү түстэ. Итини барытын графтан кистиэххэ наада, эн бэйэҥ барытын умуннаххына кимиэхэ да туох да буолбутун көрдөрбөтөххүнэ, оччоҕо ким даҕаны тугу даҕаны билиэ суоҕа диэн Мария Дмитриевна балайда өр Наташаны өйдөтө олордо. Наташа тугу да хардарбата, кини ытыыра уурайда, ол эрээри тоҥон титирээн барда. Мария Дмитриевна сыттыгын ууран биэрдэ, икки суорҕанынан сапта уонна бэйэтэ кини мас Бэйэтэ липа мас сэбирдэҕэ көөнньөрүүнү аҕалла да Наташа ону сэҥээрбэтэ. Чэ, утуйдун, диэтэ Мария Дмитриевна хостон тахсан иһэн, утуйдаҕа буолуо дии санаан, оттон Наташа утуйбатах этэ. Сирэйэ кубарыйан иннин диэки отон олуппакка одуулуу сыппыта. Ити түүн Наташа утуйбата даҕаны, ытаабата даҕаны уонна Соня хаста да туран киниэхэ кэлэ сылдьыбытыгар кэпсэппэтэ. Харсыныгар сарсыарда аһылыкка эппитин курдук граф Илья Андреевич Москва таһыттан кэллэ. Кини үөрбүт-көппүт этэ, атыылаһааччытын кытта тапсыбыт, онон кинини Москваҕа билигин туох да туппат. Онто да суох графинятын аҕынна, кинини Мария Дмитриевна көрүстэ уонна бэҕэһээ Наташа улаханнык ыарыйда луохтуур ыҥыра сырыттыбыт билигин арыый да буолла диэн киниэхэ кэпсээтэ. Наташа ити сарсыарда хоһуттан хоһуттан тахсыбата. Быһата барбыт уоһун хам ытыран түннүккэ олорор уонна уулуссанан айаннатан ааһар дьону тонолуппакка одуулаһар хоско киһи киирдээн эргиллэ охсор кини Анатоль туһунан сураҕы күүтэр бэйэтэ кэлиэ эбэтэр суруйуо диэн күүтэр быһыылаах. Граф киниэхэ киирбитигэр эр киһи атаҕын тыаһын истэн Наташа эргиллэ түстэ уонна сирэйэ уруккутун курдук тоҥуй уонна киҥнээх көрүҥнэнэн хаалбыт кини бэл туран көрсүбэтэ. Граф ыйытта: Туох буоллуҥ, аанньалым, ыарыйдыҥ дуу? Наташа саҥаран биэрбэтэ. Да, ыарыйдым диэтэ. Граф хайдах бачча хоттордуҥ, киһиҥ туох эмэ буолла дуу диэн долгуйан ыйыталаспытыгар кини туох да буолбата, куттаныма диэтэ. Мария Дмитриевна кырдьык туох да буолбата диэн Наташа эппитин бигэргэттэ. Кыыһа ыалдьыбыта буолбутуттан аймаммыт дьүһүнүттэн Соня уонна Мария Дмитриевна кыбыстыбыт дьүһүннэриттэн сыаналаан мин суохпар хайаан да туора буолбут дии санаата. Ол эрээри тапталлаах кыыһын туох эмэ киһи саатарын оҥоруоҕун оҥоруоҕа диэҕин санаата буолбата. Уонна бэйэтэ Долгуйбакка, көрдөөхтүк олорорун олус таптыыр буолан ыйыталаһа барбата. Туох да оччолоох тахсыбатах дии санаа санаатын бөҕөргөтөр бөҕөргөтүнэ сатыыра, арай оҕото алдьанан хаалан алдьанан хаалан дьиэбитигэр төннөрү тардылыннаҕа диэн хомойор. 19. Хотуна Москваҕа кэлиэҕиттэн Пьер кинини кытта олорумаары ханна эрэ бара сатаата. Ростовтар Москваҕа кэлбиттэрин кэннэ кини Наташаны көрөн баран ити санаатын толорорго ордук дьулуһар буолла. Кини Твергэ Иосиф Алексеевич огдооботугар барда, эмээхсин киниэхэ бокуонньук кумааҕыларын биэриэх буолбута ыраатта. Пьер Москваҕа кэлбитигэр Мария Дмитриевна Андрей Болконскайга уонна Наташаҕа сыһыаннаах бэрт улахан дьыала баар, онон кэлэ сырыт диэбит суругун биэрдилэр. Пьер Наташаттан тэйиччи сылдьа сатыыр ойохтоох киһи бэйэтин доҕорун кэпсэтиилээх кыыһын мин курдук итиччэ күүскэ сөбүлүүрэ сатаммат дии саныыр. Онтуката буолан оҥоруута кинини тоҕо эрэ куруук Наташаны кытта түбэһиннэрэн иһэр. Хайдах буоллахтарай, мин кинилэргэ эмиэ тоҕо наада буоллахпыный дии саныыр. Мария Дмитриевнаҕа бараары таҥна туран, Князь Андрей түргэнник кэлэ охсон Наташаны кытта холбоһо оҕустарын дии, нии дии саныыр Пьер. Ахросимоваҕа баран иһэн, Тверской бульварга кинини ким эрэ ыҥырда. Пьер, хаһан кэллиҥ диэн хаһытаата билэр киһитин саҥата. Пьер өрө көрө түстэ. Икки көгөччөр сэлииктэр Хаарынан сабыта тэбэ иһэр сыарҕатыгар Анатолий арахсыбат табаарыһа Макаринныын элэс гынан аастылар. Анатолий байыаннай үтүөмсүктэр үгэстэринэн сирэйин аллараа өртүн буобура саҕатыгар кистээн, төбөтүн төҥкөтө соҕус туттан чинэллэн олорор, сирэйэ тэтэгэр уонна чэбдик помадаламмыт уонна кытархай хаарынан ыһыллыбыт эрийтэрбит баттаҕын көрдөрөр гына нуоҕайдаан сэлээппэтин кыҥначчы кэппит. Кырдьык да ити баар дьиҥнээх муударай киһи дии саныыр Пьер. Сибилигин дуоһуйуутун мүнүүтэтиттэн антаҕы туу да көрбөт, кинини туох даҕаны санаарҕаппат, ол иһин кини куруук чэпчээн, астынан, бэрт холкутук сылдьар. Кини курдук буолартан туохпун да харыстыам суох этэ дии диэн ымсыыра санаата Пьер. Ахросимова аан хоһугар Пьер сонун устубут лакей Мария Дмитриевна утуйар хоһугар ыҥырбытын эттэ. Саала аанын аһан Пьер түннүк таһыгар Наташа сирэйэ дьүдэйэн кубарыйан тыйыһыран олорон көрдө. Наташа кини диэки хайыста уонна тоҥкуруун дьоһуннук туттан тахсан барда. Тоҥкуруунун, тоҥкуруун, дьоһуннук. Хайа туох баар буолла? диэтэ Пьер Мария Дмитриевна киирэн иһэн. Үтүө аххан дьыала буолла, диэн хардарда Мария Дмитриевна. 58 сыл олордум да маннык сааты көрө илигим уонна манна тугу билбитин туһунан Пьер төрүт саҥарыа суох буолан тылын биэрбитин кэннэ Мария Дмитриевна киниэхэ Наташа төрөппүттэригэр биллэрбэккэ эрэ Болконскайга аккаастаан кэбиспитин ол төрүөтүнэн Анатоль Курагин буолбутун Наташа ны Пьер ойоҕо быраатыгар куудьуйан Наташа аҕата суоҕуна Анатолу кытта күрээн уоран бэргэһэлэнээри гыммыттарын кэпсээтэ. Пьер кулгааҕа истибитин бэйэтэ итэҕэйбэккэ Мария Дмитриевна кэпсээнин ыгдаччы туттан айаҕын атан истэ олордо. Князь Андрей итиччэ күүскэ таптаабыт кыыһа маа бэйэлээх Наташа Ростова Болконская Анатольга ойохтоох акаарыга Пьер кини ойох ылбыт кистэлэҥин билэр, түһэн биэрбитэ диэн кинини кытта бииргэ күрэһэр гына таптыы охсубута туох үлүгэрэй? Итини Пьер сатаан өйдөөбөт, кини санаатыгар ол баппат. Пьер Наташаны оҕо эрдэҕиттэн билэрэ, күндүтүк саныыра, ол санаата кини сидьигин акаарытын кэрээниттэн тахсыбытын туһунан санааны кытта Пьер дууһатыгар сатаан дьүөрэлэспэт суол. Бэйэтин ойоҕун санаан кэллэ, кини бары итинниктэр диэн диэтэ иһигэр соҕотох мин эрэ сидьиҥ дьахтарга баайыллан хаалбыт хобдох оҥоруулаах киһи буолбатах эбиппин дии сана санаан. Ол эрээри кинээс Андрей кини дьоһунун ытамньыйар диэри аһынар уонна төһөнөн улаханнык доҕорун аһынар да сибилигин саалаҕа кини аттанан итиччэ үлүгэр тоҥуй дьоһуннаахтык туттан ааспыт Наташаны хоччонон сиилиир киниттэн килэйэр. Наташа дууһата ыксалынан саатанан. килбигийиинэн туолбутун кини дьүһүнэ эрэ дьоһуннаахтык уонна тыйыстык көстүбүтүгэр кини буруйа суоҕун Пьер билбэт. Ол хайдах бэргэһэлэнэллэр? диэтэ Пьер Мария Дмитриевнаҕа. Кини хайдах бэргэһэлэниэй? Ойохтоох эбээт. Ити баар, дии түстэ онуоха Мария Дмитриевна. Бу баҕайыны, бу сидьиҥи, ону баары күүтэр, иккис күнүм күүтэр, этиэххэ наада, сатаат, сатаатар күүппэтин. Анатолий урут ойох ыла сылдьыбытын туһунан Пьертэн сиһилии истэн кыыһыран үөхсэн баран Мария Дмитриевна кинини тоҕо ыҥырбытын эттэ. Граф оҕонньор эбэтэр субу кэлээри турар Болконскай мин төһө да кистии сатаабытым үрдүнэн бу дьыаланы билэннэр Курагины дуэльга ыҥырыахтара онон эн уол ол уол кылыҥ Гын мин ааппыттан Москваттан барарыгар мин икки харахпар көстүбэтигэр бирикээстээ диэн көрдөстө. Пьер кырдьаҕас графка да, Николайга да уонна князь Андрейга да хайдах курдук куттал суоһаабытын сибилигин өйдөөн кини көрдөһүүтүн толоруох буолан тылын биэрдэ. Мария Дмитриевна бэйэтин модьуйууларын кылгастык уонна лоппааччы этитэлээн баран кинини гостинайга таһаарда. Сэрэн граф тугу да билбэт Сэрэн, граф тугу да билбэт, эн тугу да билбэтэх курдук тутун, диэтэ киниэхэ. Оттон мин Наташаҕа баран кинини күүтүмэ диэҕим, баҕарар буоллаххына эбиэттээн бар, диэн Пьергэ Мария Дмитриевна хаһыытаата. Пьер кырдьаҕас грабы көрүстэ, граф симиттибит, мунчаарбыт Наташа Балконскайга аккаастаабытын аҕатыгар быһа сырда эппит. Иэдээн, иэдээн доҕоччуок диир кини Пьергэ. Ийэлэрэ суоҕар дьэ өлүүлээх кыргыттар мин кэлбиппин да кэмсинэбин, мин эйигиттэн кистээбэппин. Иһиттиҥ дуо? Кимтэн да тугу да ыйыппакка эрэ аккаастаан кэбиспит. Кырдьыга ити кэргэннэниигэ мин хаһан да олус үөрбэтэх суолум этэ. Кини үчүгэй да киһи буолуон, ол эрээри аҕатыттан көҥүлэ суох дьоллоох буолуо суох этилэр. Наташа даҕаны кэргэнэ суох хаалыа суоҕа. Бу дьыала бэйэтэ да олус уһаабыта. Ол да буоллар аҕата да, ийэтэ да суох маннык хардыыны оҥорор буоллаҕа. Аны ыарыйда, хайдах буолара биллибэт. Ийэтэ суох кыргыттары илдьэ сылдьар куһаҕан, граф, куһаҕан, Пьер граф олус санаарҕаабытын көрөн атыны кэпсэтэ сатыыр да граф эмиэ суланан кэлэ турар. Соня уйуһуйбут быһыыланан гостиныйга киирэн кэллэ. Наташа оччо доруобайа суох, бэйэтин хоһугар баар уонна эйигин көрүөн баҕарар. Мария Дмитриевна онно баар уонна эмиэ көрдөһөр. Арба Болконскайдыын бэрт доҕордуугут дии, тугу эмэни илдьиттээри гынара буолуо диэтэ граф. Аах, айыым таҥарам, айыым таҥарам, барыта үчүгэй дэтээ. Уонна аҕыйаабыт маҥан баттахтаах чабырҕайын саба туттан тахсан барда. Мария Дмитриевна Анатолий ойохтоох эбит диэн Наташаҕа эппит. Наташа кинини итэҕэйбэккэ Пьер бэйэтэ кэлэн кэпсээтин диэбит. Пьери көрүдүөрүнэн Наташа хоһугар илдьэ баран иһэн Соня ону киниэхэ кэпсээтэ. Наташа кубарыйан тыйыһыран Мария Дмитриевна аттыгар олорор уонна Пьеры уонна Аана аһыаҕыттан ыйытардыы чаҕылыччы көрөн көрүстэ. Кини мичээрдээбэтэ, төбөтүн хоҥкуппата арай супту одуулаһар уонна эн Анатоль доҕороҕун дуу эбэтэр барыларын курдук өстөөҕө буолаҕын дуу диэн биири эрэ ыйыталаһар дьүһүннээх. Кини Пьергэ бэйэтигэр төрүт кыһаммат быһыылаах. Кини барытын билэр, диэтэ Мария Дмитриевна Наташаҕа Пьердии кыйан баран. Мин кырдьыгы этэрбин кини эйиэхэ бигэргэтиэҕэ. Наташа бааһыран баран Хаайтарбыт кыыл чугаһаан эрэр ыттары уонна сааһыттары көрөрүн курдук иккиэннэрин хардарыта көрбөхтөөтө. Наталья Ильинична диэн саҕалаата Пьер кинини сүрдээхтик аһынан уонна билигин этээри турар суолуттан олус кэлэйэн умса көрөн туран ити кырдьыга сымыйата эйиэхэ билигин син биир буолуохтаах ол Кэргэннээх диэн сымыйа дуо? Суох, ол кырдьык. Кэргэннээх этэ дуо? Төһө өрдөөх этэ диэн ыйытта кини. Чиэһинэй тылыҥ дуо? Пьер киниэхэ чиэһинэй тылын биэрдэ. Кини билигин да манна баар дуо? Даа, сибилигин көрбүтүм. Наташа кыайан саҥарбат буолла быһыылаах, соҕотохтуу хаалларыҥ диэн илиитинэн сапсыйда. Сүүрбэһис Пьер эбиэттии хаалбата, тута хостон таҕыста уонна баран хаалла. Кини куоракка Анатоль Курагины көрдүү барда. Кинини санаатар эрэ сүрэҕэ ыгыллан тыына хаайтаран кэлэр. Хайаҕа, цыганнарга, Комонеҥҥа кини суох эбит. Пьер кулуупка барда. Кулуупка барыта уруккутун курдук эбиэттии кэлбит дьон бөлөх-бөлөх олороллор, Пьери кытта дорооболоһоллор, куорат сонунун кэпсэтэллэр. Лакей дорооболоһон баран кини билсиилэрин уонна үгэстэрин билэр буолан эн миэстэҕин кыра остолобуойга оҥордубут Ордордубут князь Михаил Захарович библиотекаҕа баар Павел Тимофеевич өссө кэлэ илик диэтэ. Пьер биир билэр киһитэ күн-дьыл туһунан кэпсэтии быыһыгар Курагин Ростованы күрэппит уонна куоракка сурах тарҕаммытын иһиттиҥ дуо? Ити кырдьык дуо диэн ыйытта. Пьер күллэ уонна ити тыһы таһы сымыйа сибилигин Ростовтартан кэллим диэтэ. Кини Анатоль туһунан барыларыттан ыйыталаста биир киһи кини кэлэ илик, атын киһи эбиэттии кэлиэ диэтэ. Кини дууһатыгар туох буоларын билбэт бу дьон холкуларын кыһамматтарын Пьер дьиибэргии санаата. Саалаҕа хаамыталаата бары кэлэллэрин күүттэ уонна Анатоль кэлбэтэҕиттэн эбиэттээбэккэ дьиэлээтэ. Кини көрдүү сатаабыт Анатола ити күн Дуолаҕапка эбиэттээтэ уонна хаахтыйбыт дьыаланы хайдах көннөрөр көннөрөбүт диэн сүбэлэстэ. Кини санаатыгар Ростованы хайаан да көрсүөхтээх. Ити көрсүһүүнү тэрийэр туһунан кэпсэтээри киэһэ эдьиийигэр барда Пьер Москваны быһа кэрийэн баран дьиэтигэр кэлбитэ камердинера князь Анатолий Васильевич графиняҕа баар диэн дакылааттаата. Графиня гостиныйыгар ыалдьыт толору эбит. Пьер кэлиэҕиттэн көрбөтөх хотунун кытта дорооболоспокко эрэ бу мүнүүтэҕэ кинини Пьер хаһааҥҥытааҕар да ордук абааһы көрөр. Гостинайга киирдэ уонна Анатолу көрөн киниэхэ тиийдэ. «Аах, Пьер», диэтэ графиня эригэр кэлэн. «Биһиги Анатолбут туохха түбэспитинэн билбэккин. Эрэ умсуй туттубутун, хараҕа чаҕылыйбытын, хааман дьулуруйбутун көрөөт кини ынырыктык кыыһырбытын дьулаан күүһүн билэ оҕуста. Долоховы кытта дуэль кэнниттэн онуоха кини тус бэйэтинэн түбэһэн турар буолан ах барда. Эһи ханна сылдьаҕыт да онно содур быһыы, хара дьай баар буолар, диэтэ ойоҕо Пьер. Анатоль барыах мин эйигин кытта кэпсэтэрдээхпин диэтэ кини французтуу. Анатолий эдьиийин диэки көрөн ылла уонна Пьери батыһаары туран кэллэ. Пьер кинини илиититтэн ылан бэйэтигэр тарта уонна хостон тахсан истэ. Мин гостинайбар эн куһаҕаннык быһыыланар буоллаххына диэн ботугураата Эллен. Пьер киниэхэ тугу да саҥарбакка тахсан барда. Анатоль кини кэнниттэн куолутунан хааман чиккэҥнээн истэ ол эрээри дьулайбыт дьүһүннээх. Кабинетыгар киирэн Пьер ааны хатаата уонна Анатоль диэки көрбөккө эрэ эттэ: «Эн графиня Ростоваҕа холбоһорго эппитиҥ дуо? Кинини көрүтээри гыммытыҥ дуо?» «Доҕоччугум», хардарда Анатоль французтуу кэпсэтии бүтүннүү французтуу буолбута. «Мин итинник эҕэлээхтик доппуруостуурга эппиэттиир эбээһинэстээх курдук санаабаппын». Пьер төрүт да кубарыйбыт сирэйэ өссө олус уордайан ынырыктыйда. Анатолу улахан баҕайытык баҕайы илиитинэн мундирын саҕатыттан ылла да, сөбүгэр куттаммыт дьүһүннэниэр диэри туора-маары илгэлээтэ. Мин эйигин кытта кэпсэтиэхтээхпин диэтэхпинэ Пьер хаттаан эттэ: «Дьэ тугуй ити акаары быһыы, ээ?» диэтэ Анатоль сукуналыын ойо тардыллыбыт тимэҕин бигии-бигии. «Эн нэгэй сидьиҥ киһигин төбөҕүн манан үлтү охсон дуоһуйуохпун Туохтан туттунарбын бэйэм билбэппин, диэтэ Пьер французтуу саҥарар буолан ити курдук уустугурдан. Кини ыарахан пресс-папьен ылан дьаҕарыйардыы күөрэс гыннараат төттөрү уура оҕуста. Эн кинини кытта холбоһуох буолбутуҥ дуо? Мин-мин ону, мин ону санаабатаҕым. Ити иһигэр Хаһан да холбоһуох буолбатаҕым ол эбэтэр Пьер кинини ситэ саҥардыбата. Кини суруга эйиэхэ баар дуо, сурук баар дуо? диэтэ Пьер ыган кэлэн. Анатоль кини диэки көрө түһээт сиэбиттэн кумааһынньыгын сулбуйутан таһаарда. Пьер кини биэрбит суругун ылла уонна суолугар турар остуолу киэр анньан тиийэн диваҥҥа олоро түстэ. «Куттаныма, тугу да оҥоруом суоҕа» диэтэ Пьер. Анатоль куттаммытын көрөн Суруктары ити биирэ, диэтэ Пьер бэйэтин уруогун хатылаан эрэр курдук. Иккиһэ, диэтэ кини мүнүүтэ холобурдаах саҥарбакка гынан баран эмиэ туран хаамыталаан иһэн. Эн сарсын Москваттан барыах тустааххын. Ол мин хайдах? Үсүһэ, диэтэ Пьер кинини истэ да барбакка эрэ. Эн графиняны кытта быһыыгыт туһунан хаһан даҕаны биир да тылы саҥарыы суох тустааххын. Ити мин буойан кэбиһэр кыаҕым суоҕун билэбин да, эйиэхэ суобас баа биир эмэ кыыма баар эбит буоллаҕына Пьер хоско хаста да төттөрү-таары хаамыталаата. Анатолий остуол аттыгар сабыстан сымыһаҕын быһа туран олордо. Эн көрүлүүрүҥ таһынан атын дьон дьоллоро томноох олохторо диэн баарын көрүлүөм эрэ этэ диэн дьон олоҕун алдьатаргын өйдөөбөт буолуоххун сатаммат. Мин хотунум курдук дьахталлары кытта көрүлээ. Эн көрүлүүргэр оннуктар сөптөөхтөр. Эн тугу эрэйэргин кинилэр билэллэр, кинилэр эн содурга дьүөрэлэһэр содурдар. Оттон холбоһуох буолан кыыһы албыннааһын, көрөтии өйдөөбөккүн дуо ити оҕонньору эбэтэр кырбыы курдук сидьиҥ быһыы буолаарай? Пьер ах барда уонна Анатоль диэки аны кыыһырбакка ыйытардыы көрдө. «Итини мин билбэппин ээ» диэтэ Анатоль. Пьер кыыһырбыта ааһан эрэриттэн улам эрдимсийэн «Итини мин билбэппин уонна билиэхпин да баҕарбаппын» диэтэ кини Пьер диэки көрбөккө эрэ аллараа сыҥаа ибигирии олорон «Эн миэхэ араас тыллары сидьиҥ эҥин диэннэри эттиҥ итинник тыллары мин чиэһинэй киһи быһыытынан кимиэхэ да көҥүл этитиэм суоҕа». Пьер кини этэрин өйдөөбөккө дьиибэргээн кини диэки көрө түстэ. Иккиэйэҕин олорон эттиҥ буолан баран мин итини мээнэ дуэлгэ ыҥыраары гынаҕын дуо диэн Пьер элэктээн ыйытта. Сатаатар тылгын төттөрү ылыаҥ этэ ээ, эн этэргин мин толоруохпун баҕарар буоллахпына «Һэ, төттөрү ылабын-ылабын» диэтэ Пьер уонна «Баалаама» диэн көрдөһөбүн. Туура тардыллыбыт тимэҕэ көрө түстэ уонна суолга наада буоллаҕына харчы да биэрэбин Анатолий маххынна. Ойоҕо ити курдук муҥкук уонна сидьиҥ мичээрдээҕин билэр буолан Пьер дэлби ыстанна. Оо, киһилии сүрэх суох сидьиҥ удьуордар, диэтэ уонна тахсан барда. Сарсыныгар Анатолий Петербурга баран хаалла. 21. Пьер Мария Дмитриевна эппитин толорбутун Курагины Москваттан үүрбүтүн этээри Мария Дмитриевна барда. Дьиэлээхтэр бары куттаммыттар, долгуйбуттар. Мария Дмитриевна кистээн Пьерга манныгы кэпсээтэ. Наташа бэрт улаханнык ыалдьыбыт уонна Анатолий ойохтооҕун туһунан истэн баран ол түүн аргыый мышьяк буолан иһэн кэбиспит. Кыраны иһээт олус куттанан Соняны уһугуннаран тугу оҥорбутун кэпсээн биэрбит. Дьааттан быыһыыр дьаһалы ыла охсоннор өлөр куттала ааспыт да сэниэтэ наһаа истэн кинини дэриэбинэҕэ илдьэр туһунан саныыр да сатаммат буолан графиняны ыҥыртарбыттар. Пьер ыксаабыт грабы ытаабыт Соняны көрдө уонна Наташаны сатаан көрсүбэтэ. Пьер ити күн кулуупка эбиэттээбэтэ уонна Ростов Ростованы күрэтээри гыммыттарын туһунан бары кэпсэтэллэрин истэн, дьаныһан туран ол букатын сымыйа арай мин кылыным Ростоваҕа тыл көтөҕөн аккаастатта, онтон атын туох да суох дии сырытта. Ити дьыаланы барытын кистииргэ Ростова үтүө аатын харыстыырга кини бэйэтин эбээһинэстээх курдук сананна. Кини кинээс Андрей кэлэрин дьулайан күүтэр уонна күн аайы ону билээри кырдьаҕас кинээскэ барар. Князь Николай Андреевич Буриен кыыстан куоракка тарҕаммыт сураҕы билбит, Наташа кэпсэтиилээх киһитигэр аккаастаан княжна Марияҕа ыыппыт суругун аахпыт, кини уруккутунааҕы көнньүөрбүт уонна уола кэлэрин бэркэ күүтэр. Анатоль барбытын кэннэ хас да хонон баран Пьер князь Андрейтан сурук ылбыт, онно кини кэллим миэхэ кэлэ сырыт диэбит. Князь Андрей кэлэрин кытта аҕата Наташа киниэхэ аккаастаан княжна Марияҕа ыыппытын ыыппыт суругун биэрэ охсубут, ол суругу княжна Марияттан буруйан кыыс уоран ылан князька биэрбит эбит уонна Наташаны эккирэтэ сыспыттарын туһунан кэпсээни эбэн-сабан тиэрдибит. Князь Андрей киэһэ кэлбит, Пьер киниэхэ сарсыардатыгар тиийбит. Пьер Князь Андрей эмиэ Наташа курдук буруйдаах буолуо дии санаан гостинайга киирбитэ. Князь Андрей Петербурга ханнык эрэ иирээн буолбутун туһунан улахан баайытык тугу эрэ кэпсээн эрэрин истэн соһуйда. Кырдьаҕас князь уонна ким эрэ дөрүн-дөрүн кини кэпсээнин быһа түһэн саҥараллара иһиллэр. Княжна Мария Пьерга утары таҕыста. Кини үөһэ тыынна уонна князь Андрей баар хоһун аанын диэки аһыммыт киһи быһыытынан хараҕын ыйда. Ол эрээри дьүһүнүттэн көрдөххө княжна Мария итинник быһыы буолбутугар уонна быраата кэпсэтиилээх кыыһа таҥнарбытын холкутук истибититтэн үөрбүт быһыылаах. Кини итини көһөппүтүм диир, диэтэ кини. Кини дэлэҕэ иэйиитин биллэрбэт буолан баран итиннэ итини итиччэ холкутук көрсүө суоҕа дии санаабытым. Бадаҕа итинник да буолуохтаах эбит. Инньэ гынан барыта бүттэҕэ дуу? диэтэ Пьер. Княжна Мария дьиибэргээн кини диэки көрө түстэ. Кини ити туһунан хайдах ыйытарын да өйдөөбөт. Пьер кабинекка киирдэ. Князь Андрей улаханнык уларыйбыт, тупсубут көрүҥнээх, ол эрээри икки хаан икки арда мырчыстыбыт штатскай таҥастаах аҕатын уонна князь Мещерскэй иннигэр туран омуннаахтык мөккүһэр, илиитинэн күүскэ хамсаммахтыыр. Спиранскай туһунан кэпсэтэллэр эбит, кинини эмискэ көскө ыыппыттарын уонна таҥнарда диэн балыйбыттарын туһунан сурах Москваҕа субаҕа иһиллибит. Кинини, Спиранскай, биир ыйдааҕыта наһаа биһириир дьоннор уонна кини сыалын кыайан өйдөөбөт дьоннор аны бары кинини дьүүллүүллэр, бары буруйдууллар диир князь Андрей. Буруйдаммыт киһини дьүүллүүр уонна атыттар алҕастарын барытын киниэхэ сүктэрэр дөбөҥ. Оттон мин билиҥҥи ыраахтааҕы саҕана туох эмэ үчүгэй оҥоһуллубут буоллаҕына, ону барытын кини Соҕотох кини эрэ оҥордо диибин. Пьеры көрөн тохтоото, сирэйэ түрдэс гынна уонна тута кырыктыйа түстэ. Кэнэҕэски ыччат кини кырдьыгын таһаарыа диэн бүтэрээт Пьерга хайыста. Хайа эн хайдахыный биир кэм хоноон иһэҕин дии диэтэ хапсабар ол эрээри сүүһүм ыччыстыбыт өссө дириҥээтэ. Да мин доруобайбын диэтэ Пьер ыйыппытыгар уонна ымах гынна. Ол ымайбыта доруобайбын буолан баран мин доруобуйам кимиэхэ да наадата суох диир курдук Пьергэ көһүннэ. Позже кыраныыссатыттан бэттэх суол олус куһаҕанын туһунан уонна Швейцария Пьери билэр дьону көрсүбүтүн уолун ииттэрээри омук сириттэн Десаль тойону аҕалбытын туһунан Пьерга аҕыйах тылы этээт князь Андрей оҕонньоттор Сперанскай туһунан кэпсэтэллэригэр эмиэ омуннаахтык холбоһо оҕуста. Таҥнарбыта уонна Наполеону кытта кистээн сибээстэспитэ дакаастаммыта буоллар, ону норуокка иһитинэриэ этилэр диэтэ омуннаахтык өрүсүһэн. Мин тус бэйэм Сперанскайы таптаабаппын уонна таптаабат да эттим буолан баран кырдьыгы таптыыбын. Пьер доҕоро бэйэтин ыар ис санаатын мүлүрүтээри кинини букатын таарыйбат дьыалаҕа омуннурарын уонна мөккүһэрин уруккуттан бэркэ билэр этэ, ол идэтин билигин да хаалларбатаҕын көрдө. Кинээс Мещерскэй барбытын кэннэ Пьеры илиититтэн ылан кинээс Андрей бэйэтин хоһугар ыҥырда. Хоско утуйар таҥастаах кырабаат аһыллыбыт чымыдааннар уонна сундуктар бааллар. Кинээс Андрей олортон биирдэриттэн шкатулка ылла. Шкатулкаттан кумааҕыга сууламмыт баайын ылла. Итини барытын саҥата суох түргэн баҕайытык оҥордо, онтон көнө түһэ сөтөлүннэ, сирэйэ сабыстыбыт, уоһа ньимийбит. Бырастыы гын, эрэйдиир буоллахпына, кинээс Андрей Наташа туһунан этээри гыммытын Пьер өйдөөтө уонна маллаҕар сирэйэ аһыммыт уонна санньыарбыт көрүҥнэннэ. Ону көрөн кинээс Андрей кыыһырда. Кини булгуччу доргуччу толоостук сылгы эттэ. Мин графиня Ростоваттан аккаас ыллым. Уонна кини илиитин эн кылынын көрдөөбүтүн эҥин туһунан иһиттим. Ол кырдьык дуо? Кырдьык даҕаны, сымыйа даҕаны диэн эрдэҕинэ кинээс Андрей ситэ саҥардыбата. Бу баар кини суруктара уонна мэтириэтэ диэн баран баайыны остуолтан ылан Пьергэ биэрдэ. Маны биэр графиняҕа кинини көрүстэххинэ. Кини бэрт улаханнык ыалдьар диэтэ Пьер. Кини өссө да манна баар дуо диэтэ кинээс Андрей. Оттон кинээс Курагин диэн ыйыта оҕуста. Кини барбыта ыраатта, Наташа өлө аста. Ыалдьыбыта олус хомолтолоох диэтэ кинээс Андрей уонна аҕатын курдук тымныытык хаҕыстык ис киирбэҕэ суохтук ымаххынан кэбистэ. Ол аата тойон Курагин графиня Ростованы ылан чиэстээбэтэх буоллаҕа дуу диэтэ князь Андрей уонна хаста да сыҥсыйбахтаан ылла. Кини холбоһор кыаҕа суох кэргэннээх этэ диэтэ Пьер. Князь Андрей эмиэ аҕатын курдук толоостук күлэн ылла. Ото эн кылыныҥ билигин ханна баарый? Ону мин билиэхпин сөп дуо диэтэ. Кини барбыта Петер билбэппин, кини ханнаатын диэтэ Пьер. Чэ ол туох буолуой диэтэ кинээс Андрей Графиня Ростоваҕа эт. Кини урут даҕаны билигин даҕаны букатын бэйэтин көҥүлэ уонна мин киниэхэ бары үтүөнү баҕарабын. Пьер сууламмыт кумааҕыны ылла, кинээс Андрей итиниэхэ эбии тугу да этиэхтэ этиэхтээҕим эбитэ буолаарай диэн өйдүү сатаан дуу Пьер тугу эмэни этэрин күүтэн дуу тонолуппакка дуулаһан турда. Иһит эрэ, Петербурга биһиги мөккүспүппүтүн өйдүүгүн дуо? диэтэ Пьер. Өйдүүгүн дуо, били өйдүүбүн, диэтэ кинээс Андрей түргэнник. Мин бүдүрүйбүт дьахтары бырастыы гыныахха наада диэбитим. Мин бэйэм бырастыы гынар кыахтаахпын диэбэтэҕим. Мин бырастыы гынар кыаҕым суох. Аны итини хайдах тэҥнии сылдьыллыай? диэтэ Пьер. Кинээс Андрей кинини саҥардыбата, хаһыытыы түстэ. Да, оччоҕо эмиэ кини илиитин көрдөһүөххэ, итии үтүө санаалаах эҥин буолуохха дуо? Да ол олус үтүө санаа буолуо этэ да мин ол тойон суолун батыһар кыаҕым суох. Эн мин доҕорум буолуоххун баҕарар буоллаххына ити ити барытын туһунан хаһан да саҥарыма. Чэ, быраһаай. Онон эн итини тиэрдиэҥ дуо? Пьер тахсан кырдьаҕас князька уонна княжнаҕа барда. Оҕонньор уруккутунааҕар сэргэхсийбиккэ дылы, княжна Мария уруккутун курдук буолан баран Пьер санаатыгар быраатын аһынан кини свайбата табыллыбатаҕар үөрбүт курдук буолбут. Кинилэри көрөн Пьер кинилэр Ростовтар кэлэйбиттэрин, өстүйбүттэрин өйдөөтө. Киминэн да буоллар, князь Андрейы солбуйарга соруммут кыыс аатын кинилэр баалларыгар ахтар да сатамматын өйдөөтө. Эбиэттии олороннор чахчы чугаһаан иһэр сэрии туһунан кэпсэттилэр. Князь Андрей арыт аҕатын кытта, арыт иитээччи швейцарец Десалы кытта кэпсэтэр уонна мөккүһэр. Кини көннөрүтүнээҕэр ордук өрүкүйбүт, ол өрүкүйүүтүн төрдүн Пьер бэрт үчүгэйдик билэр. 22 Пьер сити киэһэ сорудаҕы толоро Ростовтарга барда. Наташа суорҕаҥҥа тэллэххэ сытар граф кулуупка барбыт. Онон Пьер суруктары Соняҕа биэрэн баран кинээс Андрей сураҕы хайдах истибитин билиэҕин баҕарар Мария Дмитриевнаҕа барда. 10 мүнүүтэ буолан баран Соня Мария Дмитриевнаҕа киирдэ. Наташа граф Петр Кирилловиһы хайаан да көрүөн баҕарар диэтэ кини. Ол хайдах киниэхэ киллэрэбит дуо, туоххут да хомуллубатаҕа буолуо, диэтэ Мария Дмитриевна. Суох, кини таҥнан гостинайга таҕыста, диэтэ Соня. Мария Дмитриевна ыгдах гынан эрэ кэбистэ. Графиня хаһа хаһан кэлэр буолла, арай эрэй бөҕөбүн көрдөрдө. Эн сэрэн барытын киниэхэ кэпсээмэ диэн Пьеры сэрэттэ. Киһи сатаан мөхпөт да киһитэ буолла, олус-олус буорайда. Наташа дьүдэйбит сирэйэ кубарыйан уонна тыйыһыран гостинай ортотугар турар кыбыстыаҕа диэн Пьер санаабыта ол букатын көстүбэт. Ааҥҥа Пьер көстүбүтүгэр кини утары барарым дуу, күүтэрим дуу диэн саараата быһыылаах дьиксинэ тутунна. Пьер түргэнник киниэхэ тиийдэ. Кини Наташаны куолутунан илиитин биэриэҕэ дии санаабыта. Онтуката кини аттыгар кэлэн тохтоон ыараханнык тыынна, икки илиитин таҥнары ыһыгынна, били саала ортотугар тахсан ыллаары турарын курдук туттунна буолан баран дьүһүнэ букатын атын буолан турда. Пьер Кириллич кини түргэнник саҥаран саҕалаата. «Князь Болконскай эн доҕоруҥ этэ, кини билигин даҕаны эн доҕоруҥ» диэн көннөрүнэ оҕуста. Кини санаатыгар туох барыта урут буолбута, билигин барыта атын. Кини онно эйиэхэ тиийэр буолаар диэн миэхэ эппитэ. Пьер саҥата суох сыыгыныы турда. Баччааҥҥа диэри кини Наташаны иһигэр сэмэлиир уонна киниттэн кэлэйэр этэ, оттон билигин кини наһаа аһынан дууһатын дууһатыгар сэмэлиирэ да суох буолла. Кини билигин манна баарына эт киниэхэ «Миигин бырастыы гыннын» Наташа тохтоото, түргэн-түргэнник тыыммахтаан баран ытаабата. «Да, мин киниэхэ этиэм», диэтэ Пьер. Ол эрээри кини тугу этиэн булбата. Аны Пьер атыннык саныаҕа диэн Наташа куттанна быһыылаах. «Суох, аны барыта бүттэ, ону билэбин», дии оҕуста. «Суох, ол хаһан да буолуон сатаммат. Мин киниэхэ куһаҕаны оҥорбуппуттан олус муҥу көрөбүн. Мин киниттэн көрдөһөбүн. Миэхэ кини барытын бырастыы, бырастыы, бырастыы гыннын, ону эрэ эт». Онтон бүтүннүү титирэстээбитинэн олоппоско олоро түстэ. Пьер дууһата хаһан да билбэтэх аһыныытынан туолла. «Мин киниэхэ этиэм, мин барытын киниэхэ өссө биирдэ этиэм», диэтэ Пьер. «Ол эрээри мин биири билиэхпин баҕарыам этэ». «Тугу билиэххин?» диэбиттии көрдө Наташа. «Мин билиэхпин баҕарыам этэ эн таптаабытыҥ дуо ити кини Анатолий санаан кытаран хаалла, кинини хайдах ааттыан билбэтэ. Таптаабытыҥ дуо эн ити нэгэй киһини?» «Кинини нэҥэй диэмэ», диэтэ Наташа. «Мин тугу да, тугу да билбэппин». Кини ытаан барда. Онтон өссө ордук аһыныы уйаҕастыйыы, таптал иэйиитэ Пьеры хам тутан ылла. Ачыкытын аннынан хараҕын уута сүүрбүтүн билэн баран, көрбөтүлэр ини дии санаата. Чэ уонна саҥарымыах доҕоччугуом диэтэ Пьер. Наташа ити сымнаҕас уйаҕас ис сүрэхтэн этиллибит саҥаны дьиибэргэ иһиттэ. Уонна саҥарымыах доҕоччугуом мин киниэхэ барытын этиэм, ол эрээри эйигиттэн биири көрдөөбүн. Миигин доҕоргунан аах уонна эйиэхэ көмө, сүбэ, кимиэхэ эмэ ис санааҕын кэпсээ, холкутууруҥ наада буоллаҕына билигин буолбат, кэнники дууһаҕар барыта оннук буоллаҕына оччоҕо миигин өйдүүр буолаар Кини Наташа илиитин ылан уураата: «Мин дьоллоох буолуом, туох эмэ кыахтаах буоллахпына». Пьер симиттэн хаалла. «Миэхэ итинник саҥарыма, мин итиннэ сөбө суохпун» дии охсоот Наташа хостон тахсаары гыммытын Пьер илиититтэн тохтотто. Кини Наташаҕа тугу эрэ өссө этиэхтээҕин билэр, ону этэн кэбиһээт, бэйэтэ соһуйда: «Кэбис-кэбис, эн олоҕуҥ бүтүннүү иннигэр баар» диэтэ. «Миэнэ дуо? Суох, миэнэ олоҕум бүттэ» диэтэ Наташа кыбыстан уонна бэйэтин сэнэнэн. Бүттэ да, дии түстэ Пьер. Бэйэм мин буолбатаҕым буоллар, аан дойду саамай кырасыабай, саамай өйдөөх, саамай бастыҥ киһитэ эбитим буоллар уонна солумаҕым эбитэ буоллар, сибилигин сөһүргэстээн тураммын эн илиигин, эн тапталгын көрдөһүүм этэ. Наташа кэнники элбэх күннэр усталарыгар аан маҥнай киниэхэ махтанан сылаанньыйан ытаата уонна Пьер диэки көрө түһээт хостон тахсан барда. Кини кэнниттэн Пьер эмиэ Аан хоско сүүрэ былаан таҕыста сылаанньыйыы, дьол иэйиитинэн хабарҕатын ыкпыт хараҕын уутун туттуна сатаан, хонун сиэхтэрин сыыһа-халты кэтэн тахсан сыарҕатыгар олордо. «Аны ханна барарга соруйаҕын?» диэтэ куучара. «Ханна?» диэн Пьер бэйэтиттэн бэйэтэ ыйытынна. «Аны ханна барыахха сөбүй? Ама кулуупка дуу, ыалдьыттыы дуу барыллыа дуу?» Кини сылаанньыйбыт, таптыыр иэйиитигэр холоотоххо Наташа сымнаҕастыйан, махтанан хараҕын уутун быыһынан кини диэки көрбүтүгэр холоотоххо дьонно бары олус дуона суох, наа хобдох буолан көһүннүлэр. «Дьиэҕэ», диэтэ Пьер уонна уон кыраадыс тымныытын үрдүнэн үөрүүнэн тыыммыт кэтит түөһүн арынан эһэ сонун нэлэккэйдэнэн кэбистэ. Халлаан халлыбыт, тымныы, бороҥурбут кирдээх уулуссалар үрдүлэринэн хара кырыысалар үрдүлэригэнэн сулустаах боруҥуй халлаан турар Пьер халлааны көрдөҕүнэ эрэ сиргэ баар барыта кини үрдээбит дууһатын өһүргэтэрин умнар. Арбат болуоссатыгар киирбитигэр кини хараҕар сулустаах халлаан сүрдээхтик кэҥээн көһүннэ. Пречистенскэй бульвар үрдүнэн халлаан хабар тутунан бадахтаах бары өттүттэн сулустарынан тула Ыһыммыт эрээри, сиргэ ордук чугаһынан, уота үрүҥүнэн, үөһэ өндөйбүт уһун кутуругунан сулустартан барыларыттан атыннык көстөн, 1812 сыллааҕы сүүнэ чаҕылхай комета сулус турар. Ол комета Араас алдьархайы, сир-халлаан бүтэр уһуга кэлбитин билгэлиир диэн этэр этилэр. Хата төттөрү хайдах эрэ параболическай сурааһынынан киһи өйдөөбөт гына түргэнник муҥура биллибэт киэҥ куйаарынан туоруу көтөн кэлэн сиргэ супту түһэр ох курдук. Хараҥа халлаан биир миэстэтигэр сыста түһэн баран ахсаана биллибэт дьиримнэс сулустар ортолоругар маҥан сырдыгынан сандаара оонньуу турар ити сырдык сулуһу Пьер уутуйбут хараҕынан үөрэ-көтө одууласта. Пьер санаатыгар ити сулус кини саҥа олоххо дьулуһан, тыллыбыт, эйэҕэстийбит, өрө көтөҕүллүбүт дууһатыгар толору дьүөрэлэспит курдук буолла.